Apa engka tau makkotu. Iyana malasa-lasa tappa matinja. Naseng ko madising moka de tau mate tellu mappuasa ka tellu ngesso. Mitau ladde mate. Hukum makkonana saya beberapa penjelasan ulama berdasarkan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan berbagai macam penjelasan ulama berkaitan tentang masalah karoba. Pertama, hukum pelaksanaan ibadah kurban dari semua ulama yang empat mazhab, engka ciddi tau panrita, yakni Imam menganggap itu adalah wajib. Imam Syafi'i bin Hambal itu sepakat mengatakan sunnah muakkadah. Kecuali nasar, itu menjadi wajib. Tapi hukum dasar karobae muakkadah. Tapi ini mengatakan wajib. Nah, pada ayat Al-Quran. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. A'tainakal kautsar, fasalli inna syani'aka huwal abtar. Salahkan Abu Hanifah, narekko nangga'i karobae wajib, karena belum ada pembukuan hadis Imam Abu Hanifah. Abu Hanifah okkoi haji taung 80 Hijrah, berarti 70 najai Irak. Mabela pole Madinah. Na depa gaga ki wettunna Imam Malik manatummoki kitta haddesan Al-Muwatta Malik. Di Imam Malik taung imonrinna iyaro Imam Syafi'i, imonrinna Ahmad bin Hambal. Taung 196 Hijrah nappai jaji Imam Bukhari. Taung 202 nappa jaji Imam Muslim. Jadi, iya Imam Abu Hanifah sibawa Imam Bukhari Muslim lebbi 100 taung sisalana umuru'na. Macoai Abu Hanifah. Jadi, de nawedding isalahkan Abu Hanifah narekko nangga'i wajib, nasaba depa gaga pembukuan hadis wettuero. De naruntui haddese'na. Sehingga pendapatna Imam Malik, Imam Syafi'i, Imam Ahmad bin Hambal, sapa iyaro karobae sunnah muakkadah. Iyana riaseng jumhur ulama. Iyanaro yacciori tau panrita megaero. Nasaba memang Nabitta sunnahkan pelaksanaan kurban. Kecuali nanti masuk pada nasar, tinja. Itu sudah wajib. Pa iyatu karoba tinja'e mancaji wajib. Iyatona tu ampai Imam Syafi'i dengan Ahmad bin Hambal tidak membolehkan dimakan daging kurban narekko nasar untuk tau makkarobae. Jadi, iyako mattinja'ki takkaroba, de nawedding tanre daginna, mesti tabbagiang maneng. Kega yaseng tinja, nasar, makkie. Iyako engka tau makkada, iyako taralai memang balu bola. Iyako taralai bolaku matu, meka makkaroba. Nasar itu atau niat? Nasar. Atau makkedai, iyako utarima mui gajikku matu, meka makkaroba. Nasar itu atau niat? Iyako taralai otoku, meka makkaroba. Niat atau nasar? Untuk bedakangi, iyako niat itu berbentuk doa, harapan. Tapi iyako nasar menukar ibadah dengan Reski. Sisala itu. Iyako makkedaki, iyako taralamui bolaku, maka meka makkaroba. Itu niat. Tapi iyako makkedaki, iyako nellimui te bolaku 400 juta, makkarobaka, tinja iyatu. Jadi menukar. Jadi iyako nelli te 399 juta, de nakkaroba, pakkurangi 1 juta. Kan begitu. Iyanatu ampai Nabitta nalarangngi umma'na banyak bernazar. Natteangngi Nabitta mega tinja tauwe. Jaji de tu napoji Nabitta tau magala'e mattinja. Nasaba magai makkada onronna tau sekke'e makkasiwiang. Iyako lulusu anakku mappuasaka, iyako de nalulusu de nappuasa. Gitu, jadi seperti itu. Sehingga boleh dibolehkan ya. Jadi aja tasalah paham. Dibolehkan nazar, tapi dilarang banyak bernazar. Iya. Jadi laipalaba yasengnge tinja, demi nawedding cede-cede matinja, cede-cede matinja. Apa engka tau makkotu? Iyana malasa-lasa tappa matinja. Naseng ko madising moka de tau mate tellu mappuasaka tellungesso. Mitau ladde mana mate. Engka begitu. Jadi, nah, kemudian iyaro nak nazar itu tidak boleh. Engka cedde masalah. Dalam masalah kurban ini, engka tau panrita makkada kega karoba termasuk selain nazar tadi, engka ciddi karoba menjadi perdebatan. Kurban yang diniatkan pahalanya atau ditujukan untuk orang yang meninggal. Makkada weddigga makkaroba tauwe atas nama orang yang sudah meninggal. Iyako ibukkai kitta'na Imanta Syafi'i, napalaba yakkarobang untuk atas nama orang yang meninggal, asenna tau matewe ipatama salama wettunna tuo pernah dia berwasiat untuk dikorbankan walaupun meninggal. Ini yang mutlak. Jadi kita ambil dulu dari situ dasar utamanya. Jadi makkedai Imanta Syafi'i, pangulutta Imanta Syafi'i. Narekko engka tau wettunna tuo okko lino, biasa toli makkarobaro. Nappa biasai nawasiatkan, makkeda, "Iyako iya maninggal atau pole mate-mateku baja sangadie, natakko makkarobako nak nengkamo masagena akkarobangnga, maka mutlak kurbannya sampai." Itu karena wasiat. Tapi kalau tidak pernah berwasiat, tak bagi dua pendapat. Engka makkada, yang penting selama hidupnya tidak pernah tidak berkurban, maka itu sudah menjadi wasiat. Tapi iyako mappettu-pettumui makkaroba, tidak usah, kalau sebaiknya namanya orang hidup yang dimasukkan, niatkan saja pahalanya untuk orang yang meninggal. Jadi engka dua laleng. Tania asenna tau mate ipatama, asenna tau tuwe, tapi dia niatkan untuk orang yang meninggal. Ya, istilahnya sedekah kurban. Makkada weddigga, ada yang membolehkan. Tapi engka tau makkada tidak, mappangewan itu. Makkada kega na yacciori idi mani bawang. Iyako makkedaki meka macciori iyaro palabaengngi, silahkan. Nasaba engka kaidana, al-mukhti'u fi al-ijtihadi lahu ajrun. Iyako seorang mujtahid mengambil ketetapan hukum, natakko salah, lolongengngi ciddi appalang. Iyako tujui, lolongengngi dua. Tapi mujtahid pa, tau panrita pa. Iyako tania tau panrita, aja bawanna. Saya itu ceramah, Bapak Ibu sekalian, tidak pernah menggunakan pendapat pribadi. Selalu berpatokan kepada ulama-ulama mazhab yang diakui. Nasaba magai, saya tidak punya kapasitas berpendapat. Nasaba ilmu agama tidak cukup. Jadi, iyaro iya mappalette, Mak. Iya ko ki warkope pengantara kopi mi. Itu, saya itu pengantar pendapat ulama. Lebih aman iko makkiro, Pak. Magai, iya matu ko itanaika ko sorimonri makkada manengka iya mupake, saya cukup mengatakan, tanai Imanta Syafi'i. Alena makkeda, "Selesaina iya." Itu. Iyo pokok iya passu pendapat, iya namatu isessa. Makkeda macigau to iya passu pendapat de nappu iya. Itu jadi masalah. Nah, ini yang banyak sekarang. Menurut saya, menurut saya itu yang fatal, Pak. Agama ini punya, ada yang punya Allah dan Rasulnya dan diwariskan ke ulama. Kalau belum kapasitas ulama, jangan berani berfatwa. Imam Bukhari dan Imam Muslim. Imam Bukhari meriwayatkan kurang lebih 7.000 hadis. Imam Muslim meriwayatkan kurang lebih 9.000 hadis. Tapi dua orang ini tidak berani berfatwa, sehingga dia mengikuti mazhabnya Syafi'i. Ketika ditanya Abu Hanifah, berapa hadis ia baru bisa berfatwa? Minimal 500.000 hadis Nabi baru bisa berfatwa. Haddese'na Imam Bukhari siba Imam Muslim, berarti 186 haddese'. Depa nawedding berfatwa ko sigaru haddese'e. Nasaba 500 pa sebbu haddese', nappa wedding berfatwa tauwe. Makanya ko engka tau makkeda, "Ikuti Bukhari Muslim, tidak usah ikuti Syafi'i," makkeda gurutta, tau sigilingeng na otakna iyatu. Apa Imam Bukhari siba Imam Muslim bermazhab Syafi'i. Nah, ini yang harus kita tahu. Jadi, aja takkeda kembali ke Bukhari Muslim, tidak usah bermazhab Syafi'i. Wah, itu je fatal itu. Nasaba de nissengi sejarah. Nah, kemudian, karoba. Iya ko bembe, iya ko domba 6 bulan. Tapi de to gaga domba. Iya ko sapi 2 tahun lebih. Masuki tahun ketiga. Tapi de apa nirisseng umuru'na, Ustaz? Na de gaga tanggal lahir. Makkedai tau pakie konten, tania je umuru'na, tania umur kenapa. Jadi engka tu, ya ko malampe i tanru'na, artinya yang panjang ni. Tapi engka ponco mi tanru, tapi maraja, sehingga ulama bukan berpatokan ke tailo yang paling besar itu yang paling bagus. Itu. Tak bagi ni pendapatku. Kan iyaro biasa, iya ko makkedani umuru, tapi ada yang terikat. Mesti kalau bembe 2 tahun pa. Artinya 2 tahun. 1 tahun, 1 bulan itu sudah 2 tahun. Artinya masuki tahun kedua. Makanya makkedai itu umuru'na Nabitta 63 taung. Padahal sitonganna 62 tahun, 2 bulan, 22 hari. Tapi magi nakkeda 63, nasaba sudah memasuki tahun ke-63. Pada ni onna. Makkeda iyaro sapingnge 3 tauppa, artinya 2 tahun 1 minggu, itu sudah 3 tahun. Karena ya, makkiro. Jadi yang penting lebih 2 tahun. Makkeda marejjing apa rissa ko bembe, Ustaz? Engka makkeda paressai tanru'na. Yako malletta i tanru'na berarti 2 tahun ni. Isinna, yako maccaca i siwali, mappalu siwali berarti 2 tahun. Atau kanukunna, yako mappalu ni cappa'na dena na macinno maccaca berarti sudah 2 tahun. Itu. Engka to sapi makkeda iya nak denna na isinna remonre to gatu ko to mita sapi na tuli paressa maneng isinna. Sa siatu patok, makkeda to panrita, ita bawanni marajae na malampe-lampe tanru'na, na sukku, iyanaro muala. Kama gampang mui runtu'na to. Engka mi sara'na. Nomoro siddi, tania tanru'e pokok makkeda malampe tanru'na, macoa, tapi madoko, masalah iyatu. Tidak boleh. Mega tu to marajaewa na ustaz madoko-doko mi. Makkeda to panrita, aganna itanrei sapi madokoe. Engka standarna. Iyako iyaro tujunna tulangnge berubah warnana bulunna. Jadi iyatu bulu sapingnge misalnya bolongngi, iya narekko tujunna tulang rusuknya massedda, nappa berubah warnana bulu-bulu koro mannennungeng ko bukue, berarti anu madoko iyatu. Engka to makkeda magampang. Iya ko limai tau tetto na tellu makkeda madoko, dua makkeda de, aja na madoko iya tu. Nappai tiroi risseng memenni. Nah, itu. Satu. Yang kedua cacat. Iya cacat e patang rupa. Engka to makkeda pitu. Keppang, tu ndak boleh. Yang kedua pokki. Ekornya patah. Yang ketiga buta. Itu ndak boleh. Yang keempat tanduknya polo tanduk. Yang kelima, mancaji perdebatan, iya purai iteddo di lubang. Engka makkeda tidak boleh na hidupkan. Tapi makkeda sebbo gainga na wettu cacat tu. Engka begitu. Ya, ini bagus. Nah, yang sudah dikebiri, ilasa, boleh. Bahkan Rasulullah mengatakan dagingnya empuk. Marommo dagingna tu sapi pura ilasa. Dibolehkan itu. Kemudian, engka cedde masalah koe. Dua aga-aga, nomoro siddi pura ica. Masalah tia tu. Dengan iyaro na itaddo ero, itu juga bermasalah. Iya ko iya, salama engka dena pura taddo iyaro tasappa. Nasaba iyaro sebbo, ko pura ica kan makkeda dena caca, tanrami, tanda to. Ah, sehingga dibolehkan. Jadi ini yang menjadi dasar sehingga berbeda pendapat. Tapi kalau saya ambil yang tasappai jolo iyaro suku cappa sapingi nappaki lette. Nah, makkiro. To? Imam Malik jolo, iya ju marejjinge. Siddi saping, siddi tau. Siddi bembe, siddi tau. Siddi unta, siddi tau. Siddi domba, siddi tau. Dena essa karobae narekko ciddi sapi pitu bembe. Pendapatna Imam Malik. Aga sana ciddi sapi pitu tau, de nessa. Ana, ciddi sapi pitu tau, de nessa menurut Imam Malik. Jadi, iya ko ciddi sapi, ciddi tomi tau natuju. De nawedding pitu ki tama, ko Imam Malik. Imam Tasyafi, Imam Abu Hanifah, Ahmad bin Hambal, itu mengatakan bahwa satu ekor sapi bisa masuk tujuh nama. Wedding tama pitu aseng. Tapi engka sitau pasigarui, Pak. Makie. Asenna tama. Misalna Muhammad Yusuf. Napaccioti bainena. Napaccioti anakna. Tapi de nateppui asenna. Makkadami, "Kurban ini untukku, istri dan anak-anakku." Jaji dena teppui asenna, alena mittama, makkadai to panrita pappikkie, "Iyako mupatamai asemmu, berarti kau mendapatkan, sudah melaksanakan kurban sunnah kifayah, sunnah ain, sunnah aini. Untuk istri dan anak-anakmu ketika kau ikutkan, maka dia mendapatkan sunnah kifayah namanya." Tapahang ya? Dasar, Nabitta ko makkarobai, tak dua bembe nagere. Yang pertama dia mengatakan, "Kambing ini saya kurbankan untuk diriku, istri, dan anak-anakku." Satu. Yang kedua, dia mengatakan, "Kambing ini saya kurbankan untuk seluruh umatku yang tidak mampu berkurban." Iyana mancaji dasar e, diri untukku, istri dan anak-anakku. Naciddimi bembe. Siaga tau tama iyaro? Nabitta. Tambah siaga bainena? Tambah siaga anakna? Iyanatu nangka pendapat makkada, wedding ciddi bembe 10 tau, tapi dena 10 aseng, 10 tau maccio, nasaba ciddimi aseng. Bara'na maggere bembe ka ciddi bembe welli, uniakangi makkeda karoba untukku, istri dan anak-anakku. Tapi saya dapatkan pahala kurban sunnah ain dan istri anak hanya dapat pahala sunnah kifayah namanya. Nah, paham ya? Iya ko mampui beneta, anakta paccio maneng. Tapatamai aseng. Tasuroi makkamaja. Kenapa? Kurban ini penting, Pak. Marejji toje tu apa? Tau mampu, mampu de to. Makkeda kega na yaseng mampu makkaroba, iya genna e dina napake makkaroba. Nasa deje na genna diku, Ustaz, tapi engka dina ko bangnge. De napassui. Ini penting. Jadi usahakan tagangkulleangengi berkurban. Kega waktu penyembelihan paling bagus? Penyembelihan kurban yang paling bagus setelah khatib selesai di khutbah Idul Adha. Walaupun boleh disembelih sebelum khatib duduk turun dari mimbar ketika sudah masuk waktu duha. Tapi Rasulullah mengatakan dalam hadis yang sahih, afdalnya ibadah kurban adalah sempurnanya setelah selesai khutbah Idul Adha. Makanya polepi tu makkaroba tainappa maggere. Aga sana polepi makkatobba alleppe purapi malleppe nappaki maggere. Itu yang paling bagus, paling aman. Tapi engka penting tau sampaikangi. Engka biasa uruntu makkaroba, ciddi sapi nelli, siddi sikola. Kurban patungan naseng alena. Makkeda SMA 1, misalna, SMA 1 Sigeri, satu ekor sapi. Itu tidak sah untuk kurban, tapi sembelihannya adalah untuk sedekah. Jadi iyaro aja natattengi nagere, de namariga nagere, tapi sembelihannya bukan kurban, hanya sembelihan sedekah. Lolongengngi appalang, tania appalang karoba, tapi appalang passidekkami. Nah, tapahang ya? Engka tokko iriang lea-lea to. Pak Bupati massumbang saping, tapi nassarani bupatie. Sisenna maggere panitia masigi, asenna Pak Bupati napatama, kadaka makkunru ladde to iye. Aga nalo mupatama asenna na tania selleng. Pasappani okko tu sellengnge mupatamai asenna. Begitu. Itu. Tapi yang paling bagus itu, Pak, kalau kita berkurban, bisa mengikutkan orang. Tapaccioi tauwe. Supaya kita bisa mendapatkan pahala kurban 10 kali lipat. Barakna tapaccioi tauwe ciddi kan, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Yako pigau ko ciddi deceng, napalleppi Puang Allah Ta'ala 10. Makanya sebenarnya itu kalau ada orang tidak mampu, kita ikutkan dia, aja na tapakkamajai, makkeda upaccioko makkaroba. Nasaba engka sapikku siddi, na tellu ma sibawa. Sappaki tau keluargata wedding tapatamai de nakkamaja. Kita dapatkan pahala kurban, yako lima tapatama, 5 kali 10 berarti kita terhitung 50 tahun berkurban. Iyana riaseng umuru maponco tapi mabbarakka. Ini yang ini mani, yopo makkeda meka messang iya, messang ni. Ah, itu. Kemudian, pembagian daging kurban. Jolo, niga sunna, niga suro gerei karobae. Yang paling afdal adalah yang berkurban. Tania imangnge, tania. Aja takkada sunnah imam sembelih kurban. Ndak. Yang sunnah adalah yang berkurban. Tapi masalahna, maderrimi tau maggere. Ah, diserahkanlah kepada imam biasa sebagai penanggung jawab atau panitia. Padahal afdalna, idi gerei sapi karobata. Afdalnya. Tinra bawani pisona imangnge. Karena memang ku mujolo upake maggere. Engka masalah. Biasa ko maggere karobai tauwe, engka istilah muba. Nasettawana paggere'e ulunna. De to nako kodi? Hah? Wah, masalah iya. Naharangengngi tau panrita maegae upa dalam penyembelihan kurban. Jadi, de nawedding to makkeda tawana paggere'e. Karena dia jadi upah. Tapi beko carana, Ustaz, nameloki malengngi, aja takkeda tawana, akkeda banni, alengngi passidekka paggere'e. Aja na ulunna talengngi, siladda siatu mewai ko ulunna, juku khasna. Iyanatu nengka tau panrita makkeda, harangngi mala bagian paggere'e sebagai upah sembelihan dalam kurban. Jadi, de nawedding yale daging mamata kedudukannya sebagai paggere, tapi wedding lolongeng passidekka kalau dia sebagai penyembelih. Jadi, aja na upah, aja na gaji, aja takkeda tawa gerena, akkedaki alengngi passidekka. Nasaba iya karobae tabbage tellu, sepertiga untuk yang berkurban, sepertiga untuk sedekah, dan sepertiga untuk hadiah kepada sahabat. Iyatu ampai tabbage tellu mitu ko karoba. De tu kan makkeda fakir miskin anak yatim, ndak, dibagi tiga saja, sedekah, yang berkurban, dan hadiah. Iyaro hadiahe wedding tau sogi. Hadiah wedding non muslim, Nasrani, nasaba hadiah. Sepertiga untuk sedekah, itu yang boleh dikasih imam, pak jamaah, boleh dikasih. Tapi dibagi tiga, makanya, iya ko 9 kilo dagitta, ambil 3 kilo, kita bawa ke rumah, kita masak dan makan bersama keluarga, yang 3 kilo untuk sedekah, silahkan dibagikan dengan mentah, jangan dimasak, karena itu yang sunnah. Jaji aja tala manengngi taparewe'i tanasui makkeda purapi unasu nappa wabbageang, tidak. Kalau kurban, sunnahnya dibagikan mentah, bukan dibagikan dalam keadaan sudah dimasak. Tapi sepertiga mi wedding tala, kecuali kurban nasar, tinja, de nawedding tala. Tabbageang maneng. Kalau Syafi'i itu. Tapahanni gangka iyaro. Engka mopa. Wedding gai pabbenni dagingnge. Engka haddese'na Nabitta di awal berkurban dia larang. Tapi lama-kelamaan ketika banyak orang berkurban, Nabi sudah bolehkan. Artinya aga? Ulama melihat hadis itu dengan dua pendapat. Nomoro siddi, makkeda iya kokku itu kampongnge, mega tau butuh daging, na cedde'mi tau makkaroba, maka tidak boleh bermalam daging, mesti diserahkan semua. Artinya, de nawedding pabbenni dagingnge, de nawedding ipijja. Tapi iya ko mega mui tau makkaroba, pendapat kedua, kalau banyak orang yang berkurban, boleh kita simpang sampai 1 tahun pun boleh. Yang penting bagian temu. Sepertiga tadi. Nah, tambahan ya. Kemudian, penting tu ya. Iyaro idi ko to makkaroba, kebanyakan, kebanyakan. Saya itu, Pak, kalau di pondok, tahun ini saya lihat sudah sembilan ekor sapi, ko pondok ero. Biasa yang saya diajarkan sama gurutta itu, makkeda passukkui siddi sapi na siddi tau. Oh, ini yang agak berat, Pak. Panitia yang kerepotan ini kalau ndak tahu. Jadi makkeda gurutta, passukkui siddi sapi mualengngi tassiddi tau. Kega yaseng? Iya ko purai igere sapingnge, naleggai te balulanna, langsung talegga apanna sebelah kanang, langsung tasesse daginna, tabage pitu memenni daging paha sebelah kanannya, langsung dibagi tujuh. Langsung itala, ibage pitu. Iya ko leggasi paha sebelah kiri, bagi tujuh lagi dagingnya. Kaki depannya diambil dagingnya, bagi tujuh lagi. hatinya dibagi tujuh, juku hasna ibage pitu, jamela'na ibage pitu maneng. Sehingga dalam setiap bagian itu sempurna utuh anggota tubuh sapi dia dapatkan dagingnya. Iyami marejji-rejji di, apa mega tu paggere karoba napasilappo bami daginna nappa natimbang. Naseng 700 siaga sana, 100 kilo. Misalnya makkomiro. Nabage pitu ni, engka na mammassa mala daging pang, engka na mammassa mala juku has, engka to nalolong jamela. Yopo narekko ibage pitu memangngi daging panna, sebelah kiri, laitala memanni pitu, yala siro sebelah kanan ibage pitu si, berarti sempurna semua anggota tubuh sapi dimiliki oleh setiap satu bagian. Iyanaro sukkuro. Iyanatu nakkeda tau panritae, sapi sukku kammana karobang, na daging keppa nalolongeng. Nah. Saya kalau di pondok, Pak, pakai itu prinsip itu. Maka gampang. Balulanna sapingnge nattengngi Nabitta yala. Sunnahnya ditanam, ilemme'i. Yopu idi ibalu idi. Iya wita mabbalu engka palabai. Tapi yang penting tania tau makkarobai balui. Engka palabai. Misalnya Pak Jamae, pangapai istilahnya, palalle'e, akkada tawaku ya balulanna. Nai alena me balui, tapi sunnahnya sitongenna tu balulangnge ditanam. Itu kurban. Tapi ko nabalui tauwe makkeda pekkoni ko nabalui. Engka tau panrita palabai makkeda daripada lai lemma bawang masolang. Iya ku ibalui bermanfaat, lebih baik asas manfaatnya, balu bawanni. Tapi yang penting tania tau makkarobai balui, tau majjamaimi. Aja makkedai kada tamaki makkaroba kada lenga balulanna ya meka balui, de nawedding. Gitu. Iya ko tau mi balui pasanni ria. Makiro. Engka palabai, tapi iya ko tau matika, de nabalu. Nalebbireng lemme'i. Pada mitu ko to mahakeka, balulanna bembe'e sibawa bukunna iyatu ipake mahakeka, ipasibukkurengngi nappa itanam, supaya anak kita tidak patah tulangnya dan tidak rusak kulitnya. Nah. Tapi maderri marejjini makkero. Megani carai. Iya karobae, Pak, kangkamo hari tasyrik. Maddupa-dupa mowi tata siddie kampong. Iyaro ko makkarobaki, istilahnya, gurutta makkeda, iyatu daging karobae sitongenna, ko purani yabbageangeng mamata, untuk kita keluarga, kalau kita mau simpang, itaroi metta gangka sitaung, de namarigaga. Tapi dengan syarat itu tadi, maega daging okko tu kampongnge. Iyami ko cedde'mi tau makkaroba, de nasiaga daging, aja lalo tataroi. Itu dilarang. Iyanatu nangka makkeda de nawedding naliweng tellumpenni okko bolae. Apa engka tau makkutana makkeda, "Wedding ga mabbenni daging karobae?" Laibici gurutta makkeda, "Tau sekke yadda je iyatu." Iyana, apa alena mi memmala manengngi. Ah, itu ndak boleh. Iya. Jadi upahangi. Kemudian, iya ko manessaki melo makkaroba, kalau sudah masuk bulan Zulhijjah, disunnahkan tidak menggunting rambut dan juga tidak memotong kuku. Jadi, iya natamana uleng Zulhijjah, 1 Zulhijjah, aja natakkellu. Ceppi, janggo, kanuku, ulue, aja. Disunnahkan, bukan diharamkan. Disunnahkan untuk tidak memotong rambut dan juga tidak memotong kuku. Magai alasanna Nabitta makkeda, "Sesungguhnya anggota tubuhmu itu menginginkan melihat kurbannya." Melo issaksikangi karobana. Makkeda, "Wae, makaleleang apa, Ustaz, ko janggo eloro patodo-todo?" Sunnah mo. Iyako balinna sunnae kan makruh, to? Iyako ijamai sunnah, ditinggalkan berarti makruh. Nah, makkomiro, sibalikenna tu sunnae makruh. Mega apa tau makkokkoe sibalikenna sunnae bid'ah. Padahal makruh mi, tamaki masigi'e, aje abiota tapalai yolo, makruh, karena sunnahnya kaki kanan. Iyako massuki pole masigi'e na aje atauta jolo tapassu, makerroi, nasaba yang sunnah kaki kiri dulu. Iyako meloki matinro, ajenneki sunnah. Tapi iyako de tajenne, makerroi. Manreki lima abiota tapake, makerroi. Nasaba sunnahnya tangan kanan. Ya, jadi sibalikenna tu ko deni pigau sunnae, makerroi asenna. Makruh. Yasengnge makruh, rogiki, de to madosa. De to madosa, rogimi. Iyami ko harang, madosaki. Balinna waji'e tu. Itu kena tama na wettu. Tette siaga na tama wettu, Pak? Ye? Jam 7.15. Moni mo gadi? Moni mo di? Oh iya. Saya lanjut. Jadi, iyaro sitongenna okki lalenna agama kan begitu, Pak. Iyami mega makkokkoe tau pake istilah sunnah dengan bid'ah. Na iya ko bid'ah napake tauwe, cappa'na iya tu kan neraka. Iya na mega pappangewangi tehe. Na de to sisala sellengnge, Pak, ko iya hukum e ipake, iyami ko bid'ah ipake, pappangewangi matteru. Apa iya na tannia sunnah bid'ah. Iya ko bid'ah, cappa'na neraka, kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar. Kan makkiro. Jadi iya ko makkedani tu bid'ah, napodangi kada isa neraka ko. Ita coba ni gare pake ye wajib, makruh, mubah, sunnah dengan haram. Iya banna tapake lima he, de nappangewa tu tauwe. Ita gare, iyanatu ampai tau panrita riolo Imam Syafi'i, Imam Malik, de nengka nasiharangeng, de nengka berbeda pendapat, tapi hanya karena tataran makkiro, engka lebih utama. Iyopo makkokkoe na berbeda pendapat, pada ko de na pada-pada selleng. Ciddi Korea Utara, ciddi Korea Selatan. Dena me maccori cara mana, iya na dena tania gurunna, dena melo. Banyak itu, nasaba nanggai makkada sunnah, ustaz sunnah dengan ustaz bid'ah. Iya ko makkadani bid'ah berarti ko to monro, ko tu to tamami ranaka, ko yang kalingi cara mana, to made bawana. Nasaba iya napake he. Coba kita kembali ke hukum. Na iya tona mega mubba makkokkoe, Pak. Mega. Iya tu iya, Pak, dena malampe daleleku. Dena malampe, engka tu yaseng pengalaman, engka to yaseng pakkita mata, engka to yaseng penilaian. Okko matitu agamae massanre okko akkaleng, dena wedding sisale tu akkalengnge. Tette. Demi nawedding yakkalengi agamae. Iya tiap, Pak, marippa, de ko engka tau tanaika makkada, "Magi je, Ustaz? Toli gurutta mo pataccori makkadaka." Namagampang ji iya daleleku. Makkada gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle he. Gurutta Kiai Haji Sanusi Baco, gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf, gurutta Malik Belawa, gurutta Khalifah Baja. Iya tau panriteka walli maneng. Walli. Apa iya tu walli nampak karamanya, dena tassubu. Engka karamanya. Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, walli. Aga jama-jamanna wettunna tu mammaulu, mammeraja, mabbarasanji, mabbaca doa salama, mabbaca doa wariala. Najama maneng. Naiya kene bid'ah iyaro jama-jamangnge, berarti iyaro gurutta ilaknat to ko Puang Allah Ta'ala. Tapi magi nancaji walli? Berarti anu napuji Puang Allah Ta'ala siba nabitta iyaro, apa nakka mancaji walli na najama ero jama-jamangnge. Nengka tau makkokkoe naseng bid'ah iyaro, tama ranaka teko najamai. Mammaulu'e, mabbarasanji. Magi je pe gurutta ro na mammaulu mabbarasanji, maje pe nancaji walli. Berarti iyaro najamai napoji Puang Allah Ta'ala sibawa Nabitta. Apa nakka mancaji walli, na deni akka mancaji walli te ko dena makanja. Tapi tabali'ni gare. Tabali'ni gare. Sappa tosi gare gurunna iyaro toli mappasalaero, engkaga mancaji walli. Nappaka makkada idi mani timbangi kega meta acciori. Iyaga manessae mancaji walli, acciori salompena. Atau iya padena manessae. Makkada natoli engka je pendapat napassu, makko memang, Pak. Engka tau makkokkoe iya metomi tu jamanna. Pada tu anunna As-Zaitun, manessani menre makkokkoe. Apa engka tu tau laicuci otakna. Polengi contoh, engka tau mabbalu manu, lo pasae, bawa manu, lo pasae. Nateppa engka tau makkutanai kada siaga ellinna itimu, nasa, "Ah, tennia iti, manu'mi." Sisenna pole sisiddi nasa, "Siaga ellinna itimu?" Nasa, "Tennia iti, manu'mi." Sisenna kasi tau pole nasa, "Siaga ellinna itimu?" Mammulani tu bingung naseng, "Iti tonga je kapa iye?" Patelluni tau makkada iti. Pole sisiddi nasa, "Siaga ellinna itimu?" Maccio toni nasa, "Siano ellinna itie." Apa nasa iyaro sala, apa makkada maneng hata iti. Iya na mega makkokkoe nacuci otakna tae. Pole ciddi nasa sala iya, pole sisiddi sala iya, pole siddi sala iya. Idi na makkada beje sala tongang ijero. Padahal anu tuju yakkatenni. Makkedasi, iya cocok e. Magampang, Pak. Engka, walengi contoh. Engka tau lao manontong paggolo 10 sibawa. Engka ciddi lao mallaporo ko polisie, makkeda teddengi sibawakku. Makkedai polisie, "Siaga ko siba?" Asa, "10 ka." Makkeda kero serae, makkeda teddengi. Makkeda polisie, "Tennai, tennia alena teddeng, iko teddeng. Apa cadiddimmu miatu e? Aserai tauwe." Bettuangenna aga? Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, gurutta Malik Belawa, gurutta Kalipa Baja, gurutta Saada Sengkang, gurutta Kiai Haji, gurutta Senur Makassar e. Magi nasapaka maneng iya tau banrite jamai iya jama-jamangnge. Magi nengka pole kalompo ciddi tako pasalai, maneng kero metaccuri. Itu kere. Okko mati ya mala dasar, dena mega dalele. Ya pak iya ko aya ibacangi mappangewa mopi. Iya tapake dasar. Iya tu iya, Pak, de ulette tu. Makkeda gurutta Kiai Muing, namo aju kau-kau mi muakkatenni, nakko engka muakkatenniangemmu. Nengka tu salompena tau panrita he, acciori, makkeda tennia je tau panrita he, acciori nabitta mi, manengka je manessa, naiya tau panrita he, haddesa nabaca, 100 tau nattama ranaka, ciddi mi tau taidi tama ranaka. Itu kan makkiro. Ini yang anukan. Jadi itu kuncinya, Pak. Makanya saya wasiatkan kita, gurutta, Profesor Doktor Farid Wajedi kan sering membawakan materi. Iya, itu gurutta. Silsilah keulamaan itu kan tidak lepas. Sanad keulamaan. Manessa tu sanad ilmunna. Iya ro. Memang maddupa-dupa pendapat e, tapi kan manessa. Iya mi tia upake, Pak. Dena malampe bacaku. Iya ko makkeda kega muaccuri, makkeda iyaro salama e. Dena na manessa ti. Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle. Saya ketemu langsung dengan gurutta Kiai Haji Fathuddin Sukara. Alena pasurui wettunna mate. Saya dikasih tahu. Situdangenga okko pesantrengnge napodangnga. Kada iya tu gurutta na walli tu. Iya ko takkoloko Juppandang leppa lalo ko siaraiwi. Makkedaka aganna itanrei wakke nasa iya tu pasurui. Wettunna upalenna okko ilalenna kalebbongnge, uwukka kaing kapangnge, de tu gaga ise'na. Apa mi laleng, deni gaga taunna. Kada iya tu gurutta langsung yala. Gurutta Kiai Haji Fathuddin, karena memang dia wasiatkan, makkeda ko pole mate-mate ku baja sangadie nengka Haji Fathuddin alena musuro passuruka. Dan betul dia yang masukkan ke dalam lahat. Biasa waktu tenang, napodanga, nakkeda walli tu na gurutta. Dena mungkin, dia luar biasanya gurutta itu. Karamahnya itu nampak. Dan dia cerita, Pak, nasaba saya lihat langsung. De musiruntu gurutta, sumur yang ada di Siwa itu, di Jamiatul Khairiyah, monrinna masigi na pasae. Engka koro buju namiccui gurutta, macinno waena. Padahal iyanaro bung malucca na mapejje waena. Namiccuimi gurutta, siwenni berubah, okko maneng ro telo mala wae. Miccu putena mi to panrita. Saya ketemu muridnya gurutta di Kendari. Aga napodangnga? Iya ko bukkai kitta ero nalenga gurutta usurenna surangnge mappagguruangngi, iya ko bukkai kitta engka tu gurutta tu dayolo. Alena bacangnga, iya mana napaja malao lisu gurutta tamma to mani kitta. Ini muridnya yang ketemu langsung dengan beliau. Itu tau panrita, Pak, makkotu. Gurutta itu kan sesungguhnya wali Allah itu kan tidak mati. Iya na nasubbu tauwe he. Ini penting. Makanya saya wasiatkan tapakanjaki akkatenniangetta. Na makanja tu idi, masa idi tau Pangkeppe macawe, Mangkoso macawe, Juppandang degaga tunrui tau panrita. Itu saja kunci kita. Ulama itu pewaris para nabi. Na manessa, iya ko tau panrita riolo, iya tau panrita bangsa naku, na kata dia tau panrita, hutaba ma, paccarama ma. Iya tu ampai kong kame pasa kiai kada jalalong paddakke kiai, de naddakke bawang iya tu kiai. Iya ko gurutta bangsana Profesor Doktor Farid Wajadi, itu memang ada gurutta. Kiai itu. Itu menyandang itu. Iya ko iya, Pak. Tennia kiai, engka makkeda aja lalo. Kenapa? Karena kapasitas ilmu itu ndak boleh. Itu ulama-ulama kita. Iya, idi bangsanata paccarama mi. Ko makkedani ustaz namu iya tu matana toh. Ini penting. Makanya saya wasiatkan. Ini kita itu dalam agama mengikuti saja itu pendapat ulama kita yang dia ambil dari. Karena dia nanti berani tafsirkan hadis saya. Ndak berani. Kemudian engka to penting usampaikan cedde ko masalahna akkarobaewe. Makkeda iyaro engka tu tau makkaroba, Pak, napasisellei alena. Dia baku tukar dengan istrinya. Biasa makkeda iya taungnge, iya makkaroba. Tau pemeng, beneku. Ada yang menganggap itu nasar. Napatama tinja iyaro. Nah, itu jadi masuk nasar. Tetap dia wajib berkurban itu. Kemudian, engka to biasa masalah. Makkeda aga hukumna ko depa napura yakikai nakkaroba? Ada juga ini. Depa napura yakikai ti makkaroba. Maga memang ije nangka de tapa nayakikai aleta. Biasa kan? Tidak ada kaitannya kurban dengan akikah. Tidak ada. Kurban tetap kurban, akikah tetap akikah. Cuma engka mi tau makalasi, melo iciceng mi maggere na dua na pertama. Iya mi rompai naku tanang. Maga ko makkaroba ka hakikai toni aleku. Engka tau panrita makkeda boleh. Karena untuk sunnah boleh digandengkan. Oke. Boleh digandeng. Padahal degaga kaitanna, iya ko akikah sebenarnya melepaskan gadaian. Apa iya tu teko jaji tergadai. Makanya ko ihakikaiwi melepaskan gadaian. Makkatenni tu teko jajiwi. Yakikai aleta supaya leppaki pole akkatenniangengnge. Iyanatu nakkeda iyapa nasukku nala pahalana, lolongeng syafaat pahala tauwe narekko pura yakikai. Iyako deni yakikai, de nalolongeng. Iyanatu nangka tau namo mate, biasa to yakikai, tapi istilahnya mattampung. Tannia akikah senna ko mate, mattampung mani. Makanya ko engka tau mate na de napura yakikai, tatampungi. Tapi iyako manessai pura yakikai, aja na tatampung. Cukup dikurbankan saja ko meki makkarobang. Iya, itu kuncinya. Jadi itu yang syarat-syarat yang, kemudian maggere. Jadi biasa imangnge mi maggere di. Oh iya, alhamdulillah. Iya ridi Pu Imang, alli memenni bangkung paggere. Alliki bangkung. Aja na iya tu bangkung, bangkung nabalu e tauwe koe pera, kikiri, aja. Engka tu balu, banyak itu. Itu napake ra e maggere unta. Engka 2,5 juta, engka to 7 juta. Iye. Iya ko Damaskus, 7 juta ko tanru e tu mammesseng. Iya ko FDIC, engka tu, mega tu merekna, Pak. FDIC, Boller K1110 itu Jerman semua itu. Tramontina itu Brasil. Cap garpu, kato tu. Tapi memang golok sembeli asenna, dega wanuanna. Padami pisoe, panjangnya itu 30 senti. 30 mingka to 40 senti, 30 sera. Tapi patattau tapake maggere, de patasai. Saya beli itu sudah 3 tahun yang lalu. Patattauni. Nappai ciceng nasa gurutta Doktor K Muda Malitiba. Nasaba alena suro melliang pura itu FDIK. FDIK Jerman. Bangkung memang to jaji pole paberre zero karbon. Jadi, iya ku ipake maggere, iya ku yakkatenni ka plastik pangulunna. Iya ku iparapa'mu iya ku allonna sapingi ni radda nappa igettang, langsung nadapi bukunna tu. Ciceng mi gettang. Itu lebih tajam dari silet. 40 sapi tagere de patasai. Kecuali talleppoang yukko bukue nawedding mattarette cedde matanna. Tapi serre memang to tu ku ipake. Itu lebih tajam dari silet. Itu sampai 4 tahun dipakai namo de tasai. Karena tidak pengaruh dengan darah. Nasaba dia zero karbon. Bangku paggere memang to, iya tu napake ara e maggere. Iya ko yasai di honing saja, tania batu ipake. Katu mallibu pappada mi kikkiri e. Iya tasorong iya katellu menre tagattangi no akatellu, nappa tassaularang okko sulara lepisse, tapake 3 taung iya tu depa makunru. Itu tajamnya itu barang. Empai masoli ellinna. Bangku paggere metto. Jadi FDIK, Tramontina, Boller K1110 itu Jerman semua itu. Kalau Tramontina itu Brasil. Engka ko bolae ro biasa welli upake ya, siattaunni upake, Pak. Maka nyamai pake maggere. Maringeng. Yo pui di bangkunna imatta maderri sigari gisinna. Tallima mi sapi rewa simmasai. Iya. Iya, kuero pada mi piso, pada mi piso dapurangnge, tapi tajam sekali. Iya. Iya ko iya, aja na Pu Imam melliwi. Masigi e tasuro melli. Inventaris masjid, tapi imangnge parakaiwi. Apa iya ko saro gerena mi melo napake de nagenna. Patattaungi maggere de naleppa. Upasangi. Jadi masigi e namelli, masigi e. Manyameng mo tu, Pak. Engka tu okko Shopee. Tabukka bani okko Shopee FDIK, FDIK Jerman. Jadi tabukka okko Shopee FDIK Jerman. Nappa tasappa engka tu mallempu, engka majjekko. Majjekko cedde, iya ke tu majjekko manyameng. Cuma engka to poji pake mallempu e, pake mallempu e de natappa solla. Tapi perlu ki hati-hati memang, nasaba tajam sekali. Taro ladde. Iya ko kertasa lai patatto nappa lai pako langsung pu itu. Saking tajamnya itu. Jadi itu FDIK namanya itu. Kalau paggere memang to napake ara e maggere. Pake ara e maggere unta sellu bami okko yawana napake cicemmi. Itu memang satu kali tarik kalau kita pintar pakai. Iya. Tajam sekali itu. Saya kira iya na upangolongengi, jadi tentang masalah karoba, usahakangngi taggangkuliangengngi. De to tu gaga, ke. De tu gaga pole siaga eganna wita ibadah napparentangnge Puang Allah Ta'ala. Iya ko meloki makkalessiang pahala, makurang mo dapi ikarobae. Apa makkedai Nabitta, iya ko nagere itu paggere karobae binatang kurbannya, depa nalettu darana okko tanae, lettu ni appalanna. Sijakka belana dara mitti, yoloi lettu pahala lai yase, naiya dara mitti lettu ko tanae. Iyanatu ampai tau panritae nasuroki, ko meloki makkaroba disunnahkan hadir melihat pada saat disembelih. Aja na melo pa mabbage daging te nappaki muba. Tettongi okko yolona. Ko engkani sapingnge melo igere, tettongi okko yolona. Iyako napalenna nika sunnana tu, yalai pisoe, nipalenna okko yawana allo. Mega to hukum ilalenna. Narimakkuannanaro, saya akan menyampaikan beberapa penjelasan ulama berdasarkan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan berbagai macam penjelasan ulama berkaitan tentang masalah karobah. Pertama, hukum pelaksanaan ibadah kurban dari semua ulama yang empat mazhab, engka ciddi tau panrita, yakni Imam Abu Hanifah, menganggap kurban itu adalah wajib. Jadi, untuk Imam Malik, Imam Syafi'i, dan Ahmad bin Hambal itu sepakat mengatakan sunnah muakkadah. Kecuali nasar, itu menjadi wajib. Tapi hukum dasarna karobae adalah sunnah muakkadah. Tapi Imam Abu Hanifah mengatakan wajib. Nasaba berdasarkan kepada ayat Al-Quran. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar, fasalli lirabbika wanhar, inna syani'aka huwal abtar. De nawedding isalahkan Abu Hanifah narekko nangga'i karobae waji, karena belum ada pembukuan hadis di masa Imam Abu Hanifah. Iyaro Abu Hanifah okkoi Irak jaji taung 80 Hijrah, berarti 70 taung matena Nabitta najaji okko Irak. Mabela pole Madinah. Na depa gaga kitta haddesa yoki wettunna jaji Abu Hanifah. Imam Malik manatu moki kitta haddesa yang disebut dengan Al-Muwatta Malik. Jadi Imam Malik itu tahun 90 Hijrah. Imonrinna iyaro Imam Syafi'i, imonrinna Ahmad bin Hambal. Tahun 196 Hijrah nappai jaji Imam Bukhari. Tahun 202 nappa jaji Imam Muslim. Jadi iya Imam Abu Hanifah sibawa Imam Bukhari Muslim lebbi 100 taung sisalana umuru'na. Macoai Abu Hanifah. Jadi de nawedding isalahkan Abu Hanifah narekko nangga'i waji, nasaba depa gaga pembukuan hadis wettuero. De naruntui haddesa'na. Sehingga pendapatna Imam Malik, Imam Syafi'i, Imam Ahmad bin Hambal sepakat mengatakan iyaro karobae sunnah muakkadah. Iyana riaseng jumhur ulama. Iyanaro yacciori tau panrita megaero. Nasaba memang Nabitta sunnahkan pelaksanaan kurban. Kecuali nanti masuk pada nasar, tinja. Itu sudah wajib. Pa iyatu karoba tinja'e mancaji waji. Iyatona tu ampai Imam Syafi'i dengan Ahmad bin Hambal tidak membolehkan dimakan daging kurban narekko nasar untuk tau makkarobae. Jadi, iyako mattinja'ki takkaroba, de nawedding tanre daginna, mesti tabbagiang maneng. Kega yaseng tinja, nasar, makie. Iyako engka tau makkada, iyako taralai memang balu bola. Iyako taralai bolaku matu, meka makkaroba. Nasar itu atau niat? Nasar. Atau makkedai, iyako utarima mui gajikku matu, meka makkaroba. Nasar itu atau niat? Iyako taralai otoku, meka makkaroba. Niat atau nasar? Untuk bedakangi, iyako niat itu berbentuk doa, harapan. Tapi iyako nasar menukar ibadah dengan rezeki. Sisala itu. Iyako makkedaki, iyako taralamui bolaku, maka meka makkaroba. Itu niat. Tapi iyako makkedaki, iyako nellimui te bolaku 400 juta, makkarobaka, tinja iyatu. Jadi menukar. Jadi iya ko nelli te 399 juta, de nakkaroba, pakkurangi 1 juta. Kan begitu. Iyanatu ampai Nabitta nalarangngi umma'na banyak bernasar. Natteangngi Nabitta mega tinja tauwe. Jaji de tu napoji Nabitta tau magala'e mattinja. Nasaba magai makkada onronna tau sekke'e makkasiwiang. Iya ko lulusi anakku mappuasa ka, iya ko de nalulusi de nappuasa. Gitu, jadi seperti itu. Sehingga boleh dibolehkan ya. Jadi aja tasalah paham. Dibolehkan nasar, tapi dilarang banyak bernasar. Iya. Jadi, laipalaba yasengnge tinja, demi nawedding cede-cede matinja, cede-cede matinja. Apa engka tau makkotu? Iyana malasa-lasa tappa matinja. Naseng ko madising moka de tau mate tellu mappuasa ka tellu ngesso. Mitau ladde mana mate. Engka begitu. Jadi, nah, kemudian iyaro nak nasar itu tidak boleh. Engka cedde masalah. Dalam masalah kurban ini, engka tau panrita makkada kega karoba termasuk selain nasar tadi, engka ciddi karoba menjadi perdebatan. Kurban yang diniatkan pahalanya atau ditujukan untuk orang yang meninggal. Makkada weddigga makkaroba tauwe atas nama orang yang sudah meninggal. Iya ko ibukkai kitta'na Imam Syafi'i, napalaba yakkarobang untuk atas nama orang yang meninggal, asenna tau matewe ipatama salama wettunna tuo pernah dia berwasiat untuk dikorbankan walaupun meninggal. Ini yang mutlak. Jadi kita ambil dulu dari situ dasar utamanya. Jadi makkeda Imam Syafi'i, pangulutta Imam Syafi'i, narekko engka tau wettunna tuo okko lino, biasa toli makkarobaro. Nappa biasai nawasiatkan, makkeda, "Iya ko iya maninggal atau pole mate-mateku baja sangadie, natakko makkarobako nak nengkamo masagena akkarobangnga, maka mutlak kurbannya sampai." Itu karena wasiat. Tapi kalau tidak pernah berwasiat, tak bagi dua pendapat. Engka makkada, yang penting selama hidupnya tidak pernah tidak berkurban, maka itu sudah menjadi wasiat. Tapi iya ko mappettu-pettumui makkaroba, tidak usah, kalau sebaiknya namanya orang hidup yang dimasukkan, niatkan saja pahalanya untuk orang yang meninggal. Jadi engka dua laleng. Tania asenna tau mate ipatama, asenna tau tuwe, tapi dia niatkan untuk orang yang meninggal. Ya, istilahnya sedekah kurban. Makkada weddigga, ada yang membolehkan. Tapi engka tau makkada tidak, mappangewanni itu. Makkada kega na yacciori idi mani bawang. Iya ko makkadaki meka macciori iyaro palabaengngi, silahkan. Nasaba engka kaidana, al-mukhti'u fi al-ijtihadi lahu ajrun. Iya ko seorang mujtahid mengambil ketetapan hukum, natakko salah, lolongengngi ciddi appalang. Iya ko tujui, lolongengngi dua. Tapi mujtahid pa, tau panrita pa. Iya ko tania tau panrita, aja bawanna. Gitu. Makanya saya itu ceramah, Bapak Ibu sekalian, tidak pernah menggunakan pendapat pribadi. Selalu berpatokan kepada ulama-ulama mazhab yang diakui. Nasaba magai, saya tidak punya kapasitas berpendapat. Nasaba ilmu agama tidak cukup. Jadi, iya ria mappalette ma. Iya ko ki warkope pengantara kopi mi. Itu, saya itu pengantar pendapat ulama. Lebih aman iko makkiro, Pak. Magai, iya matu ko itanai ka ko sorimonri makkada maneng ka iya mupake, saya cukup mengatakan, tanai Imam Syafi'i. Alena makkada. Selesai nak iya. Itu. Iyo pokok iya passu pendapat, iya na matu isessa. Makkada macigau to iya passu pendapat de nappu iya. Itu jadi masalah. Nah, ini yang banyak sekarang. Menurut saya, menurut saya itu yang fatal, Pak. Agama ini punya ada yang punya, Allah dan Rasulnya, dan diwariskan ke ulama. Kalau belum kapasitas ulama, jangan berani berfatwa. Imam Bukhari dan Imam Muslim. Imam Bukhari meriwayatkan kurang lebih 7.000 hadis. Imam Muslim meriwayatkan kurang lebih 9.000 hadis. Tapi dua orang ini tidak berani berfatwa, sehingga dia mengikuti mazhabnya Syafi'i. Ketika ditanya Abu Hanifah, berapa hadis yang dikuasai baru bisa berfatwa? Dia mengatakan minimal 500.000 hadis Nabi baru bisa berfatwa. Jadi, yakko ipassiddi haddese'na Imam Bukhari siba Imam Muslim, berarti 106.000 haddese'. De'pa nawedding berfatwa ko sigaru haddese'e. Nasaba 500 pa sebbu haddese', nappa wedding berfatwa tauwe. Makanya ko engka tau makkeda, "Ikuti Bukhari Muslim, tidak usah ikuti Syafi'i," makkeda gurutta, tau sigilingeng na otakna iyatu. Apa Imam Bukhari siba Imam Muslim bermazhab Syafi'i. Nah, ini yang harus kita tahu. Jadi, aja takkeda kembali ke Bukhari Muslim, tidak usah bermazhab Syafi'i. Wah, itu je fatal itu. Nasaba de' nissengi sejarah. Nah, kemudian, karoba. Iyako bembe sitaung lebbi. Iyako domba 6 bulan. Tapi de' to gaga domba ko di, bembe mi. Iyako saping 2 taung lebbi. Berarti memasuki tahun ketiga. Tapi makkeda de' apa nirisseng umuru'na, Ustaz? Na de'ga tanggal lahirna? Itu. Makkedai tau panrita pappikkie kontemporer na makkokkoe. Tennia je umuru'na mancaji dasar. Tennia umuru'na, rajannami. Engkana ro, engkana pendapat madimonri. Jadi, engka tu makkeda tanru'na yukkuru. Yako malampe i tanru'na, artinya yang panjang tanduknya itu maconi. Tapi engka sapi maponco mi tanru'na. Tapi maraja, sehingga ulama mengatakan yang kontemporer bukan berpatokan ke umur, itai loppona. Yang paling besar itu yang paling bagus. Nah, itu. Tak bagi ni pendapatku. Kan iyaro biasa, iyako makkedani umuru, tapi ada yang terikat. Mesti kalau bembe 2 tahun pa. Artinya 2 tahun, 1 tahun, 1 bulan itu sudah 2 tahun. Artinya memasuki tahun kedua. Makanya makkedai itu umuru'na Nabitta 63 taung. Padahal sitonganna 62 tahun, 2 bulan, 22 hari. Tapi magi nakkeda 63, nasaba sudah memasuki tahun ke-63. Pada niona. Makkeda iyaro sapingnge 3 tauppa, artinya 2 tahun 1 minggu itu sudah 3 tahun. Karena memasuki tahun ketiga. Makkiro. Jadi yang penting lebbi 2 taung, makkeda marejjing apa risseng ko bembe, Ustaz? Engka makkeda paressai tanru'na, yako malletta i tanru'na berarti 2 taung ni. Isinna, yako maccaca i siwali, mappalu siwali berarti 2 tahun. Atau kanukunna, yako mappalu ni cappa'na dena na macinno maccaca berarti sudah 2 tahun. Itu. Engka to sapi makkeda iya na denna na isinna remonre to gatu ko to mita sapi na tu diparessa maneng isinna. Siatu patok. Makkeda to panrita, ita bawanni marajae na malampe-lampe tanru'na, nasukku, iyanaro muala. Kamagampang mui runtu'na to. Engkami sara'na. Nomoro siddi, tennia tanru'e pokok makkeda malampe tanru'na, macoa, tapi madoko, masalah iyatu. Tidak boleh. Mega to tu tau marajaewa, nasa de to je na madoko, Ustaz, madoko-doko mi. Makkeda to panrita, aganna itanrei saping madokoe. Engka standarna. Iyako iyaro tujunna tulangnge berubah warnana bulunna. Jadi iyatu bulu sapingnge misalnya bolongngi, iya narekko tujunna tulang rusuknya massedda, nappa berubah warnana bulu-bulu koro mannennungeng ko bukue, berarti anu madoko iyatu. Engka to makkeda magampang. Iyako limai tau tettong na tellu makkeda madoko, dua makkeda de, aja na madoko iyatu. Nappa itiro risseng memenni. Nah, itu. Satu, kurus itu ndak boleh. Yang kedua, cacat. Iya cacat e patang rupa. Engka to makkeda pitu. Keppang, tu ndak boleh. Yang kedua pokki, ekornya patah. Yang ketiga buta, tu ndak boleh. Yang keempat tanduknya, polo tanrukna. Yang kelima, mancaji perdebatan. Iya purai iteddo, dilubangi hidungnya. Engka makkeda tidak boleh, engka makkeda boleh. Nasaba dilubangi hidungnya itu dalam menjinakkan. Jadi bukan untuk cacat, tapi makkedai sebbo gainge'na wettunna jaji. Kada de, kada cacat tu pale. Ya kan begitu? Ya, itu. Engka napalaba bahkan bagus. Nasa Nabitta yang sudah dikebiri, sapi purai ilasa, boleh. Boleh. Bahkan Rasulullah mengatakan dagingnya empuk. Marommo dagingna tu sapi purai ilasa. Dibolehkan itu. Kemudian, engka cedde masalah koe. Dua aga-aga, nomoro siddi pura ica. Masalah tia tu. Dengan iyaro na itaddo ero, itu juga bermasalah. Iya ko iya salama engka dena pura taddo iyaro tasappa. Nasaba iyaro sebbo, ko pura ica kan makkeda dena caca, tanrami, tanda to. Ah, sehingga dibolehkan. Jadi ini yang menjadi dasar ulama sehingga berbeda pendapat. Tapi kalau saya ambil yang paling aman, tasappai jolo iyaro sukku e, kecuali acappureng sapingi nappaki lette. Nah, makkiro. Manessani to. Kemudian jumlah Imam Malik, wah, iya, Imam Malik jolo, iya jo marejjingnge. Imam Malik siddi sapi, siddi tau. Siddi bembe, siddi tau. Siddi unta, siddi tau. Siddi domba, siddi tau. Dena essa karobae narekko ciddi sapi, pitu bembe. Pendapatna Imam Malik. Aga senna ciddi sapi pitu tau, de nessa. Ana, ciddi sapi pitu tau, de nessa menurut Imam Malik. Jadi, iyako ciddi sapi, ciddi tomi tau natuju. De nawedding pitu ki tama. Ko Imam Malik. Imam Tasyafi, Imam Abu Hanifah, Ahmad bin Hambal itu mengatakan bahwa satu ekor sapi bisa masuk tujuh nama. Wedding tama pitu aseng. Tapi engka sitau pasigarui, Pak. Makie. Asenna tama. Misalna Muhammad Yusuf. Napaccioti bainena. Napaccioti anakna. Tapi de nateppui asenna. Makkadami, "Kurban ini untukku, istri dan anak-anakku." Jaji dena teppi asenna, alena mittama, makkedai to panrita pappikkie, "Iyako mupatamai asemmu, berarti kau mendapatkan, sudah melaksanakan kurban sunnah kifayah, sunnah ain, sunnah aini. Untuk istri dan anak-anakmu ketika kau ikutkan, maka dia mendapatkan sunnah kifayah namanya." Tapahang ya? Magai, kenri mala dasar. Nabitta ko makkarobai, tak dua bembe nagere. Yang pertama dia mengatakan, "Kambing ini saya kurbankan untuk diriku, istri, dan anak-anakku." Satu. Yang kedua, dia mengatakan, "Kambing ini saya kurbankan untuk seluruh umatku yang tidak mampu berkurban." Iyana mancaji dasar e, diri untukku, istri dan anak-anakku. Naciddimi bembe. Siaga tau tama iyaro? Nabitta. Tambah siaga bainena? Tambah siaga anakna? Iyanatu nangka pendapat makkada, wedding ciddi bembe 10 tau, tapi dena 10 aseng, 10 tau maccio, nasaba ciddimi aseng, barakna maggere bembe ka ciddi bembe welli, uniakangi makkada karoba untukku, istri dan anak-anakku. Tapi saya dapatkan pahala kurban sunnah ain dan istri anak hanya dapat pahala sunnah kifayah namanya. Nah, tapahang ya? Iya ko mampui beneta, anakta paccio maneng. Tapatamai aseng. Tasuroi makkamaja. Kenapa? Kurban ini penting, Pak. Marejji toje to, Pak, tau mampu e mi suro, ya ko de to na mampu, de to. Makkeda kegana yaseng mampu makkaroba, iya genna e dina napake makkaroba. Naseng deje nagenna diku, Ustaz, tapi engka dina ko bangnge. De napassui. Ini penting. Jadi usahakan taggangkulleangengi berkurban. Kega waktu penyembelihan paling bagus? Penyembelihan kurban yang paling bagus setelah khatib selesai di khutbah Idul Adha. Walaupun boleh disembelih sebelum khatib duduk turun dari mimbar ketika sudah masuk waktu duha. Tapi Rasulullah mengatakan dalam hadis yang sahih, afdalnya ibadah kurban adalah sempurnanya setelah selesai khutbah Idul Adha. Makanya polepi tu makkaroba tainappa maggere. Aga sana polepi makkatobba alleppere purapi malleppe nappaki maggere. Itu yang paling bagus, paling aman. Tapi engka penting tau sampaikangi. Engka biasa uruntu makkaroba, ciddi sapi nelli, siddi sikola. Kurban patungan naseng alena. Makkeda SMA 1, misalna, SMA 1 Sigeri, satu ekor sapi. Itu tidak sah untuk kurban, tapi sembelihannya adalah untuk sedekah. Jadi iyaro aja natattengi nagere, de namariga nagere, tapi sembelihannya bukan kurban, hanya sembelihan sedekah. Lolongengngi appalang, tania appalang karoba, tapi appalang passidekkami. Nah, tapahang ya? Engka tokko iriang lea-lea to. Pak Bupati massumbang saping, tapi nassarani bupatie. Sisenna maggere panitia masigi, asenna Pak Bupati napatama, kadaka makkunru ladde to iye. Aga nalo mupatama asenna na tania selleng. Pasappani okko tu sellengnge mupatamai asenna. Begitu. Itu. Tapi yang paling bagus itu, Pak, kalau kita berkurban, bisa mengikutkan orang, tapaccioi tauwe, supaya kita bisa mendapatkan pahala kurban 10 kali lipat. Barakna tapaccioi tauwe ciddi kan, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Yako pigau ko ciddi deceng, napalleppi Puang Allah Ta'ala 10. Makanya sebenarnya itu kalau ada orang tidak mampu, kita ikutkan dia, aja natapakkamajai, makkeda upaccioko makkaroba. Nasaba engka sapikku siddi, na tellu massibawa. Sappaki tau keluargata wedding tapatamai de nakkamaja. Kita dapatkan pahala kurban, yako lima tapatama, 5 kali 10 berarti kita terhitung 50 tahun berkurban. Iyana riaseng umuru maponco tapi mabbarakka. Ini yang ini mani, yopo makkeda meka messang ya, messang ni. Ah, itu. Kemudian pembagian daging kurban. Jolo, niga sunna, niga suro gerei karobae. Yang paling afdal adalah yang berkurban. Tania imangnge, tania. Aja takkada sunnah imam sembelih kurban. Ndak. Yang sunnah adalah yang berkurban. Tapi masalahna, maderrimi tau maggere. Ah, diserahkanlah kepada imam biasa sebagai penanggung jawab atau panitia. Padahal afdalna, idi gerei sapi karobata. Afdalnya. Tinra bawani pisona imangnge. Karena memang ku mujolo upake maggere. Engka masalah. Biasa ko maggere karobai tauwe, engka istilah muba. Nasettawana paggere'e ulunna. Deto nako kodi? Hah? Wah, masalah iya. Naharangengngi tau panrita maegae upah dalam penyembelihan kurban. Jadi, de nawedding to makkeda tawana paggere'e. Karena dia jadi upah. Tapi beko carana, Ustaz, nameloki malengi, aja takkeda tawana, akkeda banni sidakka paggere'e. Aja na ulunna talengi, siladda siatu mewai ko ulunna, juku khasna. Iyanatu nangka tau panrita makkeda, harangngi mala bagian paggere'e sebagai upah sembelihan dalam kurban. Jadi, de nawedding yale daging mamata kedudukannya sebagai paggere, tapi wedding lolongeng passidekka kalau dia sebagai penyembelih. Jadi, aja na upah, aja na gaji, aja takkeda tawa gerena, akkadaki alengi passidekka. Nasaba iya karobae tabbage tellu, sepertiga untuk yang berkurban, sepertiga untuk sedekah, dan sepertiga untuk hadiah kepada sahabat. Iyatu ampai tabbage tellu mitu ko karoba. De tu kan makkeda fakir miskin anak yatim, ndak, dibagi tiga saja, sedekah, yang berkurban, dan hadiah. Iyaro hadiahe wedding tau sogi. Hadiah wedding non muslim, Nasrani, nasaba hadiah. Sepertiga untuk sedekah, itu yang boleh dikasih imam, pak jamaah, boleh dikasih. Tapi dibagi tiga, makanya iya ko aserai kilo dagitta, ambil 3 kilo, kita bawa ke rumah, kita masak dan makan bersama keluarga. Yang 3 kilo untuk sedekah, silahkan dibagikan dengan mentah, jangan dimasak, karena itu yang sunnah. Jaji aja tala maneng ita parewa, ita nasui, makkeda pura pi unasu nappa wabbageang. Tidak. Kalau kurban, sunnahnya dibagikan mentah, bukan dibagikan dalam keadaan sudah dimasak. Tapi sepertiga mi wedding tala, kecuali kurban nasar, tinja, de nawedding tala. Tabbageang maneng. Kalau Syafi'i itu. Tapahanni gangka iyaro. Engka mopa. Wedding ga ipabbenni dagingnge? Engka haddese'na Nabitta di awal berkurban dia larang. Tapi lama kelamaan ketika banyak orang berkurban, Nabi sudah bolehkan. Artinya aga? Ulama melihat hadis itu dengan dua pendapat. Nomoro siddi, makkeda iya kokku itu kampongnge, mega tau butuh daging, na cedde mi tau makkaroba, maka tidak boleh bermalam daging, mesti diserahkan semua. Artinya, de nawedding pabbenni dagingnge, de nawedding ipijja. Tapi iya ko mega mui tau makkaroba, pendapat kedua, kalau banyak orang yang berkurban, boleh kita simpan sampai 1 tahun pun boleh. Yang penting bagian temu. Sepertiga tadi. Nah, tapahan ya. Kemudian, penting tu ya. Iyaro idi ko to makkaroba, kebanyakan, kebanyakan. Saya itu, Pak, kalau di pondok, tahun ini saya lihat sudah sembilan ekor sapi, ko pondok ero. Biasa yang saya diajarkan sama gurutta itu, makkeda passukkui siddi sapi nak siddi tau. Oh, ini yang agak berat, Pak. Panitia yang kerepotan ini kalau ndak tahu. Jadi makkeda gurutta, passukkui siddi sapi mualengi tassiddi tau. Kega yaseng? Iya ko purai igere sapingnge, naleggai te balulanna, langsung talegga apanna sebelah kanan, langsung tasesse daginna, tabage pitu memenni daging paha sebelah kanannya, langsung dibagi tujuh. Langsung itala, ibage pitu. Iya ko leggasi paha sebelah kiri, bagi tujuh lagi dagingnya. Kaki depannya diambil dagingnya, bagi tujuh lagi. Hatinya dibagi tujuh, juku khasna ibage pitu, jamela'na ibage pitu maneng. Sehingga dalam setiap bagian itu sempurna utuh anggota tubuh sapi dia dapatkan dagingnya. Iyami marejji-rejji di, apa mega tu paggere karoba napasilappo bami daginna nappa natimbang. Naseng 700 siaga senna, 100 kilo. Misalnya makkomiro. Nabage pitu ni. Engka na mammessa mala daging pang, engka na mammessa mala juku khas, engka to nalolong aja mela. Yopo narekko ibage pitu memangngi daging panna, sebelah kiri, laitala memanni pitu, yala siro sebelah kanan ibage pitu si, berarti sempurna semua anggota tubuh sapi dimiliki oleh setiap satu bagian. Iyanaro sukkuro. Iyanatu nakkeda tau panritae, sapi sukku kammana karobang, na daging keppa nalolongeng. Nah. Saya kalau di pondok, Pak, pakai itu prinsip itu. Maka gampang. Balulanna sapingnge nattengngi Nabitta yala. Sunnahnya ditanam, ilemme'i. Yopu idi ibalu idi. Iya wita mabbalu engka palabai. Tapi yang penting tania tau makkarobai balui. Engka palabai. Misalnya Pak Jamae, pangapai istilahnya, palalle'e, akkada tawaku ya balulanna. Nai alena me balui, tapi sunnahnya sitongenna tu balulangnge ditanam. Itu kurban. Tapi ko nabalui tauwe, makkeda pekkoni ko nabalui. Engka tau panrita palabai, makkeda daripada lai lemma bawang masolang. Iya ku ibalui bermanfaat, lebih baik asas manfaatnya, balu bawanni. Tapi yang penting tania tau makkarobai balui, tau majjamaimi. Aja makkedai kada tamaki makkaroba kada lenga balulanna iya meka balui, de nawedding. Gitu. Iya ko tau mi balui pesanni ria. Makiro. Engka palabai, tapi iya ko tau matika, de nabalu. Nalebbireng lemme'i. Pada mitu ko to mahakeka, balulanna bembe'e sibawa bukunna iyatu ipake mahakeka, ipasibukkurengngi nappa itanam, supaya anak kita tidak patah tulangnya dan tidak rusak kulitnya. Nah. Tapi maderri marejjini makkero. Megani carai. Kemudian, iya karobae pae, kangkamo hari tasyrik. Maddupa-dupa mowi tatassiddie kampong. Iyaro ko makkarobaki, istilahnya, gurutta makkeda, iyatu daging karobae sitongenna, ko purani yabbageangeng mamata, untuk kita keluarga, kalau kita mau simpang, itaroi metta gangka sitaung, de namarigaga. Tapi dengan syarat itu tadi, maega daging okko tu kampongnge. Iyami ko cedde'mi tau makkaroba, de nasiaga daging, aja lalo tataroi. Itu dilarang. Iyanatu nangka makkeda de nawedding naliweng tellumpenni okko bolae. Apa engka tau makkutana makkeda, "Wedding ga mabbenni daging karobae?" Laibici gurutta makkeda, "Tau sekke jadda je iyatu." Iyana, apa alena mi memmala manengngi. Ah, itu ndak boleh. Iya. Jadi upahangi. Kemudian, iya ko manessaki melo makkaroba, kalau sudah masuk bulan Zulhijjah, disunnahkan tidak menggunting rambut dan juga tidak memotong kuku. Jadi, iya natamana uleng Zulhijjah, 1 Zulhijjah, aja natakkellu. Ceppi, janggo, kanuku, ulue, aja. Disunnahkan, bukan diharamkan. Disunnahkan untuk tidak memotong rambut dan juga tidak memotong kuku. Magai alasanna Nabitta makkeda, "Sesungguhnya anggota tubuhmu itu menginginkan melihat kurbannya." Melo issaksikangngi karobana. Makkeda, "Wae, makaleleang apa, Ustaz, ko janggo elloro patoddo-toddo?" Sunnah mo. Iya ko balinna sunnah kan makruh. To? Iya ko ijamai sunnah, ditinggalkan berarti makruh. Nah, makkomiro, sibalikanna tu sunnah makruh. Mega apa tau makkokkoe sibalikanna sunnah bid'ah. Padahal makruh mi, tamaki masigi e, aje abiota tapala yolo, makruh, karena sunnahnya kaki kanan. Yako massuki pole masigi e na aje atauta jolo tapassu, makerroi, nasaba yang sunnah kaki kiri dulu. Iyako meloki matinro, ajenneki sunnah. Tapi iyako de tajenne, makerroi. Manreki lima abiota tapake, makerroi. Nasaba sunnahnya tangan kanan. Ya, jadi sibalikenna tu ko deni pigau sunnae, makerroi asenna. Makruh. Yasengnge makruh, rogiki, de to madosa. De to madosa. Rogimi. Iyami ko harang, madosaki. Balinna waji e tu. Itu kena tama na wettu. Te siaga na tama wettu, Pak? Ye? Jam 7.15. Moni moga di? Moni modi? Oh iya. Jadi, iyaro sitongenna okki lalenna agama kan begitu, Pak. Iyami mega makkokko atau pakai istilah sunnah dengan bid'ah. Na iya ko bid'ah napake tauwe, cappa'na iya tu kan neraka. Iya na mega pappangewangi tehe. Na de to sisala sellengnge, Pak, ko iya hukum e ipake, iyami ko bid'ah ipake, pappangewangi matteru. Apa iya na tannia sunnah bid'ah. Iya ko bid'ah, cappa'na neraka, kullu muhdatsatun bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar. Kan makkiro. Jadi iya ko makkedani tu bid'ah, napodangi kalesa neraka ko. Ita coba ni gare pake ye wajib, makruh, mubah, sunnah dengan haram. Iya banna tapake lima he, de nappangewa tu tauwe. Ita gare, iyanatu ampai tau panrita riolo Imam Syafi'i, Imam Malik, de nengka nasiharangeng, de nengka nasisa, berbeda pendapat, tapi hanya karena tataran makkiro engka lebih utama. Yopo makkokkoe berbeda pendapat, pada ko de na pada-pada selleng. Ciddi Korea Utara, ciddi Korea Selatan. Dena me maccori cara mana, iya na dena tania gurunna, dena melo. Banyak itu, nasaba nanggai makkada sunnah, ustaz sunnah dengan ustaz bid'ah. Iya ko makkadani bid'ah berarti ko to monro, ko tu to tama mi ranaka, ko yang kalingi cara mana, to made bawana. Nasaba iya napake he. Coba kita kembali ke hukum. Na iya tona mega mubba makkokkoe, Pak. Mega. Iya tu iya, Pak, dena malampe daleleku. Dena malampe, engka tu yaseng pengalaman, engka to yaseng pakkita mata, engka to yaseng penilaian. Okko matitu agamae masanre okko akkaleng, dena wedding sisale tu akkalengnge. Tette. Demi nawedding yakkalengi agamae. Iya tiapa marippa, de ko engka tau tanaika makkada, "Magi je, Ustaz? Toli gurutta mo pataccori," makkadaka, "Namagampang ji iya daleleku." Makkada gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle he. Gurutta Kiai Haji Sanusi Baco, gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf, gurutta Malik Belawa, gurutta Khalifah Baja. Iya tau panriteka walli maneng. Walli. Apa iya tu walli nampak karamanya, dena tassubu. Engka karamanya. Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, walli. Aga jama-jamanna wettunna tu mammaulu, mammeraja, mabbarasanji, mabbaca doa salama, mabbaca doa wariala. Najama maneng. Naiya kene bid'ah iyaro jama-jamangnge, berarti iyaro gurutta ilaknat to ko Puang Allah Ta'ala. Tapi magi nancaji walli? Berarti anu napuji Puang Allah Ta'ala siba nabitta iyaro, apa nakka mancaji walli na najama ero jama-jamangnge. Nengka tau makkokkoe naseng bid'ah iyaro, tama ranaka teko najamai. Mammaulu e, mabbarasanji. Magi je pe gurutta ro na mammaulu mabbarasanji, magi je pe nancaji walli. Berarti iyaro najamai napuji Puang Allah Ta'ala siba nabitta. Apa nakka mancaji walli, na deni akka mancaji walli teko dena makanja. Tapi tabali ni gare. Tabali ni gare. Sappa tosi gare gurunna iyaro toli mappasala ero. Engka ga mancaji wali? Nappaka makkada idi mani timbangi kega meta accuri. Iya ga manessae mancaji wali, accuri salompena. Atau iya padena manessae. Makkada natuli engka je pendapat napassu, makko memang, Pak. Engka tau makkokkoe iya metomi tu jamanna. Pada tu anunna As-Zaitun, manessani menre makkokkoe. Apa engka tu tau laicuci otakna. Polengi contoh, engka tau mabbalu manu, lo pasae, bawa manu, lo pasae. Nateppa engka tau makkutanai kada siaga ellinna itimu, nasa, "Ah, tennia iti, manu'mi." Sisenna pole sisiddi nasa, "Siaga ellinna itimu?" Nasa, "Tennia iti, manu'mi." Sisenna kasi tau pole nasa, "Siaga ellinna itimu?" Mammulani tu bingung naseng, "Iti tonga je kapang iye?" Patelluni tau makkada iti. Pole sisiddi nasa, "Siaga ellinna itimu?" Maccio toni nasa, "Siano ellinna itie?" Apa nasa iyaro salah, apa makkada maneng ta iti. Iya na mega makkokkoe nacuci otakna tae. Pole ciddi nasa salah iya, pole sisiddi salah iya, pole siddi salah iya. Idi na makkada beje salah tongang ijero. Padahal anu tuju yakkatenni. Makkadasi iya cocok e. Magampang, Pak. Engka, walengi contoh. Engka tau lao manontong paggolo 10 sibawa. Engka ciddi lao malaporo ko polisie, makkada teddengi sibawakku. Makkedai polisie, "Siaga ko siba?" Asa, "10 ka." Makkeda kero serae, makkeda teddengi. Makkeda polisie, "Tennai, tennia alena teddeng, iko teddeng. Apa cadiddimmu miatu e? Aserai tauwe." Bettuangenna aga? Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, gurutta Malik Belawa, gurutta Khalifah Baja, gurutta Saada Sengkang, gurutta Kiai Haji, gurutta Senur Makassar e. Magi nasapaka maneng iya tau banrite, jamai iya jama-jamangnge. Magi nengka pole kalompok ciddi takko pasalai, maneng kero metaccuri. Itu kere. Okko mati ya mala dasar, dena mega dalele. Ya, Pak, iya ko aya ibacangi mappangewa mopi. Iya tapake dasar. Iya tu apa de ulette tu. Makkeda gurutta Kiai Muing, namo aju kau-kau mi muakkatenni, nak kongka muakkatenniangemmu. Nengka tu salompena tau panrita he, acciori, makkeda tennia je tau panrita he, acciori nabitta mi, manengka je manessa, naiya tau panrita he, haddesa nabaca, 100 tau nattama ranaka, ciddi mi tau taidi tama ranaka. Itu kan makkiro. Ini yang anukan. Jadi itu kuncinya, Pak. Makanya saya wasiatkan kita, gurutta, Profesor Doktor Farid Wajedi kan sering membawakan materi. Iya, itu gurutta. Silsilah keulamaan itu kan tidak lepas. Sanad keulamaan. Manessa tu sanad ilmunna. Iya ro. Memang maddupa-dupa pendapat, tapi kan manessa. Iya mi tia upake, Pak. Dena malampe bacaku. Ya ko makkeda kega muaccuri, makkeda iyaro salama. Dena na manessa ti. Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle. Saya ketemu langsung dengan gurutta Kiai Haji Fathuddin Sukara. Alena pasurui wettunna mate. Saya dikasih tahu. Situdangenga okko pesantrengnge napodanga. Kada iya tu gurutta na walli tu. Iya ko takkoloko Juppandang leppa lalo ko siaraiwi. Makkedaka aganna itanrei wakke nasa iya tu pasurui. Wettunna upalenna okki lalenna kalebbongnge, uwukka kaing kapangnge, de tu gaga ise'na. Apa mi laleng, deni gaga taunna. Kada iya tu gurutta langsung yala. Gurutta Haji Fathuddin, karena memang dia wasiatkan, makkeda ko pole mate-mate ku baja sangadie nengka Haji Fathuddin alena musoro passuruka. Dan betul dia yang masukkan ke dalam lahat. Biasa waktu tenang, napodanga, nakkeda walli tu na gurutta. Dena mungkin, de luar biasanya gurutta itu. Karamahnya itu nampak. Dan dia cerita, Pak, nasaba saya lihat langsung. De musiruntu gurutta, sumur yang ada di Siwa itu, di Jamiatul Khairiyah, munrina masigi na pasae. Engka koro buju namiccui gurutta, macinno waena. Padahal iyana robung malucca na mapejje waena. Namiccuimi gurutta, siwenni berubah, okko mana ro telo malo wae. Miccu putena mi tau panrita. Saya ketemu muridnya gurutta di Kendari. Aga napodanga. Iya ko bukkai kitta ero nalenga gurutta usurenna surangnge mappagguruangngi, iya ko bukkai kitta engka tu gurutta tu dayolo. Alena bacangnga, iya mana napaja malao lisu gurutta, tamma tomani kitta. Ini muridnya yang ketemu langsung dengan beliau. Itu tau panrita, Pak, makkotu. Gurutta itu kan sesungguhnya wali Allah itu kan tidak mati. Iya na nasubbu tauwe he. Ini penting. Makanya saya wasiatkan tapakanjaki akkatenniangetta. Na makanja tu idi, masa idi tau Pangkep e macawe, Mangkoso macawe, Juppandang degaga tonroi tau panrita. Itu saja kunci kita. Ulama itu pewaris para nabi. Na manessa, iya ko tau panrita riolo, iya tau panrita bangsa nake, na kata dia tau panrita, hutaba ma, paccarama ma. Iya tu ampai ko engka meppasa kiai, kada ja lalo mpadakke kiai, de naddakke bawang iya tu kiai. Iya ko gurutta bangsana Profesor Doktor Farid Wajadi, itu memang ada gurutta. Kiai itu. Itu menyandang itu. Iya ko iya, Pak. Tennia kiai, engka makkeda aja lalo. Kenapa? Karena kapasitas ilmu itu ndak boleh. Itu ulama-ulama kita. Iya, idi bangsanata paccarama mi. Ko makkedani ustaz namu iya tu matana toh. Ini penting. Makanya saya wasiatkan. Ini kita itu dalam agama mengikuti saja itu pendapat ulama kita yang diambil dari. Karena dia nanti berani tafsirkan hadis saya. Ndak berani. Kemudian engka to penting usampaikan cedde ko masalah na karobae we. Makkeda iyaro engka tu tau makkaroba, Pak, napasisellei alena. Dia bakutukar dengan istrinya. Biasa makkeda iya taungnge, iya makkaroba. Tau pemeng, beneku. Ada yang menganggap itu nasar. Napatama tinja iyaro. Nah, itu jadi masuk nasar. Tetap dia wajib berkurban itu. Kemudian, engka to biasa masalah. Makkeda aga hukumna ko depa napura yakikai nakkaroba? Ada juga ini. Depa napura yakikai ti makkaroba. Maga memang ije nangka de tapa nayakikai aleta. Biasa kan, tidak ada kaitannya kurban dengan akikah. Tidak ada. Kurban tetap kurban, akikah tetap akikah. Cuma engka mi tau makalasi, melo iciceng mi maggere, na dua napatama. Iya mero mpai nakkutanang. Maga ko makkaroba ka, oh, hakikai toni aleku. Engka tau panrita makkeda boleh. Karena untuk sunnah boleh digandengkan. Oke. Boleh digandeng. Padahal degaga kaitanna, iya ko akikah sebenarnya melepaskan gadaian. Apa iya tu teko jaji tergadai. Makanya ko ihakikaiwi melepaskan gadaian. Makkatenni tu teko jajiwi. Yakikai aleta supaya leppaki pole akkatenniangengnge. Iyanatu nakkeda iyapa nasukku nala pahalana, lolongeng syafaat pahala tauwe narekko pura yakikai. Iyako deni yakikai, de nalolongeng. Iyanatu nangka tau namo mate, biasa to yakikai, tapi istilahnya mattampung. Tania akikah senna ko mate, mattampung mani. Makanya ko engka tau mate na de napura yakikai, tatampungi. Tapi iyako manessai pura yakikai, aja na tatampungi. Cukup dikurbankan saja ko meki makkarobang. Iya, itu kuncinya. Jadi itu yang syarat-syarat yang, kemudian maggere. Iya di biasa imangnge mi maggere di. Oh iya, alhamdulillah. Iya ridi Pu Imang, alli memenni bangkung paggere. Alliki bangkung. Aja na iya tu bangkung, bangkung nabalu e tauwe koe pera, kikiri, aja. Engka tu balu, banyak itu. Itu napake ra e maggere unta. Engka 2,5 juta, engka to 7 juta. Iye. Iya ko Damaskus, 7 juta ko tanru e tu mammesseng. Iya ko FDIK, engka tu, mega tu merekna, Pak. FDIK, Boller K1110 itu Jerman semua itu. Tramontina itu Brasil. Cap Garpu, kato tu. Tapi memang golok sembeli asenna, dega wanuanna. Padami pisoe, panjangnya itu 30 senti. 30 mingka to 40 senti, 30 sera. Tapi patattau tapake maggere, de patasai. Saya beli itu sudah 3 tahun yang lalu. 4 taunni. Nappai ciceng nasa gurutta Doktor K. Muda Malitiba. Nasaba alena suro melliangengnga pura itu F.Dick, F.Dick Jerman. Bangkung memang to jaji pole paberre zero karbon. Jadi, iyako ipake maggere, iyako yakkatenni kan plastik pangulunna. Iyako iparappa mui ko allonna sappingnge ni radda nappa igettang, langsung nadapi bukunna tu. Ciceng mi gettang. Itu lebih tajam dari silet. 40 sapi tagere de patasai. Kecuali talleppoang yukko bukue nawedding mattarette cedde matanna, tapi serre memang to tu ko ipake. Itu lebih tajam dari silet. Itu sampai 4 tahun dipakai namo de tasai. Karena tidak pengaruh dengan darah. Nasaba dia zero karbon. Bangkung paggere memang to, iya tu napake ara e maggere. Iya ko yasai di honing saja, tania batu ipake. Katu mallibu pappada mi kikkiri e. Iya tasorong iya katellu menre tagettang ino akatellu, nappa tassaulareng okko sulara lepisse, tapake 3 taung iya tu depa makunru. Itu tajamnya itu barang. Empai masoli ellinna. Bangkung paggere metto. Jadi F.Dick, Tramontina, Bohler K1110 itu Jerman semua itu. Kalau Tramontina itu Brasil. Engka ko bola ero biasa welli upake ya, siattaunni upake, Pak. Maka nyamai pake maggere. Maringeng. Yo pui di bangkunna imatta maderri sigariggi isinna. Tallima mi sapi rewa simmasai. Iya. Iya, kuero pada mi piso, pada mi piso dapurangnge, tapi tajam sekali. Iya. Iya ko iya, aja na Pu Imam melliwi. Masigi e tasuro melli. Inventaris masjid, tapi imangnge parakaiwi. Apa iya ko saro gerena mi melo napake de nagenna. Patattaungi maggere de naleppa. Upasangi. Jadi masigi e namelli, masigi e. Manyameng mo tu, Pak. Engka tu okko Shopee. Tabukka banni ko Shopee F.Dick, F.Dick Jerman. Jadi tabukka ko Shopee F.Dick Jerman. Nappa tasappa, tasappa engka tu mallempu, engka majjekko. Majjekko cedde, iya ke tu majjekko e manyameng. Cuma engka to poji pake mallempu e, pake mallempu e de natappa solla. Tapi perlu ki hati-hati memang, nasaba tajam sekali. Taro ladde. Iya ko kertasa lai patatto nappa lai pako langsung pu itu. Saking tajamnya itu. Jadi itu F.Dick namanya itu. Kalau paggere memang to napake ara e maggere. Pake ara e maggere unta sellu bami ku yawana napake cicemmi. Itu memang satu kali tarik kalau kita pintar pakai. Iya. Tajam sekali itu. Saya kira iya na upangolongengi. Jadi tentang masalah karoba, usahakangngi taggangkuliangengngi. De to tu gaga, ke. De tu gaga pole siaga eganna wita ibadah napparentangnge Puang Allah Ta'ala. Iya ko meloki makkalessiang pahala, makurang mo dapi ikarobai. Apa makkedai Nabitta, iya ko nagere itu paggere karobae binatang kurbannya, depa nalettu darana okko tanae, lettu ni appalanna. Sijakka belana dara mitti, yoloi lettu pahala lai yase, naiya dara mitti lettu ko tanae. Iyanatu ampai tau panritae nasuroki, ko meloki makkaroba disunnahkan hadir melihat pada saat disembelih. Aja na melo pa mabbage daging tae nappaki mubba. Tettongi okko yolona. Kongkani sapingnge melo igere, tettongi okko yolona. Iyako napalenna nika sunnana tu, yalai pisoe, nipalenna okko yawana allo. Mega to hukum ilalenna. Narimakkuannanaro, saya akan menyampaikan beberapa penjelasan ulama berdasarkan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan berbagai macam penjelasan ulama berkaitan tentang masalah karoba. Pertama, hukum pelaksanaan ibadah kurban dari semua ulama yang empat mazhab, engka ciddi tau panrita, yakni Imam Abu Hanifah menganggap kurban itu adalah wajib. Jadi untuk Imam Malik, Imam Syafi'i, dan Ahmad bin Hambal itu sepakat mengatakan sunnah muakkadah. Kecuali nasar, itu menjadi wajib. Tapi hukum dasarna karobae adalah sunnah muakkadah. Tapi Imam Abu Hanifah mengatakan wajib. Nasaba berdasarkan kepada ayat Al-Quran. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar, fasalli li rabbika wanhar, inna syani'aka huwal abtar. De nawedding isalahkan Abu Hanifah narekko nangga'i karobae waji, karena belum ada pembukuan hadis di masa Imam Abu Hanifah. Iyaro Abu Hanifah okkoi Irak jaji taung 80 Hijrah, berarti 70 taung matena Nabitta najaji okko Irak. Mabela pole Madinah. Na depa gaga kitta haddesa yoki wettunna jaji Abu Hanifah. Imam Malik manatu moki kitta haddesa yang disebut dengan Al-Muwatta Malik. Jadi Imam Malik itu tahun 90 Hijrah. Imonrinna iyaro Imam Syafi'i, imonrinna Ahmad bin Hambal. Tahun 196 Hijrah nappai jaji Imam Bukhari. Tahun 202 nappa jaji Imam Muslim. Jadi iya Imam Abu Hanifah sibawa Imam Bukhari Muslim lebbi 100 taung sisalana umuru'na. Macoai Abu Hanifah. Jadi de nawedding isalahkan Abu Hanifah narekko nangga'i waji, nasaba depa gaga pembukuan hadis wettuero. De naruntui haddesa'na. Sehingga pendapatna Imam Malik, Imam Syafi'i, Imam Ahmad bin Hambal sepakat mengatakan iyaro karobae sunnah muakkadah. Iyana riaseng jumhur ulama. Iyanaro yacciori tau panrita megaero. Nasaba memang Nabitta sunnahkan pelaksanaan kurban. Kecuali nanti masuk pada nasar, tinja. Itu sudah wajib. Pa iyatu karoba tinja'e mancaji waji. Iyatona tu ampai Imam Syafi'i dengan Ahmad bin Hambal tidak membolehkan dimakan daging kurban narekko nasar untuk tau makkarobae. Jadi, iyako mattinja'ki takkaroba, de nawedding tanre daginna, mesti tabbagiang maneng. Kega yaseng tinja, nasar, makie. Iyako engka tau makkada, iyako taralai memang balu bola. Iyako taralai bolaku matu, meka makkaroba. Nasar itu atau niat? Nasar. Atau makkedai, iyako utarima mui gajikku matu, meka makkaroba. Nasar itu atau niat? Iyako taralai otoku, meka makkaroba. Niat atau nasar? Untuk bedakangi, iyako niat itu berbentuk doa, harapan. Tapi iyako nasar menukar ibadah dengan rezeki. Sisala itu. Iyako makkadaki, iyako taralamui bolaku, maka meka makkaroba. Itu niat. Tapi iyako makkadaki, iyako nellimui te bolaku 400 juta, makkarobaka, tinja iyatu. Jadi menukar. Jadi iyako nelli te 399 juta, de nakkaroba, pakkurangi 1 juta. Kan begitu. Iyanatu ampai Nabitta nalarangi umma'na banyak bernasar. Natteangi Nabitta mega tinja tauwe. Jaji de tu napoji Nabitta tau magala'e mattinja. Nasaba magai makkada onronna tau sekke'e makkasiwiang. Iya ko lulusi anakku mappuasaka, iya ko de nalulusi de nappuasa. Gitu. Jadi seperti itu. Sehingga boleh dibolehkan ya. Jadi aja tasalah paham. Dibolehkan nasar, tapi dilarang banyak bernasar. Iya. Jadi laipalaba yasengnge tinja, demi nawedding cedde-cedde matinja, cedde-cedde matinja. Apa engka tau makkotu? Iyana malasa-lasa tappa matinja. Naseng ko madising moka de tau mate tellu mappuasaka tellungesso. Mitau ladde mana mate. Engka begitu. Jadi, nah, kemudian iyaro nasar itu tidak boleh. Engka cedde masalah. Dalam masalah kurban ini, engka tau panrita makkeda kega karoba termasuk selain nasar tadi, engka ciddi karoba menjadi perdebatan. Kurban yang diniatkan pahalanya atau ditujukan untuk orang yang meninggal. Makkeda weddigga makkaroba tauwe atas nama orang yang sudah meninggal. Iya ko ibukkai kitta'na Imam Syafi'i, napalaba yakkarobang untuk atas nama orang yang meninggal, asenna tau matewe ipatama salama wettunna tuo pernah dia berwasiat untuk dikorbankan walaupun meninggal. Ini yang mutlak. Jadi kita ambil dulu dari situ dasar utamanya. Jadi makkeda Imam Syafi'i, pangulutta Imam Syafi'i, narekko engka tau wettunna tuo okko lino, biasa toli makkarobaro. Nappa biasai nawasiatkan, makkeda iya ko iya maninggal atau pole mate-mateku baja sangadie, natakko makkarobako na nengkamo masagena akkarobangnga, maka mutlak kurbannya sampai. Itu karena wasiat. Tapi kalau tidak pernah berwasiat, tabbagi dua pendapat. Engka makkada, yang penting selama hidupnya tidak pernah tidak berkurban, maka itu sudah menjadi wasiat. Tapi iya ko mappettu-pettumui makkaroba, tidak usah, kalau sebaiknya namanya orang hidup yang dimasukkan, niatkan saja pahalanya untuk orang yang meninggal. Jadi engka dua laleng. Tania asenna tau mate ipatama, asenna tau tuwe, tapi dia niatkan untuk orang yang meninggal. Ya, istilahnya sedekah kurban. Makkada weddigga, ada yang membolehkan. Tapi engka tau makkada tidak, mappangewanni itu. Makkada kega na yacciori idi mani bawang. Iya ko makkadaki meka macciori iyaro palabaengngi, silahkan. Nasaba engka kaidana, al-mukhti'u fi al-ijtihadi lahu ajrun. Iya ko seorang mujtahid mengambil ketetapan hukum, natakko salah, lolongengngi ciddi appalang. Iya ko tujui, lolongengngi dua. Tapi mujtahid pa, tau panrita pa. Iya ko tania tau panrita, aja bawanna. Gitu. Makanya saya itu ceramah, Bapak Ibu sekalian, tidak pernah menggunakan pendapat pribadi. Selalu berpatokan kepada ulama-ulama mazhab yang diakui. Nasaba magai, saya tidak punya kapasitas berpendapat. Nasaba ilmu agama tidak cukup. Jadi, iya ria mappalette ma. Iya ko ki warkop e pengantara kopi mi. Itu, saya itu pengantar pendapat ulama. Lebih aman iko makkiro, Pak. Magai, iya matu ko itanai ka ko sorimonri makkada maneng ka iya mupake, saya cukup mengatakan, tanai Imam Syafi'i. Alena makkada. Selesai na iya. Itu. Iyo poko iya passu pendapat, iya na matu isessa. Makkada macigau to iya passu pendapat de nappu iya. Nah, itu jadi masalah. Nah, ini yang banyak sekarang. Menurut saya, menurut saya itu yang fatal, Pak. Agama ini punya, ada yang punya Allah dan Rasulnya dan diwariskan ke ulama. Kalau belum kapasitas ulama, jangan berani berfatwa. Imam Bukhari dan Imam Muslim. Imam Bukhari meriwayatkan kurang lebih 7.000 hadis. Imam Muslim meriwayatkan kurang lebih 9.000 hadis. Tapi dua orang ini tidak berani berfatwa, sehingga dia mengikuti mazhabnya Syafi'i. Ketika ditanya Abu Hanifah, berapa hadis yang dikuasai baru bisa berfatwa? dia mengatakan minimal 500.000 hadis Nabi baru bisa berfatwa. Jadi, yakko ipassiddi haddese'na Imam Bukhari siba Imam Muslim, berarti 106.000 haddese'. De'pa nawedding berfatwa ko sigaru haddese'e. Nasaba 500% haddese', nappa wedding berfatwa tauwe. Makanya ko engka tau makkeda, "Ikuti Bukhari Muslim, tidak usah ikuti Syafi'i," makkedai gurutta, tau sigilingeng na otakna iyatu. Apa Imam Bukhari siba Imam Muslim bermazhab Syafi'i. Nah, ini yang harus kita tahu. Jadi, aja takkeda kembali ke Bukhari Muslim, tidak usah bermazhab Syafi'i. Wah, itu je fatal itu. Nasaba de' nissengi sejarah. Nah, kemudian, karoba. Iyako bembe sitaung lebbi. Iyako domba 6 bulan. Tapi de' to gaga domba ko di, bembe mi. Iyako saping 2 taung lebbi. Berarti memasuki tahun ketiga. Tapi makkeda de' apa nirisseng umuru'na, Ustaz? Na de'ga tanggal lahirna? Itu. Makkedai tau panrita pappikkie kontemporer na makkokkoe. Tennia je umuru'na mancaji dasar. Tennia umuru'na, rajannami. Engkanaro, engkana pendapat madimonre. Jadi, engka tu makkeda tanru'na yukkuru, yako malampe i tanru'na, artinya yang panjang tanduknya itu maconi. Tapi engka sapi maponco mi tanru'na. Tapi maraja, sehingga ulama mengatakan yang kontemporer bukan berpatokan ke umur, itai loppona. Yang paling besar itu yang paling bagus. Nah, itu. Tabbagi ni pendapatku. Kan iyaro biasa, iyako makkedani umuru, tapi ada yang terikat. Mesti kalau bembe, 2 tahun pa. Artinya 2 tahun. 1 tahun, 1 bulan itu sudah 2 tahun. Artinya masuki tahun kedua. Makanya makkedai itu umuru'na Nabitta, 63 taung. Padahal sitonganna 62 tahun, 2 bulan, 22 hari. Tapi magi nakkeda 63, nasaba sudah memasuki tahun ke-63. Pada niona. Makkeda iyaro sapingnge 3 tauppa, artinya 2 tahun 1 minggu itu sudah 3 tahun. Karena memasuki tahun ketiga. Makkiro. Jadi yang penting lebbi 2 taung, makkeda marejjing apa risseng ko bembe, Ustaz? Engka makkeda paressai tanru'na, yako malletta i tanru'na berarti 2 taung ni. Isinna, yako maccaca i siwali, mappalu siwali berarti 2 tahun. Atau kanukunna, yako mappalu ni cappa'na dena namacinno maccaca berarti sudah 2 tahun. Itu. Engka to sapi makkeda iya nak denna na isinna remonre to gatu ko to mita sapi na tu diparessa maneng isinna. Siatu patok. Makkeda to panrita, ita bawanni marajae na malampe-lampe tanru'na, nasukku, iyanaro muala. Ka magampamui runtu'na to. Engkami sara'na. Nomoro siddi, tanru'e pokok makkeda pe tanru'na, macoa, tapi madoko, masalah iya. Mega to tu tau marajaewa, nasa de to je na madoko, Ustaz, madoko-doko mi. Makkeda to panrita, aganna itanrei sapi madokoe. Engka standarna. Iyako iyaro tujunna tulangnge berubah warnana bulunna. Jadi iyatu bulu sapingnge misalnya bolongngi, iya narekko tujunna tulang rusuknya massedda, nappa berubah warnana bulu-bulu koro mannennungeng ko bukue, berarti anu madoko iyatu. Engka to makkeda magampang. Iyako limai tau tetto na tellu makkeda madoko, dua makkeda de, aja na madoko iyatu. Nappa itiro risseng memenni. Nah, itu. Satu, kurus itu ndak boleh. Yang kedua, cacat. Iya cacat e patang rupa. Engka to makkeda pitu. Keppang, itu ndak boleh. Yang kedua, pokki, ekornya patah. Yang ketiga, buta. Itu ndak boleh. Yang keempat, tanduknya, polo tanrukna. Yang kelima, mancaji perdebatan. Iya pura iteddo. Dilubangi hidungnya. Engka makkeda tidak boleh, engka makkeda boleh. Nasaba dilubangi hidungnya itu dalam menjinakkan. Jadi bukan untuk cacat, tapi makkedai sebbo gainge'na wettunna jaji. Kada de, kada cacat tu pale. Ya kan begitu? Ya, itu. Engka napalaba bahkan bagus. Nasa Nabitta yang sudah dikebiri, sapi pura ilasa, boleh. Boleh. Bahkan Rasulullah mengatakan dagingnya empuk. Marommo dagingna tu sapi pura ilasa. Dibolehkan itu. Kemudian, engka cedde masalah koe. Dua aga-aga, nomoro siddi pura ica. Masalah tia tu. Dengan iyaro na itaddo ero, itu juga bermasalah. Iya ko iya, salama engka de na pura taddo iyaro tasappa. Nasaba iyaro sebbo, ko pura ica kan makkeda de na caca, tanrami, tanda to. Sehingga dibolehkan. Jadi ini yang menjadi dasar ulama sehingga berbeda pendapat. Tapi kalau saya ambil yang paling aman, tasappai jolo iyaro sukku e, kecuali acappureng sapingi nappaki lette. Nah, makkiro. Manessani to. Kemudian jumlah Imam Malik, wah, iya, Imam Malik jolo, iya jo marejjingnge. Imam Malik siddi sapi, siddi tau. Siddi bembe, siddi tau. Siddi unta, siddi tau. Siddi domba, siddi tau. De na essa karobae narekko ciddi sapi, pitu bembe. Pendapatna Imam Malik. Aga sana ciddi sapi pitu tau, de nessa. Ana, ciddi sapi pitu tau, de nessa menurut Imam Malik. Jadi, iya ko ciddi sapi, ciddi tomi tau natuju. De nawedding pitu ki tama. Ko Imam Malik. Imam Tasyafi, Imam Abu Hanifah, Ahmad bin Hambal itu mengatakan bahwa satu ekor sapi bisa masuk tujuh nama. Wedding tama pitu aseng. Tapi engka sitau pasigarui, Pak. Makie. Asenna tama. Misalna Muhammad Yusuf. Napaccioti bainena. Napaccioti anakna. Tapi de nateppui asenna. Makkadami, "Kurban ini untukku, istri dan anak-anakku." Jaji dena teppi asenna, alena mittama, makkedai to panrita pappikkie, "Iyako mupatamai asemmu, berarti kau mendapatkan, sudah melaksanakan kurban sunnah kifayah, sunnah ain, sunnah aini. Untuk istri dan anak-anakmu ketika kau ikutkan, maka dia mendapatkan sunnah kifayah namanya." Tapahang ya? Magai, kenri mala dasar. Nabitta ko makkarobai, tak dua bembe nagere. Yang pertama dia mengatakan, "Kambing ini saya kurbankan untuk diriku, istri, dan anak-anakku." Satu. Yang kedua, dia mengatakan, "Kambing ini saya kurbankan untuk seluruh umatku yang tidak mampu berkurban." Iyana mancaji dasar e, diri untukku, istri dan anak-anakku. Naciddimi bembe. Siaga tau tama iyaro? Nabitta. Tambah siaga bainena? Tambah siaga anakna? Iyanatu nangka pendapat makkada, wedding ciddi bembe 10 tau, tapi dena 10 aseng, 10 tau maccio, nasaba ciddimi aseng, barakna maggere bembe ka ciddi bembe welli, uniakangi makkada karoba untukku, istri dan anak-anakku. Tapi saya dapatkan pahala kurban sunnah ain dan istri anak hanya dapat pahala sunnah kifayah namanya. Nah, tapahang ya? Iya ko mampui beneta, anakta paccio maneng. Tapatamai aseng. Tasuroi makkamaja. Kenapa? Kurban ini penting, Pak. Marejji to je to, Pak, tau mampu e mi suro, ya ko de to na mampu de to. Makkeda kega na yaseng mampu makkaroba, iya genna e dina napake makkaroba. Naseng de je na genna diku, Ustaz, tapi engka dina ko bangnge. De napassui. Ini penting. Jadi usahakan taggangkulleangengi berkurban. Kega waktu penyembelihan paling bagus? Penyembelihan kurban yang paling bagus setelah khatib selesai di khutbah Idul Adha. Walaupun boleh disembelih sebelum khatib duduk turun dari mimbar ketika sudah masuk waktu duha. Tapi Rasulullah mengatakan dalam hadis yang sahih, afdalnya ibadah kurban adalah sempurnanya setelah selesai khutbah Idul Adha. Makanya pole pitu makkaroba tainappa maggere. Aga sana pole pi makkatobba alleppe purapi malleppe nappaki maggere. Itu yang paling bagus, paling aman. Tapi engka penting tau sampaikangi. Engka biasa uruntu makkaroba, ciddi sapi nelli, siddi sikola. Kurban patungan naseng alena. Makkeda SMA 1, misalna, SMA 1 Sigeri, satu ekor sapi. Itu tidak sah untuk kurban, tapi sembelihannya adalah untuk sedekah. Jadi iyaro aja natattengi nagere, de namariga nagere. Tapi sembelihannya bukan kurban, hanya sembelihan sedekah. Lolongengngi appalang, tania appalang karoba, tapi appalang passidekkami. Nah, tapahang ya? Engka tokko iriang lea-lea to. Pak Bupati massumbang saping, tapi nassarani bupatie. Sisenna maggere panitia masigi, asenna Pak Bupati napatama, kadaka makkunru ladde to iye. Aga nalo mupatama asenna na tania selleng. Pasappani okko tu sellengnge mupatamai asenna. Begitu. Itu. Tapi yang paling bagus itu, Pak, kalau kita berkurban, bisa mengikutkan orang. Tapaccioi tauwe. Supaya kita bisa mendapatkan pahala kurban 10 kali lipat. Barakna tapaccioi tauwe ciddi kan, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Yako pigau ko ciddi deceng, napalleppi Puang Allah Ta'ala 10. Makanya sebenarnya itu kalau ada orang tidak mampu, kita ikutkan dia, aja natapakkamaja'i. Makkeda upaccioko makkaroba. Nasaba engka sapikku siddi, na tellu ma sibawa. Sappaki tau keluargata wedding tapatamai de nakkamaja. Kita dapatkan pahala kurban, yako lima tapatama, 5 kali 10 berarti kita terhitung 50 tahun berkurban. Iyana riaseng umuru maponco tapi mabbarakka. Ini yang ini mani, yopo makkeda meka messang iya, messang ni. Ah, itu. Kemudian, pembagian daging kurban. Jolo, niga sunna, niga suro gerei karobae. Yang paling afdal adalah yang berkurban. Tania imangnge, tania. Aja takkada sunnah imam sembelih kurban. Ndak. Yang sunnah adalah yang berkurban. Tapi masalahna, maderrimi tau maggere. Ah, diserahkanlah kepada imam biasa sebagai penanggung jawab atau panitia. Padahal afdalna, idi gerei sapi karobata. Afdalnya. Tinra bawani pisona imangnge. Karena memang ku mujolo upake maggere. Engka masalah. Biasa ko maggere karobai tauwe, engka istilah muba. Nasettawana paggere'e ulunna. De to nako kodi? Hah? Wah, masalah iya. Naharangengngi tau panrita maegae upah dalam penyembelihan kurban. Jadi, de nawedding to makkeda tawana paggere'e. Karena dia jadi upah. Tapi beko carana, Ustaz, nameloki malengi, Aja takkada tawana, akkada banni, alengngi passidekka paggere'e. Aja na ulunna talengngi, silladda siatu mewai ko ulunna, juku khasna. Iyanatu nengka tau panrita makkada, harangngi mala bagian paggere'e sebagai upah sembelihan dalam kurban. Jadi, de' nawedding yale daging mamata kedudukannya sebagai paggere, tapi wedding lolongeng passidekka kalau dia sebagai penyembelih. Jadi, aja na upah, aja na gaji, aja takkada tawa gerena, akkadaki alengngi passidekka. Nasaba iya karobae tabbage tellu, sepertiga untuk yang berkurban, sepertiga untuk sedekah, dan sepertiga untuk hadiah kepada sahabat. Iyatu ampai tabbage tellu mitu ko karoba. De' tu kan makkada fakir miskin anak yatim, ndak, dibagi tiga saja, sedekah, yang berkurban, dan hadiah. Iyaro hadiahe wedding tau sogi. Hadiah wedding non muslim, Nasrani, nasaba hadiah. Sepertiga untuk sedekah, itu yang boleh dikasih imam, pak jamaah, boleh dikasih. Tapi dibagi tiga, makanya, iya ko 9 kilo dagitta, ambil 3 kilo, kita bawa ke rumah, kita masak dan makan bersama keluarga, yang 3 kilo untuk sedekah, silahkan dibagikan dengan mentah, jangan dimasak, karena itu yang sunnah. Jaji aja tala manengngi taparewe'i tanasui makkada purapi unasu nappa wabbageang, tidak. Kalau kurban, sunnahnya dibagikan mentah, bukan dibagikan dalam keadaan sudah dimasak. Tapi sepertiga mi wedding tala, kecuali kurban nasar, tinja, de' nawedding tala. Tabbageang maneng. Kalau Syafi'i itu. Tapahanni gangka iyaro. Engka mopa. Wedding ga ipabbenni dagingnge? Engka haddese'na Nabitta di awal berkurban dia larang. Tapi lama-kelamaan ketika banyak orang berkurban, Nabi sudah bolehkan. Artinya aga? Ulama melihat hadis itu dengan dua pendapat. Nomoro siddi, makkada iya kokku itu kampongnge, mega tau butuh daging, na cedde'mi tau makkaroba, maka tidak boleh bermalam daging, mesti diserahkan semua. Artinya, de' nawedding pabbenni dagingnge, de' nawedding ipijja. Tapi iya ko mega mui tau makkaroba, pendapat kedua, kalau banyak orang yang berkurban, boleh kita simpang sampai 1 tahun pun boleh. Yang penting bagiatta mo. Sepertiga tadi. Nah, tapahang ya? Kemudian, penting tu ya. Iyaro idi ko to makkaroba, kebanyakan. Saya itu, Pak, kalau di pondok, tahun ini saya lihat sudah sembilan ekor sapi, ko pondok ero. Biasa yang saya diajarkan sama gurutta itu, makkeda passukkui siddi sapi na siddi tau. Oh, ini yang agak berat, Pak. Panitia yang kerepotan ini kalau ndak tahu. Jadi makkeda gurutta, passukkui siddi sapi mualengngi tassiddi tau. Kega yaseng? Iya ko purai igere sapingnge, naleggai te balulanna, langsung talegga apanna sebelah kanang, langsung tasesse daginna, tabage pitu memenni daging paha sebelah kanannya, langsung dibagi tujuh. Langsung itala, ibage pitu. Iya ko leggasi paha sebelah kiri, bagi tujuh lagi dagingnya. Kaki depannya diambil dagingnya, bagi tujuh lagi. Hatinya dibagi tujuh, juku khasna ibage pitu, jamela'na ibage pitu maneng. Sehingga dalam setiap bagian itu sempurna utuh anggota tubuh sapi dia dapatkan dagingnya. Iyami marejji-rejji di, apa mega tu paggere karoba napasilappo bami daginna nappa natimbang. Naseng 700 siaga sana, 100 kilo. Misalnya makkomiro. Nabage pitu ni. Engka na mammassa mala daging pang, engka na mammassa mala juku khas, engka to nalolong jamela. Yopo narekko ibage pitu memangngi daging panna sebelah kiri, laitala memanni pitu, yala siro sebelah kanan ibage pitu si, berarti sempurna semua anggota tubuh sapi dimiliki oleh setiap satu bagian. Iyanaro sukkuro. Iyanatu nakkeda tau panritae, sapi sukku kammana karobang, na daging keppa nalolongang. Nah. Saya kalau di pondok, Pak, pakai itu prinsip itu. Maka gampang. Balulanna sapingnge nattengngi Nabitta yala. Sunnahnya ditanam, ilemme'i. Yopu idi ibalu idi. Iya wita mabbalu engka palabai. Tapi yang penting tania tau makkarobai balui. Engka palabai. Misalnya Pak Jamae, pangapai istilahnya, palalle'e, akkada tawaku ya balulanna. Nai alena mebbalui, tapi sunnahnya sitongenna tu balulangnge ditanam. Itu kurban. Tapi ko nabalui tauwe makkeda pekkoni ko nabalui. Engka tau panrita palabai makkeda daripada lai lemma bawang masolang. Iya ku ibalui bermanfaat, lebih baik asas manfaatnya, balu bawanni. Tapi yang penting tania tau makkarobai balui, tau majjamaimi. Aja makkedai kada tamaki makkaroba kada lenga balulanna ya meka balui, de nawedding. Gitu. Iya ko tau mi balui pesanni ria. Makiro. Engka palabai, tapi iya ko tau matika, de nabalu. Nalebbireng lemme'i. Pada mitu ko to mahakeka, balulanna bembe'e sibawa bukunna iyatu ipake mahakeka, ipasibukkurengngi nappa itanam, supaya anak kita tidak patah tulangnya dan tidak rusak kulitnya. Nah. Tapi maderri marejjini makkero. Megani carai. Kemudian, iya karobae pae, kangkamo hari tasyrik. Maddupa-dupa mowi tata siddie kampong, iyaro ko makkarobaki, istilahnya, gurutta, makkeda, iyatu daging karobae sitongenna, ko purani yabbageangeng mamata, untuk kita keluarga, kalau kita mau simpang, itaroi metta, gangka sitaung, de namarigaga. Tapi dengan syarat itu tadi, maega daging okko tu kampongnge. Iyami ko cedde'mi tau makkaroba, de nasiaga daging, aja lalo tataroi. Itu dilarang. Iyanatu nangka makkeda de nawedding naliweng tellumpenni okko bolae. Apa engka tau makkutana makkeda, "Weddingga mabbenni daging karobae?" Laibici gurutta makkeda, "Tau sekke yadda je iyatu." Iyana, apa alena mi memmala manengngi. Ah, itu ndak boleh. Iya. Jadi upahangi. Kemudian, iya ko manessaki melo makkaroba, kalau sudah masuk bulan Zulhijjah, disunnahkan tidak menggunting rambut dan juga tidak memotong kuku. Jadi, iya natamana uleng Zulhijjah, 1 Zulhijjah, aja natakkellu. Ceppi, janggo, kanuku, ulue, aja. Disunnahkan, bukan diharamkan. Disunnahkan untuk tidak memotong rambut dan juga tidak memotong kuku. Magai alasanna Nabitta makkeda, "Sesungguhnya anggota tubuhmu itu menginginkan melihat kurbannya." Melo issaksikangngi karobana. Makkeda, "Wae, makaleleang apa, Ustaz, ko janggo elloro patoddo-toddo?" Sunnamo. Iya ko balinna sunnae kan makruh, to? Iya ko ijamai sunnah, ditinggalkan berarti makruh. Nah, makkomiro, sibalikenna tu sunnae makruh. Mega apa tau makkokkoe sibalikenna sunnae bid'ah. Padahal makruh mi, tamaki masigi'e, aje abiota tapalai yolo, makruh, karena sunnahnya kaki kanan. Iya ko massuki pole masigi'e na aje atau tajolo tapassu, makerroi, nasaba yang sunnah kaki kiri dulu. Iya ko meloki matinro, ajjenneki sunnah. Tapi iya ko de tajjenne, makerroi. Manreki lima abiota tapake, makerroi. Nasaba sunnahnya tangan kanan. Ya, jadi sibalikenna tu ko deni pigau sunnae, makarroi asenna. Makruh. Yasengnge makruh, rogiki, de to madosa. De to madosa. Rogimi. Iyami ko harang, madosaki. Balinna waji e tu. Itu kena tama na wettu. Tette siaga na tama wettu, Pak? Ye? Jam 7.15. Moni mo gadi? Moni mo di? Oh iya. Saya lanjut. Jadi, iyaro sitongenna okki lalenna agama kan begitu, Pak. Iyami mega makkokko atau pake istilah sunnah dengan bid'ah. Na iya ko bid'ah napake tauwe, cappa'na iya tu kan neraka. Iya na mega pappangewangi tehe. Na de to sisala sellengnge, Pak, ko iya hukum e ipake, iyami ko bid'ah ipake, pappangewangi matteru. Apa iya na tannia sunnah bid'ah. Iya ko bid'ah, cappa'na neraka. Kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar. Kan makkiro. Jadi iya ko makkadani tu bid'ah, napodangi kada isa neraka ko. Ita coba ni gare pake ye wajib, makruh, mubah, sunnah dengan haram. Iya banna tapake lima he, de nappangewa tu tauwe. Ita gare. Iyanatu ampai tau panrita riolo Imam Syafi'i, Imam Malik, de nengka nasiharangeng, de nengka berbeda pendapat, tapi hanya karena tataran makkiro engka lebih utama. Iyopo makkokkoana berbeda pendapat, pada ko de na pada-pada selleng. Ciddi Korea Utara, ciddi Korea Selatan. Dena me maccori cara mana, iya na dena tania gurunna, dena melo. Banyak itu, nasaba nanggai makkada sunnah, ustaz sunnah dengan ustaz bid'ah. Iya ko makkadani bid'ah berarti ko to monro, ko tu to tamami ranaka, ko yang kalingi cara mana, to made bawana. Nasaba iya napake he. Coba kita kembali ke hukum. Na iya tona mega mubba makkokko apa e. Mega. Iya tu iya, Pak, dena malampe daleleku. Dena malampe, engka tu yaseng pengalaman, engka to yaseng pakkita mata, engka to yaseng penilaian. Okko matitu agamae masanre okko akkaleng, dena wedding sisale tu akkalengnge. Tette. Demi nawedding yakkalengi agamae. Iya ti apa marippa, de ko engka tau tanaika makkada, "Magi je, Ustaz? Toli gurutta mo pataccori makkadaka." Namagampang ji iya daleleku. Makkada gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle he. Gurutta Kiai Haji Sanusi Baco, gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf, gurutta Malik Belawa, gurutta Khalifah Baja. Iya tau panriteka walli maneng. Walli. Apa iya tu walli nampak karamanya, dena tassubu. Engka karamanya. Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, walli. Aga jama-jamanna wettunna tu mammaulu, mammeraja, mabbarasanji, mabbaca doa salama, mabbaca doa wariala. Najama maneng. Naiya kene bid'ah iyaro jama-jamangnge, berarti iyaro gurutta ilaknat to ko Puang Allah Ta'ala. Tapi magi nancaji walli? Berarti anu napuji Puang Allah Ta'ala siba nabitta iyaro, apa nakka mancaji walli na najama ero jama-jamangnge. Nengka tau makkokkoe naseng bid'ah iyaro, tama ranaka teko najamai. Mammaulu e, mabbarasanji. Magi je pe gurutta ro na mammaulu mabbarasanji, magi je pe nancaji walli. Berarti iyaro najamai napoji Puang Allah Ta'ala siba nabitta. Apa nakka mancaji walli, na deni akka mancaji walli teko dena makanja. Tapi tabali ni gare. Tabali ni gare. Sappa tosi gare gurunna iyaro toli mappasala ero. Engka ga mancaji walli. Nappaka makkada idi mani timbangi kega meta acciori. Iya ga manessai mancaji walli, acciori salompena. Atau iya padena manessa. Makkeda natuli engka je pendapat napassu, makko memang, Pak. Engka tau makkokkoe iya metomi tu jamanna. Pada tu anunna As-Zaitun, manessani menre makkokkoe. Apa engka tu tau lai cuci otakna. Polengi contoh, engka tau mabbalu manu, lo pasae, bawa manu, lo pasae. Nateppa engka tau makkutanai kada siaga ellinna itimu, nasa, "Ah, tennia iti, manu'mi." Sisenna pole sisiddi nasa, "Siaga ellinna itimu?" Nasa, "Tennia iti, manu'mi." Sisenna kasi tau pole nasa, "Siaga ellinna itimu?" Mammulani tu bingung naseng, "Iti tonga je kapang iye?" Patelluni tau makkeda iti. Pole sisiddi nasa, "Siaga ellinna itimu?" Maccio toni nasa, "Siano ellinna iti e?" Apa nasa iyaro sala, apa makkeda maneng ta iti. Iya na mega makkokkoe nacuci otakna te. Pole ciddi nasa sala iya, pole sisiddi sala iya, pole siddi sala iya. Idi na makkeda beje sala tongang ijero. Padahal anu tuju yakkatenni. Makkedasi, iya cocok e. Magampang, Pak. Engka, walengngi contoh. Engka tau lao manontong paggolo 10 sibawa. Engka ciddi lao mallaporo ko polisie, makkeda teddengngi sibawakku. Makkedai polisie, "Siaga ko siba?" Asa, "10 ka." Makkeda kero serae, nakkeda teddengngi. Makkeda polisie, "Tennai, tennia alena teddeng, iko teddeng. Apa cadiddimmu mi atu e? Aserai tauwe." Bettuangenna aga? Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, gurutta Malik Belawa, gurutta Khalifah Baja, gurutta Saada Sengkang, gurutta Kiai Haji, gurutta Senur Makassar e. Magi nasapaka maneng iya tau banrite jamai iya jama-jamangnge. Magi nengka pole kalompo ciddi tako pasalai, maneng kero me taccuri. Itu kere. Okko mati ya mala dasar, dena mega dalele. Ya pak iya ko aya ibacangi mappangewa mopi. Iya tapake dasar. Iya tu iya, Pak, de ulette tu. Makkeda gurutta Kiai Muing, namo aju kau-kau mi muakkatenni, nakko engka muakkatenniangemmu. Nengka tu salompena tau panrita he, accuri, makkeda tennia je tau panrita he, accuri nabitta mi, manengka je manessa, naiya tau panrita he, haddesa nabaca, 100 tau nattama ranaka, ciddi mi tau taidi tama ranaka. Itu kan makkiro. Ini yang anukan. Jadi itu kuncinya, Pak. Makanya saya wasiatkan kita, gurutta, Profesor Doktor Farid Wajedi kan sering membawakan materi. Iya, itu gurutta. Silsilah keulamaan itu kan tidak lepas. Sanad keulamaan. Manessa tu sanad ilmunna. Iya ro. Memang maddupa-dupa pendapat e, tapi kan manessa. Iya mi tia upake, Pak. Dena malampe bacaku. Iya ko makkeda kega muaccuri, makkeda iyaro salama e. Dena na manessa ti. Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle. Saya ketemu langsung dengan gurutta Kiai Haji Fathuddin Sukara. Alena pasurui wettunna mate. Saya dikasih tahu. Situdangenga okko pesantrengnge napodangnga. Kada iya tu gurutta na walli tu. Iya ko takkoloko Juppandang leppa lalo ko siaraiwi. Makkedaka aganna itanrei wakke nasa iya tu pasurui. Wettunna upalenna okko ilalenna kalebbongnge, uwukka kaing kapangnge, de tu gaga ise'na. Apa mi laleng, deni gaga taunna. Kada iya tu gurutta langsung yala. Gurutta Kiai Haji Fathuddin, karena memang dia wasiatkan, makkeda ko pole mate-mate ku baja sangadie nengka Haji Fathuddin alena musuro passuruka. Dan betul dia yang masukkan ke dalam lahat. Biasa waktu tenang, napodanga, nakkeda walli tu na gurutta. Dena mungkin, dia luar biasanya gurutta itu. Karamahnya itu nampak. Dan dia cerita, Pak, nasaba saya lihat langsung. De musiruntu gurutta, sumur yang ada di Siwa itu, di Jamiatul Khairiyah, monrinna masigi na pasae. Engka koro buju namiccui gurutta, macinno waena. Padahal iyanaro bung malucca na mapejje waena. Namiccuimi gurutta, siwenni berubah, okko maneng ro telo mala wae. Miccu putena mi tau panrita. Saya ketemu muridnya gurutta di Kendari. Aga napodangnga. Iya ko bukkai kitta ero nalenga gurutta usurenna surangnge mappagguruangngi, iya ko bukkai kitta engka tu gurutta tu dayolo. Alena bacangnga, iya mana napaja malao lisu gurutta tamma tomani kitta. Ini muridnya yang ketemu langsung dengan beliau. Itu tau panrita, Pak, makkotu. Gurutta itu kan sesungguhnya wali Allah itu kan tidak mati. Iya na nasubbu tauwe he. Ini penting. Makanya saya wasiatkan tapakanjaki akkatenniangetta. Na makanja tu idi, masa idi tau Pangkeppe macawe, Mangkoso macawe, Juppandang degaga tonroi tau panrita. Itu saja kunci kita. Ulama itu pewaris para nabi. Na manessa, Iya ko tau panrita riolo, iya tau panrita bangsa naku, nakata dia tau panrita, hutaba ma, paccarama ma. Iya tu ampai ko engka meppasa kiai, kada jalalo mpadakke kiai, de naddakke bawang iya tu kiai. Iya ko gurutta bangsana Profesor Doktor Farid Wajadi, itu memang anre gurutta. Kiai itu. Tu menyandang itu. Iya ko iya, Pak. Tennia kiai, engka makkeda aja lalo. Kenapa? Karena kapasitas ilmu itu ndak boleh. Itu ulama-ulama kita. Iya, idi bangsanata paccarama mi. Ko makkedani ustaz namu iya tu matana toh. Ini penting. Makanya saya wasiatkan. Ini kita itu dalam agama mengikuti saja itu pendapat ulama kita yang diambil dari. Karena de nanto berani tafsirkan hadis saya. Ndak berani. Kemudian engka to penting usampaikan cedde ko masalah na karobaewe. Makkeda iyaro engka tu tau makkaroba, Pak, napasisellei alena. Dia baku tukar dengan istrinya. Biasa makkeda iya taungnge, iya makkaroba. Tau pemeng, beneku. Ada yang menganggap itu nasar. Napatama tinja iyaro. Nah, itu jadi masuk nasar. Tetap dia wajib berkurban itu. Kemudian, engka to biasa masalah. Makkeda aga hukumna ko depa napura yakikai nakkaroba? Ada juga ini. Depa napura yakikai ti makkaroba. Maga memang ije nangka de tapa nayakikai aleta. Biasa kan, tidak ada kaitannya kurban dengan akikah. Tidak ada. Kurban tetap kurban, akikah tetap akikah. Cuma engkami tau makalasi, melo icicemmi maggere na dua napatama. Iya mero mpai nakutanang. Maga ko makkaroba ka, oh, hakikai toni aleku. Engka tau panrita makkeda boleh. Karena untuk sunnah boleh digandengkan. Oke. Boleh digandeng. Padahal de gaga kaitanna, iya ko akikah sebenarnya melepaskan gadaian. Apa iya tu teko jaji tergadai. Makanya ko ihakikaiwi melepaskan gadaian. Makkatenni tu teko jajiwi. Yakikai aleta supaya leppaki pole akkatenniangengnge. Iyanatu nakkeda iyapa nasukku nala pahalana, lolongeng syafaat pahala tauwe narekko pura yakikai. Iyako deni yakikai, de nalolongeng. Iyanatu nangka tau namo mate, biasa to yakikai, tapi istilahnya mattampung. Tania akikah senna ko mate, mattampung mani. Makanya ko engka tau mate na de napura yakikai, tatampungi. Tapi iyako manessai pura yakikai, aja na tatampung. Cukup dikurbankan saja ko meki makkarobang. Iya, itu kuncinya. Jadi itu yang syarat-syarat yang, kemudian maggere. Iya di biasa imangnge mi maggere di. Oh iya, alhamdulillah. Iya ridi Pu Imang, alli memenni bangkung paggere. Alliki bangkung. Aja na iya tu bangkung, bangkung nabalu e tauwe koe pera, kikiri, aja. Engka tu ibalu, banyak itu. Itu napake ra e maggere unta. Engka 2,5 juta, engka to 7 juta. Iya. Iya ko Damaskus, 7 juta ko tanru e tu mammesseng. Iya ko FDIK, engka tu, mega tu merekna, Pak. FDIK, Boller K1110 itu Jerman semua itu. Tramontina itu Brasil. Cap Garpu, kato tu. Tapi memang golok sembeli asenna, dega wanuanna. Padami pisoe, panjangnya itu 30 senti. 30 mingka to 40 senti, 30 sera. Tapi patattau tapake maggere, de patasai. Saya beli itu sudah 3 tahun yang lalu. Patattaunni. Nappai cicang nasa gurutta Doktor K. Muda Malitiba. Nasaba alena suro melliang nga pura itu FDIK. FDIK Jerman. Bangkung memang to jaji pole paberre zero karbon. Jadi, iyako ipake maggere, iyako yakkatenni kan plastik pangulunna. Iyako iparappa mui ko allonna sapingnge ni radda nappa igettang, langsung nadapi bukunna tu. Cicang mi gettang. Itu lebih tajam dari silet. 40 sapi tagere de patasai. Kecuali talleppoang yukko bukue na wedding mattarette cedde matanna, tapi serre memang to tu kipake. Itu lebih tajam dari silet. Itu sampai 4 tahun dipakai namo de tasai. Karena tidak pengaruh dengan darah, nasaba dia zero karbon. Bangku paggere memang to, iya tu napake ara'e maggere. Iya ko yasai dihoning saja, tania batu ipake. Katu mallibu pappada mi kikkiri'e. Iya tasorong iya katellu menre tagettangi no akkatellu, nappa tassaulareng okko sulara lepisse, tapake 3 taung iya tu depa makunru. Itu tajamnya itu barang. Empai masoli ellinna. Bangku paggere metto. Jadi Epdik, Tramontina, Bohler K1110 itu Jerman semua itu. Kalau Tramontina itu Brasil. Engka ko bolae ro biasa welli upake ya, siattaunni upake, Pak. Maka nyamai pake maggere. Maringeng. Yo pui di bangkunna imatta maderri sigariggi isinna. Tallima mi sapi rewa simmasai. Iya. Iya, kuero pada mi piso, pada mi piso dapurangnge, tapi tajam sekali. Iya. Iya ko iya, aja na Pu Imam melliwi. Masigi e tasuro melli. Inventaris masjid, tapi imangnge parakaiwi. Apa iya ko saro gerena mi melo napake de nagenna. Patattaungi maggere de naleppa. Upasangi. Jadi masigi e na melli, masigi e. Manyameng mo tu, Pak. Engka tu okko Sopi. Tabukka banni ko Sopi Epdik, Epdik Jerman. Jadi tabukka ko Sopi Epdik Jerman. Nappa tasappa, tasappa engka tu mallempu, engka majjekko. Majjekko cedde, iya ke tu majjekko manyameng. Cuma engka to poji pake mallempu, pake mallempu de natappa solla. Tapi perlu ki hati-hati memang, nasaba tajam sekali. Tara ladde. Iya ko kertasa lai patatto nappa lai pako langsung pu itu. Saking tajamnya itu. Jadi itu Epdik namanya itu. Kalau paggere memang to napake ara'e maggere. Pake ara'e maggere unta sellu bami ku yawana napake cicemmi. Itu memang satu kali tarik kalau kita pintar pakai. Iya. Tajam sekali itu. Saya kira iya na upangolongengi, jadi tentang masalah karoba, usahakangngi taggangkuliangengngi. De to tu gaga, ke. De tu gaga pole siaga eganna wita ibadah napparentangnge Puang Allah Ta'ala. Iya ko meloki makkalessiang pahala, makurang mo dapi ikarobai. Apa makkedai Nabitta, iya ko nagere itu paggere karobae binatang kurbannya, depa nalettu darana okko tanae, lettu ni appalanna. Sijakka belana dara mitti, yoloi lettu pahala lai yase, naiya dara mitti lettu ko tanae. Iyanatu ampai tau panritae nasuroki, ko meloki makkaroba disunnahkan hadir melihat pada saat disembelih. Aja na melo pa mabbage daging tae nappaki mubba. Tettongi okko yolona. Kongkani sapingnge melo igere, tettongi okko yolona. Iyako napalenna nika sunnana tu, yalai pisoe, nipalenna okko yawana allo. Mega to hukum ilalenna. Narimakkuannanaro, saya akan menyampaikan beberapa penjelasan ulama berdasarkan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan berbagai macam penjelasan ulama berkaitan tentang masalah karoba. Pertama, hukum pelaksanaan ibadah kurban dari semua ulama yang empat mazhab, engka ciddi tau panrita, yakni Imam Abu Hanifah, menganggap kurban itu adalah wajib. Jadi, untuk Imam Malik, Imam Syafi'i, dan Ahmad bin Hambal itu sepakat mengatakan sunnah muakkadah. Kecuali nasar, itu menjadi wajib. Tapi hukum dasarna karobae adalah sunnah muakkadah. Tapi Imam Abu Hanifah mengatakan wajib. Nasaba berdasarkan kepada ayat Al-Quran. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar, fasalli li rabbika wanhar, inna syani'aka huwal abtar. De nawedding isalahkan Abu Hanifah narekko nangga'i karobae waji, karena belum ada pembukuan hadis di masa Imam Abu Hanifah. Iyaro Abu Hanifah okkoi Irak jaji taung 80 Hijrah, berarti 70 taung matena Nabitta najaji okko Irak. Mabela pole Madinah. Na depa gaga kitta haddesa yoki wettunna jaji Abu Hanifah. Imam Malik manatu moki kitta haddesa yang disebut dengan Al-Muwatta Malik. Jadi Imam Malik itu tahun 90 Hijrah. Imonrinna iyaro Imam Syafi'i, imonrinna Ahmad bin Hambal. Tahun 196 Hijrah nappai jaji Imam Bukhari. Tahun 202 nappa jaji Imam Muslim. Jadi iya Imam Abu Hanifah sibawa Imam Bukhari Muslim lebbi 100 taung sisalana umuru'na. Macoai Abu Hanifah. Jadi de nawedding isalahkan Abu Hanifah narekko nangga'i waji, nasaba depa gaga pembukuan hadis wettuero. De naruntui hadisana. Sehingga pendapatna Imam Malik, Imam Syafi'i, Imam Ahmad bin Hambal sepakat mengatakan iyaro karobae sunnah muakkadah. Iyana riaseng jumhur ulama. Iyanaro yacciori tau panrita megaero. Nasaba memang Nabitta sunnahkan pelaksanaan kurban. Kecuali nanti masuk pada nasar, tinja. Itu sudah wajib. Pa iyatu karoba tinja'e mancaji waji. Iyatona tu ampai Imam Syafi'i dengan Ahmad bin Hambal tidak membolehkan dimakan daging kurban narekko nasar untuk tau makkarobae. Jadi, iyako mattinja'ki takkaroba, de nawedding tanre daginna, mesti tabbagiang maneng. Kega yaseng tinja, nasar, makie. Iyako engka tau makkada, iyako taralai memang balu bola. Iyako taralai bolaku matu, meka makkaroba. Nasar itu atau niat? Nasar. Atau makkedai, iyako utarima mui gajikku matu, meka makkaroba. Nasar itu atau niat? Iyako taralai otoku, meka makkaroba. Niat atau nasar? Untuk bedakangi, iyako niat itu berbentuk doa, harapan. Tapi iyako nasar menukar ibadah dengan rezeki. Sisala itu. Iyako makkedaki, iyako taralamui bolaku, maka meka makkaroba. Itu niat. Tapi iyako makkedaki, iyako nellimui te bolaku 400 juta, makkarobaka, tinja iyatu. Jadi menukar. Jadi iyako nelli te 399 juta, de nakkaroba, pakkurangi 1 juta. Kan begitu. Iyanatu ampai Nabitta nalarangi umma'na banyak bernasar. Natteangi Nabitta mega tinja tauwe. Jaji de tu napoji Nabitta tau magala'e mattinja. Nasaba magai makkada onronna tau sekke'e makkasiwiang. Iyako lulusi anakku mappuasaka, iyako de nalulusi de nappuasa. Gitu, jadi seperti itu. Sehingga boleh dibolehkan ya. Jadi aja tasalah paham. Dibolehkan nasar, tapi dilarang banyak bernasar. Iya. Jadi, laipalaba yasengnge tinja, demi nawedding cedde-cedde mattinja, cedde-cedde mattinja. Apa tau makkotu? Iyana malasa-lasa tappa matinja. Naseng ko madising moka de tau mate tellu mappuasa ka tellu ngesso. Mitau ladde mana mate. Engka begitu. Jadi, nah, kemudian iyaro nak nasar itu tidak boleh. Engka cedde masalah. Dalam masalah kurban ini, engka tau panrita makkeda kega karoba termasuk selain nasar tadi, engka ciddi karoba menjadi perdebatan. Kurban yang diniatkan pahalanya atau ditujukan untuk orang yang meninggal. Makkeda weddigga makkaroba tauwe atas nama orang yang sudah meninggal. Iya ko ibukkai kitta'na Imanta Syafi'i, napalaba yakkarobang untuk atas nama orang yang meninggal, asenna tau matewe ipatama salama wettunna tuo pernah dia berwasiat untuk dikorbankan walaupun meninggal. Ini yang mutlak. Jadi kita ambil dulu dari situ dasar utamanya. Jadi makkedai Imanta Syafi'i, pangulutta Imanta Syafi'i. Narekko engka tau wettunna tuo okko lino, biasa toli makkarobaro. Nappa biasai nawasiatkan, makkeda iya ko iya maninggal atau pole mate-mateku baja sangadie, natakko makkarobako nak nengkamo masagena akkarobangnga, maka mutlak kurbannya sampai. Itu karena wasiat. Tapi kalau tidak pernah berwasiat, tak bagi dua pendapat. Engka makkada, yang penting selama hidupnya tidak pernah tidak berkurban, maka itu sudah menjadi wasiat. Tapi iya ko mappettu-pettumui makkaroba, tidak usah, kalau sebaiknya namanya orang hidup yang dimasukkan, niatkan saja pahalanya untuk orang yang meninggal. Jadi engka dua laleng. Tania asenna tau mate ipatama, asenna tau tuwe, tapi dia niatkan untuk orang yang meninggal. Ya, istilahnya sedekah kurban. Makkada weddigga, ada yang membolehkan. Tapi engka tau makkada tidak, mappangewan itu. Makkada kega na yacciori idi mani bawang. Iya ko makkedaki meka macciori iyaro palabaengngi, silahkan. Nasaba engka kaidana, al-mukhti'u fi al-ijtihadi lahu ajrun. Iya ko seorang mujtahid mengambil ketetapan hukum, natakko salah, lolongengngi ciddi appalang. Iya ko tujui, lolongengngi dua. Tapi mujtahid pa, tau panrita pa. Iya ko tania tau panrita, aja bawanna. Gitu. Makanya saya itu ceramah, Bapak Ibu sekalian, tidak pernah menggunakan pendapat pribadi. Selalu berpatokan kepada ulama-ulama mazhab yang diakui. Nasaba magai, saya tidak punya kapasitas berpendapat. Nasaba ilmu agama tidak cukup. Jadi, iya ria mappalette ma. Iya ko ki warkope pengantara kopi mi. Itu, saya itu pengantar pendapat ulama. Lebih aman iko makkiro, Pak. Magai, iya matu ko itanai ka ko sori monri makkada maneng ka iya mupake, saya cukup mengatakan, tanai Imanta Syafi'i. Alena makkada. Selesai nak iya. Itu. Iyo poko iya passu pendapat, iya na matu isessa. Makkada macigau to iya passu pendapat de nappu iya. Nah, itu jadi masalah. Nah, ini yang banyak sekarang. Menurut saya, menurut saya itu yang fatal, Pak. Agama ini punya, ada yang punya Allah dan Rasulnya dan diwariskan ke ulama. Kalau belum kapasitas ulama, jangan berani berfatwa. Imam Bukhari dan Imam Muslim. Imam Bukhari meriwayatkan kurang lebih 7.000 hadis. Imam Muslim meriwayatkan kurang lebih 9.000 hadis. Tapi dua orang ini tidak berani berfatwa, sehingga dia mengikuti mazhabnya Syafi'i. Ketika ditanya Abu Hanifah, berapa hadis yang dikuasai baru bisa berfatwa? Dia mengatakan minimal 500.000 hadis Nabi baru bisa berfatwa. Jadi, ya kui passiddi haddese'na Imam Bukhari siba Imam Muslim, berarti 106.000 haddese'. Depa nawedding berfatwa ko sigari haddese'e. Nasaba 500 pa sebbu haddese', nappa wedding berfatwa tauwe. Makanya ko engka tau makkeda, "Ikuti Bukhari Muslim, tidak usah ikuti Syafi'i," makkeda gurutta, tau sigilingeng na otakna itu. Apa Imam Bukhari siba Imam Muslim bermazhab Syafi'i. Nah, ini yang harus kita tahu. Jadi, aja takkeda kembali ke Bukhari Muslim, tidak usah bermazhab Syafi'i. Wah, itu je fatal itu. Nasaba de nissengi sejarah. Nah, kemudian, karoba. Iyako bembe sitaung lebbi. Iyako domba 6 bulan. Tapi de to gaga domba ko di, bembe mi. Iyako saping 2 taung lebbi. Berarti memasuki tahun ketiga. Tapi makkeda de apa nirisseng umuru'na, Ustaz? Na de ga tanggal lahirna? Itu. Makkedai tau panrita pappikkie kontemporer na makkokkoe. Tennia je umuru'na mancaji dasar. Tennia umuru'na, rajannami. Engkana ro, engkana pendapat madimonri. Jadi, engka tu makkeda tanru'na yukkuru, yako malampe i tanru'na, artinya yang panjang tanduknya itu macoani. Tapi engka sapi maponco mi tanru'na. Tapi maraja, sehingga ulama mengatakan yang kontemporer bukan berpatokan ke umur, itai loppona. Yang paling besar itu yang paling bagus. Nah, itu. Tabbagi ni pendapatku. Kan iyaro biasa, iyako makkedani umuru, tapi ada yang terikat. Mesti kalau bembe, 2 tahun pa. Artinya 2 tahun. 1 tahun, 1 bulan itu sudah 2 tahun. Artinya memasuki tahun kedua. Makanya makkedai itu umuru'na Nabitta, 63 taung. Padahal sitonganna 62 tahun, 2 bulan, 22 hari. Tapi magi nakkeda 63, nasaba sudah memasuki tahun ke-63. Pada niona. Makkedai iyaro sapingnge 3 tauppa, artinya 2 tahun 1 minggu itu sudah 3 tahun. Karena memasuki tahun ketiga. Makkiro. Jadi yang penting lebbi 2 taung, makkeda marejjing apa risseng ko bembe, Ustaz? Engka makkeda paressai tanru'na, yako malletta i tanru'na berarti 2 taung ni. Isinna, yako maccaca siwali, mappalu siwali berarti 2 tahun. Atau kanukunna, yako mappalu ni cappa'na dena na macinno maccaca berarti sudah 2 tahun. Itu. Engka to sapi makkeda iya nak denna na isinna remonre to gatu ko to mita sapi na tu diparessa maneng isinna. Sa siatu patok, makkeda to panrita, ita bawanni marajae na malampe-lampe tanru'na, na sukku, iyanaro muala. Kama gampang mui runtu'na to. Engka mi sara'na. Nomoro siddi, tennia tanru'e pokok makkeda malampe tanru'na, macoa, tapi madoko, masalah iyatu. Tidak boleh. Mega to tu tau marajaewa, nasa de to je na madoko, Ustaz, madoko-doko mi. Makkeda to panrita, aganna itanrei saping madokoe. Engka standarna. Iyako iyaro tujunna tulangnge berubah warnana bulunna. Jadi iyatu bulu sapingnge misalnya bolongngi, iya narekko tujunna tulang rusuknya massedda, nappa berubah warnana bulu-bulu koro mannennung ko bukue, berarti anu madoko iyatu. Engka to makkeda magampang. Iyako limai tau tetto na tellu makkeda madoko, dua makkeda de, aja na madoko iyatu. Nappai tiro risseng memenni. Nah, itu. Satu, kurus itu ndak boleh. Yang kedua, cacat. Iya cacat e patang rupa. Engka to makkeda pitu. Keppang, itu ndak boleh. Yang kedua, pokki, ekornya patah. Yang ketiga, buta. Itu ndak boleh. Yang keempat, tanduknya, polo tanrukna. Yang kelima, mancaji perdebatan. Iya pura iteddo. Dilubangi hidungnya. Engka makkeda tidak boleh, engka makkeda boleh. Nasaba dilubangi hidungnya itu dalam menjinakkan. Jadi bukan untuk cacat, tapi makkedai sebbo gainge'na wettunna jaji. Kada de, kada cacat tu pale. Ya kan begitu. Ya, itu. Engka napalaba bahkan bagus. Nasa Nabitta, yang sudah dikebiri, sapi pura ilasa, boleh. Boleh. Bahkan Rasulullah mengatakan dagingnya empuk. Marommo dagingna tu sapi pura ilasa. Dibolehkan itu. Kemudian, engka cedde masalah koe. Dua aga-aga, nomoro siddi pura ica. Masalah tia tu. Dengan iyaro na itaddo ero, itu juga bermasalah. Iya ko iya salama engka dena pura taddo iyaro tasappa. Nasaba iyaro sebbo, ko pura ica kan makkeda dena caca, tanrami, tanda to. Sehingga dibolehkan. Jadi ini yang menjadi dasar ulama sehingga berbeda pendapat. Tapi kalau saya ambil yang paling aman, tasappai jolo iyaro sukku e, kecuali acappureng sapingi nappaki lette. Nah, makkiro. Manessani to. Kemudian jumlah Imam Malik, wah, iya, Imam Malik jolo, iya jo marejjinge. Imam Malik siddi sapi, siddi tau. Siddi bembe, siddi tau. Siddi unta, siddi tau. Siddi domba, siddi tau. Dena essa karobae narekko ciddi sapi pitu bembe. Pendapatna Imam Malik. Aga sana ciddi sapi pitu tau, de nessa. Ana, ciddi sapi pitu tau, de nessa menurut Imam Malik. Jadi, iya ko ciddi sapi, ciddi tomi tau natuju. De nawedding pitu ki tama. Ko Imam Malik. Imam Tasyafi, Imam Abu Hanifah, Ahmad bin Hambal itu mengatakan bahwa satu ekor sapi bisa masuk tujuh nama. Wedding tama pitu aseng. Tapi engka sitau pasigarui, Pak. Makie. Asenna tama. Misalna Muhammad Yusuf. Napaccioti bainena. Napaccioti anakna. Tapi de nateppu asenna. Makkadami. Kurban ini untukku, istri dan anak-anakku. Jaji dena teppi asenna, alena mittama, makkedai to panrita pappikkie, iyako mupatamai asemmu, berarti kau mendapatkan, sudah melaksanakan kurban sunnah kifayah, sunnah ain, sunnah aini. Untuk istri dan anak-anakmu ketika kau ikutkan, maka dia mendapatkan sunnah kifayah namanya. Tapahang ya? Magai, kenri mala dasar. Nabitta ko makkarobai, tak dua bembe nagere. Yang pertama dia mengatakan, "Kambing ini saya kurbankan untuk diriku, istri, dan anak-anakku." Satu. Yang kedua, dia mengatakan, "Kambing ini saya kurbankan untuk seluruh umatku yang tidak mampu berkurban." Iyana mancaji dasar e, diri untukku, istri dan anak-anakku. Naciddimi bembe. Siaga tau tama iyaro? Nabitta. Tambah siaga bainena? Tambah siaga anakna? Iyanatu nangka pendapat makkada, wedding ciddi bembe 10 tau, tapi dena 10 aseng. 10 tau maccio, nasaba ciddimi aseng. Barakna maggere bembe ka ciddi bembe welli. Uniakangi makkada karoba untukku, istri dan anak-anakku. Tapi saya dapatkan pahala kurban sunnah ain dan istri anak hanya dapat pahala sunnah kifayah namanya. Nah, paham ya? Iya ko mampui beneta, anakta paccio maneng. Tapatamai aseng. Tasuroi makkamaja. Kenapa? Kurban ini penting, Pak. Marejji toje to, Pak, tau mampu e mi suro, ya ko de to na mampu, de to. Makkada kega na yaseng mampu makkaroba, iya genna e dina napake makkaroba. Nasa deje na genna diku, Ustaz, tapi engka dina ko bangnge. De napassui. Ini penting. Jadi usahakan taggangkulleangengngi berkurban. Iya. Kega waktu penyembelihan paling bagus? Penyembelihan kurban yang paling bagus setelah khatib selesai di khutbah Idul Adha. Walaupun boleh disembelih sebelum khatib duduk turun dari mimbar ketika sudah masuk waktu duha. Tapi Rasulullah mengatakan dalam hadis yang sahih, afdalnya ibadah kurban adalah sempurnanya setelah selesai khutbah Idul Adha. Makanya polepi tu makkaroba tae nappa maggere. Aga sana polepi makkatobba alleppe purapi malleppe nappaki maggere. Itu yang paling bagus, paling aman. Tapi engka penting tau sampaikangi. Engka biasa uruntu makkaroba, ciddi sapi nelli, siddi sikola. Kurban patungan naseng alena. Makkeda SMA 1, misalna, SMA 1 Sigeri, satu ekor sapi. Itu tidak sah untuk kurban, tapi sembelihannya adalah untuk sedekah. Jadi iyaro aja natattengi nagere, de namariga nagere. Tapi sembelihannya bukan kurban, hanya sembelihan sedekah. Lolongengngi appalang, tania appalang karoba, tapi appalang passidekkami. Nah, tapahang ya? Engka tokko iriang lea-lea to. Pak Bupati massumbang saping, tapi nassarani bupatie. Sisenna maggere panitia masigi, asenna Pak Bupati napatama, kadaka makkunru ladde to iye. Aga nalo mupatama asenna na tania selleng. Pasappani okko tu sellengnge mupatamai asenna. Begitu. Itu. Tapi yang paling bagus itu, Pak, kalau kita berkurban, bisa mengikutkan orang, tapaccioi tauwe, supaya kita bisa mendapatkan pahala kurban 10 kali lipat. Barakna tapaccioi tauwe ciddi kan, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Yako pigau ko ciddi deceng, napalleppi Puang Allah Ta'ala 10. Makanya sebenarnya itu kalau ada orang tidak mampu, kita ikutkan dia, aja natapakkamaja'i. Makkeda upaccioko makkaroba. Nasaba engka sapikku siddi, na tellu ma sibawa. Sappaki tau keluargata wedding tapatamai de nakkamaja. Kita dapatkan pahala kurban, yako lima tapatama, 5 kali 10 berarti kita terhitung 50 tahun berkurban. Iyana riaseng umuru maponco tapi mabbarakka. Ini yang ini mani, yopo makkeda meka messang iya, messang ni. Ah, itu. Kemudian, pembagian daging kurban. Jolo, niga sunna, niga isuro gerei karobae. Yang paling afdal adalah yang berkurban. Tania imangnge, tania. Aja takkada sunnah imam sembelih kurban. Ndak. Yang sunnah adalah yang berkurban. Tapi masalahna, maderrimi tau maggere. Ah, diserahkanlah kepada imam biasa sebagai penanggung jawab atau panitia. Padahal afdalna, idi gerei sapi karobata. Afdalnya. Tinra bawani pisona imangnge. Karena memang ku mujolo upake maggere. Engka masalah. Biasa ko maggere karobai tauwe, engka istilah muba. Nasettawana paggere'e ulunna. Deto nako ko di? Hah? Wah, masalah iya. Naharangengngi tau panrita maegae upah dalam penyembelihan kurban. Jadi, de nawedding to makkeda tawana paggere'e. Karena dia jadi upah. Tapi beko carana, Ustaz, nameloki malengngi, aja takkada tawana, akkada banni, alengngi passidekka paggere'e. Aja na ulunna talengngi, siladda siatu mewai ko ulunna, juku khasna. Iyanatu nangka tau panrita makkada, harangngi mala bagian paggere'e sebagai upah sembelihan dalam kurban. Jadi, de' nawedding yale daging mamata kedudukannya sebagai paggere, tapi wedding lolongeng passidekka kalau dia sebagai penyembelih. Jadi, aja na upah, aja na gaji, aja takkeda tawa gerena, akkadaki alengi passidekka. Nasaba iya karobae tabbage tellu, sepertiga untuk yang berkurban, sepertiga untuk sedekah, dan sepertiga untuk hadiah kepada sahabat. Iyatu ampai tabbage tellu mitu ko karoba. De' tu kan makkeda fakir miskin anak yatim, ndak, dibagi tiga saja, sedekah, yang berkurban, dan hadiah. Iyaro hadiahe wedding tau sogi. Hadiah wedding non muslim, Nasrani, nasaba hadiah. Sepertiga untuk sedekah, itu yang boleh dikasih imam, pak jamaah, boleh dikasih. Tapi dibagi tiga, makanya iya ko aserai kilo dagitta, ambil 3 kilo, kita bawa ke rumah, kita masak dan makan bersama keluarga, yang 3 kilo untuk sedekah, silahkan dibagikan dengan mentah, jangan dimasak, karena itu yang sunnah. Jaji aja tala maneng ita parewa, ita nasui, makkeda purapi unasu nappa wabbageang. Tidak. Kalau kurban, sunnahnya dibagikan mentah, bukan dibagikan dalam keadaan sudah dimasak. Tapi sepertiga mi wedding tala, kecuali kurban nasar, tinja, de' nawedding tala. Tabbageang maneng. Kalau Syafi'i itu. Tapahanni gangka iyaro. Engka mopa. Wedding ga ipabbenni dagingnge? Engka haddese'na Nabitta di awal berkurban dia larang. Tapi lama-kelamaan ketika banyak orang berkurban, Nabi sudah bolehkan. Artinya aga? Ulama melihat hadis itu dengan dua pendapat. Nomoro siddi, makkeda iya kokku itu kampongnge, mega tau butuh daging, na cedde'mi tau makkaroba, maka tidak boleh bermalam daging, mesti diserahkan semua. Artinya, de' nawedding pabbenni dagingnge, de' nawedding ipijja. Tapi iya ko mega mui tau, kalau kurban, boleh kita simpang sampai 1 tahun pun boleh. Yang penting bagian temu. Sepertiga tadi. Nah, tapaham ya? Kemudian, penting tu ya. Iyaro idi ko to makkaroba, kebanyakan, kebanyakan. Saya itu, Pak, kalau di pondok, tahun ini saya lihat sudah sembilan ekor sapi, ko pondok ero. Biasa yang saya diajarkan sama gurutta itu, makkeda passukkui siddi sapi nak siddi tau. Oh, ini yang agak berat, Pak. Panitia yang kerepotan ini kalau ndak tahu. Jadi makkeda gurutta, passukkui siddi sapi mualengi tassiddi tau. Kega yaseng? Iya ko purai igere sapingnge, naleggai te balulanna, langsung talegga apanna sebelah kanang, langsung tasesse daginna, tabage pitu memenni daging paha sebelah kanannya, langsung dibagi tujuh. Langsung itala, ibage pitu. Iya ko leggasi paha sebelah kiri, bagi tujuh lagi dagingnya. Kaki depannya diambil dagingnya, bagi tujuh lagi. Hatinya dibagi tujuh, juku hasna ibage pitu, jamela'na ibage pitu maneng. Sehingga dalam setiap bagian itu sempurna utuh anggota tubuh sapi dia dapatkan dagingnya. Iyami marejji-rejji di, apa mega tu paggere karoba napasilappo bami daginna nappa natimbang. Naseng 700 siaga senna, 100 kilo. Misalnya makkomiro. Nabage pitu ni. Engka na mammessa mala daging pang, engka na mammessa mala juku has, engka to nalolong jamela. Yopo narekko ibage pitu memangngi daging panna sebelah kiri, laitala memanni pitu, yala siro sebelah kanan ibage pitu si, berarti sempurna semua anggota tubuh sapi dimiliki oleh setiap satu bagian. Iyanaro sukkuro. Iyanatu nakkeda tau panritae, sapi sukku kammana karobang, na daging keppa nalolongeng. Nah. Saya kalau di pondok, Pak, pakai itu prinsip itu. Maka gampang. Balulanna sapingnge nattengngi Nabitta yala. Sunnahnya ditanam, ilemme'i. Yopu idi ibalu idi. Iya wita mabbalu engka palabai. Tapi yang penting tania tau makkarobae balui. Engka palabai. Misalnya Pak Jamae, pangapai istilahnya, palalle'e, akkada tawaku ya balulanna. Nai alena me balui, tapi sunnahnya sitongenna tu balulangnge ditanam. Itu kurban. Tapi ko nabalui tauwe makkada pekkoni ko nabalui. Engka tau panrita palabai makkada daripada lai lemma bawang masolang. Iya ku ibalui bermanfaati, lebih baik asas manfaatnya, balu bawanni. Tapi yang penting tania tau makkarobae balui, tau majjamaemi. Aja makkedai kada tamaki makkaroba kada lenga balulanna ya meka balui, de nawedding. Gitu. Iya ko tau mi balui pesanni ria. Makiro. Engka palabai, tapi iya ko tau matika, de nabalu. Nalebbireng lemme'i. Pada mitu ko to mahakeka, balulanna bembe'e sibawa bukunna iyatu ipake mahakeka, ipasibukkurengngi nappa itanam, supaya anak kita tidak patah tulangnya dan tidak rusak kulitnya. Tapi maderri marejjini makkero. Megani carai. Kemudian, iya karobae pae, kangkamo hari tasyrik. Maddupa-dupa mowi tatassiddie kampong. Iyaro ko makkarobaki, istilahnya, gurutta makkeda, iyatu daging karobae sitongenna, ko purani yabbageangeng mamata, untuk kita keluarga, kalau kita mau simpang, itaroi metta gangka sitaung, de namarigaga. Tapi dengan syarat itu tadi, maega daging okko tu kampongnge. Iyami ko cedde'mi tau makkaroba, de nasiaga daging, aja lalo tataroi. Itu dilarang. Iyanatu nangka makkeda de nawedding naliweng tellumpenni okko bolae. Apa engka tau makkutana makkeda, "Weddingga mabbenni daging karobae?" Laibici gurutta makkeda, "Tau sekke yadda je iyatu." Iyana, apa alena mi memmala manengngi. Ah, itu ndak boleh. Iya. Jadi upahangi. Kemudian, iya ko manessaki melo makkaroba, kalau sudah masuk bulan Zulhijjah, disunnahkan tidak menggunting rambut dan juga tidak memotong kuku. Jadi, iya natamana uleng Zulhijjah, 1 Zulhijjah, aja natakkellu. Ceppi, janggo, kanuku, ulue, aja. Disunnahkan, bukan diharamkan. Disunnahkan untuk tidak memotong rambut dan juga tidak memotong kuku. Magai alasanna Nabitta makkeda, "Sesungguhnya anggota tubuhmu itu menginginkan melihat kurbannya." Melo issaksikangngi karobana. Makkeda, "Wae, makaleleang apa, Ustaz, ko janggo elloro patoddo-toddo?" Sunnah mo. Iya ko balinna sunnah kan makruh. To? Iya ko ijamai sunnah, ditinggalkan berarti makruh. Nah, makkomiro, sibalikanna tu sunnah makruh. Mega apa tau makkokkoe sibalikanna sunnah bid'ah. Padahal makruh mi, tamaki masigi e, aje abiota tapala yolo, makruh karena sunnahnya kaki kanan. Iya ko massuki pole masigi e na aje atau tajolo tapassu, makerroi, nasaba yang sunnah kaki kiri dulu. Iya ko meloki matinro, ajenneki sunnah. Tapi iya ko de tajenne, makerroi. Manreki lima abiota tapake, makerroi. Nasaba sunnahnya tangan kanan. Ya, jadi sibalikenna tu ko deni pigau sunnah, makerroi asenna. Makruh. Yasengnge makruh, rogiki, de to madosa. De to madosa. Rogimi. Iyami ko harang, madosaki. Balinna waji e tu. Itu kena tama na wettu. Tette siaga na tama wettu, Pak? Ye? Jam 7.15. Moni mo gadi, moni mo di. Oh iya. Saya lanjut. Jadi, iyaro sitongenna okki lalenna agama kan begitu, Pak. Iyami mega makkokko atau pake istilah sunnah dengan bid'ah. Na iya ko bid'ah napake tauwe, cappa'na iya tu kan neraka. Iya na mega pappangewangi tehe. Na de to sisala sellengnge, Pak, ko iya hukum e ipake, iyami ko bid'ah ipake, pappangewangi matteru. Apa iya na tannia sunnah bid'ah. Iya ko bid'ah, cappa'na neraka. Kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar. Kan makkiro. Jadi iya ko makkedani tu bid'ah, napodangi kada isa neraka ko. Ita coba ni gare pake ye wajib, makruh, mubah, sunnah dengan haram. Iya banna tapake lima he, de nappangewa tu tauwe. Ita gare. Iyanatu ampai tau panrita riolo Imam Syafi'i, Imam Malik, de nengka nasiharangeng, de nengka berbeda pendapat, tapi hanya karena tataran makkiro engka lebih utama. Iyopo makkokkoe berbeda pendapat, pada ko de na pada-pada selleng. Ciddi Korea Utara, ciddi Korea Selatan. Dena me maccori cara mana, iya na dena tania gurunna, dena melo. Banyak itu, nasaba nanggai makkada sunnah, ustaz sunnah dengan ustaz bid'ah. Iya ko makkadani bid'ah berarti ko to monro, ko tu to tamami ranaka, ko yang kalingi cara mana, to made bawanna. Nasaba iya napake he. Coba kita kembali ke hukum. Na iya tona mega mubba makkokkoe, Pak. Mega. Iya tu iya, Pak, dena malampe daleleku. Dena malampe, engka tu yaseng pengalaman, engka to yaseng pakkita mata, engka to yaseng penilaian. Okko matitu agamae massanre okko akkaleng, dena wedding sisale tu akkalengnge. Tette. Demi nawedding yakkalengi agamae. Iya tiap, Pak, marippa, de ko engka tau tanaika makkada, "Magi je, Ustaz? Toli gurutta mo pataccori makkadaka." Namagampang ji iya daleleku. Makkada gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle he. Gurutta Kiai Haji Sanusi Baco, gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf, gurutta Malik Belawa, gurutta Khalifah Baja. Iya tau panriteka walli maneng. Walli. Apa iya tu walli nampak karamanya, dena tassubbu. Engka karamanya. Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, walli. Aga jama-jamanna wettunna tu mammaulu, mammeraja, mabbarasanji, mabbaca doa salama, mabbaca doa wariala. Najama maneng. Naiya kene bid'ah iyaro jama-jamangnge, berarti iyaro gurutta ilaknat to ko Puang Allah Ta'ala. Tapi magi nancaji walli? Berarti anu napuji Puang Allah Ta'ala siba nabitta iyaro, apa nakka mancaji walli na najama ero jama-jamangnge. Nengka tau makkokkoe naseng bid'ah iyaro, tama ranaka teko najamai. Mammaulu e, mabbarasanji. Magi je pe gurutta ro na mammaulu mabbarasanji, magi je pe nancaji walli? Berarti iyaro najamai napoji Puang Allah Ta'ala siba nabitta. Apa nakka mancaji walli, na deni akka mancaji walli teko dena makanja. Tapi tabali ni gare. Tabali ni gare. Sappa tosi gare gurunna iyaro toli mappasala ero. Engka ga mancaji walli? Nappaka makkada idi mani timbangi kega meta acciori. Iya ga manessai mancaji walli, acciori salompena. Atau iya padena manessa. Makkeda natuli engka je pendapat napassu, makko memang, Pak. Engka tau makkokkoe iya metomi tu jamanna. Pada tu anunna As-Zaitun, manessani menre makkokkoe. Apa engka tu tau lai cuci otakna. Polengi contoh, engka tau mabbalu manu, lo pasae, bawa manu, lo pasae. Nateppa engka tau makkutanai kada siaga ellinna iti'mu, nasa, "Ah, tennia iti, manu'mi." Sisenna pole sisiddi nasa, "Siaga ellinna iti'mu?" Nasa, "Tennia iti, manu'mi." Sisenna kasi tau pole nasa, "Siaga ellinna iti'mu?" Mammulani tu bingung naseng, "Iti tonga je kapang iye?" Patelluni tau makkada iti. Pole si siddie nasa siaga ellinna itimu, maccio toni nasa siano ellinna itie, apa nasa iya ro sala, apa makkeda maneng hata iti, iya na mega makkokkoe nacuci otakna te. Pole ciddie nasa sala iya, pole si siddie sala iya, pole siddie sala iya. Idi na makkeda beje sala tongeng ije ro. Padahal anu tuju yakkatenni. Makkedasi, iya cocok e. Magampang, Pak. Engka, walengngi contoh. Engka tau lao manontong paggolo 10-i sibawa. Engka ciddi lao mallaporo ko polisie, makkeda teddengngi sibawakku. Makkedai polisie, "Siaga ko siba?" Asa, "10 ka." Makkeda kero serae, nakkeda teddengngi. Makkeda polisie, "Tennai, tennia alena teddeng, iko teddeng. Apa cadiddimmu miatu e? Aserai tauwe." Bettuangenna aga? Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, gurutta Malik Belawa, gurutta Khalifah Baja, gurutta Saada Sengkang, gurutta Kiai Haji, gurutta Senur, Makassar e. Magi nasapaka maneng iya tau manrite jamai iya jama-jamangnge. Magi nengka pole kalompo ciddi tako pasalai, maneng kero metaccuri. Itu kere. Okko matti iya mala dasar, de na mega dalele. Apa iya ko aya ibacangi mappangewa mopi. Iya tapake dasar. Iya tu iya, Pak, de ulette tu. Makkeda gurutta Kiai Muing, namo aju kau-kau mi muakkatenni, nakko engka muakkatenniangemmu. Nengka tu salompena tau panrita e, accuri, makkeda tennia je tau panrita e, accuri nabitta mi, manengka je manessa, naiya tau panrita e we haddesa nabaca, 100 tau nattama ranaka, ciddi mi tau taidi tama ranaka. Itu, itu kan makkiro. Ini yang anukan. Jadi itu kuncinya, Pak. Makanya saya wasiatkan kita, gurutta, Profesor Doktor Farid Wajedi kan sering membawakan materi. Iya, itu gurutta. Silsilah keulamaan itu kan tidak lepas. Sanad keulamaan. Manessa tu sanad ilmunna. Iyaro. Memang maddupa-dupa pendapat e, tapi kan manessa. Iyami tia upake, Pak. Dena malampe bacaku. Iyako makkeda kega muaccuri, makkeda iyaro salama e. Dena na manessa ti. Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle. Saya ketemu langsung dengan gurutta Kiai Haji Fathuddin Sukara. Alena pasurui wettunna mate. Saya dikasih tahu. Situdangenga okko pesantrengnge napodangnga. Kada iyatu gurutta na walli tu. Iyako takkoloko Juppandang leppa laloko siaraiwi. Makkedaka, aganna itanrei wakke, nasa iyatu pasurui. Wettunna upalenna okki lalenna kalebbongnge, uwukka kaing kapangnge, detu gaga ise'na. Apa mi laleng, deni gaga taunna. Kada iyatu gurutta langsung yala. Gurutta Kaji Pathudding, karena memang dia wasiatkan, makkeda ko pole mate-mateku baja sangadie nengka Kaji Pathudding alena musuro passuruka. Dan betul dia yang masukkan ke dalam lahat. Biasa wakku tenang, napodanga, nakkeda walli tu na gurutta. Dena mungkin, dia luar biasanya gurutta itu. Karamahnya itu nampak. Dan dia cerita, Pak, nasaba saya lihat langsung. De musiruntu gurutta, sumur yang ada di Siwa itu, di Jamiatul Khairiyah, monrinna masigi na pasae. Engka koro buju nammiccui gurutta, macinno waena. Padahal iyanaro bung malucca na mapejje waena. Nammiccuimi gurutta, siwenni berubah, okko maneng ro telo mala wae. Miccu putena mi to panrita. Saya ketemu muridnya gurutta di Kendari. Aga napodangnga. Iyako bukkai kitta ero nalenga gurutta usurenna surangnge mappagguruangngi, iyako bukkai kitta engka toi gurutta tudang yolo. Alena bacangnga, iya mana napaja malao lisu gurutta tamma tomani kitta. Ini muridnya yang ketemu langsung dengan beliau. Itu tau panrita, Pak, makkotu. Gurutta itu kan sesungguhnya wali-wali Allah itu kan tidak mati. Iyana nasubbu tauwe he. Ini penting. Makanya saya wasiatkan tapakanjaki akkatenniangetta. Namakanja tu idi, masa idi tau Pangkeppe macawe, Mangkoso macawe, Juppandang degaga tonroi tau panrita. Itu saja kunci kita. Ulama itu pewaris para nabi. Namanessa, iyako tau panrita riolo, iya tau panrita bangsa nabi, nakata dia tau panrita, hutaba ma, paccarama ma. Iyatu ampai ko engka meppasa kiai kada ja lalo mpaddake kiai, de naddakke bawang iyatu kiai. Iyako gurutta bangsana Profesor Doktor Farid Wajadi, itu memang ada gurutta. Kiai itu. Itu menyandang itu. Iyako iya, Pak. Tennia kiai. Engka makkedaki aja lalo. Kenapa? Karena kapasitas ilmu itu ndak boleh. Itu ulama-ulama kita. Iya, idi bangsanata paccaramami. Ko makkedani ustaz namu iya tu matana toh. Ini penting. Makanya saya wasiatkan. Ini kita itu dalam agama mengikuti saja itu pendapat ulama kita yang diambil dari. Karena de nanto berani tafsirkan hadis saya. Ndak berani. Kemudian engka to penting usampaikan cedde ko masalahna karobaewe. Makkeda iyaro engka tu tau makkaroba, Pak, napasisellei alena. Dia baku tukar dengan istrinya. Biasa makkeda iya taungnge, iya makkaroba. Tau pemeng, beneku. Ada yang menganggap itu nasar. Napatama tinja iyaro. Nah, itu jadi masuk nasar. Tetap dia wajib berkurban itu. Kemudian, engka to biasa masalah. Makkeda aga hukumna ko depa napura yakikai nakkaroba? Ada juga ini. Depa napura yakikai ti makkaroba. Maga memang ije nangka de tapa nayakikai aleta. Biasa kan, tidak ada kaitannya kurban dengan akikah. Tidak ada. Kurban tetap kurban, akikah tetap akikah. Cuma engkami tau makalasi, melo icicemmi maggere, na dua napatama. Iya mero mpai nakutanang. Maga ko makkaroba ka, oh, hakikai toni aleku. Engka tau panrita makkeda boleh. Karena untuk sunnah boleh digandengkan. Oke. Boleh digandeng. Padahal de gaga kaitanna, iya ko akikah sebenarnya melepaskan gadaian. Apa iya tu teko jaji tergadai. Makanya ko ihakikaiwi melepaskan gadaian. Makkatenni tu teko jajiwi. Yakikai aleta supaya leppaki pole akkatenniangengnge. Iyanatu nakkeda iyapa nasukku nala pahalana, lolongeng syafaat pahala tauwe narekko pura yakikai. Iyako deni yakikai, de nalolongeng. Iyanatu nangka tau namo mate, biasa to yakikai, tapi istilahnya mattampung. Tannia akikah senna ko mate, mattampung mani. Makanya ko engka tau mate na de napura yakikai, tatampungi. Tapi iyako manessai pura yakikai, aja na tatampung. Cukup dikurbankan saja ko meki makkarobang. Iya, itu kuncinya. Jadi itu yang syarat-syarat yang, kemudian maggere. Jadi biasa imangnge mi maggere di. Oh iya, alhamdulillah. Iya ridi Pu Imang, alli memenni bangkung paggere. Alliki bangkung. Aja na iya tu bangkung, bangkung nabalu e tauwe koe pera, kikiri, aja. Engka tu ibalu, banyak itu. Itu napake ra e maggere unta. Engka 2,5 juta, engka to 7 juta. Iye. Iya ko Damaskus, 7 juta ko tanru e tu mammesseng. Iya ko Epdik, engka tu, mega tu merekna, Pak. Epdik, Boller K1110 itu Jerman semua itu. Tramontina itu Brasil. Cap Garpu, kato tu. Tapi memang golok sembeli asenna, dega wanuanna. Padami pisoe, panjangnya itu 30 senti. 30 mingka to 40 senti, 30 sera. Tapi patattau tapake maggere, de patasai. Saya beli itu sudah 3 tahun yang lalu. Patattaunni. Nappai ciceng nasa gurutta Doktor K. Muda Malitiba. Nasaba alena suro melliang ngapura itu Epdik. Epdik Jerman. Bangkung memang to jaji pole paberre serokarbon. Jadi, iya ku ipake maggere, iya ku yakkatenni kan plastik pangulunna. Iya ku iparapa'mu iya ku allonna sapingi ni radda nappa igettang, langsung nadapi bukunna tu. Ciceng mi gettang. Itu lebih tajam dari silet. 40 sapi tagere de patasai. Kecuali talleppoang yukko bukue nawedding mattarette cedde matanna, tapi serre memang to tu ku ipake. Itu lebih tajam dari silet. Itu sampai 4 tahun dipakai namo de tasai. Karena tidak pengaruh dengan darah. Nasaba dia serokarbon. Bangkung paggere memang to, iya tu napake Ara'e maggere. Iya ko yasai dihoning saja, tania batu ipake. Katu mallibu pappadami kikkiri'e. Iya tasorong iya katellu menre tagettang ino akkatellu, nappa tassaulareng okko sulara lepisse, tapake tellu taung iya tu depa namakunru. Itu tajamnya itu barang. Empai masoli ellinna. Bangkung paggere metto. Jadi FD, Tramontina, Bohler K1110 itu Jerman semua itu. Kalau Tramontina itu Brasil. Engka ko bolae ro biasa welli upake ya, siattaunni upake, Pak. Maka nyamai ipake maggere. Maringeng. Yo pui di bangkunna imatta maderri sigariggi isinna. Tallima mi sapi rewa simmasai. Iya. Iya, ku ero padami piso, padami piso dapurangnge, tapi tajam sekali. Iya. Iya ko iya, aja na Pu Imam melliwi. Masigi e tasuro melli. Inventaris masjid, tapi imangnge parakaiwi. Apa iya ko saro gerena mi melo napake de nagenna. Patattaungi maggere de naleppa. Upasangi. Jadi masigi e na melli, masigi e. Manyameng mo tu, Pak. Engka tu okko Shopee. Tabukka bani okko Shopee, FD, FD Jerman. Jadi tabukka okko Shopee, FD Jerman. Nappa tasappa, tasappa engka tu mallempu, engka majjekko. Majjekko cedde, iya ke tu majjekko e manyameng. Cuma engka to poji pake mallempu e, pake mallempu e de natappa solla. Tapi perlu ki hati-hati memang, nasaba tajam sekali. Tara ladde. Iya ko kertasa lai patatto nappa lai pako langsung pu itu. Saking tajamnya itu. Jadi itu FD namanya itu. Kalau paggere memang to napake Ara'e maggere, pake Ara'e maggere unta sellu bami okko yawana napake sicemmi. Itu memang satu kali tarik kalau kita pintar pakai. Iya. Tajam sekali itu. Saya kira iya na upangolongengi, jadi tentang masalah karoba, usahakangngi taggangkuliangengngi. De to tu gaga, ke. De tu gaga pole siaga eganna wita ibadah napparentangnge Puang Allah Ta'ala. Iya ko meloki makkalessiang pahala, makurang mo dapi ikarobae. Apa makkedai Nabitta, iya ko nagere itu paggere karobae binatang kurbannya, depa nalettu darana okko tanae, lettu ni appalanna. Sijakka belana dara mitti, yoloi lettu pahala lai yase, naiya dara mitti lettu ko tanae. Iyanatu ampai tau panritae nasuroki, ko meloki makkaroba disunnahkan hadir melihat pada saat disembelih. Aja na melo pa mabbage daging te nappaki mubba. Tettongi okko yolona. Ko engkani sapingnge melo igere, tettongi okko yolona. Iya ko napalenna ni ka sunnana tu, yalai pisoe, nipalenna okko yawana allo. Mega to hukum ilalenna. Narimakkuannanaro, saya akan menyampaikan beberapa penjelasan ulama berdasarkan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan berbagai macam penjelasan ulama berkaitan tentang masalah karoba. Pertama, hukum pelaksanaan ibadah kurban dari semua ulama yang empat mazhab, engka ciddi tau panrita, yakni Imam Abu Hanifah, menganggap kurban itu adalah wajib. Jadi, untuk Imam Malik, Imam Syafi'i, dan Ahmad bin Hambal itu sepakat mengatakan sunnah muakkadah. Kecuali nasar, itu menjadi wajib. Tapi hukum dasarna karobae adalah sunnah muakkadah. Tapi Imam Abu Hanifah mengatakan wajib. Nasaba berdasarkan kepada ayat Al-Quran. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar, fasalli lirabbika wanhar, inna syani'aka huwal abtar. De nawedding isalahkan Abu Hanifah, Narekko nanggai karobae waji, karena belum ada pembukuan hadis di masa Imam Abu Hanifah. Iyaro Abu Hanifah okkoi Irak jaji taung 80 Hijrah, berarti 70 taung matena Nabitta najaji okko Irak. Mabela pole Madinah. Na depa gaga kitta haddesa yoki wettunna jaji Abu Hanifah. Imam Malik manatu moki kitta haddesa yang disebut dengan Al-Muwatta Malik. Jadi Imam Malik itu tahun 90 Hijrah. Imonrinna iyaro Imam Syafi'i, imonrinna Ahmad bin Hambal. Tahun 196 Hijrah nappai jaji Imam Bukhari. Tahun 202 nappa jaji Imam Muslim. Jadi iya Imam Abu Hanifah sibawa Imam Bukhari Muslim lebbi 100 taung sisalana umuru'na. Macoai Abu Hanifah. Jadi de nawedding isalahkan Abu Hanifah narekko nanggai waji, nasaba depa gaga pembukuan hadis wettuero. De naruntui hadisna. Sehingga pendapatna Imam Malik, Imam Syafi'i, Imam Ahmad bin Hambal sepakat mengatakan iyaro karobae sunnah muakkadah. Iyana riaseng jumhur ulama. Iyanaro yacciori tau panrita megaero. Nasaba memang Nabitta sunnahkan pelaksanaan kurban. Kecuali nanti masuk pada nasar, tinja. Itu sudah wajib. Pa iyatu karoba tinjae mancaji waji. Iyatona tu ampai Imam Syafi'i dengan Ahmad bin Hambal tidak membolehkan dimakan daging kurban narekko nasar untuk tau makkarobae. Jadi, iyako mattinjaki takkaroba, de nawedding tanre daginna, mesti tabbagiang maneng. Kega yaseng tinja, nasar, makie. Iyako engka tau makkada, iyako taralai memang balu bola. Iyako taralai bolaku matu, meka makkaroba. Nasar itu atau niat? Nasar. Atau makkedai, iyako utarima mui gajikku matu, meka makkaroba. Nasar itu atau niat? Iyako taralai otoku, meka makkaroba. Niat atau nasar? Untuk bedakangi, iyako niat itu berbentuk doa, harapan. Tapi iyako nasar menukar ibadah dengan rezeki. Sisala itu. Iyako makkedaki, iyako taralamui bolaku, maka meka makkaroba. Itu niat. Tapi iyako makkedaki, iyako nellimui te bolaku 400 juta, makkarobaka, tinja iyatu. Jadi menukar. Jadi iyako nelli te 399 juta, de nakkaroba, pakkurangi 1 juta. Kan begitu. Iyanatu ampai Nabitta nalarangngi umma'na banyak bernasar. Natteangngi Nabitta mega tinja tauwe. Jaji de tu napoji Nabitta tau magala'e mattinja. Nasaba magai makkada onronna tau sekke'e makkasiwiang. Iyako lulusi anakku mappuasaka, iyako de nalulusi de napuasa. Gitu, jadi seperti itu. Sehingga boleh dibolehkan ya. Jadi aja tasalah paham. Dibolehkan nasar, tapi dilarang banyak bernasar. Iya. Jadi, laipalaba yasengnge tinja, demi nawedding cede-cede matinja, cede-cede matinja. Apa engka tau makkotu? Iyana malasa-lasa tappa matinja. Naseng ko madising moka de tau mate, tellu mappuasaka tellu ngesso. Mitau ladde mana mate. Engka begitu. Jadi, kemudian, iyaro nak nasar itu tidak boleh. Engka cedde masalah. Dalam masalah kurban ini, engka tau panrita makkeda kega karoba termasuk selain nasar tadi, engka ciddi karoba menjadi perdebatan. Kurban yang diniatkan pahalanya atau ditujukan untuk orang yang meninggal. Makkeda weddigga makkaroba tauwe atas nama orang yang sudah meninggal. Iya ko ibukkai kitta'na Imanta Syafi'i, napalaba yakkarobang untuk atas nama orang yang meninggal, asenna tau matewe ipatama salama wettunna tuo pernah dia berwasiat untuk dikorbankan walaupun meninggal. Ini yang mutlak. Jadi kita ambil dulu dari situ dasar utamanya. Jadi makkedai Imanta Syafi'i, pangulutta Imanta Syafi'i, narekko engka tau wettunna tuo okko lino, biasa toli makkarobaro. Nappa biasai nawasiatkan, makkeda, "Iyako iya maninggal atau pole mate-mateku baja sangadie, natakko makkarobako na nengkamo masagena akkarobangnga, maka mutlak kurbannya sampai." Itu karena wasiat. Tapi kalau tidak pernah berwasiat, tak bagi dua pendapat. Engka makkada, yang penting selama hidupnya tidak pernah tidak berkurban, maka itu sudah menjadi wasiat. Tapi iya ko mappettu-pettumui makkaroba, tidak usah, kalau sebaiknya namanya orang hidup yang dimasukkan, niatkan saja pahalanya untuk orang yang meninggal. Jadi engka dua laleng. Tania asenna tau mate ipatama, asenna tau tuwe, tapi dia niatkan untuk orang yang meninggal. Ya, istilahnya sedekah kurban. Makkada weddigga, ada yang membolehkan. Tapi engka tau makkada tidak, mappangewan itu. Makkada kega na yacciori idi mani bawang. Iya ko makkadaki meka macciori iyaro palabaengngi, silahkan. Nasaba engka kaidana, al-mukhti'u fi al-ijtihadi lahu ajrun. Iya ko seorang mujtahid mengambil ketetapan hukum, natakko salah, lolongengngi ciddi appalang. Iya ko tujui, lolongengngi dua. Tapi mujtahid pa, tau panrita pa. Iya ko tania tau panrita, aja bawanna. Gitu. Makanya saya itu ceramah, Bapak Ibu sekalian, tidak pernah menggunakan pendapat pribadi. Selalu berpatokan kepada ulama-ulama mazhab yang diakui. Nasaba magai, saya tidak punya kapasitas berpendapat. Nasaba ilmu agama tidak cukup. Jadi, iya ria mappalette ma. Iya ko ki warkop e pengantara kopi mi. Itu, saya itu pengantar pendapat ulama. Lebih aman iko makkiro, Pak. Magai, iya matu ko itanai ka ko sori monri makkada maneng ka iya mupake, saya cukup mengatakan, tanai Imanta Syafi'i. Alena makkada. Selesai na iya. Itu. Iyo poko iya passu pendapat, iya na matu isessa. Makkada macigau to iya passu pendapat de nappu iya. Nah, itu jadi masalah. Nah, ini yang banyak sekarang. Menurut saya, menurut saya itu yang fatal, Pak. Agama ini punya, ada yang punya Allah dan Rasulnya dan diwariskan ke ulama. Kalau belum kapasitas ulama, jangan berani berfatwa. Imam Bukhari dan Imam Muslim. Imam Bukhari meriwayatkan kurang lebih 7.000 hadis. Imam Muslim meriwayatkan kurang lebih 9.000 hadis. Tapi dua orang ini tidak berani berfatwa, sehingga dia mengikuti mazhabnya Syafi'i. Ketika ditanya Abu Hanifah, berapa hadis yang dikuasai baru bisa berfatwa? Dia mengatakan minimal 500.000 hadis Nabi baru bisa berfatwa. Jadi, ya kui passiddi haddese'na Imam Bukhari siba Imam Muslim, berarti 106.000 haddese'. Depa nawedding berfatwa ko sigari haddese'e. Nasaba 500 pa sebbu haddese', nappa wedding berfatwa tauwe. Makanya ko engka tau makkeda, "Ikuti Bukhari Muslim, tidak usah ikuti Syafi'i," makkeda gurutta, tau sigilingan na otakna itu. Apa Imam Bukhari siba Imam Muslim bermazhab Syafi'i. Nah, ini yang harus kita tahu. Jadi, aja takkeda kembali ke Bukhari Muslim, tidak usah bermazhab Syafi'i. Wah, itu je fatal itu. Nasaba de nissengi sejarah. Nah, kemudian, Karoba. Iyako bembe sitaung lebbi. Iyako domba 6 bulan. Tapi de to gaga domba ko di, bembe mi. Iyako saping 2 taung lebbi. Berarti memasuki tahun ketiga. Tapi makkeda de apa ni risseng umuru'na, Ustaz? Na de ga tanggal lahirna? Ah, itu. Makkedai tau panrita pappikkie kontemporer na makkokkoe. Tennia je umuru'na mancaji dasar. Tennia umuru'na, rajannami. Engkana ro, engkana pendapat madimonri. Jadi, engka tu makkeda tanru'na yukkuru, yako malampe i tanru'na, artinya yang panjang tanduknya itu macoani. Tapi engka sapi maponco mi tanru'na. Tapi maraja, sehingga ulama mengatakan yang kontemporer bukan berpatokan ke umur, itai loppona. Yang paling besar itu yang paling bagus. Nah, itu. Tak bagi ni pendapatku. Kan iyaro biasa, iyako makkedani umuru, tapi ada yang terikat. Mesti kalau bembe, 2 tahun pa. Artinya 2 tahun. 1 tahun, 1 bulan itu sudah 2 tahun. Artinya masuki tahun kedua. Makanya makkedai itu umuru'na Nabitta, 63 taung. Padahal sitonganna 62 tahun, 2 bulan, 22 hari. Tapi magi nakkeda 63, nasaba sudah memasuki tahun ke-63. Pada niona. Makkeda iyaro sapingnge 3 tauppa, artinya 2 tahun 1 minggu itu sudah 3 tahun. Karena memasuki tahun ketiga. Makkiro. Jadi yang penting lebbi 2 taung, makkeda marejjing apa rissakko bembe, Ustaz? Engka makkeda paressai tanru'na, yako malletta i tanru'na berarti 2 taung ni. Isinna, yako maccaca i siwali, mappalu siwali berarti 2 tahun. Atau kanukunna, yako mappalu ni cappa'na dena namacinno maccaca berarti sudah 2 tahun. Ah, itu. Engka to sapi makkeda iya nak denna na isinna remonre to gatu ko to mita sapi na tu diparessa maneng isinna. Sa siatu patok, makkeda to panrita, ita bawanni marajae na malampe-lampe tanru'na, nasukku, iyanaro muala. Kama gampamui runtu'na to. Engkami sara'na. Nomoro siddi, tennia tanru'e poko makkeda malampe tanru'na, macoa, tapi madoko, masalah iyatu. Tidak boleh. Mega to tu tau marajaewa, nasa de to je na madoko, Ustaz, madoko-doko mi. Makkeda to panrita, aganna itanrei sapi madokoe. Engka standarna. Iyako iyaro tujunna tulangnge berubah warnana bulunna. Jadi iyatu bulu sapingnge misalnya bolongngi, iya narekko tujunna tulang rusuknya massedda, nappa berubah warnana bulu-bulu koro mannennung ko bukue, berarti anu madoko iyatu. Engka to makkeda magampang. Iyako limai tau tettong na tellu makkeda madoko, dua makkeda de, aja na madoko iyatu. Nappa itiro risseng memenni. Nah, itu. Satu, kurus itu ndak boleh. Yang kedua, cacat. Iya cacat e patang rupa. Engka to makkeda pitu. Keppang, itu ndak boleh. Yang kedua, pokki, ekornya patah. Yang ketiga, buta. Itu ndak boleh. Yang keempat, tanduknya polo tanrukna. Yang kelima, mancaji perdebatan. Iya purai iteddo. Dilubangi hidungnya. Engka makkeda tidak boleh, engka makkeda boleh. Nasaba dilubangi hidungnya itu dalam menjinakkan. Jadi bukan untuk cacat, tapi makkedai sebbo gainge'na wettunna jaji. Kada de, kada cacat tu pale. Ya kan begitu? Ya, itu. Engka napalaba bahkan bagus. Nasa Nabitta yang sudah dikebiri, sapi purai ilasa, boleh. Boleh. Bahkan Rasulullah mengatakan dagingnya empuk. Marommo dagingna tu sapi pura ilasa. Dibolehkan itu. Kemudian, engka cedde masalah koe. Dua masalah tia tu. Dengan iyaro na iteddo ero, itu juga bermasalah. Iya ko iya salama engka de napura teddo iyaro tasappa. Nasaba iyaro sebbo, ko pura ica kan makkeda de nacaca, tanrami, tanda to. Sehingga dibolehkan. Jadi ini yang menjadi dasar ulama sehingga berbeda pendapat. Tapi kalau saya ambil yang paling aman, tasappai jolo iyaro sukku e, kecuali acappureng sapingi nappaki lette. Nah, makkiro. Manessani to. Kemudian jumlah Imam Malik, wah, iya, Imam Malik jolo, iya jo marejjingnge. Imam Malik siddi saping, siddi tau. Siddi bembe, siddi tau. Siddi unta, siddi tau. Siddi domba, siddi tau. De naessa karobae narekko ciddi sapi, pitu bembe. Pendapatna Imam Malik. Aga sana ciddi sapi pitu tau, de nessa. Ana, ciddi sapi pitu tau, de nessa menurut Imam Malik. Jadi, iya ko ciddi sapi, ciddi tomi tau natuju. De nawedding pitu ki tama. Ko Imam Malik. Imam Tasyafi, Imam Abu Hanifah, Ahmad bin Hambal itu mengatakan bahwa satu ekor sapi bisa masuk tujuh nama. Wedding tama pitu aseng. Tapi engka sitau pasigarui, Pak. Makie. Asenna tama. Misalna Muhammad Yusuf. Napaccioti bainena. Napaccioti anakna. Tapi de nateppui asenna. Makkadami, "Kurban ini untukku, istri dan anak-anakku." Jaji de nateppui asenna, alena mittama, makkadai to panrita pappikkie, "Iyako mupatamai asemmu, berarti kau mendapatkan, sudah melaksanakan kurban sunnah kifayah, sunnah ain, sunnah aini. Untuk istri dan anak-anakmu ketika kau ikutkan, maka dia mendapatkan sunnah kifayah namanya." Tapahang ya? Magai, kenri mala dasar. Nabitta ko makkarobai, tak dua bembe nagere. Yang pertama dia mengatakan, "Kambing ini saya kurbankan untuk diriku, istri, dan anak-anakku." Satu. Yang kedua, dia mengatakan, "Kambing ini saya kurbankan untuk seluruh umatku yang tidak mampu berkurban." Iyana mancaji dasar e, diri untukku, istri dan anak-anakku. Naciddimi bembe. Siaga tau tama iyaro? Nabitta. Tambah siaga bainena? Tambah siaga anakna? Iyanatu nengka pendapat makkada, wedding ciddi bembe 10 tau, tapi dena 10 aseng. 10 tau maccio, nasaba ciddimi aseng. Barakna maggere bembe ka ciddi bembe welli. Uniakangi makkada karoba untukku, istri dan anak-anakku. Tapi saya dapatkan pahala kurban sunnah ain dan istri anak hanya dapat pahala sunnah kifayah namanya. Nah, paham ya? Iya ko mampui beneta, anakta paccio maneng. Tapatamai aseng. Tasuroi makkamaja. Kenapa? Kurban ini penting, Pak. Marejji toje to, Pak, tau mampu e mi suro, ya ko de to na mampu, de to. Makkada kega na yaseng mampu makkaroba, iya genna e dina napake makkaroba. Naseng de je na genna diku, Ustaz, tapi engka dina ko bangnge. De napassui. Ini penting. Jadi usahakan taggangkulleangengi berkurban. Iya. Kega waktu penyembelihan paling bagus? Penyembelihan kurban yang paling bagus setelah khatib selesai di khutbah Idul Adha. Walaupun boleh disembelih sebelum khatib duduk turun dari mimbar ketika sudah masuk waktu duha. Tapi Rasulullah mengatakan dalam hadis yang sahih, afdalnya ibadah kurban adalah sempurnanya setelah selesai khutbah Idul Adha. Makanya pole pi tu makkaroba tae nappa maggere. Aga sana? Pole pi makkatobba alleppere purapi malleppe nappaki maggere. Itu yang paling bagus, paling aman. Tapi engka penting tau sampaikangi. Engka biasa uruntu makkaroba, ciddi sapi nelli, siddi sikola. Kurban patungan naseng alena. Makkada SMA 1, misalna, SMA 1 Sigeri, satu ekor sapi. Itu tidak sah untuk kurban, tapi sembelihannya adalah untuk sedekah. Jadi iyaro aja natattengi nagere, de namariga nagere, tapi sembelihannya bukan kurban, hanya sembelihan sedekah. Lolongengngi appalang, tania appalang karoba, tapi appalang passidekkami. Nah, tapahang ya? Engka tokko iriang lea-lea to. Pak Bupati massumbang saping, tapi nassarani bupatie. Sisenna maggere panitia masigi, asenna Pak Bupati napatama, kadaka makkunrula to iye. Aga nalo mupatama asenna natania selleng. Pasappani okko tu sellengnge mupatamai asenna. Begitu. Itu. Tapi yang paling bagus itu, Pak, kalau kita berkurban, bisa mengikutkan orang. Tapaccio'i tauwe. Supaya kita bisa mendapatkan pahala kurban 10 kali lipat. Barakna tapaccio'i tauwe ciddi kan, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Yako pigau ko ciddi deceng, napalleppi Puang Allah Ta'ala 10. Makanya sebenarnya itu kalau ada orang tidak mampu, kita ikutkan dia, aja natapakkamaja'i. Makkada upaccioko makkaroba. Nasaba engka sapikku siddi, natellu massibawa. Sappaki tau keluargata wedding tapatamai de nakkamaja. Kita dapatkan pahala kurban, yako lima tapatama, 5 kali 10 berarti kita terhitung 50 tahun berkurban. Iyana riaseng umuru maponco tapi mabbarakka. Ini yang ini mani, yopo makkeda meka messeng ya, messeng ni. Ah, itu. Kemudian, pembagian daging kurban. Jolo, niga sunna, niga suro gerei karobae. Yang paling afdal adalah yang berkurban. Tania imangnge, tania. Aja takkada sunna imam sembeli kurban. Ndak. Yang sunnah adalah yang berkurban. Tapi masalahna, maderrimi tau maggere. Ah, diserahkanlah kepada imam, biasa sebagai penanggung jawab atau panitia. Padahal afdalna, idi gere sapi karobata. Afdalnya, tinra bawani pisona imangnge. Karena memang ku mujolo upake maggere. Engka masalah. Biasa ko maggere karobai tauwe, engka istilah muba. Nasettawana paggere'e ulunna. De to nako ko di? Hah? Wah, masalah iya. Naharangengngi tau panrita maegae upah dalam penyembelihan kurban. Jadi, de nawedding to makkeda tawana paggere'e. Karena dia jadi upah. Tapi beko carana, Ustaz, nameloki malengngi, aja takkeda tawana, akkeda banni, alengngi passidekka paggere'e. Aja na ulunna talengngi, siladda siatu mewai ko ulunna, juku khasna. Iyanatu nengka tau panrita makkeda, harangngi mala bagian paggere'e sebagai upah sembelihan dalam kurban. Jadi, de nawedding yale daging mamata kedudukannya sebagai paggere, tapi wedding lolongeng passidekka kalau dia sebagai penyembelih. Jadi, aja na upah, aja na gaji, aja takkeda tawa gerena, akkadaki alengngi passidekka. Nasaba iya karobae tabbage tellu, sepertiga untuk yang berkurban, sepertiga untuk sedekah, zakat dan sepertiga untuk hadiah kepada sahabat. Iyatu ampai tabbage tellumi tu ko karoba. De tu kan makkeda fakir miskin anak yatim, ndak, dibagi tiga saja, sedekah, yang berkurban, dan hadiah. Iyaro hadiahe wedding tau sogi. Hadiah wedding non muslim, Nasrani. Nasaba hadiah sepertiga untuk sedekah, itu yang boleh dikasih imam, pak jamaah, boleh dikasih. Tapi dibagi tiga, makanya iya ko aserai kilo dagitta, ambil 3 kilo, kita bawa ke rumah, kita masak dan makan bersama keluarga. Yang 3 kilo untuk sedekah, silahkan dibagikan dengan mentah. Jangan dimasak, karena itu yang sunnah. Jaji aja tala maneng ita parewa, ita nasui, makkeda purapi unasu nappa wabbageang. Tidak. Kalau kurban, sunnahnya dibagikan mentah, bukan dibagikan dalam keadaan sudah dimasak. Tapi sepertiga mi wedding tala, kecuali kurban nasar, tinja, de na wedding tala. Tabbageang maneng. Kalau Syafi'i itu. Tapahanni gangka iyaro. Engka mopa. Wedding ga ipabbenni dagingnge? Engka haddese'na Nabitta di awal berkurban dia larang. Tapi lama kelamaan ketika banyak orang berkurban, Nabi sudah bolehkan. Artinya aga? Ulama melihat hadis itu dengan dua pendapat. Nomoro siddi, makkeda iya kokku itu kampongnge, mega tau butuh daging, na cedde'mi tau makkaroba, maka tidak boleh bermalam daging, mesti diserahkan semua. Artinya de nawedding pabbenni dagingnge, de nawedding ipijja. Tapi iya ko mega mui tau makkaroba, pendapat kedua, kalau banyak orang yang berkurban, boleh kita simpang sampai 1 tahun pun boleh. Yang penting bagian temu. Sepertiga tadi. Nah, tapaham ya? Kemudian, penting tu ya. Iyaro idi ko to makkaroba, kebanyakan. Saya itu, Pak, kalau di pondok, tahun ini saya lihat sudah sembilan ekor sapi, ko pondok ero. Biasa yang saya diajarkan sama gurutta itu, makkeda passukkui siddi sapi nak siddi tau. Oh, ini yang agak berat, Pak. Panitia yang kerepotan ini kalau ndak tahu. Jadi makkeda gurutta, passukkui siddi sapi mualengi tassiddi tau. Kega yaseng? Iya ko purai igere sapingnge, naleggai te balulanna, langsung talegga apanna sebelah kanang, langsung tasesse daginna, tabage pitu memenni daging paha sebelah kanannya, langsung dibagi tujuh. Langsung itala, ibage pitu. Iya ko leggasi paha sebelah kiri, bagi tujuh lagi dagingnya. Kaki depannya diambil dagingnya, bagi tujuh lagi. Hatinya dibagi tujuh, juku hasna ibage pitu, jamela'na ibage pitu maneng. Sehingga dalam setiap bagian itu sempurna utuh anggota tubuh sapi dia dapatkan dagingnya. Iyami marejji-rejji di, apa mega tu paggere karoba napasilappo bami daginna nappa natimbang. Naseng 700 siaga senna, 100 kilo. Misalnya makkomiro. Nabage pitu ni. Engka namammessa mala daging pang, engka namammessa mala juku has, engka to nalolong jamela. Yopo narekko ibage pitu memangngi daging panna sebelah kiri, laitala memanni pitu, yala siro sebelah kanan ibage pitu si, berarti sempurna semua anggota tubuh sapi dimiliki oleh setiap satu bagian. Iyanaro sukkuro. Iyanatu nakkeda tau panritae, sapi sukku kammana karobang, na daging keppa nalolongeng. Nah, saya kalau di pondok, Pak, pakai itu prinsip itu. Maka gampang. Balulanna sapingnge nattengngi Nabitta yala. Sunnahnya ditanam, ilemme'i. Yopi idi ibalu idi. Iya wita mabbalu engka palabai. Tapi yang penting tania tau makkarobai balui. Engka palabai. Misalnya Pak Jamae, pangapai istilahnya, palalle'e, akkada tawaku ya balulanna. Nai alena mebbalui, tapi sunnahnya sitongenna tu balulangnge ditanam. Kurban. Tapi ko nabalui tauwe, makkeda pekkoni ko nabalui. Engka tau panrita palabai, makkeda daripada lai lemma bawang masolang. Iya ku ibalui bermanfaat, lebih baik asas manfaatnya, balu bawanni. Tapi yang penting tania tau makkarobai balui, tau majjamaimi. Aja makkedai kada tamaki makkaroba kada lenga balulanna iya meka balui, de nawedding. Gitu. Iya ko tau mi balui pesanni ria. Makiro. Engka palabai, tapi iya ko tau matika, de nabalu. Nalebbireng lemme'i. Pada mitu ko to mahakeka, balulanna bembe'e sibawa bukunna iyatu ipake mahakeka, ipasibukkurengngi nappa itanam, supaya anak kita tidak patah tulangnya dan tidak rusak kulitnya. Tapi maderri marejjini makkero. Megani carai. Kemudian, iya karobae, Pak, kangkamo hari tasyrik. Maddupa-dupa mowi tatasiddi kampong, iyaro ko makkarobaki, istilahnya, gurutta, makkeda, iyatu daging karobae sitongenna, ko purani yabbageangeng mamata, untuk kita keluarga, kalau kita mau simpang, itaroi metta gangka sitaung, de namarigaga. Tapi dengan syarat itu tadi, maega daging okko tu kampongnge. Iyami ko cedde'mi tau makkaroba, de nasiaga daging, aja lalo tataroi. Itu dilarang. Iyanatu nangka makkeda de nawedding naliweng tellumpenni okko bolae. Apa engka tau makkutana makkeda, "Wedding ga mabbenni daging karobae?" Laibici gurutta makkeda, "Tau sekke yadda je iyatu." Iyana, apa alena mi memmala manengngi. Ah, itu ndak boleh. Iya. Jadi upahangi. Kemudian, iya ko manessaki melo makkaroba, kalau sudah masuk bulan Zulhijjah, disunnahkan tidak menggunting rambut dan juga tidak memotong kuku. Jadi, iya natamana uleng Zulhijjah, 1 Zulhijjah, aja natakkellu. Ceppi, janggo, kanuku, ulue, aja. Disunnahkan, bukan diharamkan. Disunnahkan untuk tidak memotong rambut dan juga tidak memotong kuku. Magai alasanna Nabitta makkeda, "Sesungguhnya anggota tubuhmu itu menginginkan melihat kurbannya." Melo issaksikangngi karobana. Makkeda, "Wae, makaleleang apa, Ustaz, ko janggo elloro patoddo-toddo?" Sunnah mo. Iya ko balinna sunnah kan makruh, to? Iya ko ijamai sunnah, ditinggalkan berarti makruh. Nah, makkomiro, sibalikanna tu sunnah makruh. Mega apa tau makkokkoe sibalikanna sunnah bid'ah. Padahal makruh mi, tamaki masigi e, aje abio tak tapalai yolo, makruh karena sunnahnya kaki kanan. Iya ko massuki pole masigi e na aje atau tajolo tapassu, makerroi, nasaba yang sunnah kaki kiri dulu. Iya ko meloki matinro, ajenneki sunnah. Tapi iya ko de tajenne, makerroi. Manreki lima abiota tapake, makerroi. Nasaba sunnahnya tangan kanan. Ya, jadi sibalikenna tu ko deni pigau sunnah, makerroi asenna. Makruh. Yasengnge makruh, rogiki, de to madosa. De to madosa. Rogimi. Iyami ko harang, madosaki. Balinna waji e tu. Itu kena tama na wettu. Tette siaga na tama wettu, Pak? Ye? Jam? Jam 7.15. Moni mo gadi? Moni mo di? Oh iya. Saya lanjut. Jadi, iyaro sitongenna okki lalenna agama kan begitu, Pak. Iyami mega makkokko tau pake istilah sunnah dengan bid'ah. Na iya ko bid'ah napake tauwe, cappa'na iya tu kan neraka. Iya na mega pappangewangi tehe. Na de to sisala sellengnge, Pak, ku iya hukum e ipake, iyami ko bid'ah ipake, pappangewangi matteru. Apa iya na tannia sunnah bid'ah. Iya ko bid'ah, cappa'na neraka. Kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar. Kan makkiro. Jadi iya ko makkedani tu bid'ah, napodangi kada isa neraka ko. Ita coba ni gare pake ye wajib, makruh, mubah, sunnah dengan haram. Iya banna tapake limahe, de nappangewa tu tauwe. Ita gare. Iyanatu ampai tau panrita riolo Imam Syafi'i, Imam Malik, de nengka nasiharangeng, de nengka nasisa, berbeda pendapat, tapi hanya karena tataran makkiro engka lebih utama. Iyopo makkokkoe berbeda pendapat, pada ko de na pada-pada selleng. Ciddi Korea Utara, ciddi Korea Selatan. Dena me maccori cara mana, iya na dena tania gurunna, dena melo. Banyak itu, nasaba nanggai makkada sunnah, ustaz sunnah dengan ustaz bid'ah. Iya ko makkadani bid'ah berarti ko to monro, ko tu to tamami ranaka, ko yang kalingi cara mana, to made bawana. Nasaba iya napake he. Coba kita kembali ke hukum. Na iya tona mega mubba makkokkoe, Pak. Mega. Iya tu iya, Pak, dena malampe daleleku. Dena malampe, engka tu yaseng pengalaman, engka to yaseng pakkita mata, engka to yaseng penilaian. Okko matitu agamae massanre okko akkaleng, dena wedding sisale tu akkalengnge. Tette. Demi nawedding yakkalengi agamae. Iya tiapa marippa, de ko engka tau tanaika makkada, "Magi je, Ustaz? Toli gurutta mo pataccori makkadaka." Namagampang ji iya daleleku. Makkada gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle he. Gurutta Kiai Haji Sanusi Baco, gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf, gurutta Malik Belawa, gurutta Khalifah Baja. Iya tau panriteka walli maneng. Walli. Apa iya tu walli nampak karamanya, de natassubbu. Engka karamanya. Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, walli. Aga jama-jamanna wettunna tu mammaulu, mammeraja, mabbarasanji, mabbaca doa salama, mabbaca doa wariala. Najama maneng. Naiya kene bid'ah iyaro jama-jamangnge, berarti iyaro gurutta ilakna to ko Puang Allah Ta'ala. Tapi magi nancaji walli? Berarti anu napuji Puang Allah Ta'ala siba nabitta iyaro, apa nakka mancaji walli na najama ero jama-jamangnge. Nengka tau makkokkoe naseng bid'ah iyaro, tama ranaka teko najamai. Mammaulu e, mabbarasanji. Magi je pe gurutta ro na mammaulu mabbarasanji, magi je pe nancaji walli. Berarti iyaro najamai napoji Puang Allah Ta'ala siba nabitta. Apa nakka mancaji walli, na deni akka mancaji walli teko dena makanja. Tapi tabali ni gare. Tabali ni gare. Sappa tosi gare gurunna iyaro toli mappasala ero. Engka ga mancaji walli? Nappa ka makkada idi mani timbangi ke kami taccuri. Iya ga manessai mancaji walli, accuri salompena. Atau iya padena manessa. Makkeda natuli engka je pendapat napassu, makko memang, Pak. Engka tau makkokkoe iya metomi tu jamanna. Pada tu anunna As-Zaitun, manessani menre makkokkoe. Apa engka tu tau laicuci otakna. Polengi contoh, engka tau mabbalu manu, lo pasae, bawa manu, lo pasae. Nateppa engka tau makkutanai kada siaga ellinna iti'mu, nasa, "Ah, tennia iti, manu'mi." Sisenna pole sisiddi nasa, "Siaga ellinna iti'mu?" Nasa, "Tennia iti, manu'mi." Sisenna kasi tau pole nasa, "Siaga ellinna iti'mu?" Mammulani tu bingung naseng, "Iti tonga je kapang iye?" Patelluni tau makkeda iti. Pole sisiddi nasa, "Siaga ellinna iti'mu?" Maccio toni nasa, "Siano ellinna iti'e?" Apa nasa iyaro sala, apa makkeda maneng hata iti. Iya na mega makkokkoe nacuci otakna te. Pole ciddi nasa sala iya, pole sisiddi sala iya, pole siddi sala iya. Idi na makkeda beje sala tongang ijero. Padahal anu tuju yakkatenni. Makkedasi iya cocok e. magampang, Pak. Engka, walengngi contoh, engka tau lao manontong paggolo 10-i sibawa. Engka ciddi lao mallaporo ko pulisie, makkeda teddengngi sibawakku. Makkedai pulisie, "Siaga ko siba?" Asa, "10 ka." Makkeda kero serae, makkeda teddengngi. Makkedai pulisie, "Tennai, tennia alena teddeng, iko teddeng. Apa cadiddimmu miatu e? Aserai tauwe." Bettuangenna aga? Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, gurutta Malik Belawa, gurutta Khalifah Baja, gurutta Saada Sengkang, gurutta Senur Makassare. Magi nasapaka maneng iya tau banrite, jamai iya jama-jamangnge. Magi nengka pole kalompo ciddi tako pasalai, maneng kero metaccuri. Itu kere. Okko mati ya mala dasar, dena mega dalele. Ya, Pak, iya ko aya ibacangi mappangewa mopi. Iya tapake dasar. Iya tu ya, Pak, de ulette tu. Makkeda gurutta Kiai Muing, namo aju kau-kau mi muakkatenni, nak kongka muakkatenniangemmu. Nengka tu salompena tau panrita he accuri, makkeda tania je tau panrita he accuri nabitta mi, manengka je manessa, naiya tau panrita we haddesa nabaca, 100 tau nattama ranaka, ciddi mi tau taidi tama ranaka. Itu kan makkiro. Ini yang anukan. Jadi itu kuncinya, Pak. Makanya saya wasiatkan kita, gurutta, Profesor Doktor Farid Wajadi kan sering membawakan materi. Iya, itu gurutta. Silsilah keulamaan itu kan tidak lepas. Sanad keulamaan. Manessa tu sanad ilmunna. Iya ro. Memang maddupa-dupa pendapat, tapi kan manessa. Iya miti upake, Pak. Dena malampe bacaku. Ya ko makkeda kega muaccuri, makkeda iyaro salama. Dena na manessa ti. Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle. Saya ketemu langsung dengan gurutta Kiai Haji Fathuddin Sukara. Alena pasurui wettunna mate. Saya dikasih tahu. Situdangenga okko pesantrengnge napodangnga. Kada iya tu gurutta na walli tu. Iya ko takkoloko Juppandang leppa lalo ko siaraiwi. Makkedaka aganna itanrei wakke nasa iya tu pasurui. Wettunna upalenna okko ilalenna kalebbongnge, uwukka kaing kapangnge, de tu gaga ise'na. Apa mi laleng, deni gaga taunna. Kada iya tu gurutta langsung yala. Gurutta Kaji Pathuddin, karena memang dia wasiatkan, makkeda ko pole mate-mate ku baja sangadie nengka Kaji Pathuddin alena musuro passuruka. Dan betul dia yang masukkan ke dalam lahat. Biasa waktu tenang, napodanga, nakkeda walli tu na gurutta. Dena mungkin, de luar biasanya gurutta itu. Karamahnya itu nampak. Dan dia cerita, Pak, nasaba saya lihat langsung. De musiruntu gurutta. Sumur yang ada di Siwa itu, di Jamiatul Khairiyah, munrina masigi na pasae. Engka koro buju nammiccui gurutta, macinno waena. Padahal iyana robung malucca na mapejje waena. Nammiccuimi gurutta, siwenni berubah, okko mana ro telo mala wae. Miccu putena mi to panrita. Saya ketemu muridnya gurutta di Kendari. Aga napodangnga. Iya ko bukkai kitta ero nalenga gurutta usurenna surangnge mappagguruangngi, iya ko bukkai kitta engka tu gurutta tu dayol. Alena bacangnga, iya mana napaja malao lisu gurutta tamma to mani kitta. Ini muridnya yang ketemu langsung dengan beliau. Itu tau panrita, Pak, makkotu. Gurutta itu kan sesungguhnya wali Allah itu kan tidak mati. Iya na nasubbu tauwe he. Ini penting. Makanya saya wasiatkan tapakanjaki akkatenniangetta. Na makanja tu idi, masa idi tau Pangkeppe macawe, Mangkoso macawe, Juppandang degaga tunrui tau panrita. Itu saja kunci kita. Ulama itu pewaris para nabi. Na manessa, iya ko tau panrita riolo, iya tau panrita bangsa naku, na kata dia tau panrita, hutaba ma, paccarama ma. Iya tu ampai kong kame pasa kiai kada jalalong paddakke kiai, de naddakke bawang iya tu kiai. Iya ko gurutta bangsana Profesor Doktor Farid Wajadi, itu memang ada gurutta. Kiai itu. Itu menyandang itu. Iya ko iya, Pak. Tennia kiai, engka makkeda aja lalo. Kenapa? Karena kapasitas ilmu itu ndak boleh. Itu ulama-ulama kita. Iya, idi bangsanata paccarama mi. Ko makkedani ustaz namu iya tu matana toh. Ini penting. Makanya saya wasiatkan. Ini kita itu dalam agama mengikuti saja itu pendapat ulama kita yang diambil dari. Karena dia nanti berani tafsirkan hadis saya. Ndak berani. Kemudian engka to penting usampaikan cedde ko masalah na karobaewe. Makkeda, iyaro engka tu tau makkaroba, Pak, napasisellei alena. Dia baku tukar dengan istrinya. Biasa makkeda iya taungnge, iya makkaroba. Tau pemeng, beneku. Ada yang menganggap itu nasar. Napatama tinja iyaro. Nah, itu jadi masuk nasar. Tetap dia wajib berkurban itu. Kemudian, engka to biasa masalah. Makkeda aga hukumna ko depa napura yakikai nakkaroba? Ada juga ini. Depa napura yakikai ti makkaroba. Maga memang ije nangka de tapa nayakikai aleta. Biasa kan, tidak ada kaitannya kurban dengan akikah. Tidak ada. Kurban tetap kurban, akikah tetap akikah. Cuma engkami tau makalasi, melo icicemmi maggere, na dua napatama. Iya mero mpai nakutanang. Maga ko makkaroba ka, oh, hakikai toni aleku. Engka tau panrita makkeda boleh. Karena untuk sunnah boleh digandengkan. Oke. Boleh digandeng. Padahal de gaga kaitanna, iya ko akikah sebenarnya melepaskan gadaian. Apa iya tu teko jaji targadai. Makanya ko ihakikaiwi melepaskan gadaian. Makkatenni tu teko jajiwi. Yakikai aleta supaya leppaki pole akkatenniangengnge. Iyanatu nakkeda iyapa nasukku nala pahalana, lolongeng syafaat pahala tauwe narekko pura yakikai. Iyako deni yakikai, de nalolongeng. Iyanatu nangka tau namo mate, biasa to yakikai, tapi istilahnya mattampung. Tania akikah senna ko mate, mattampung mani. Makanya ko engka tau mate na de napura yakikai, tatampungi. Tapi iyako manessai pura yakikai, aja na tatampung. Cukup dikurbankan saja ko meki makkarobang. Iya, itu kuncinya. Jadi, itu yang syarat-syarat yang, kemudian maggere. Iya di biasa imangnge mi maggere di. Oh iya, alhamdulillah. Iya ridi Pu Imang, alli memenni bangkung paggere. Alliki bangkung. Aja na iya tu bangkung, bangkung nabalu e tauwe koe pera, kikiri, aja. Engka tu ibalu, banyak itu. Itu napake ara e maggere unta. Engka 2,5 juta, engka to 7 juta. Iya. Iya ko Damaskus, 7 juta ko tanru e tu mammesseng. Iya ko Epdik, engka tu, mega tu merekna, Pak. Epdik, Boller K1110 itu Jerman semua itu. Tramontina itu Brasil. Cap Garpu, kato tu. Tapi memang golok sembeli asenna, dega wanuanna. Padami pisoe, panjangnya itu 30 senti. 30 mingka to 40 senti, 30 sera. Tapi patattau tapake maggere, de patasai. Saya beli itu sudah 3 tahun yang lalu. Patattaunni. Nappai cicang nasa gurutta Doktor K. Muda Malitiba. Nasaba alena suro melliang nga pura itu Epdik. Epdik Jerman. Bangkung memang to jaji pole paberre zero karbon. Jadi, iyako ipake maggere, iyako yakkatenni kan plastik pangulunna. Iyako iparapa mui ko allonna sapingnge ni radda nappa igettang, langsung nadapi bukunna tu. Cicang mi gettang. Itu lebih tajam dari silet. 40 sapi tagere de patasai. Kecuali talleppoang yukko bukue nawedding mattarette cedde matanna. Tapi serre memang to tu ko ipake. Itu lebih tajam dari silet. Itu sampai 4 tahun dipakai, namo de tasai. Karena tidak pengaruh dengan darah. Nasaba dia zero karbon. Bangkung paggere memang to, iya tu napake ara e maggere. Iya ko yasai di honing saja, tania batu ipake. Katu mallibu pappada mi kikkiri e. Iya tasorong iya katellu menre tagettang ino akatellu, nappa tassaularang okko sulara lepisse, tapake 3 taung iya tu depa makunru. Itu tajamnya itu barang. Empai masoli ellinna. Bangkung paggere metto. Jadi Epdik, Tramontina, Bolar K110 itu Jerman semua itu. Kalau Tramontina itu Brasil. Engka ko bolae ro biasa welli upake ya, siattaunni upake, Pak. Maka nyamai pake maggere. Maringeng. Yo pui di bangkunna imatta maderri sigariggi isinna. Tallima mi sapi rewa simmasai. Iya. Iya, kuero pada mi piso, pada mi piso dapurangnge, tapi tajam sekali. Iya. Iya ko iya, aja na Pu Imam melliwi. Masigi e tasuro melli. Inventaris masjid, tapi imangnge parakaiwi. Apa iya ko saro gerena mi melo napake de nagenna. Patattaungi maggere de naleppa. Upasangi. Jadi masigi e na melli, masigi e. Manyameng mo tu, Pak. Engka tu okko Sopi. Tabukka bani ko Sopi Epdik, Epdik Jerman. Jadi tabukka ko Sopi Epdik Jerman. Nappa tasappa, tasappa engka tu mallempu, engka majjekko. Majjekko cedde, iya ke tu majjekko manyameng. Cuma engka to poji pake mallempu, pake mallempu de natappa solla. Tapi perlu ki hati-hati memang, nasaba tajam sekali. Taro ladde. Iya ko kertasa lai patatto nappa lai pako langsung pu itu. Saking tajamnya itu. Jadi itu Epdik namanya itu. Kalau paggere memang to, na pake ara e maggere. Pake ara e maggere unta sellu bami ku yawana na pake sicemmi. Itu memang satu kali tarik kalau kita pintar pakai. Iya. Tajam sekali itu. Saya kira iya na upangolongengi. Jadi tentang masalah karoba, usahakangngi taggangkuliangengngi. De to tu gaga, ke. De tu gaga pole siaga eganna wita ibadah napparentangnge Puang Allah Ta'ala. Iya ko meloki makkalessiang pahala, makurang dapi ikarobae. Apa makkedai Nabitta, iya ko nagere itu paggere karobae binatang kurbannya, depa nalettu darana okko tanae, lettu ni appalanna. Sijakka belana dara mitti, yolo lettu pahala lai yase, naiya dara mitti lettu ko tanae. Iyanatu ampai tau panritae nasuroki, ko meloki makkaroba disunnahkan hadir melihat pada saat disembelih. Aja na melo pa mabbage daging te nappaki muba. Tettongi okko yolona. Kongkani sapingnge melo igere, tettongi okko yolona. Iya ko napalenna nika sunnana tu, yalai pisoe, nipalenna okko yawana allo. Mega to hukum ilalenna. Narimakkuannanaro, saya akan menyampaikan beberapa penjelasan ulama berdasarkan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan berbagai macam penjelasan ulama berkaitan tentang masalah karoba. Pertama, hukum pelaksanaan ibadah kurban dari semua ulama yang empat mazhab, engka ciddi tau panrita, yakni Imam Abu Hanifah, menganggap kurban itu adalah wajib. Jadi untuk Imam Malik, Imam Syafi'i, dan Ahmad bin Hambal itu sepakat mengatakan sunnah muakkadah. Kecuali nasar, itu menjadi wajib. Tapi hukum dasarna karobae adalah sunnah muakkadah. Tapi Imam Abu Hanifah mengatakan wajib. Nasaba berdasarkan kepada ayat Al-Quran. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar, fasalli li rabbika wanhar, inna syani'aka huwal abtar. De nawedding isalahkan Abu Hanifah narekko nangga'i karobae waji, karena belum ada pembukuan hadis di masa Imam Abu Hanifah. Iyaro Abu Hanifah okkoi Irak jaji taung 80 Hijrah, berarti 70 taung matena Nabitta najaji okko Irak. Mabela pole Madinah. Na depa gaga kitta haddesa yoki wettunna jaji Abu Hanifah. Imam Malik manatu moki kitta haddesa yang disebut dengan Al-Muwatta Malik. Jadi Imam Malik itu tahun 90 Hijrah. Imonrinna iyaro Imam Syafi'i, imonrinna Ahmad bin Hambal. Tahun 196 Hijrah nappai jaji Imam Bukhari. Tahun 202 nappa jaji Imam Muslim. Jadi iya Imam Abu Hanifah sibawa Imam Bukhari Muslim lebbi 100 taung sisalana umuru'na. Macoai Abu Hanifah. Jadi de nawedding isalahkan Abu Hanifah narekko nangga'i waji, nasaba depa gaga pembukuan hadis wettuero. De naruntui haddesa'na. Sehingga pendapatna Imam Malik, Imam Syafi'i, Imam Ahmad bin Hambal sepakat mengatakan iyaro karobae sunnah muakkadah. Iyana riaseng jumhur ulama. Iyanaro yacciori tau panrita megaero. Nasaba memang Nabitta sunnahkan pelaksanaan kurban. Kecuali nanti masuk pada nasar, tinja. Itu sudah wajib. Pa iyatu karoba tinja'e mancaji waji. Iyatona tu ampai Imam Syafi'i dengan Ahmad bin Hambal tidak membolehkan dimakan daging kurban narekko nasar untuk tau makkarobae. Jadi, iyako mattinja'ki takkaroba, de nawedding tanre daginna, mesti tabbagiang maneng. Kega yaseng tinja, nasar, makie. Iyako engka tau makkada, iyako taralai memang balu bola. Iyako taralai bolaku matu, meka makkaroba. Nasar itu atau niat? Nasar. Atau makkedai, iyako utarima mui gajiku matu, meka makkaroba. Nasar itu atau niat? Iyako taralai otoku, meka makkaroba. Niat atau nasar? Untuk bedakangi, iyako niat itu berbentuk doa, harapan. Tapi iyako nasar menukar ibadah dengan rezeki. Sisala itu. Iyako makkedaki, iyako taralamui bolaku, maka meka makkaroba. Itu niat. Tapi iyako makkedaki, iyako nellimui te bolaku 400 juta, makkarobaka, tinja iyatu. Jadi menukar. Jadi iyako nelli te 399 juta, de nakkaroba, pakkurangi 1 juta. Kan begitu. Iyanatu ampai Nabitta nalarangi umma'na banyak bernasar. Natteangi Nabitta mega tinja tauwe. Jaji de tu napoji Nabitta tau magala'e mattinja. Nasaba magai makkada onronna tau sekke'e makkasiwiang. Iyako lulusi anakku mappuasaka, iyako de nalulusi de nappuasa. Jadi seperti itu. Sehingga boleh dibolehkan ya. Jadi aja tasalah paham. Dibolehkan nasar, tapi dilarang banyak bernasar. Iya. Jadi, laipalaba yasengnge tinja, demi nawedding cede-cede matinja, cede-cede matinja. Apa engka tau makkotu? Iyana malasa-lasa tappa matinja. Naseng ko madising moka de tau mate tellu mappuasaka tellung esso. Mitau ladde mana mate. Engka begitu. Jadi, nah, kemudian iyaro nasar itu tidak boleh. Engka cedde masalah. Dalam masalah kurban ini, engka tau panrita makkeda kega karoba termasuk selain nasar tadi, engka ciddi karoba menjadi perdebatan. Kurban yang diniatkan pahalanya atau ditujukan untuk orang yang meninggal. Makkeda weddigga makkaroba tauwe atas nama orang yang sudah meninggal. Iyako ibukkai kitta'na Imam Syafi'i, napalaba yakkarobang untuk atas nama orang yang meninggal, asenna tau matewe ipatama, salama wettunna tuo pernah dia berwasiat untuk dikorbankan walaupun meninggal. Ini yang mutlak. Jadi kita ambil dulu dari situ dasar utamanya. Jadi makkedai Imanta Syafi'i, pangulutta Imanta Syafi'i, narekko engka tau wettunna tuo okko lino, biasa toli makkarobaro. Nappa biasai nawasiatkan, makkeda, "Iyako iya maninggal atau pole mate-mateku baja sangadie, natakko makkarobako na nengkamo masagena akkarobangnga, maka mutlak kurbannya sampai." Itu karena wasiat. Tapi kalau tidak pernah berwasiat, tabbagi dua pendapat. Engka makkada, yang penting selama hidupnya tidak pernah tidak berkurban, maka itu sudah menjadi wasiat. Tapi iyako mappettu-pettumui makkaroba, tidak usah, kalau sebaiknya namanya orang hidup yang dimasukkan, niatkan saja pahalanya untuk orang yang meninggal. Jadi engka dua laleng. Tania asenna tau mate ipatama, asenna tau tuwe, tapi dia niatkan untuk orang yang meninggal. Ya, istilahnya sedekah kurban. Makkada weddigga, ada yang membolehkan. Tapi engka tau makkada tidak, mappangewanni itu. Makkada kegana yacciori, idi mani bawang. Iyako makkadaki meka macciori iyaro palabaengngi, silahkan. Nasaba engka kaidana, al-mukhti'u fi al-ijtihadi lahu ajrun. Iyako seorang mujtahid mengambil ketetapan hukum, natakko salah, lolongengngi ciddi appalang. Iyako tujui, lolongengngi dua. Tapi mujtahid pa, tau panrita pa. Iyako tania tau panrita, aja bawanna. Gitu. Makanya saya itu ceramah, Bapak Ibu sekalian, tidak pernah menggunakan pendapat pribadi. Selalu berpatokan kepada ulama-ulama mazhab yang diakui. Nasaba magai, saya tidak punya kapasitas berpendapat. Nasaba ilmu agama tidak cukup. Jadi, iyaro iya mappalette ma. Iya ko ki warkope pengantara kopi mi. Itu, saya itu pengantar pendapat ulama. Lebih aman iko makkiro, Pak. Magai, iya matu ko itanai ka ko sorimonri makkada maneng ka iya mupake, saya cukup mengatakan, tanai Imanta Syafi'i. Alena makkada. Selesai na iya. Itu. Iyo poko iya passu pendapat, iya na matu isessa. Makkada macigau to iya passu pendapat de nappu iya. Nah, itu jadi masalah. Nah, ini yang banyak sekarang. Menurut saya, menurut saya itu yang fatal, Pak. Agama ini punya, ada yang punya Allah dan Rasulnya dan diwariskan ke ulama. Kalau belum kapasitas ulama, jangan berani berfatwa. Imam Bukhari dan Imam Muslim. Imam Bukhari meriwayatkan kurang lebih 7.000 hadis. Imam Muslim meriwayatkan kurang lebih 9.000 hadis. Tapi dua orang ini tidak berani berfatwa, sehingga dia mengikuti mazhabnya Syafi'i. Ketika ditanya Abu Hanifah, berapa hadis yang dikuasai baru bisa berfatwa? Dia mengatakan minimal 500.000 hadis Nabi baru bisa berfatwa. Jadi, ya kui passiddi haddese'na Imam Bukhari siba Imam Muslim, berarti 106.000 haddese'. Depa nawedding berfatwa ko sigaru haddese'e. Nasaba 500 pa sebbu haddese', nappa wedding berfatwa tauwe. Makanya ko engka tau makkeda, "Ikuti Bukhari Muslim, tidak usah ikuti Syafi'i," makkeda gurutta, tau sigilingan na otakna itu. Apa Imam Bukhari siba Imam Muslim bermazhab Syafi'i. Nah, ini yang harus kita tahu. Jadi, aja takkeda kembali ke Bukhari Muslim, tidak usah bermazhab Syafi'i. Wah, itu je fatal itu. Nasaba de nissengi sejarah. Nah, kemudian, karoba. Iyako bembe sitaung lebbi. Iyako domba 6 bulan. Tapi de to gaga domba ko di, bembe mi. Iyako saping 2 taung lebbi. Berarti memasuki tahun ketiga. Tapi makkeda de apa nirisseng umuru'na, Ustaz? Na dega tanggal lahirna? Itu. Makkedai tau panrita pappikkie kontemporer na makkokkoe, tenniaje umuru'na mancaji dasar. Tennia umuru'na, rajannami. Engkanaro, engkana pendapat madimonre. Jadi, engka tu makkeda tanru'na yukkuru, yako malampe i tanru'na, artinya yang panjang tanduknya itu maconi. Tapi engka sapi maponco'mi tanru'na. Tapi maraja, sehingga ulama mengatakan yang kontemporer bukan berpatokan ke umur, itai loppona. Yang paling besar itu yang paling bagus. Nah, itu. Tabbagi ni pendapatku. Kan iyaro biasa, iyako makkedani umuru, tapi ada yang terikat. Mesti kalau bembe, 2 tahun pa. Artinya 2 tahun. 1 tahun, 1 bulan itu sudah 2 tahun. Artinya masuki tahun kedua. Makanya makkedai itu umuru'na Nabitta, 63 taung. Padahal sitonganna 62 tahun, 2 bulan, 22 hari. Tapi magi nakkeda 63, nasaba sudah memasuki tahun ke-63. Pada niona. Makkeda iyaro sapingnge 3 tauppa, artinya 2 tahun 1 minggu itu sudah 3 tahun. Karena memasuki tahun ketiga. Makkiro. Jadi yang penting lebbi 2 taung, makkeda marejjing apa rissakko bembe, Ustaz? Engka makkeda paressai tanru'na, yako malletta i tanru'na berarti 2 taung ni. Isinna, yako maccaca i siwali, mappalu siwali berarti 2 tahun. Atau kanukunna, yako mappalu ni cappa'na dena namacinno maccaca berarti sudah 2 tahun. Ah, itu. Engka to sapi makkeda iya nak denna na isinna remonre to gatu ko to mita sapi na tu diparessa maneng isinna. Sia tu patok. Makkeda to panrita, ita bawanni marajae na malampe-lampe tanru'na, nasukku, iyanaro muala. Kamagampamui runtu'na to. Engkami sara'na. Nomoro siddi, tennia tanru'e pokok makkeda malampe tanru'na, macoa, tapi madoko, masalah iyatu. Tidak boleh. Mega to tu tau marajaewa, nasa de to je na madoko, Ustaz, madoko-doko mi. Makkeda to panrita, aganna itanrei sapi madokoe. Engka standarna. Iyako iyaro tujunna tulangnge berubah warnana bulunna. Jadi iyatu bulu sapingnge misalnya bolongngi, iya narekko tujunna tulang rusuknya massedda, nappa berubah warnana bulu-bulu koro mannennungeng ko bukue, berarti anu madoko iyatu. Engka to makkeda magampang. Iyako limai tau tettong na tellu makkeda madoko, dua makkeda de, ajana madoko iyatu. Nappa itiro irisseng memenni. Nah, itu. Satu, kurus itu ndak boleh. Yang kedua, cacat. Iya cacat e patanrupa. Engka to makkeda pitu. Keppang, itu ndak boleh. Yang kedua, pokki, ekornya patah. Yang ketiga, buta. Itu ndak boleh. Yang keempat, tanduknya polo tanrukna. Yang kelima, mancaji perdebatan. Iya purai iteddo. Dilubangi hidungnya. Engka makkeda tidak boleh, engka makkeda boleh. Nasaba dilubangi hidungnya itu dalam menjinakkan. Jadi bukan untuk cacat, tapi makkedai sebbo gaingana wettunna jaji. Kada de, kada cacat tu pale. Nah, kan begitu. Ya, itu. Engka napalaba bahkan bagus. Nasa Nabitta yang sudah dikebiri, sapi purai ilasa, boleh. Boleh. Bahkan Rasulullah mengatakan dagingnya empuk. Marommo dagingna tu sapi purai ilasa. Dibolehkan itu. Kemudian, engka cedde masalah koe. Dua aga-aga, nomoro siddi pura ica. Masalah tia tu. Dengan iyaro na itaddo ero, itu juga bermasalah. Iyako iya salama engka de na pura taddo iyaro tasappa. Nasaba iyaro sebbo, ko pura ica kan makkeda de na caca, tanrami, tanda to. Ah, sehingga dibolehkan. Jadi ini yang menjadi dasar ulama sehingga berbeda pendapat. Tapi kalau saya, Ambil yang paling aman. Tasappai jolo iyaro sukku'e, kecuali acappureng sapingi nappaki lette. Nah, makkiro. Manessani to? Kemudian, jumlah. Imam Malik, wah, iya, Imam Malik jolo, iya jo marejjingnge. Imam Malik, siddi saping, siddi tau. Siddi bembe, siddi tau. Siddi unta, siddi tau. Siddi domba, siddi tau. De naessa karobae narekko ciddi sapi, pitu bembe. Pendapatna Imam Malik. Aga senna ciddi sapi, pitu tau. De nessa. Ana, ciddi sapi, pitu tau. De nessa menurut Imam Malik. Jadi, iyako ciddi sapi, ciddi tomi tau natuju. De nawedding pitu ki tama. Ko Imam Malik. Imam Syafi'i, Imam Abu Hanifah, Ahmad bin Hambal itu mengatakan bahwa satu ekor sapi bisa masuk tujuh nama. Wedding tama pitu aseng. Tapi engka sitau pasigarui, Pak. Makie. Asenna tama. Misalna Muhammad Yusuf, napaccioti bainena, napaccioti anakna, tapi de nateppui asenna, makkedami, "Kurban ini untukku, istri dan anak-anakku." Jaji de nateppui asenna, alena mittama, makkedai to panrita pappikkie, "Iyako mupatamai asemmu, berarti kau mendapatkan, sudah melaksanakan kurban sunnah kifayah, sunnah ain, sunnah aini. Untuk istri dan anak-anakmu ketika kau ikutkan, maka dia mendapatkan sunnah kifayah namanya." Tapahang ya? Magai, kenri mala dasar. Nabitta ko makkarobai, tak dua bembe nagere. Yang pertama dia mengatakan, "Kambing ini saya kurbankan untuk diriku, istri, dan anak-anakku." Satu. Yang kedua, dia mengatakan, "Kambing ini saya kurbankan untuk seluruh umatku yang tidak mampu berkurban." Iyana mancaji dasar e, diri untukku, istri dan anak-anakku. Naciddimi bembe. Siaga tau tama iyaro? Nabitta. Tambah siaga bainena. Tambah siaga anakna. Iyanatu nengka pendapat makkada, wedding ciddi bembe 10 tau, tapi dena 10 aseng. 10 tau maccio, nasaba ciddimi aseng. Barakna maggere bembe ka ciddi bembe welli. Uniakangi makkada karoba untukku, istri dan anak-anakku. Tapi saya dapatkan pahala kurban sunnah ain dan istri anak hanya pahala sunnah kifayah namanya. Nah, paham ya? Iya ko mampui beneta, anakta paccio maneng. Tapatamai aseng. Tasuroi makkamaja. Kenapa? Kurban ini penting, Pak. Marejji toje to, Pak, tau mampu e mi suro, ya ko de to na mampu, de to. Makkada kega na yaseng mampu makkaroba. Iya genna e dina napake makkaroba. Nasa deje na genna di Ustaz, tapi engka dina ko bangnge. De napassui. Ini penting. Jadi usahakan taggangkulleangengi berkurban. Iya. Kega waktu penyembelihan paling bagus? Penyembelihan kurban yang paling bagus setelah khatib selesai di khutbah Idul Adha. Walaupun boleh disembelih sebelum khatib duduk turun dari mimbar ketika sudah masuk waktu duha. Tapi Rasulullah mengatakan dalam hadis yang sahih, afdalnya ibadah kurban adalah sempurnanya setelah selesai khutbah Idul Adha. Makanya polepi tu makkaroba tainappa maggere. Aga sana polepi makkatobba alleppe purapi malleppe nappaki maggere. Itu yang paling bagus, paling aman. Tapi engka penting tau sampaikangi. Engka biasa uruntu makkaroba, ciddi sapi nelli, siddi sikola. Kurban patungan naseng alena. Makkeda SMA 1, misalna, SMA 1 Sigeri, satu ekor sapi. Itu tidak sah untuk kurban, tapi sembelihannya adalah untuk sedekah. Jadi iyaro aja natattengi nagere, de namariga nagere, tapi sembelihannya bukan kurban, hanya sembelihan sedekah. Lolongengngi appalang, tania appalang karoba, tapi appalang passidekkami. Nah, tapahang ya? Engka tokko iriang lea-lea to. Pak Bupati massumbang saping, tapi nassarani bupatie. Sisenna maggere panitia masigi, asenna Pak Bupati napatama, kadaka makkunrula to iye. Aga nalo mupatama asenna natania selleng. Pasappani okko tu sellengnge mupatamai asenna. Begitu. Itu. Tapi yang paling bagus itu, Pak, kalau kita berkurban, bisa mengikutkan orang. Tapaccio i tauwe. Supaya kita bisa mendapatkan pahala kurban 10 kali lipat. Barakna tapaccio i tauwe ciddi kan, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Yako pigau ko ciddi deceng, napalleppi Puang Allah Ta'ala 10. Makanya sebenarnya itu kalau ada orang tidak mampu, kita ikutkan dia, aja na tapakkamajai, makkada upaccio ko makkaroba. Nasaba engka sapikku siddi, na tellu ma sibawa. Sappaki tau keluargata wedding tapatamai de nakkamaja. Kita dapatkan pahala kurban, yako lima tapatama, 5 kali 10 berarti kita terhitung 50 tahun berkurban. Iyana riaseng umuru maponco tapi mabbarakka. Ini yang ini mani, yopo makkeda meka messang iya, messang ni. Ah, itu. Kemudian pembagian daging kurban. Jolo, niga sunna, niga suro gerei karobae. Yang paling afdal adalah yang berkurban. Tania imangnge, tania. Aja takkada sunnah imam sembelih kurban. Ndak. Yang sunnah adalah yang berkurban. Tapi masalahna, maderrimi tau maggere. Ah, diserahkanlah kepada imam biasa sebagai penanggung jawab atau panitia. Padahal afdalna, idi gerei sapi karobata. Afdalnya. Tinra bawani pisona imangnge. Karena memang ku mujolo upake maggere. Engka masalah. Biasa ko maggere karobai tauwe, engka istilah muba. Nasattawana paggere'e ulunna. De to nako ko di? Hah? Wah, masalah iya. Naharangengngi tau panrita maegae upah dalam penyembelihan kurban. Jadi, de nawedding to makkeda tawana paggere'e. Karena dia jadi upah. Tapi beko carana, Ustaz, nameloki malengngi, aja takkeda tawana, akkeda banni, alengngi passidekka paggere'e. Aja na ulunna talengngi, siladda siatu mewai ko ulunna, juku khasna. Iyanatu nangka tau panrita makkeda, harangngi mala bagian paggere'e sebagai upah sembelihan dalam kurban. Jadi, de nawedding yale daging mamata kedudukannya sebagai paggere, tapi wedding lolongeng passidekka kalau dia sebagai penyembelih. Jadi, aja na upah, aja na gaji, aja takkeda tawa gerena, akkadaki alengngi passidekka. Nasaba iya karobae tabbage tellu, sepertiga untuk yang berkurban, sepertiga untuk sedekah, dan sepertiga untuk hadiah kepada sahabat. Iyatu ampai tabbage tellu mitu ko karoba. De tu kan makkeda fakir miskin anak yatim, ndak, dibagi tiga saja, sedekah, yang berkurban, dan hadiah. Iyaro hadiahe wedding tau sogi. Hadiah wedding non muslim, Nasrani, nasaba hadiah. Sepertiga untuk sedekah, itu yang boleh dikasih imam, pak jamaah, boleh dikasih. Tapi dibagi tiga, makanya, iya ko aserai kilo dagitta, ambil 3 kilo, kita bawa ke rumah, kita masak dan makan bersama keluarga, yang 3 kilo untuk sedekah, silahkan dibagikan dengan mentah, jangan dimasak, karena itu yang sunnah. Jaji aja tala maneng ita parewa, ita nasui, makkeda purapi unasu nappa wabbageang, tidak. Kalau kurban, sunnahnya dibagikan mentah, bukan dibagikan dalam keadaan sudah dimasak. Tapi sepertiga mi wedding tala, kecuali kurban nasar, tinja, de nawedding tala. Tabbageang maneng. Kalau Syafi'i itu. Tapahani gangka iyaro. Engka mopa. Weddiga ipabbenni dagingnge. Engka haddese'na Nabitta di awal berkurban dia larang. Tapi lama-kelamaan ketika banyak orang berkurban, Nabi sudah bolehkan. Artinya aga? Ulama melihat hadis itu dengan dua pendapat. Nomor siddi, makkeda iya kokku itu kampongnge, mega tau butuh daging, na cedde'mi tau makkaroba, maka tidak boleh bermalam daging, mesti diserahkan semua. Artinya, de nawedding pabbenni dagingnge, de nawedding ipijja. Tapi iya ko mega mui tau makkaroba, pendapat kedua, kalau banyak orang yang berkurban, boleh kita simpang sampai 1 tahun pun boleh. Yang penting bagian temu. Sepertiga tadi. Nah, tapahani ya? Kemudian, penting tu ya. Iyaro idi ko to makkaroba, kebanyakan, kebanyakan. Saya itu, Pak, kalau di pondok, tahun ini saya lihat sudah sembilan ekor sapi, ko pondok ero. Biasa yang saya diajarkan sama gurutta itu, makkeda passukku i siddi sapi na siddi tau. Oh, ini yang agak berat, Pak. Panitia yang kerepotan ini kalau ndak tahu. Jadi makkeda gurutta, passukku i siddi sapi mualengi tassiddi tau. Kega yaseng? Iya ko pura igere sapingnge, naleggai te balulanna, langsung talegga apanna sebelah kanang, langsung tasesse daginna, tabage pitu memenni daging paha sebelah kanannya, langsung dibagi tujuh. Langsung itala, ibage pitu. Iya ko leggasi paha sebelah kiri, bagi tujuh lagi dagingnya. Kaki depannya diambil dagingnya, bagi tujuh lagi. Hatinya dibagi tujuh, juku hasna ibage pitu, jamela'na ibage pitu maneng. Sehingga dalam setiap bagian itu sempurna utuh anggota tubuh sapi dia dapatkan dagingnya. Iyami marejji-rejji di, apa mega tu paggere karoba napasilappo bami daginna nappa natimbang. Naseng 700 siaga senna, 100 kilo. Misalnya makkomiro. Nabage pitu ni. Engka na mammessang mala daging pang, engka na mammessang mala juku has, engka to nalolong jamela. Yopo narekko ibage pitu memangngi daging panna sebelah kiri, laitala memang. Engka palabai. Misalnya Pak Jamae, pangapai istilahnya, palalle'e, akkada tawaku ya balulanna. Nai alena mebbalui, tapi sunnahnya sitongenna tu balulangnge ditanam. Itu kurban. Tapi ko nabalui tauwe, makkada pekkoni ko nabalui. Engka tau panrita palabai, makkada daripada lai lemma bawang masolang. Iya ku ibalui bermanfaat, lebih baik asas manfaatnya, balu bawanni. Tapi yang penting tania tau makkarobai balui, tau majjamaimi. Aja makkedai kada tamaki makkaroba kada lenga balulanna iya meka balui, de nawedding. Gitu. Iya ko tau mi balui pesanni ria. Makkiro. Engka palabai, tapi iya ko tau matika, de nabalui. Nalebbireng lemme'i. Pada mitu ko to mahakeka, balulanna bembe'e sibawa bukunna iyatu ipake mappasibukkurengngi nappa itanam, supaya anak kita tidak patah tulangnya dan tidak rusak kulitnya. Nah. Tapi maderri marejjini makkero. Megani carai. Ya. Kemudian, iya karobae, Pak, kangkamo hari tasyrik. Maddupa-dupa mowi tatasiddi kampong. Iyaro ko makkarobaki, istilahnya, gurutta makkeda, iyatu daging karobae sitongenna, ko purani yabbageangeng mamata, untuk kita keluarga, kalau kita mau simpang, itaroi metta gangka sitaung, de namarigaga. Tapi dengan syarat itu tadi, maega daging okko tu kampongnge. Iyami ko cedde'mi tau makkaroba, de nasiaga daging, aja lalo tataroi. Itu dilarang. Iyanatu nangka makkeda de nawedding naliweng tellumpenni okko bolae. Apa engka tau makkutana makkeda, "Wedding ga mabbenni daging karobae?" Laibici gurutta makkeda, "Tau sekke jadda je iyatu." Iyana, apa alena mi memmala manengngi. Ah, itu ndak boleh. Iya. Jadi upahangi. Kemudian, iya ko manessaki melo makkaroba, kalau sudah masuk bulan Zulhijjah, disunnahkan tidak menggunting rambut dan juga tidak memotong kuku. Jadi, iya natamana uleng Zulhijjah, 1 Zulhijjah, aja natakkellu. Ceppi, janggo, kanuku, ulue, aja. Disunnahkan, bukan diharamkan. Disunnahkan untuk tidak memotong rambut dan juga tidak memotong kuku. Magai alasanna Nabitta makkeda, "Sesungguhnya anggota tubuhmu itu menginginkan melihat kurbannya." Melo issaksikangngi karobana. Makkeda, "Wae, makaleleang apa, Ustaz, ko janggo elloro patoddo-toddo?" Sunnah mo. Iya ko balinna sunnah kan makruh. To? Iya ko ijamai sunnah, ditinggalkan berarti makruh. Nah, makkomiro, sibalikenna tu sunnah makruh. Mega apa tau makkokkoe sibalikenna sunnah bid'ah. Padahal makruh mi, tamaki masigi e, aje abiota tappalai yolo, makruh karena sunnahnya kaki kanan. Iya ko massuki pole masigi e na aje atau tajolo tapassu, makerroi, nasaba yang sunnah kaki kiri dulu. Iya ko meloki matinro, ajenneki sunnah. Tapi iya ko de tajenne, makerroi. Manreki lima abiota tapake, makerroi. Nasaba sunnahnya tangan kanan. Ya, jadi sibalikenna tu ko deni pigau sunnah, makerroi asenna. Makruh. Yasengnge makruh, rogiki, de to madosa. De to madosa, rogimi. Iyami ko harang, madosaki. Balinna waji e tu. Itu ko natama na wettu. Tette siaga natama wettu, Pak? Ye? Jam 7.15. Moni moga di? Moni modi? Oh iya. Saya lanjut. Jadi, iyaro sitongenna okki lalenna agama kan begitu, Pak. Iyami mega makkokko atau pake istilah sunnah dengan bid'ah. Na iya ko bid'ah napake tauwe, cappa'na iya tu kan neraka. Iya na mega pappangewangi tehe. Na de to sisala sellengnge, Pak, ko iya hukum e ipake, iyami ko bid'ah ipake, pappangewangi matteru. Apa iya na tannia sunnah bid'ah. Iya ko bid'ah, cappa'na neraka. Kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar. Kan makkiro. Jadi iya ko makkedani tu bid'ah, napodangi kadesa neraka ko. Ita coba ni gare pake ye wajib, makruh, mubah, sunnah dengan haram. Iya banna tapake lima he, de nappangewattu tauwe. Ita gare. Iyanatu ampai tau panrita riolo Imam Syafi'i, Imam Malik, de nengka nasiharangeng, de nengka nasisa, berbeda pendapat, tapi hanya karena tataran makkiro engka lebih utama. Iyopo makkokkoe berbeda pendapat, pada ko de na pada-pada selleng. Ciddi Korea Utara, ciddi Korea Selatan. Dena me maccori caramana, iyana dena tania gurunna, dena melo. Banyak itu, nasaba nanggai makkada sunnah, ustaz sunnah dengan ustaz bid'ah. Iya ko makkadani bid'ah berarti ko to monro, ko tu to tamami ranaka, ko yangkalingi caramana, to made bawanna. Nasaba iya napake he. Coba kita kembali ke hukum. Na iya tona mega mubba makkokkoe, Pak. Mega. Iya tu iya, Pak, dena malampe daleleku. Dena malampe, engka tu yaseng pengalaman, engka to yaseng pakkita mata, engka to yaseng penilaian. Okko matitu agamae masanre okko akkaleng, dena wedding sisale tu akkalengnge. Tette. Demi nawedding yakkalengi agamae. Iya tu iya, Pak, marippa, de ko engka tau tanaika makkada, "Magi je, Ustaz? Toli gurutta mo pataccori," makkadaka, namagampang ji iya daleleku. Makkada gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle he. Gurutta Kiai Haji Sanusi Baco, gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf, gurutta Malik Belawa, gurutta Khalifah Baja. Iya tau panriteka walli maneng. Walli. Apa iya tu walli nampak karamanya, dena tassubu. Engka karamanya. Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, walli. Aga jama-jamanna wettunna tu mammaulu, mammeraja, mabbarasanji, mabbaca doa salama, mabbaca doa wariala. Najama maneng. Naiya kene bid'ah iyaro jama-jamangnge, berarti iyaro gurutta ilaknat to ko Puang Allah Ta'ala. Tapi magi nancaji walli? Berarti anu napuji Puang Allah Ta'ala siba nabitta iyaro, apa nakka mancaji walli na najama ero jama-jamangnge. Nengka tau makkokkoe naseng bid'ah iyaro, tama ranaka teko najamai. Mammaulu e, mabbarasanji. Magi je pe gurutta ro namamma pe, berarti iyaro najamai napuji Puang Allah Ta'ala siba nabitta. Apa nakka mancaji walli, na deni akka mancaji walli teko dena makanja. Tapi tabali ni gare. Tabali ni gare. Sappa tosi gare gurunna iyaro toli mappasala ero. Engka ga mancaji walli? Nappa ka makkada idi mani timbang kega meta acciori. Iya ga manessae mancaji walli, acciori salompena. Atau iya padena manessae. Makkeda natuli engka je pendapat napassu, makko memang, Pak. Engka tau makkokkoe iya metomi tu jamanna. Pada tu anunna As-Zaitun, manessani menre makkokkoe. Apa engka tu tau laicuci otakna. Polengi contoh, engka tau mabbalu manu, lo pasae, bawa manu, lo pasae. Nateppa engka tau makkutanai kada siaga ellinna itimu, nasa, "Ah, tennia iti, manu'mi." Sisenna pole sisiddi nasa, "Siaga ellinna itimu?" Nasa, "Tennia iti, manu'mi." Sisenna kasi tau pole nasa, "Siaga ellinna itimu?" Mammulani tu bingung naseng, "Iti tonga je kapang iye?" Patelluni tau makkeda iti. Pole sisiddi nasa, "Siaga ellinna itimu?" Maccio toni nasa, "Siano ellinna iti e?" Apa nasa iyaro sala, apa makkeda maneng ta iti. Iya na mega makkokkoe nacuci otakna te. Pole ciddi nasa sala iya, pole sisiddi sala iya, pole siddi sala iya. Idi na makkeda beje sala tongang ijero. Padahal anu tuju yakkatenni. Makkedasi, iya cocok e. Magampang, Pak. Engka, walengngi contoh. Engka tau lao manontong paggolo 10 sibawa. Engka ciddi lao mallaporo ko polisie, makkeda teddengngi sibawakku. Makkedai polisie, "Siaga ko siba?" Asa, "10 ka." Makkeda kero serae, makkeda teddengngi. Makkeda polisie, "Tennai, tennia alena teddeng, iko teddeng. Apa cadiddimmu mi atu e? Aserai tauwe." Bettuangenna aga? Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, gurutta Malik Belawa, gurutta Khalifah Baja, gurutta Saada Sengkang, gurutta Senur Makassar e. Magi nasapaka maneng iya tau manrite jamai iya jama-jamangnge. Magi nengka pole kalompo ciddi tako pasalai, maneng kero metaccuri. Itu kere. Okko mati ya mala dasar, dena mega dalele. Apa iya ko aya ibacangi mappangewa mopi. Iya tapake dasar. Iya tu apa de ulette tu. Makkeda gurutta Kiai Muing, Namo aju kau-kau mi muakkatenni, nakko engka muakkatenniangemmu. Nengka tu salompena tau panrita he, acciori, makkeda tania ji tau panrita he, acciori nabitta mi, manengka je manessa, naiya tau panrita ewe haddesa nabaca, 100 tau nattama ranaka, ciddi mi tau taidi tama ranaka. Itu kan makkiro. Ini yang anukan. Jadi itu kuncinya, Pak. Makanya saya wasiatkan kita, gurutta, Profesor Doktor Farid Wajadi kan sering membawakan materi. Iya, itu gurutta. Silsilah keulamaan itu kan tidak lepas. Sanad keulamaan. Manessa tu sanad ilmunna. Iya ro. Memang maddupa-dupa pendapat e, tapi kan manessa. Iya mi tia upake, Pak. Dena malampe bacaku. Iya ko makkeda kega muaccori, makkeda iyaro salama e. Dena na manessa ti. Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle. Saya ketemu langsung dengan gurutta Kiai Haji Fathuddin Sukara. Alena pasurui wettunna mate. Saya dikasih tahu. Situdangenga okko pesantrengnge napodangnga. Kada iya tu gurutta na walli tu. Iya ko takkoloko Juppandang leppa lalo ko siaraiwi. Makkedaka aganna itanrei wakke nasa iya tu pasurui. Wettunna upalenna okko ilalenna kalebbongnge, uwukka kaing kapangnge, de tu gaga ise'na. Apa mi laleng, deni gaga taunna. Kada iya tu gurutta langsung yala. Gurutta Haji Fathuddin, karena memang dia wasiatkan, makkeda ko pole mate-mate ku baja sangadie nengka Haji Fathuddin alena musoro passuruka. Dan betul dia yang masukkan ke dalam lahat. Biasa wakku tenang, napodanga, nakkeda walli tu na gurutta. Dena mungkin, de luar biasanya gurutta itu. Karamahnya itu nampak. Dan dia cerita, Pak, nasaba saya lihat langsung. De musiruntu gurutta. Sumur yang ada di Siwa itu, di Jamiatul Khairiyah, monrinna masigi na pasae. Engka koro buju namiccui gurutta, macinno waena. Padahal iyana robung malucca na mapejje waena. Namiccuimi gurutta, siwenni berubah, okko mana ro telo malo wae. Miccu putena mi tau panrita. Saya ketemu muridnya gurutta di Kendari. Aga napodangnga. Iya ko bukkai kitta ero nalenga gurutta usurenna surangnge mappagguruangngi, iya ko bukkai kitta engka tu gurutta tu dayolo. Alena bacangnga, iya mana napaja malao lisu gurutta tamma to mani kitta. Ini muridnya yang ketemu langsung dengan beliau. Itu tau panrita, Pak, makkotu. Gurutta itu kan sesungguhnya wali Allah itu kan tidak mati. Iya na nasubbu tauwe he. Ini penting. Makanya saya wasiatkan tapakanjaki akkatenniangetta. Na makanja tu idi, masa idi tau Pangkeppe macawe, Mangkoso macawe, Juppandang degaga tunrui tau panrita. Itu saja kunci kita. Ulama itu pewaris para nabi. Na manessa, iya ko tau panrita riolo, iya tau panrita bangsa naku, na kata dia tau panrita, hutaba ma, paccarama ma. Iya tu ampai kong kame pasang kiai kada jalalong paddakke kiai, de naddakke bawang iya tu kiai. Iya ko gurutta bangsana Profesor Doktor Farid Wajadi, itu memang ada gurutta. Kiai itu. Itu menyandang itu. Iya ko iya, Pak. Tennia kiai, engka makkeda aja lalo. Kenapa? Karena kapasitas ilmu itu ndak boleh. Itu ulama-ulama kita. Iya, idi bangsa nata paccarama mi. Ko makkedani ustaz namu iya tu matana toh. Ini penting. Makanya saya wasiatkan. Ini kita itu dalam agama mengikuti saja itu pendapat ulama kita yang dia ambil dari. Karena dia nanti berani tafsirkan hadis saya. Ndak berani. Kemudian engka to penting usampaikan cedde ko masalah nak karobaewe. Makkeda iyaro engka tu tau makkaroba, Pak, napasisellei alena. Dia baku tukar dengan istrinya. Biasa makkeda iya taungnge, iya makkaroba. Tau pemeng, beneku. Ada yang menganggap itu nasar. Napatama tinja iyaro. Nah, itu jadi masuk nasar. Tetap dia wajib berkurban itu. Kemudian, engka to biasa masalah. Makkeda aga hukumna ko depa napura yakikai nakkaroba? Ada juga ini. Depa napura yakikai ti makkaroba. Maga memang ije nangka de tapa nayakikai aleta. Biasa kan? Tidak ada kaitannya kurban dengan akikah. Tidak ada. Kurban tetap kurban, akikah tetap akikah. Cuma engka mi tau makalasi, melo iciceng mi maggere, na dua napatama. Iya mi rompai nakutanang. Naseng, maga ko makkaroba ka, uhakikai toni aleku. Engka tau panrita makkada boleh. Karena untuk sunnah boleh digandengkan. Oke. Boleh digandeng. Padahal de gaga kaitanna, iya ko akikah sebenarnya melepaskan gadaian. Apa iya tu teko jaji tergadai. Makanya ko ihakikaiwi melepaskan gadaian. Makkatenni tu teko jajiwi. Yakikai aleta supaya leppaki pole akkatenniangengnge. Iyanatu nakkeda iyapa nasukku nala pahalana, lolongeng syafaat pahala tauwe narekko pura yakikai. Iyako de'ni yakikai, de nalolongeng. Iyanatu nangka tau namo mate, biasa to yakikai, tapi istilahnya mattampung. Tannia akikah senna ko mate, mattampung mani. Makanya ko engka tau mate na de napura yakikai, tatampungi. Tapi iyako manessai pura yakikai, aja na tatampung. Cukup dikurbankan saja ko meki makkarobang. Iya, itu kuncinya. Jadi, itu yang syarat-syarat yang, kemudian maggere. Iya di biasa imangnge mi maggere di. Oh iya, alhamdulillah. Iya ridi Pu Imang, alli memenni bangkung paggere. Alliki bangkung. Aja na iya tu bangkung, bangkung nabalu e tauwe koe pera, kikiri, aja. Engka tu ibalu, banyak itu. Itu napake ra e maggere unta. Engka 2,5 juta, engka to 7 juta. Iye. Iya ko Damaskus, 7 juta ko tanru e tu mammesseng. Iya ko Epdik, engka tu, mega tu merekna, Pak. Epdik, Boller K1110 itu Jerman semua itu. Tramontina itu Brasil. Cap Garpu, kato tu. Tapi memang golok sembeli asenna, dega wanuanna. Padami pisoe, panjangnya itu 30 senti. 30 mingka to 40 senti, 30 sera. Tapi patattau tapake maggere, de patasai. Saya beli itu sudah 3 tahun yang lalu. Patattauni. Nappai ciceng nasa gurutta Doktor K Muda Malitiba. Nasaba alena suro melliang ngapura itu Epdik. Epdik Jerman. Bangkung memang to jaji pole paberre zero karbon. Jadi, iyako ipake maggere, iyako yakkatenni ka plastik pangulunna. Iyako iparapa mui ko allonna sapingnge ni radda nappa igetteng, langsung nadapi bukunna tu. Ciceng mi getteng. Itu lebih tajam dari silet. 40 sapi tagere de patasai. Kecuali talleppoang yukko bukue nawedding mattarette cedde matanna. Tapi serre memang to tu ko ipake. Itu lebih tajam dari silet. Itu sampai 4 tahun dipakai namo de tasai. Karena tidak pengaruh dengan darah. Nasaba dia zero karbon. Bangkung paggere memang to, iya tu napake ra e maggere. Iya ko yasai dihoning saja, tania batu ipake. Katu mallibu pappada mi kikkiri e. Iya tasorong iya katellu menre tagettang no akatellu, nappa tassaulareng okko sulara lepisse, tapake 3 taung iya tu depa makunru. Itu tajamnya itu barang. Empai masoli allinna. Bangkung paggere metto. Jadi Epdik, Tramontina, Boller K1110 itu Jerman semua itu. Kalau Tramontina itu Brasil. Engka ko bolae ro biasa welli upake ya, siattaunni upake, Pak. Maka nyamai pake maggere. Maringeng. Yo pui di bangkunna imatta maderri sigariggi isinna. Tallima mi sapi rewa simmasai. Iya. Iya, ku ero pada mi piso, pada mi piso dapurangnge, tapi tajam sekali. Iya. Iya ko iya, aja na Pu Imam melliwi. Masigi e tasuro melli. Inventaris masjid, tapi imangnge parakaiwi. Apa iya ko saro gerena mi melo napake de nagenna. Patattaungi maggere de naleppa. Upasangi. Jadi masigi e namelli, masigi e. Manyameng mo tu, Pak. Engka tu okko Shopee. Tabukka bani okko Shopee, Epdik, Epdik Jerman. Jadi tabukka okko Shopee, Epdik Jerman. Nappa tasappa engka tu mallempu, engka majjekko. Majjekko cedde, iya ke tu majjekko e manyameng. Cuma engka to poji pake mallempue, pake mallempue de natappa solla. Tapi perlu ki hati-hati memang, nasaba tajam sekali. Taro ladde. Iya ko kertasa lai patatto nappa lai pako langsung pu itu. Saking tajamnya itu. Jadi itu epdik namanya itu. Kalau paggere memang to, napake ara e maggere. Pake ara e maggere unta sellu bami ku yawana napake cicemmi. Itu memang satu kali tarik kalau kita pintar pakai. Iya. Tajam sekali itu. Saya kira iya na upangolongengi, jadi tentang masalah karoba, usahakangi taggangkuliangengi. De to tu gaga, ke. De tu gaga pole siaga eganna wita ibadah napparentangnge Puang Allah Ta'ala. Iya ko meloki makkalessiang pahala, makuramo dapi ikarobai. Apa makkedai Nabitta, iya ko nagere itu paggere karobae binatang kurbannya, depa nalettu darana okko tanae, lettu ni appalanna. Sijakka belana dara mitti, yoloi lettu pahala lai yase, naiya dara mitti lettu ko tanae. Iyanatu ampai tau panritae nasuroki, ko meloki makkaroba disunnahkan hadir melihat pada saat disembelih. Aja na melo pa mabbage daging tae nappaki muba. Tettongi okko yolona. Ko engkani sapingnge melo igere, tettongi okko yolona. Iya ko napalenna nika sunana tu, yalai pisoe, nipalenna okko yawana allo. Mega to hukum ilalenna. Narimakkuannanaro, saya akan menyampaikan beberapa penjelasan ulama berdasarkan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan berbagai macam penjelasan ulama berkaitan tentang masalah karoba. Pertama, hukum pelaksanaan ibadah kurban dari semua ulama yang empat mazhab, engka ciddi tau panrita, yakni Imam Abu Hanifah, menganggap kurban itu adalah wajib. Jadi untuk Imam Malik, Imam Syafi'i, dan Ahmad bin Hambal itu sepakat mengatakan sunnah muakkadah. Kecuali nasar, itu menjadi wajib. Tapi hukum dasarna karobae adalah sunnah muakkadah. Tapi Imam Abu Hanifah mengatakan wajib. Nasaba berdasarkan kepada ayat Al-Quran. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar, fasalli lirabbika wanhar, inna syani'aka huwal abtar. De nawedding isalahkan Abu Hanifah narekko nangga'i karobae waji, karena belum ada pembukuan hadis di masa Imam Abu Hanifah. Iyaro Abu Hanifah okkoi Irak jaji taung 80 Hijrah, berarti 70 taung matena Nabitta najaji okko Irak. Mabela pole Madinah. Na depa gaga kitta haddesa yoki wettunna jaji Abu Hanifah. Imam Malik manatu moki kitta haddesa yang disebut dengan Al-Muwatta Malik. Jadi Imam Malik itu tahun 90 Hijrah. Imonrinna iyaro Imam Syafi'i, imonrinna Ahmad bin Hambal. Tahun 196 Hijrah nappai jaji Imam Bukhari. Tahun 202 nappa jaji Imam Muslim. Jadi iya Imam Abu Hanifah sibawa Imam Bukhari Muslim lebbi 100 taung sisalana umuru'na. Macoai Abu Hanifah. Jadi de nawedding isalahkan Abu Hanifah narekko nangga'i waji, nasaba depa gaga pembukuan hadis wettuero. De naruntui haddesa'na. Sehingga pendapatna Imam Malik, Imam Syafi'i, Imam Ahmad bin Hambal sepakat mengatakan iyaro karobae sunnah muakkadah. Iyana riaseng jumhur ulama. Iyanaro yacciori tau panrita megaero. Nasaba memang Nabitta sunnahkan pelaksanaan kurban. Kecuali nanti masuk pada nasar, tinja. Itu sudah wajib. Pa iyatu karoba tinjae mancaji wajib. Iyatona tu ampai Imam Syafi'i dengan Ahmad bin Hambal tidak membolehkan dimakan daging kurban narekko nasar untuk tau makkarobae. Jadi, iyako mattinjaki takkaroba, de nawedding tanre daginna, mesti tabbagiang maneng. Kega yaseng tinja, nasar, makie. Iyako engka tau makkada, iyako taralai memang balu bola. Iyako taralai bolaku matu, meka makkaroba. Nasar itu atau niat? Nasar. Atau makkedai, iyako utarima mui gajikku matu, meka makkaroba. Nasar itu atau niat? Iyako taralai otoku, meka makkaroba. Niat atau nasar? Untuk bedakangi, iyako niat itu berbentuk doa, harapan. Tapi iyako nasar menukar ibadah dengan rezeki. Sisala itu. Iyako makkedaki, iyako taralamui bolaku, maka meka makkaroba. Itu niat. Tapi iyako makkedaki, iyako nellimui te bolaku 400 juta, makkarobaka, tinja iyatu. Jadi menukar. Jadi iyako nelli te 399 juta, de nakkaroba, pakkurangi 1 juta. Kan begitu. Iyanatu ampai Nabitta nalarangngi umma'na banyak bernasar. Natteangngi Nabitta mega tinja tauwe. Jaji de tu napoji Nabitta tau magala'e mattinja. Nasaba magai makkada onronna tau sekke'e makkasiwiang. Iyako lulusi anakku mappuasaka, iyako de nalulusi de nappuasa. Gitu, jadi seperti itu. Sehingga boleh dibolehkan ya. Jadi aja tasalah paham. Dibolehkan nasar, tapi dilarang banyak bernasar. Iya. Jadi, laipalaba yasengnge tinja, demi nawedding cede-cede matinja, cede-cede matinja. Apa engka tau makkotu? Iyana malasa-lasa tappa matinja. Naseng ko madising moka de tau mate tellu mappuasaka tellungesso. Ni tau ladde mana mate. Engka begitu. Jadi, nah, kemudian iyaro nak nasar itu tidak boleh. Engka cedde masalah. Dalam masalah kurban ini, engka tau panrita makkeda kega karoba termasuk selain nasar tadi, engka ciddi karoba menjadi perdebatan. Kurban yang diniatkan pahalanya atau ditujukan untuk orang yang meninggal. Makkeda weddigga makkaroba tauwe atas nama orang yang sudah meninggal. Iyako ibukkai kitta'na Imam Syafi'i, napalaba yakkarobang untuk atas nama orang yang meninggal, asenna tau matewe ipatama salama wettunna tuo pernah dia berwasiat untuk dikorbankan walaupun meninggal. Ini yang mutlak. Jadi kita ambil dulu dari situ dasar utamanya. Jadi makkeda Imam Syafi'i, pangulutta Imam Syafi'i, narekko engka tau wettunna tuo okko lino, biasa toli makkarobaro. Nappa biasai nawasiatkan, makkeda, "Iyako iya maninggal atau pole mate-mateku baja sangadie, natakko makkarobako nak nengkamo masagena akkarobangnga, maka mutlak kurbannya sampai." Itu karena wasiat. Tapi kalau tidak pernah berwasiat, tabbagi dua pendapat. Engka makkada, yang penting selama hidupnya tidak pernah tidak berkurban, maka itu sudah menjadi wasiat. Tapi iyako mappettu-pettumui makkaroba, tidak usah, kalau sebaiknya namanya orang hidup yang dimasukkan, niatkan saja pahalanya untuk orang yang meninggal. Jadi engka dua laleng. Tania asenna tau mate ipatama, asenna tau tuwe, tapi dia niatkan untuk orang yang meninggal. Ya, istilahnya sedekah kurban. Makkeda weddigga, ada yang membolehkan. Tapi engka tau makkeda tidak, mappangewan itu. Makkeda kega na yacciori, idi mani bawang. Iya ko makkedaki meka macciori iyaro palabaengngi, silahkan. Nasaba engka kaidana, al-mukhti'u fi al-ijtihadi lahu ajrun. Iya ko seorang mujtahid mengambil ketetapan hukum, natakko salah, lolongengngi ciddi appalang. Iya ko tujui, lolongengngi dua. Tapi mujtahid pa, tau panrita pa. Iya ko tania tau panrita, aja bawanna. Gitu. Makanya saya itu ceramah, Bapak Ibu sekalian, tidak pernah menggunakan pendapat pribadi. Selalu berpatokan kepada ulama-ulama mazhab yang diakui. Nasaba magai, saya tidak punya kapasitas berpendapat. Nasaba ilmu agama tidak cukup. Jadi, iyaro iya mappalette ma. Iya ko ki warkope pengantara kopi mi. Itu, saya itu pengantar pendapat ulama. Lebih aman iko makkiro, Pak. Magai, iya matu ko itanai ka ko sorimonri makkeda maneng ka iya mupake, saya cukup mengatakan, tanai Manta Syafi'i. Alena makkeda. Selesai na iya. Itu. Iyo poko iya passu pendapat, iya na matu isessa. Makkeda macigau to iya passu pendapat de nappu iya. Itu jadi masalah. Nah, ini yang banyak sekarang. Menurut saya, menurut saya itu yang fatal, Pak. Agama ini punya, ada yang punya Allah dan Rasulnya dan diwariskan ke ulama. Kalau belum kapasitas ulama, jangan berani berfatwa. Imam Bukhari dan Imam Muslim. Imam Bukhari meriwayatkan kurang lebih 7.000 hadis. Imam Muslim meriwayatkan kurang lebih 9.000 hadis. Tapi dua orang ini tidak berani berfatwa, sehingga dia mengikuti mazhabnya Syafi'i. Ketika ditanya Abu Hanifah, berapa hadis yang dikuasai baru bisa berfatwa? Dia mengatakan minimal 500.000 hadis Nabi baru bisa berfatwa. Jadi, ya kui passiddi haddese'na Imam Bukhari siba Imam Muslim, berarti 106.000 haddese'. Depa nawedding berfatwa ko sigari haddese'e. Nasaba 500 pa sebbu haddese', nappa wedding berfatwa tauwe. Makanya ko engka tau makkeda, "Ikuti Bukhari Muslim, tidak usah ikuti Syafi'i," makkeda gurutta, tau sigilingeng na otakna iyatu. Apa Imam Bukhari siba Imam Muslim bermazhab Syafi'i. Nah, ini yang harus kita tahu. Jadi, aja takkeda kembali ke Bukhari Muslim, tidak usah bermazhab Syafi'i. Wah, itu je fatal itu. Nasaba de nissengi sejarah. Nah, kemudian, karoba. Iya ko bembe sitaung lebbi. Iya ko domba 6 bulan. Tapi de to gaga domba ko di, bembe mi. Iya ko saping 2 taung lebbi. Berarti memasuki tahun ketiga. Tapi makkeda de apa nirisseng umuru'na, Ustaz? Na dega tanggal lahirna? Itu. Makkedai tau panrita pappikkie kontemporer na makkokkoe. Tennia je umuru'na mancaji dasar. Tennia umuru'na, rajannami. Engkana ro, engkana pendapat madimonre. Jadi, engka tu makkeda tanru'na yukkuru, iya ko malampe i tanru'na, artinya yang panjang tanduknya itu maconi. Tapi engka sapi maponco mi tanru'na. Tapi maraja, sehingga ulama mengatakan yang kontemporer bukan berpatokan ke umur, itai loppona. Yang paling besar itu yang paling bagus. Nah, itu. Tak bagi ni pendapatku. Kan iyaro biasa, iya ko makkedani umuru, tapi ada yang terikat. Mesti kalau bembe 2 tahun pa. Artinya 2 tahun. 1 tahun, 1 bulan itu sudah 2 tahun. Artinya memasuki tahun kedua. Makanya makkedai itu umuru'na Nabitta 63 taung. Padahal sitonganna 62 tahun, 2 bulan, 22 hari. Tapi magi nakkeda 63, nasaba sudah memasuki tahun ke-63. Pada niona. Makkeda iyaro sapingnge 3 tauppa, artinya 2 tahun 1 minggu itu sudah 3 tahun. Karena memasuki tahun ketiga. Makkiro. Jadi yang penting lebbi 2 taung, makkeda marejjing apa rissa ko bembe, Ustaz? Engka makkeda paressai tanru'na, yako malletta i tanru'na berarti 2 taung ni. Isinna, yako maccaca i siwali, mappalu siwali berarti 2 tahun. Atau kanukunna, yako mappalu ni cappa'na dena na macinno maccaca berarti sudah 2 tahun. Ah, itu. Engka to sapi makkeda iya na denna na isinna remonre to gatu ko to mita sapi na tu diparessa maneng isinna. Sa siatu patok. Makkeda to panrita, ita bawanni marajae na malampe-lampe tanru'na, nasukku, iyanaro muala. Ka magampamui runtu'na to. Engkami sara'na. Nomoro siddi, tennia tanru'e pokok makkeda malampe tanru'na, macoa, tapi madoko, masalah iyatu. Tidak boleh. Mega to tu tau marajaewa, nasa de to je na madoko, Ustaz, madoko-doko mi. Makkeda to panrita, aganna itanrei sapi madokoe. Engka standarna. Iyako iyaro tujunna tulangnge berubah warnana bulunna. Jadi iyatu bulu sapingnge misalnya bolongngi, iya narekko tujunna tulang rusuknya massedda, nappa berubah warnana bulu-bulu koro mannennungeng ko bukue, berarti anu madoko iyatu. Engka to makkeda magampang. Iyako limai tau tetto na tellu makkeda madoko, dua makkeda de, aja na madoko iyatu. Nappa itiro risseng memenni. Nah, itu. Satu, kurus itu ndak boleh. Yang kedua, cacat. Iya cacat e patanrupa. Engka to makkeda pitu. Keppang, itu ndak boleh. Yang kedua, pokki, ekornya patah. Yang ketiga, buta. Itu ndak boleh. Yang keempat, tanduknya, polo tanrukna. Yang kelima, mancaji perdebatan. Iya purai iteddo. Dilubangi hidungnya. Engka makkeda tidak boleh, engka makkeda boleh. Nasaba dilubangi hidungnya itu dalam menjinakkan. Jadi bukan untuk cacat, tapi makkedai sebbo gainge'na wettunna jaji. Kada de, kada cacat tu pale. Ya kan begitu? Ya, itu. Engka napalaba bahkan bagus. Nasa Nabitta yang sudah dikebiri, sapi purai ilasa, boleh. Boleh. Bahkan Rasulullah mengatakan dagingnya empuk. Marommo dagingna tu sapi purai ilasa. Dibolehkan itu. Kemudian, engka cedde masalah koe. Dua aga-aga, nomoro siddi purai ica. Masalah tia tu. Dengan iyaro na itaddo ero, itu juga bermasalah. Iya ko iya salama engka de na pura taddo iyaro tasappa. Nasaba iyaro sebbo, ko pura ica kan makkeda de na caca, tanrami, tanda to. Ah, sehingga dibolehkan. Jadi ini yang menjadi dasar ulama sehingga berbeda pendapat. Tapi kalau saya ambil yang paling aman, tasappai jolo iyaro sukku e, kecuali acappureng sapingi nappaki lette. Nah, makkiro. Manessani to. Kemudian jumlah Imam Malik, wah, iya, Imam Malik jolo, iya jo marejjinge. Imam Malik siddi sapi, siddi tau. Siddi bembe, siddi tau. Siddi unta, siddi tau. Siddi domba, siddi tau. De na essa karobae narekko ciddi sapi, pitu bembe. Pendapatna Imam Malik. Aga sana ciddi sapi pitu tau, de nessa. Ana, ciddi sapi pitu tau, de nessa menurut Imam Malik. Jadi, iya ko ciddi sapi, ciddi tomi tau natuju. De nawedding pitu ki tama. Ko Imam Malik. Imam Tasyafi, Imam Abu Hanifah, Ahmad bin Hambal itu mengatakan bahwa satu ekor sapi bisa masuk tujuh nama. Wedding tama pitu aseng. Tapi engka sitau pasigarui, Pak. Makie. Asenna tama. Misalna Muhammad Yusuf. Napaccioti bainena. Napaccioti anakna. Tapi de nateppui asenna. Makkadami, "Kurban ini untukku, istri dan anak-anakku." Jaji dena teppui asenna, alena mittama, makkedai to panrita pappikkie, "Iyako mupatamai asemmu, berarti kau mendapatkan, sudah melaksanakan kurban sunnah kifayah, sunnah ain, sunnah aini. Untuk istri dan anak-anakmu ketika kau ikutkan, maka dia mendapatkan sunnah kifayah namanya." Tapahang ya? Magai, kenri mala dasar. Nabitta ko makkarobai, tak dua bembe nagere. Yang pertama dia mengatakan, "Kambing ini saya kurbankan untuk diriku, istri, dan anak-anakku." Satu. Yang kedua, dia mengatakan, "Kambing ini saya kurbankan untuk seluruh umatku yang tidak mampu berkurban." Iyana mancaji dasar e, diri untukku, istri dan anak-anakku. Naciddimi bembe. Siaga tau tama iyaro? Nabitta. Tambah siaga bainena? Tambah siaga anakna? Iyanatu nangka pendapat makkada, wedding ciddi bembe 10 tau, tapi dena 10 aseng, 10 tau maccio, nasaba ciddimi aseng. Barakna maggere bembe ka ciddi bembe welli, uniakangi makkada karoba untukku, istri dan anak-anakku. Tapi saya dapatkan pahala kurban sunnah ain dan istri anak hanya dapat pahala sunnah kifayah namanya. Nah, tapahang ya? Iya ko mampui beneta, anakta paccio maneng. Tapatamai aseng. Tasuroi makkamaja. Kenapa? Kurban ini penting, Pak. Marejji toje to, Pak, tau mampu e mi suro, ya ko de to na mampu, de to. Makkada kega na yaseng mampu makkaroba, iya genna e dina napake makkaroba. Nasa deje na genna diku, Ustaz, tapi engka dina ko bangnge. De napassui. Ini penting. Jadi usahakan taggangkulleangengi berkurban. Kega waktu penyembelihan paling bagus? Penyembelihan kurban yang paling bagus setelah khatib selesai di khutbah Idul Adha. Walaupun boleh disembelih sebelum khatib duduk turun dari mimbar ketika sudah masuk waktu duha. Tapi Rasulullah mengatakan dalam hadis yang sahih, afdalnya ibadah kurban adalah sempurnanya setelah selesai khutbah Idul Adha. Makanya polepi tu makkaroba tainappa maggere. Aga sana polepi makkatobba alleppere purapi malleppe nappaki maggere. Itu yang paling bagus, paling aman. Tapi engka penting tau sampaikangi. Engka biasa uruntu makkaroba, ciddi sapi nelli, siddi sikola. Kurban patungan naseng alena. Makkada SMA 1, misalna, SMA 1 Sigeri, satu ekor sapi. Itu tidak sah untuk kurban, tapi sembelihannya adalah untuk sedekah. Jadi iyaro aja natattengi nagere, de namariga nagere, tapi sembelihannya bukan kurban, hanya sembelihan sedekah. Lolongengngi appalang, tania appalang karoba, tapi appalang passidekkami. Nah, tapahang ya? Engka tokko iriang lea-lea to. Pak Bupati massumbang saping, tapi nassarani bupatie. Sisenna maggere panitia masigi, asenna Pak Bupati napatama, kadaka makkunru ladde to iye. Aga nalo mupatama asenna na tania selleng. Pasappani okko tu sellengnge mupatamai asenna. Begitu. Itu. Tapi yang paling bagus itu, Pak, kalau kita berkurban, bisa mengikutkan orang, tapaccioi tauwe, supaya kita bisa mendapatkan pahala kurban 10 kali lipat. Barakna tapaccioi tauwe ciddi kan, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Ya ko pigau ko ciddi deceng, napalleppi Puang Allah Ta'ala 10. Makanya sebenarnya itu kalau ada orang tidak mampu, kita ikutkan dia, aja na tapakkamajai, makkada upaccioko makkaroba. Nasaba engka sapikku siddi, na tellu ma sibawa. Sappaki tau keluargata wedding tapatamai de nakkamaja. Kita dapatkan pahala kurban, ya ko lima tapatama, 5 kali 10 berarti kita terhitung 50 tahun berkurban. Iyana riaseng umuru maponco tapi mabbarakka. Ini yang ini mani, yo pemakkada meka messang ya, messang ni. Ah, itu. Kemudian pembagian daging kurban. Jolo, niga sunna, niga suro gerei karobae. Yang paling afdal adalah yang berkurban. Tania imangnge, tania. Aja takkada sunna imam sembeli kurban. Ndak. Yang sunnah adalah yang berkurban. Tapi masalahna, maderrimi tau maggere. Ah, diserahkanlah kepada imam biasa sebagai penanggung jawab atau panitia. Padahal afdalna, idi gerei sapi karobata. Afdalnya. Tinra bawani pisona imangnge. Karena memang ku mujolo upake maggere. Engka masalah. Biasa ko maggere karobai tauwe, engka istilah muba. Nasettawana paggere'e ulunna. De to nako ko di? Hah? Wah, masalah iya. Naharangengngi tau panrita maegae upah dalam penyembelihan kurban. Jadi, de nawedding to makkada tawana paggere'e. Karena dia jadi upah. Tapi beko carana, Ustaz, nameloki malengngi, aja takkada tawana, akkada banni, alengngi passidekka paggere'e. Aja na ulunna talengngi, siladda siatu mewai ko ulunna, juku khasna. Iyanatu nangka tau panrita makkada, harangngi mala bagian paggere'e sebagai upah sembelihan dalam kurban. Jadi, de nawedding yale daging mamata kedudukannya sebagai paggere, tapi wedding lolongeng passidekka kalau dia sebagai penyembelih. Jadi, aja na upah, aja na gaji, aja takkada tawa gerena, akkadaki alengngi passidekka. Nasaba iya karobae tabbage tellu, sepertiga untuk yang berkurban, sepertiga untuk sedekah, dan sepertiga untuk hadiah kepada sahabat. Iyatu ampai tabbage tellumi tu ko karoba. De tu kan makkada fakir miskin anak yatim, ndak, dibagi tiga saja, sedekah, yang berkurban, dan hadiah. Iyaro hadiahe wedding tau sogi. Hadiah wedding non muslim, Nasrani, nasaba hadiah. Sepertiga untuk sedekah, itu yang boleh dikasih imam, pak jamaah, boleh dikasih. Tapi dibagi tiga, makanya, iya ko aserai kilo dagitta, ambil 3 kilo, kita bawa ke rumah, kita masak dan makan bersama keluarga, yang 3 kilo untuk sedekah, silahkan dibagikan dengan mentah, jangan dimasak, karena itu yang sunnah. Jaji aja tala manengngi taparewa itanasui makkada purapi unasu nappa wabbageang, tidak. Kalau kurban, sunnahnya dibagikan mentah, bukan dibagikan dalam keadaan sudah dimasak. Tapi sepertiga mi wedding tala, kecuali kurban nasar, tinja, de nawedding tala. Tabbageang maneng. Kalau Syafi'i itu. Tapahanni kangka iyaro. Engka mopa. Wedding gai pabbenni dagingnge. Engka haddese'na Nabitta di awal berkurban dia larang. Tapi lama-kelamaan ketika banyak orang berkurban, Nabi sudah bolehkan. Artinya aga? Ulama melihat hadis itu dengan dua pendapat. Nomoro siddi, makkada iya kokku itu kampongnge, mega tau butuh daging, na cedde'mi tau makkaroba, maka tidak boleh bermalam daging, mesti diserahkan semua. Artinya, de nawedding pabbanni dagingnge, de nawedding ipijja. Tapi iya ko mega mui tau makkaroba, pendapat kedua, kalau banyak orang yang berkurban, boleh kita simpang sampai 1 tahun pun boleh. Yang penting bagian temu. Sepertiga tadi. Nah, tapaham ya? Kemudian, penting tu ya. Iyaro idi ko to makkaroba, kebanyakan. Saya itu, Pak, kalau di pondok, tahun ini saya lihat sudah sembilan ekor sapi, ko pondok ero. Biasa yang saya diajarkan sama gurutta itu, makkeda passukkui siddi sapi na siddi tau. Oh, ini yang agak berat, Pak. Panitia yang kerepotan ini kalau ndak tahu. Jadi makkeda gurutta, passukkui siddi sapi mualengi tassiddi tau. Kega yaseng? Iya ko pura igere sapingnge, naleggai te balulanna, langsung talegga panna sebelah kanang, langsung tasesse daginna, tabage pitu memenni daging paha sebelah kanannya, langsung dibagi tujuh. Langsung itala, ibage pitu. Iya ko leggasi paha sebelah kiri, bagi tujuh lagi dagingnya. Kaki depannya diambil dagingnya, bagi tujuh lagi. Hatinya dibagi tujuh, juku hasna ibage pitu, jamela'na ibage pitu maneng. Sehingga dalam setiap bagian itu sempurna utuh anggota tubuh sapi dia dapatkan dagingnya. Iyami marejji-rejji di, apa mega tu paggere karoba napasilappo bami daginna nappa natimbang. Naseng 700 siaga sana, 100 kilo. Misalnya makkomiro. Nabage pitu ni. Engka na mammassa mala daging pang, engka na mammassa mala juku has, engka to nalolong jamela. Yopo narekko ibage pitu memangngi daging panna sebelah kiri, laitala memanni pitu, yala siro sebelah kanan ibage pitu si, berarti sempurna semua anggota tubuh sapi dimiliki oleh setiap satu bagian. Iyanaro sukkuro. Iyanatu nakkeda tau panritae, sapi sukku kammana karobang, na daging keppa nalolongang. Nah, saya kalau di pondok, Pak, pakai itu prinsip itu. Maka gampang. Balulanna sapingnge nattengngi Nabitta yala. Sunnahnya ditanam, ilemme'i. Yopu idi ibalu idi. Iya wita mabbalu engka palabai. Tapi yang penting tania tau makkarobai balui. Engka palabai. Misalnya Pak Jamae, pangapai istilahnya, palalle'e, akkada tawaku ya balulanna. Nai alena me balui, tapi sunnahnya sitongenna tu balulangnge ditanam. Itu kurban. Tapi ko nabalui tauwe makkeda pekkoni ko nabalui. Engka tau panrita palabai makkeda daripada lai lemma bawang masolang. Iya ku ibalui bermanfaat, lebih baik asas manfaatnya, balu bawanni. Tapi yang penting tania tau makkarobai balui, tau majjamaimi. Aja makkedai kada tamaki makkaroba kada lenga balulanna ya meka balui, de nawedding. Gitu. Iya ko tau mi balui pasanni ria. Makiro. Engka palabai, tapi iya ko tau matika, de nabalu. Nalebbireng lemme'i. Pada mitu ko to mahakeka, balulanna bembe'e sibawa bukunna iyatu ipake mahakeka, ipasibukkurengngi nappa itanam, supaya anak kita tidak patah tulangnya dan tidak rusak kulitnya. Nah. Tapi maderri marejjini makkero. Megani carai. Ya. Kemudian, iya karobae, Pak, kangkamo hari tasyrik. Maddupa-dupa mowi tatasiddi kampong. Iyaro ko makkarobaki, istilahnya, gurutta, makkeda, iyatu daging karobae sitongenna, ko purani yabbageangeng mamata, untuk kita keluarga, kalau kita mau simpang, itaroi metta gangka sitaung, de namarigaga. Tapi dengan syarat itu tadi, maega daging okko tu kampongnge. Iyami ko cedde'mi tau makkaroba, de nasiaga daging, aja lalo tataroi. Itu dilarang. Iyanatu nangka makkeda de nawedding naliweng tellumpenni okko bolae. Apa engka tau makkutana makkeda, "Wedding ga mabbenni daging karobae?" Laibici gurutta makkeda, "Tau sekke jadda je iyatu." Iyana, apa alena mi memmala manengngi. Ah, itu ndak boleh. Iya. Jadi upahangi. Kemudian, iya ko manessaki melo makkaroba, kalau sudah masuk bulan Zulhijjah, disunnahkan tidak menggunting rambut dan juga tidak memotong kuku. Jadi, iya natamana uleng Zulhijjah, 1 Zulhijjah, aja natakkellu. Ceppi, janggo, kanuku, ulue, aja. Disunnahkan, bukan diharamkan. Disunnahkan untuk tidak memotong rambut dan juga tidak memotong kuku. Magai alasanna Nabitta makkeda, "Sesungguhnya anggota tubuhmu itu menginginkan melihat kurbannya." Melo issaksikangngi karobana. Makkeda, "Wae, makaleleang apa, Ustaz, ko janggo elloro patoddo-toddo?" Sunnah mo. Iya ko balinna sunnah kan makruh. To? Iya ko ijamai sunnah, ditinggalkan berarti makruh. Nah, makkomiro, sibalikanna tu sunnah makruh. Mega apa tau makkokkoe sibalikanna sunnah bid'ah. Padahal makruh mi, tamaki masigi e, aje abiota tapalai yolo, makruh karena sunnahnya kaki kanan. Iya ko massuki pole masigi e na aje atau tajolo tapassu, makerroi, nasaba yang sunnah kaki kiri dulu. Iya ko meloki matinro, ajjenneki sunnah. Tapi iya ko de tajjenne, makerroi. Manreki lima abiota tapake, makerroi. Nasaba sunnahnya tangan kanan. Ya, jadi sibalikenna tu ko deni pigau sunnah, makerroi asenna. Makruh. Yasengnge makruh, rogiki, de to madosa. De to madosa. Rogimi. Iyami ko harang, madosaki. Balinna waji e tu. Itu kena tama na wettu. Tette siaga na tama wettu, Pak? Ye? Jam? Jam 7.15. Moni mo gadi? Moni mo di? Oh iya. Saya lanjut. Jadi, iyaro sitongenna okki lalenna agama kan begitu, Pak. Iyami mega makkokkoe tau pake istilah sunnah dengan bid'ah. Na iya ko bid'ah napake tauwe, cappa'na iya tu kan neraka. Iya na mega pappangewangi tehe. Na de to sisala sellengnge, Pak, ko iya hukum e ipake, iyami ko bid'ah ipake, pappangewangi matteru. Apa iya na tannia sunnah bid'ah. Iya ko bid'ah, cappa'na neraka. Kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar. Kan makkiro. Jadi iya ko makkedani tu bid'ah, napodangi kada isa neraka ko. Ita coba ni gare pake ye wajib, makruh, mubah, sunnah dengan haram. Iya banna tapake lima he, de nappangewattu tauwe. Ita gare. Iyanatu ampai tau panrita riolo Imam Syafi'i, Imam Malik, de nengka nasiharangeng, de nengka berbeda pendapat, tapi hanya karena tataran makkiro engka lebih utama. Iyopo makkokkoe na berbeda pendapat, pada ko de na pada-pada selleng. Ciddi Korea Utara, ciddi Korea Selatan. Dena me maccori cara mana, iya na dena tania gurunna, dena melo. Banyak itu, nasaba nanggai makkada sunnah, ustaz sunnah dengan ustaz bid'ah. Iya ko makkadani bid'ah berarti ko to monro, ko tu to tamami ranaka, ko yang kalingi cara mana, to made bawana. Nasaba iya napake he. Coba kita kembali ke hukum. Na iya tona mega mubba makkokkoe, Pak. Mega. Iya tu iya, Pak, de namalampe daleleku. De namalampe, engka tu yaseng pengalaman, engka to yaseng pakkita mata, engka to yaseng penilaian. Okko matitu agamae massanre okko akkaleng, de nawedding sisale tu akkalengnge. Tette, demi nawedding akkalengnge agamae. Iya tu iya, Pak, marippa, de ko engka tau tanaika makkada, "Magi je, Ustaz? Toli gurutta mo pataccori makkadaka, namagampang ji iya daleleku." Makkeda gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle he. Gurutta Kiai Haji Sanusi Baco, gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf, gurutta Malik Belawa, gurutta Khalifah Baja. Iya tau panriteka walli maneng. Walli. Apa iya tu walli nampak karamanya, de natassubbu. Engka karamanya. Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, walli. Aga jama-jamanna wettunna tu mammaulu, mammeraja, mabbarasanji, mabbaca doa salama, mabbaca doa wariala. Najama maneng. Naiya kene bid'ah iyaro jama-jamangnge, berarti iyaro gurutta ilaknat to ko Puang Allah Ta'ala. Tapi magi nancaji walli? Berarti anu napuji Puang Allah Ta'ala siba nabitta iyaro, apa nakka mancaji walli na najama ero jama-jamangnge. Nengka tau makkokkoe naseng bid'ah iyaro, tama ranaka teko najamai. Mammaulu'e, mabbarasanji. Magi je pe gurutta ro na mammaulu mabbarasanji, magi je pe nancaji walli. Berarti iyaro najamai napuji Puang Allah Ta'ala siba nabitta, apa nakka mancaji walli, na deni akka mancaji walli teko de na makanja. Tapi tabali'ni gare. Tabali'ni gare. Sappa tosi gare gurunna iyaro toli mappasala ero, engka ga mancaji walli. Nappaka makkada idi mani timbangi kega meta acciori. Iya ga manessae mancaji walli, acciori salompena. Atau iya padena manessae. Makkeda natuli engka je pendapat napassu, makko memang, Pak. Engka tau makkokkoe iya metomi tu jamanna. Pada tu anunna As-Zaitun, manessani menre makkokkoe. Apa engka tu tau laicuci otakna. Polengi contoh, engka tau mabbalu manu, lo pasae, bawa manu, lo pasae. Nateppa engka tau makkutanai kada siaga ellinna iti'mu, nasa, "Ah, tennia iti, manu'mi." Sisenna pole sisiddi nasa, "Siaga ellinna iti'mu?" Nasa, "Tennia iti, manu'mi." Sisenna kasi tau pole nasa, "Siaga ellinna iti'mu?" Mammulani tu bingung naseng, "Iti tonga je kapa iye?" Patelluni tau makkada iti. Pole sisiddi nasa, "Siaga ellinna iti'mu?" Maccio toni nasa, "Siano ellinna iti'e?" Apa nasa iyaro sala, apa makkada maneng hata iti. Iya na mega makkokkoe nacuci otakna tae. Pole ciddi nasa sala iya, pole sisiddi sala iya, pole siddi sala iya. Idi na makkada beje sala tongang ijero. Padahal anu tuju yakkatenni. Makkedasi, iya cocok e. Magampang, Pak. Engka, walengi contoh. Engka tau lao manontong paggolo 10 sibawa. Engka ciddi lao mallaporo ko polisie, makkeda teddengi sibawakku. Makkedai polisie, "Siaga ko siba?" Asa, "10 ka." Makkeda kero serae, makkeda teddengi. Makkeda polisie, "Tennai, tennia alena teddeng, iko teddeng. Apa cadiddimmu miatu e? Aserai tauwe." Bettuangenna aga? Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, gurutta Malik Belawa, gurutta Khalifah Baja, gurutta Saada Sengkang, gurutta Senur Makassar e. Magi nasapaka maneng iya tau banrite, jama iya jama-jamangnge. Magi nengka pole kalompo ciddi tako pasalai, maneng kero metaccuri. Itu kere. Okko mati ya mala dasar, dena mega dalele. Ya, Pak, iya ko aya ibacangi mappangewa mopi. Iya tapake dasar. Iya tu iya, Pak, de ulette tu. Makkeda gurutta Kiai Muing, namo aju kau-kau mi muakkatenni, nak kongka muakkatenniangemmu. Nengka tu salompena tau panrita he, acciori, makkeda tennia je tau panrita he, acciori nabitta mi, manengka je manessa, naiya tau panrita he, haddesa nabaca, 100 tau nattama ranaka, ciddi mi tau taidi tama ranaka. Itu kan makkiro. Ini yang anukan. Jadi itu kuncinya, Pak. Makanya saya wasiatkan kita, gurutta, Profesor Doktor Farid Wajedi kan sering membawakan materi. Iya, itu gurutta. Silsilah keulamaan itu kan tidak lepas. Sanad keulamaan. Manessa tu sanad ilmunna. Iya ro. Memang maddupa-dupa pendapat, tapi kan manessa. Iya mi tia upake, Pak. Dena malampe bacaku. Iya ko makkeda kega muaccori, makkeda iyaro salama. Dena na manessa ti. Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle. Saya ketemu langsung dengan gurutta Kiai Haji Fathuddin Sukara. Alena pasurui wettunna mate. Saya dikasih tahu. Situdangenga okko pesantrengnge napodanga. Kada iya tu gurutta na walli tu. Iya ko takkoloko Juppandang leppa lalo ko siaraiwi. Makkedaka aganna itanrei wakke nasa iya tu pasurui. Wettunna upalenna okko ilalenna kalebbongnge, uwukka kaing kapangnge, de tu gaga ise'na. Apa mi laleng, deni gaga taunna. Kada iya tu gurutta langsung yala. Gurutta Kaji Fathuddin, karena memang dia wasiatkan, makkeda ko pole mate-mate ku baja sangadie nang Kaji Fathuddin alena musuro passuruka. Dan betul dia yang masukkan ke dalam lahat. Biasa waktu tenang, napodanga, nakkeda walli tu na gurutta. Dena mungkin, dia luar biasanya gurutta itu. Karamahnya itu nampak. Dan dia cerita, Pak, nasaba saya lihat langsung. De musiruntu gurutta. Sumur yang ada di Siwa itu, di Jamiatul Khairiyah, monrina masigi na pasae. Engka koro buju namiccui gurutta, macinno waena. Padahal iyana robung malucca na mapejje waena. Namiccuimi gurutta, siwenni berubah, okko mana ro telo malo wae. Miccu putena mi tau panrita. Saya ketemu muridnya gurutta di Kendari. Aga napodanga. Iya ko bukkai kitta ero nalenga gurutta usurenna surangnge mappagguruangngi, iya ko bukkai kitta engka tu gurutta tu dayolo. Alena bacanga, iya mana napaja malao lisu gurutta tamma to mani kitta. Ini muridnya yang ketemu langsung dengan beliau. Itu tau panrita, Pak, makkotu. Gurutta itu kan sesungguhnya wali Allah itu kan tidak mati. Iya na nasubbu tauwe he. Ini penting. Makanya saya wasiatkan tapakanjaki akkatenniangetta. Na makanja tu idi, masa idi tau Pangkeppe macawe, Mangkoso macawe, Juppandang degaga tonroi tau panrita. Itu saja kunci kita. Ulama itu pewaris para nabi. Na manessa, iya ko tau panrita riolo, iya tau panrita bangsa naku, na kata dia tau panrita, hutaba ma, paccarama ma. Iya tu ampai kong kame pasa kiai kada jalalong paddakke kiai, de naddakke bawang iya tu kiai. Iya ko gurutta bangsana Profesor Doktor Farid Wajedi, itu memang ada gurutta. Kiai itu. Itu menyandang itu. Iya ko iya, Pak. Tennia kiai, engka makkeda aja lalo. Kenapa? Karena kapasitas ilmu itu ndak boleh. Itu ulama-ulama kita. Iya, idi bangsanata paccarama mi. Ko makkedani ustaz namu iya tu matana toh. Ini penting. Makanya saya wasiatkan. Ini kita itu dalam agama mengikuti saja itu pendapat ulama kita yang dia ambil dari. Karena dia nanti berani tafsirkan hadis saya. Ndak berani. Kemudian, engka to penting usampaikan cedde ko masalah na karobaewe. Makkeda, iyaro engka tu tau makkaroba, Pak, napasisellei alena. Dia baku tukar dengan istrinya. Biasa makkeda iya taungnge, iya makkaroba. Tau pemeng, beneku. Ada yang menganggap itu nasar. Napatama tinja iyaro. Nah, itu jadi masuk nasar. Tetap dia wajib berkurban itu. Kemudian, engka to biasa masalah. Makkeda aga hukumna ko depa napura yakikai nakkaroba? Ada juga ini. Depa napura yakikai ti makkaroba. Maga memang ije nangka de tapa nayakikai aleta. Biasa kan? Tidak ada kaitannya kurban dengan akikah. Tidak ada. Kurban tetap kurban, akikah tetap akikah. Cuma engka mi tau makalasi, melo iciceng mi maggere, na dua na pertama. Iya mi rompai naku tanang. Maga ko makkaroba ka, oh, hakikai toni aleku. Engka tau panrita makkeda boleh. Karena untuk sunnah boleh digandengkan. Oke. Boleh digandeng. Padahal de gaga kaitanna, iya ko akikah sebenarnya melepaskan gadaian. Apa iya tu teko jaji tergadai. Makanya ko ihakekaiwi melepaskan gadaian. Makkatenni tu te ko jajiwi. Yakekai aleta supaya leppaki pole akkatenniangengnge. Iyanatu nakkeda iyapa nasukku nala pahalana, lolongeng syafaat pahala tauwe narekko pura yakekai. Iyako de'ni yakekai, de nalolongeng. Iyanatu nangka tau namo mate, biasa to yakekai, tapi istilahnya mattampung. Tannia akika senna ko mate, mattampung mani. Makanya ko engka tau mate na de napura yakikai, tatampungi. Tapi iyako manessai pura yakikai, aja natatampung. Cukup dikurbankan saja ko meki makkarobang. Iya, itu kuncinya. Jadi, itu yang syarat-syarat yang, kemudian maggere. Iya di biasa imangnge mi maggere di. Oh iya, alhamdulillah. Iya ridi Pu Imang, alli memenni bangkung paggere. Alliki bangkung. Aja na iya tu bangkung, bangkung nabalu e tauwe koe pera, kikiri, aja. Engka tu ibalu, banyak itu. Itu napakera e maggere unta. Engka 2,5 juta, engka to 7 juta. Iye. Iya ko Damaskus, 7 juta ko tanru e tu mammesseng. Iya ko Epdik, engka tu, mega tu merekna, Pak. Epdik, Boller K1110 itu Jerman semua itu. Tramontina itu Brasil. Cap Garpu, kato tu. Tapi memang golok sembeli asenna, dega wanuanna. Padami pisoe, panjangnya itu 30 senti. 30 mingka to 40 senti, 30 sera. Tapi patattau tapake maggere, de patasai. Saya beli itu sudah 3 tahun yang lalu. Patattauni. Nappai ciceng nasa gurutta Doktor K. Muda Malitiba. Nasaba alena suro melliang ngapura itu Epdik. Epdik Jerman. Bangkung memang to jaji pole paberre zero karbon. Jadi, iyako ipake maggere, iyako yakkatenni kan plastik pangulunna. Iyako iparappa mui ko allonna sapingnge ni radda nappa igettang, langsung nadapi bukunna tu. Ciceng mi gettang. Itu lebih tajam dari silet. 40 sapi tagere de patasai. Kecuali talleppoang yukko bukue nawedding mattarette cedde matanna. Tapi serre memang to tu ko ipake. Itu lebih tajam dari silet. Itu sampai 4 tahun dipakai namo de tasai. Karena tidak pengaruh dengan darah. Nasaba dia zero karbon. Bangkung paggere memang to, iya tu napake ara e maggere. Iya ko yasai di honing saja, tania batu ipake. Katu mallibu pappada mi kikkiri e. Iya tasorong iya katellu menre tagettang ino akatellu, nappa tassaularang okko sulara lepisse, tapake 3 taung iya tu depa makunru. Itu tajamnya itu barang. Empai masoli ellinna. Bangkung paggere metto. Jadi Epdik, Tramontina, Boller K1110 itu Jerman semua itu. Kalau Tramontina itu Brasil. Engka ko bolae ro biasa welli upake ya, siattaunni upake, Pak. Maka nyamai ipake maggere. Maringeng. Yo pui di bangkunna imatta maderri sigari gisinna. Tallima mi sapi rewa simmasai. Iya. Iya, kuero pada mi piso, pada mi piso dapurangnge, tapi tajam sekali. Iya. Iya ko iya, aja na Pu Imam melliwi. Masigi e tasuro melli. Inventaris masjid, tapi imangnge parakaiwi. Apa iya ko saro gerena mi melo napake de nagenna. Patattaungi maggere de naleppa. Upasangi. Jadi masigi e namelli, masigi e. Manyameng mo tu, Pak. Engka tu okko Shopee. Tabukka banni okko Shopee, Epdik, Epdik Jerman. Jadi tabukka okko Shopee, Epdik Jerman. Nappa tasappa, tasappa engka tu mallempu, engka majjekko. Majjekko cedde, iya ke tu majjekko e manyameng. Cuma engka to poji pake mallempu e, pake mallempu e de natappa solla. Tapi perlu ki hati-hati memang, nasaba tajam sekali. Taro ladde. Iya ko kertasa lai patatto nappa lai pako langsung pu itu. Saking tajamnya itu. Jadi itu Epdik namanya itu. Kalau paggere memang to napake ara e maggere. Pakai rak maggere unta sellu bami ku yawana napake cicemmi. Itu memang satu kali tarik kalau kita pintar pakai. Iya. Tajam sekali itu. Saya kira iya naupangolongengi, jadi tentang masalah karoba, usahakangi taggangkuliangengi. De to tu gaga, ke. De tu gaga pole siaga eganna wita ibadah napparentangnge Puang Allah Ta'ala. Iya ko meloki makkalassiang pahala, makuramo dapi ikarobae. Apa makkedai Nabitta, iya ko nagere itu paggere karobae binatang kurbannya, depa nalettu darana okko tanae, lettu ni appalanna. Sijakka belana dara mitti, yoloi lettu pahala lai yase, naiya dara mitti lettu ko tanae. Iyanatu ampai tau panritae nasuroki, ko meloki makkaroba disunnahkan hadir melihat pada saat disembelih. Aja na melo pa mabbage daging te nappaki mubba. Tettongi okko yolona. Ko engkani sapingnge melo igere, tettongi okko yolona. Iyako napalenna nika sunnana tu, yalai pisoe, nipalenna okko yawana allo. Mega to hukum ilalenna. Narimakkuannanaro, saya akan menyampaikan beberapa penjelasan ulama berdasarkan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan berbagai macam penjelasan ulama berkaitan tentang masalah karoba. Pertama, hukum pelaksanaan ibadah kurban dari semua ulama yang empat mazhab, engka ciddi tau panrita, yakni Imam Abu Hanifah, menganggap kurban itu adalah wajib. Jadi untuk Imam Malik, Imam Syafi'i, dan Ahmad bin Hambal itu sepakat mengatakan sunnah muakkadah. Kecuali nasar, itu menjadi wajib. Tapi hukum dasarna karobae adalah sunnah muakkadah. Tapi Imam Abu Hanifah mengatakan wajib. Nasaba berdasarkan kepada ayat Al-Quran. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar, fasalli li rabbika wanhar, inna syani'aka huwal abtar. De nawedding isalahkan Abu Hanifah narekko nangga'i karobae waji, karena belum ada pembukuan hadis di masa Imam Abu Hanifah. Iyaro Abu Hanifah okkoi Irak jaji taung 80 Hijrah, berarti 70 taung matena Nabitta najaji okko Irak. Mabela pole Madinah. Na depa gaga kitta haddesa yoki wettunna jaji Abu Hanifah. Imam Malik manatu moki kitta haddesa yang disebut dengan Al-Muwatta Malik. Jadi Imam Malik itu tahun 90 Hijrah. Imonrinna iyaro Imam Syafi'i, imonrinna Ahmad bin Hambal. Tahun 196 Hijrah nappai jaji Imam Bukhari. Tahun 202 nappa jaji Imam Muslim. Jadi iya Imam Abu Hanifah sibawa Imam Bukhari Muslim lebbi 100 taung sisalana umuru'na. Macoai Abu Hanifah. Jadi de nawedding isalahkan Abu Hanifah narekko nangga'i waji, nasaba depa gaga pembukuan hadis wettuero. De naruntui haddesa'na. Sehingga pendapatna Imam Malik, Imam Syafi'i, Imam Ahmad bin Hambal sepakat mengatakan iyaro karobae sunnah muakkadah. Iyana riaseng jumhur ulama. Iyanaro yacciori tau panrita megaero. Nasaba memang Nabitta sunnahkan pelaksanaan kurban. Kecuali nanti masuk pada nasar, tinja. Itu sudah wajib. Pa iya tu karoba tinjae mancaji waji. Iya tona tu ampai Imam Syafi'i dengan Ahmad bin Hambal tidak membolehkan dimakan daging kurban narekko nasar untuk tau makkarobae. Jadi, iyako mattinja'ki takkaroba, de nawedding tanre daginna, mesti tabbagiang maneng. Kega yaseng tinja, nasar, makie. Iyako engka tau makkada, iyako taralai memang balu bola. Iyako taralai bolaku matu, meka makkaroba. Nasar itu atau niat? Nasar. Atau makkedai, iyako utarima mui gajikku matu, meka makkaroba. Nasar itu atau niat? Iyako taralai otoku, meka makkaroba. Niat atau nasar? Untuk bedakangi, iyako niat itu berbentuk doa, harapan. Tapi iyako nasar menukar ibadah dengan rezeki. Sisala itu. Iyako makkedaki, iyako taralamui bolaku, maka meka makkaroba. Itu niat. Tapi iyako makkedaki, iyako nellimui te bolaku 400 juta, makkarobaka, tinja iyatu. Jadi menukar. Jadi iyako nelli te 399 juta, de nakkaroba, pakkurangi 1 juta. Begitu. Iyanatu ampai Nabitta banyak bernasar. Nattengi Nabitta mega tinja tauwe. Jaji de tu napoji Nabitta tau magala'e mattinja. Nasaba magai makkada onronna tau sekke'e makkasiwiang. Iyako lulusi anakku mappuasaka, iyako de nalulusi de nappuasa. Gitu, jadi seperti itu. Sehingga boleh dibolehkan ya. Jadi aja tasalah paham. Dibolehkan nasar, tapi dilarang banyak bernasar. Iya. Jadi, laipalaba yasengnge tinja, demi nawedding cede-cede matinja, cede-cede matinja. Apa engka tau makkotu? Iyana malasa-lasa tappa matinja. Naseng ko madising moka de tau mate tellu mappuasaka tellu ngesso. Mitau ladde mana mate. Engka begitu. Jadi, nah, kemudian iyaro nak nasar itu tidak boleh. Engka cedde masalah. Dalam masalah kurban ini, engka tau panrita makkeda kega karoba termasuk selain nasar tadi, engka ciddi karoba menjadi perdebatan. Kurban yang diniatkan pahalanya atau ditujukan untuk orang yang meninggal. Makkeda weddigga makkaroba tauwe atas nama orang yang sudah meninggal. Iyako ibukkai kitta'na Imanta Syafi'i, napalaba iyakkarobang untuk atas nama orang yang meninggal, asenna tau matewe ipatama salama wettunna tuo pernah dia berwasiat untuk dikorbankan walaupun meninggal. Ini yang mutlak. Jadi kita ambil dulu dari situ dasar utamanya. Jadi makkedai Imanta Syafi'i, pangulutta Imanta Syafi'i, narekko engka tau wettunna tuo okko lino, biasa toli makkarobaro. Nappa biasai nawasiatkan, makkeda, "Iyako iya maninggal atau pole mate-mateku baja sangadie, natakko makkarobako nak nengkamo masagena akkarobangnga, maka mutlak kurbannya sampai." Itu karena wasiat. Tapi kalau tidak pernah berwasiat, tabbagi dua pendapat. Engka makkada, yang penting selama hidupnya tidak pernah tidak berkurban, maka itu sudah menjadi wasiat. Tapi iyako mappettu-pettumui makkaroba, tidak usah, kalau sebaiknya namanya orang hidup yang dimasukkan, niatkan saja pahalanya untuk orang yang meninggal. Jadi engka dua laleng. Tania asenna tau mate ipatama, asenna tau tuwe, tapi dia niatkan untuk orang yang meninggal. Ya, istilahnya sedekah kurban. Makkeda, "Weddigga?" Ada yang membolehkan. Tapi engka to makkeda tidak. Mappangewanni itu. Makkeda kegana yacciori, idi mani bawang. Iya ko makkedaki meka macciori iyaro palabaengngi, silahkan. Nasaba engka kaidana, "Al-mukhti'u fi al-ijtihadi lahu ajrun." Iya ko seorang mujtahid mengambil ketetapan hukum, natakko salah, lolongengngi ciddi appalang. Iya ko tujui, lolongengngi dua. Tapi mujtahid pa, tau panrita pa. Iya ko tania tau panrita, aja bawanna. Gitu. Makanya saya itu ceramah, Bapak Ibu sekalian, tidak pernah menggunakan pendapat pribadi. Selalu berpatokan kepada ulama-ulama mazhab yang diakui. Nasaba magai, saya tidak punya kapasitas berpendapat. Nasaba ilmu agama tidak cukup. Jadi, iyaro iya mappalette, Mak. Iya ko ki warkope pengantara kopi mi. Itu, saya itu pengantar pendapat ulama. Lebih aman iko makkiro, Pak. Magai, iya matu ko itanai ka ko sorimonri makkeda maneng ka iya mupake, saya cukup mengatakan, tanai Manta Syafi'i. Alena makkeda. Selesai na iya. Itu. Iyo poko iya passu pendapat, iya na matu isessa. Makkeda macigau to iya passu pendapat de nappu iya. Nah, itu jadi masalah. Nah, ini yang banyak sekarang. Menurut saya, menurut saya itu yang fatal, Pak. Agama ini punya, ada yang punya Allah dan Rasulnya dan diwariskan ke ulama. Kalau belum kapasitas ulama, jangan berani berfatwa. Imam Bukhari dan Imam Muslim. Imam Bukhari meriwayatkan kurang lebih 7.000 hadis. Imam Muslim meriwayatkan kurang lebih 9.000 hadis. Tapi dua orang ini tidak berani berfatwa, sehingga dia mengikuti mazhabnya Syafi'i. Ketika ditanya Abu Hanifah, berapa hadis yang dikuasai baru bisa berfatwa? Dia mengatakan minimal 500.000 hadis Nabi baru bisa berfatwa. Jadi, ya kui passiddi haddese'na Imam Bukhari siba Imam Muslim, berarti 106.000 haddese'. Depa nawedding berfatwa ko sigaru haddese'e. Nasaba 500 pa sebbu haddese', nappa wedding berfatwa tauwe. Makanya ko engka tau makkeda, "Ikuti Bukhari Muslim, tidak usah ikuti Syafi'i," makkeda gurutta, tau sigilingeng na otakna iyatu. Apa Imam Bukhari siba Imam Muslim bermazhab Syafi'i. Nah, ini yang harus kita tahu. Jadi, aja takkeda kembali ke Bukhari Muslim, tidak usah bermazhab Syafi'i. Wah, itu je fatal itu. Nasaba de nissengi sejarah. Nah, kemudian, karoba. Iyako bembe sitaung lebbi. Iyako domba 6 bulan. Tapi de to gaga domba ko di, bembe mi. Iyako saping 2 taung lebbi. Berarti memasuki tahun ketiga. Tapi makkeda de apa nirisseng umuru'na, Ustaz? Na dega tanggal lahirna? Itu. Makkedai tau panrita pappikkie kontemporer na makkokkoe. Tennia je umuru'na mancaji dasar. Tennia umuru'na, rajannami. Engkana ro, engkana pendapat madimonre. Jadi, engka tu makkeda tanru'na yukkuru, yako malampe i tanru'na, artinya yang panjang tanduknya itu maconi. Tapi engka sapi maponco mi tanru'na. Tapi maraja, sehingga ulama mengatakan yang kontemporer bukan berpatokan ke umur, itai loppona. Yang paling besar itu yang paling bagus. Nah, itu. Tak bagi ni pendapatku. Kan iyaro biasa, iyako makkedani umuru, tapi ada yang terikat. Mesti kalau bembe, 2 tahun pa. Artinya 2 tahun. 1 tahun, 1 bulan itu sudah 2 tahun. Artinya masuki tahun kedua. Makanya makkedai itu umuru'na Nabitta, 63 taung. Padahal sitongenna 62 tahun, 2 bulan, 22 hari. Tapi magi nakkeda 63, nasaba sudah memasuki tahun ke-63. Pada nionna. Makkeda iyaro sapingnge 3 tauppa, artinya 2 tahun 1 minggu itu sudah 3 tahun. Karena memasuki tahun ketiga. Makkiro. Jadi yang penting lebbi 2 taung, makkeda marejjing apa risseng ko bembe, Ustaz? Engka makkeda paressai tanru'na. Iyako malletta'i tanru'na berarti 2 taunni. Isinna, iyako maccaca'i siwali, mappalu siwali berarti 2 tahun. Atau kanukunna, iyako mappaluni cappa'na de'na namacinno maccaca berarti sudah 2 tahun. Ah, itu. Engka to sapi makkeda iya na de'na na isinna ri monri, to gatu ko to mita sapi na tu diparessa maneng isinna. Siatu patok, makkeda to panrita, ita bawanni marajae na malampe-lampe tanru'na, nasukku, iyanaro muala. Ka magampang mui runtu'na to. Engkami sara'na. Nomoro siddi, tania tanru'e poko makkeda malampe tanru'na, macoa, tapi madoko, masalah iyatu. Tidak boleh. Mega to tu tau marajaewa, nasa de' to je na madoko, Ustaz, madoko-doko mi. Makkeda to panrita, aganna itanrei sapi madokoe. Engka standarna. Iyako iyaro tujunna tulangnge berubah warnana bulunna. Jadi iyatu bulu sapingnge misalnya bolongngi, iya narekko tujunna tulang rusuknya massedda, nappa berubah warnana bulu-bulu koro mannennungeng ko bukue, berarti anu madoko iyatu. Engka to makkeda magampang. Iyako limai tau tettong na tellu makkeda madoko, dua makkeda de, ajana madoko iyatu. Nappa itiro risseng memenni. Nah, itu. Satu, kurus itu ndak boleh. Yang kedua, cacat. Iya cacat e patang rupa. Engka to makkeda pitu. Keppang, itu ndak boleh. Yang kedua, pokki, ekornya patah. Yang ketiga, buta. Itu ndak boleh. Yang keempat, tanduknya polo tanrukna. Yang kelima, mancaji perdebatan. Iya purai iteddo. Dilubangi hidungnya. Engka makkeda tidak boleh, engka makkeda boleh. Nasaba dilubangi hidungnya itu dalam menjinakkan. Jadi bukan untuk cacat, tapi makkedai sebbo gaingana wettunna jaji. Kada de, kada cacat tu pale. Engka begitu. Ya, itu. Engka napalaba bahkan bagus. Nasa Nabitta yang sudah dikebiri, sapi purai ilasa, boleh. Boleh. Bahkan Rasulullah mengatakan dagingnya empuk. Marommo dagingna tu sapi pura ilasa. Dibolehkan itu. Kemudian, engka cedde masalah koe. Dua aga-aga, nomoro siddi pura ica. Masalah tia tu. Dengan iyaro na iteddo ero, itu juga bermasalah. Iyako iya salama engka de na pura teddo iyaro tasappa. Nasaba iyaro sebbo, ko pura ica kan maka de na caca, tanrami, tanda to. Ah, sehingga dibolehkan. Jadi ini yang menjadi dasar ulama sehingga berbeda pendapat. Tapi kalau saya ambil yang paling aman, tasappai jolo iyaro sukku e, kecuali acappureng sapingi nappaki lette. Nah, makkiro. Manessani to. Kemudian jumlah Imam Malik, wah, iya, Imam Malik jolo, iya jo marejjingnge. Imam Malik siddi sapi, siddi tau. Siddi bembe, siddi tau. Siddi unta, siddi tau. Siddi domba, siddi tau. De na essa karobae narekko ciddi sapi, pitu bembe. Pendapatna Imam Malik. Aga sana ciddi sapi pitu tau, de nessa. Ana, ciddi sapi pitu tau, de nessa menurut Imam Malik. Jadi, iyako ciddi sapi, ciddi tomi tau natuju. De nawedding pitu ki tama. Ko Imam Malik. Imam Syafi'i, Imam Abu Hanifah, Ahmad bin Hambal itu mengatakan bahwa satu ekor sapi bisa masuk tujuh nama. Wedding tama pitu aseng. Tapi engka sitau pasigarui, Pak. Makie. Asenna tama. Misalna Muhammad Yusuf. Napaccioti bainena. Napaccioti anakna. Tapi de nateppui asenna. Makkadami. kurban ini untukku, istri dan anak-anakku. Jaji dena teppi asenna, alena mittama, makkedai to panrita pappikkie. Iyako mupatamai asemmu, berarti kau mendapatkan, sudah melaksanakan kurban sunnah kifayah, sunnah ain, sunnah aini. Untuk istri dan anak-anakmu ketika kau ikutkan, maka dia mendapatkan sunnah kifayah namanya. Tapahang ya? Magai, kenri mala dasar. Nabitta ko makkarobai, tak dua bembe nagere. Yang pertama dia mengatakan, "Kambing ini saya kurbankan untuk diriku, istri, dan anak-anakku." Satu. Yang kedua, dia mengatakan, "Kambing ini saya kurbankan untuk seluruh umatku yang tidak mampu berkurban." Iyana mancaji dasar e, diri untukku, istri dan anak-anakku. Naciddimi bembe. Siaga tau tama iyaro? Nabitta. Tambah siaga bainena? Tambah siaga anakna? Iyanatu nangka pendapat makkada, wedding ciddi bembe 10 tau, tapi dena 10 aseng. 10 tau maccio, nasaba ciddimi aseng. Barakna maggere bembe ka ciddi bembe welli. Uniakangi makkada karoba untukku, istri dan anak-anakku. Tapi saya dapatkan pahala kurban sunnah ain dan istri anak hanya dapat pahala sunnah kifayah namanya. Nah, tapahang ya? Iya ko mampui beneta, anakta paccio maneng. Tapatamai aseng. Tasuroi makkamaja. Kenapa? Kurban ini penting, Pak. Marejji toje to, Pak, tau mampu e mi suro, ya ko de to na mampu, de to. Makkada kega na yaseng mampu makkaroba, iya genna e dina napake makkaroba. Naseng de je na genna diku, Ustaz, tapi engka dina ko bangnge. De napassui. Ini penting. Jadi usahakan taggangkulleangengi berkurban. Kega waktu penyembelihan paling bagus? Penyembelihan kurban yang paling bagus setelah khatib selesai di khutbah Idul Adha. Walaupun boleh disembelih sebelum khatib duduk turun dari mimbar ketika sudah masuk waktu duha. Tapi Rasulullah mengatakan dalam hadis yang sahih, afdalnya ibadah kurban adalah sempurnanya setelah selesai khutbah Idul Adha. Makanya pole pitu makkaroba tainappa maggere. Aga sana pole pi makkatobba alleppe purapi malleppe nappaki maggere. Itu yang paling bagus, paling aman. Tapi engka penting tau sampaikangi. Engka biasa uruntu makkaroba, ciddi sapi nelli, siddi sikola. Kurban patungan naseng alena. Makkada SMA 1, misalna, SMA 1 Sigeri, satu ekor sapi. Itu tidak sah untuk kurban, tapi sembelihannya adalah untuk sedekah. Jadi iyaro aja natattengi nagere, de namariga nagere, tapi sembelihannya bukan kurban, hanya sembelihan sedekah. Lolongengngi appalang, tania appalang karoba, tapi appalang passidekkami. Nah, tapahang ya? Engka tokko iriang lea-lea to. Pak Bupati massumbang saping, tapi nassarani bupatie. Sisenna maggere panitia masigi, asenna Pak Bupati napatama, kadaka makkunrula to iye. Aga nalo mupatama asenna natania selleng. Pasappani okko tu sellengnge mupatamai asenna. Begitu. Itu. Tapi yang paling bagus itu, Pak, kalau kita berkurban, bisa mengikutkan orang, tapaccioi tauwe, supaya kita bisa mendapatkan pahala kurban 10 kali lipat. Barakna tapaccioi tauwe ciddi kan, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Iya ko pigau ko ciddi deceng, napalleppi Puang Allah Ta'ala 10. Makanya sebenarnya itu kalau ada orang tidak mampu kita ikutkan dia, aja na tapakkamajai, makkada upaccio ko makkaroba. Nasaba engka sapikku siddi, na tellu massibawa. Sappaki tau keluargata wedding tapatamai de nakkamaja. Kita dapatkan pahala kurban, ya ko lima tapatama, 5 kali 10 berarti kita terhitung 50 tahun berkurban. Iyana riaseng umuru maponco tapi mabbarakka. Ini yang ini mani, yo pemakkada meka messeng ya, messeng ni. Ah, itu. Kemudian pembagian daging kurban. Jolo, niga sunna, niga suro gerei karobae. Yang paling afdal adalah yang berkurban. Tania imangnge, tania. Aja takkada sunna imam sembelih kurban. Ndak. Yang sunnah adalah yang berkurban. Tapi masalahna, maderrimi tau maggere. Ah, diserahkanlah kepada imam biasa sebagai penanggung jawab atau panitia. Padahal afdalna, idi gere sapi karobata. Afdalnya. Tinra bawani pisona imangnge. Karena memang ku mujolo upake maggere. Engka masalah. Biasa ko maggere karobai tauwe, engka istilah muba. Nasettawana paggere'e ulunna. De to nako ko di? Hah? Wah, masalah iya. Naharangengngi tau panrita maegae upa dalam penyembelihan kurban. Jadi, de nawedding to makkada tawana paggere'e. Karena dia jadi upah. Tapi beko carana, Ustaz, nameloki maleng aja takkada tawana, akkada banni alengngi passidakka paggere'e. Aja na ulunna talengngi, siladda siatu mewai ko ulunna, juku khasna. Iyanatu nengka tau panrita makkada, harangngi mala bagian paggere'e sebagai upah sembelihan dalam kurban. Jadi, de nawedding yale daging mamata kedudukannya sebagai paggere, tapi wedding lolongeng passidakka kalau dia sebagai penyembelih. Jadi, aja na upah, aja na gaji, aja takkada tawa gerena, akkadaki alengngi passidakka. Nasaba iya karobae tabbage tellu, sepertiga untuk yang berkurban, sepertiga untuk sedekah, dan sepertiga untuk hadiah kepada sahabat. Iyatu ampai tabbage tellu mitu ko karoba. De tu kan makkada fakir miskin anak yatim, ndak, dibagi tiga saja, sedekah, yang berkurban, dan hadiah. Iyaro hadiahe wedding tau sogi. Hadiah wedding non muslim, Nasrani. Nasaba hadiah. Sepertiga untuk sedekah, itu yang boleh dikasih imam, pak jamaah, boleh dikasih. Tapi dibagi tiga, makanya iya ko aserai kilo dagitta, ambil 3 kilo, kita bawa ke rumah, kita masak dan makan bersama keluarga, yang 3 kilo untuk sedekah, silahkan dibagikan dengan mentah, jangan dimasak, karena itu yang sunnah. Jaji aja tala maneng ita parewa, ita nasui, makkada purapi unasu nappa wabbageang, tidak. Kalau kurban, sunnahnya dibagikan mentah, bukan dibagikan dalam keadaan sudah dimasak. Tapi sepertiga mi wedding tala, kecuali kurban nasar, tinja, de nawedding tala, tabbageang maneng. Kalau Syafi'i itu. Tapahanni gangka iyaro. Engka mopa. Wedding ga ipabbenni dagingnge? Engka haddese'na Nabitta di awal berkurban dia larang. Tapi lama-kelamaan ketika banyak orang berkurban, Nabi sudah bolehkan. Artinya aga? Ulama melihat hadis itu dengan dua pendapat. Nomoro siddi, makkada iya kokku itu kampongnge, mega tau butuh daging, na cedde'mi tau makkaroba, maka tidak boleh bermalam daging, mesti diserahkan semua. Artinya, de nawedding pabbenni dagingnge, de nawedding ipijja. Tapi iya ko mega mui tau makkaroba, pendapat kedua, kalau banyak orang yang berkurban, boleh kita simpang sampai 1 tahun pun boleh. Yang penting bagian temu. Sepertiga tadi. Nah, tapaham ya? Kemudian, penting tu ya. Iyaro idi ko to makkaroba, kebanyakan. Saya itu, Pak, kalau di pondok, tahun ini saya lihat sudah sembilan ekor sapi, ko pondok ero. Biasa yang saya diajarkan sama gurutta itu, makkeda passukkui siddi sapi nak siddi tau. Oh, ini yang agak berat, Pak. Panitia yang kerepotan ini kalau ndak tahu. Jadi makkeda gurutta, passukkui siddi sapi mualengi tassiddi tau. Kega yaseng? Iya ko pura igere sapingnge, naleggai te balulanna, langsung talegga apanna sebelah kanan, langsung tasesse daginna, tabage pitu memenni daging paha sebelah kanannya, langsung dibagi tujuh. Langsung itala, ibagi pitu. Iya ko leggasi paha sebelah kiri, bagi tujuh lagi dagingnya. Kaki depannya diambil dagingnya, bagi tujuh lagi. Hatinya dibagi tujuh, juku hasna ibagi pitu, jamela'na ibagi pitu maneng. Sehingga dalam setiap bagian itu sempurna utuh anggota tubuh sapi dia dapatkan dagingnya. Iyami marejji-rejji di, apa mega tu paggere karoba napasilappo bami daginna nappa natimbang. Naseng 700 siaga senna, 100 kilo. Misalnya makkomiro. Nabage pitu ni. Engka na mammessa mala daging pang, engka na mammessa mala juku has, engka to nalolong jamela. Yopo narekko ibage pitu memangngi daging panna, sebelah kiri, laitala memanni pitu, yala siro sebelah kanan ibage pitu si, berarti sempurna semua anggota tubuh sapi dimiliki oleh setiap satu bagian. Iyanaro sukkuro. Iyanatu nakkeda tau panritae, sapi sukku kammana karobang, na daging keppa nalolongeng. Nah. Saya kalau di pondok, Pak, pakai itu prinsip itu. Maka gampang. Balulanna sapingnge nattengngi Nabitta yala. Sunnahnya ditanam, ilemme'i. Yopu idi ibalu idi. Iya wita mabbalu engka palabai. Tapi yang penting tania tau makkarobai balui. Engka palabai. Misalnya Pak Jamae, pangapai istilahnya, palalle'e, akkada tawaku ya balulanna. Nai alena mebbalui, tapi sunnahnya sitongenna tu balulangnge ditanam. Itu kurban. Tapi ko nabalui tauwe, makkeda pekkoni ko nabalui. Engka tau panrita palabai, makkeda daripada lai lemma bawang masolang. Iya ku ibalui bermanfaat i, lebih baik asas manfaatnya, balu bawanni. Tapi yang penting tania tau makkarobai balui, tau majjamaimi. Aja makkedai kada tamaki makkaroba kada lenga balulanna iya meka balui, de nawedding. Gitu. Iya ko tau mi balui passanni ria. Makiro. Engka palabai, tapi iya ko tau matika, de nabalui. Nalebbireng lemme'i. Pada mitu ko to mahakeka, balulanna bembe'e sibawa bukunna iyatu ipake mahakeka, ipasibukkurengngi nappa itanam, supaya anak kita tidak patah tulangnya dan tidak rusak kulitnya. Nah. Tapi maderri marejjini makkero. Megani carai. Kemudian, iya karobae pae, kangkamo hari tasyrik. Maddupa-dupa mowi tatasiddi kampong. Iyaro ko makkarobaki, istilahnya, gurutta makkeda, iyatu daging karobae sitongenna, ko purani yabbageangeng mamata, untuk kita keluarga, kalau kita mau simpang, itaroi metta gangka sitaung, de namarigaga. Tapi dengan syarat itu tadi, maega daging okko tu kampongnge. Iyami ko cedde'mi tau makkaroba, de nasiaga daging, aja lalo tataroi. Itu dilarang. Iyanatu nangka makkada de nawedding naliweng tellumpenni okko bolae. Apa engka tau makkutana makkada wedding ga mabbenni daging karobae? Laibici gurutta makkada tau sekke yadda je iyatu. Iyana, apa alena mi memmala manengngi. Ah, itu ndak boleh. Iya. Jadi upahangi. Kemudian, iya ko manessaki melo makkaroba, kalau sudah masuk bulan Zulhijjah, disunnahkan tidak menggunting rambut dan juga tidak memotong kuku. Jadi, iya natamana uleng Zulhijjah, 1 Zulhijjah, aja natakkellu. Ceppi, janggo, kanuku, ulue, aja. Disunnahkan, bukan diharamkan. Disunnahkan untuk tidak memotong rambut dan juga tidak memotong kuku. Magai alasanna Nabitta makkada, sesungguhnya anggota tubuhmu itu menginginkan melihat kurbannya. Melo issaksikangi karobana. Makkada, "Wae, makaleleang apa, Ustaz, ko janggo?" Saya akan menyampaikan beberapa penjelasan ulama berdasarkan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, macam tentang pertama, hukum pelaksanaan dari semua yang empat mazhab, kecil di tau panrita ni Imam Abu Hanifah menganggap kurban itu adalah wajib. Itu Imam Malik, Imam Syafi'i, dan Ahmad bin Hambal itu sepakat mengatakan sunnah. Kecuali nasar, itu menjadi Tapi hukum dasarna karobae adalah, tapi kan wajib nasab kepada ayat Al-Quran. A'udzu billahi minasyaitonir rahim. A'tainakal kautsar, fasalli wanhar, inna syani'aka huwal abtar. Dena wet Abu Hanifah konangga kerbukuan masa Abu Hanifah okkoi haji adalah berarti 70 taung matena Nabitta najaji okko Irak. Mabela pole Madinah. Na depa gaga kitta haddesa yoki wettunna jaji Abu Hanifah. Imam Malik mana haddesan itu hijrah. Imam atau sera Imam Bukhari jaji Imam Nawawi atau sifah. Salahkan nasaba de naruntu haddesana. Sehingga pendapatna Imam Malik, Imam Syafi'i, Imam Ahmad bin Hambal sepakat mengatakan iyaro karobae sunnah muakkadah. Iyana riaseng jumhur ulama. Iyanaro yacciori tau panrita megaero. Nasaba memang Nabitta sunnahkan pelaksanaan kurban. Kecuali nanti masuk pada nasar, tinja. Itu sudah wajib. Pa iyatu karoba tinja'e mancaji waji. Iyatona tu ampai Imam Syafi'i dengan Ahmad bin Hambal tidak membolehkan dimakan daging kurban narekko nasar untuk tau makkarobae. Jadi, iyako mattinjaki takkaroba, de nawedding tanre daginna, mesti tabbagiang maneng. Kega yaseng tinja, nasar, makie. Iyako engka tau makkada, iyako taralai memang balu bola. Iyako taralai bolaku, maka makkaroba atau niat? Nasar. Atau makkedai, iyako utarima mui gajikku matu, meka makkaroba. Nasar itu atau niat? Iyako taralai otoku, meka makkaroba. Niat atau nasar? Untuk bedakangi, iyako niat itu berbentuk doa, harapan. Tapi iyako nasar menukar ibadah dengan rezeki. Sisala itu. Iyako makkedaki, iyako taralamui bolaku, maka meka makkaroba. Itu niat. Tapi iyako makkedaki, iyako nellimui te bolaku 400 juta, makkarobaka, tinja iyatu. Jadi menukar. Jadi iyako nelli te 399 juta, de nakkaroba, pakkurangi 1 juta. Kan begitu. Iyanatu ampai Nabitta nalarangngi umma'na banyak bernasar. Nattengi Nabitta mega tinja tauwe. Jaji de tu napoji Nabitta tau magala'e mattinja. Nasaba magai makkada onronna tau sekke'e makkasiwiang. Iyako lulusi anakku mappuasaka, iyako de nalulusi de nappuasa. Jadi seperti itu. Sehingga boleh dibolehkan ya. Jadi aja tasalah paham. Dibolehkan nasar, tapi dilarang banyak bernasar. Iya. Jadi laipalaba yasengnge tinja, demi nawedding cede-cede matinja, cede-cede matinja. Apa tau makkotu? Iyana malasa-lasa tappa matinja. Naseko madising moka de tau mate tellu mappuasaka tellung esso. Mitau ladde mana mate. Enggak ada begitu. Jadi, nah, kemudian iyaro nak nasar itu tidak boleh. Engka cedde masalah. Dalam masalah kurban ini, engka tau panrita makkada kega karoba termasuk selain nasar tadi, engka ciddi karoba menjadi perdebatan. Kurban yang diniatkan pahalanya atau ditujukan untuk orang yang meninggal. Makkada weddigga makkaroba tauwe atas nama orang yang sudah meninggal. Iyako ibukkai kitta'na Imam Syafi'i, napalaba yakkarobang untuk atas nama orang yang meninggal, asenna tau matewe ipatama salama wettunna tuo pernah dia berwasiat untuk dikorbankan walaupun meninggal. Ini yang mutlak. Jadi kita ambil dulu dari situ dasar utamanya. Jadi makkeda Imam Syafi'i, pangulutta Imam Syafi'i, narekko engka tau wettunna tuo okko lino, biasa toli makkarobaro. Nappa biasai nawasiatkan, makkeda, "Iyako iya maninggal atau pole mate-mateku baja sangadie, natakko makkarobako nak nengkamo masagena akkarobangnga, maka mutlak kurbannya sampai." Itu karena wasiat. Tapi kalau tidak pernah berwasiat, tabbagi dua pendapat. Engka makkada, yang penting selama hidupnya tidak pernah tidak berkurban, maka itu sudah menjadi wasiat. Tapi iyako mappettu-pettumui makkaroba, tidak usah, kalau sebaiknya namanya orang hidup yang dimasukkan, niatkan saja pahalanya untuk orang yang meninggal. Jadi engka dua laleng. Tania asenna tau mate ipatama, asenna tau tuwe, tapi dia niatkan untuk orang yang meninggal. Ya, istilahnya sedekah kurban. Makkada weddigga, ada yang membolehkan. Tapi engka tau makkada tidak, mappangewan itu. Makkeda kegana yacciori, idi mani bawang. Iyako makkedaki meka macciori iyaro palabaengngi, silahkan. Nasaba engka kaidana, al-mukhti'u fi al-ijtihadi lahu ajrun. Iyako seorang mujtahid mengambil ketetapan hukum, natakko salah, lolongengngi ciddi appalang. Iyako tujui, lolongengngi dua. Tapi mujtahid pa, tau panrita pa. Iyako tania tau panrita, aja bawanna. Gitu. Makanya saya itu ceramah, Bapak Ibu sekalian, tidak pernah menggunakan pendapat pribadi. Selalu berpatokan kepada ulama-ulama mazhab yang diakui. Nasaba magai, saya tidak punya kapasitas berpendapat. Nasaba tidak cukup. Jadi, iyaro iya mappalette ma. Iya ko ki warkope pengantara kopi mi. Itu, saya itu pengantar pendapat ulama. Lebih aman iko makkiro, Pak. Magai, iya matu ko itanai ka ko sorimonri makkada maneng ka iya mupake, saya cukup mengatakan, tanai Manta Syafi'i. Alena makkada. Selesai na iya. Itu. Iyo pokok iya passu pendapat, iya na matu isessa. Makkada macigau to iya passu pendapat de nappu iya. Itu jadi masalah. Nah, ini yang banyak sekarang. Menurut saya, menurut saya itu yang fatal, Pak. Agama ini punya, ada yang punya Allah dan Rasulnya dan diwariskan ke ulama. Kalau belum kapasitas ulama, jangan berani berfatwa. Imam Bukhari dan Imam Muslim. Imam Bukhari meriwayatkan kurang lebih 7.000 hadis. Imam Muslim meriwayatkan kurang lebih 9.000 hadis. Tapi dua orang berfatwa sehingga mazhabnya Syafi'i. Abu Hanifah berapa hari dikuasai baru bisa berfatwa. Dia mengatakan minimal 500.000 hadis Nabi. Baru bisa ya kui passiddi hari, siba berarti siratu mi anna sebbu haddesa. Depa nawedding berfatwa nasaba desa bawe. Kongka tau hari ikuti rutta nanya tu. Apa Imam Muslim bermazhab Syafi'i. Nah, ini yang harus kita tahu. Jadi, aja takkada kembali ke Bukhari Muslim, tidak usah bermazhab Syafi'i. Wah, itu je fatal itu. Nasaba de nissengi sejarah. Nah, kemudian, karoba. Iyako bembe sitaung lebbi. Iyako domba 6 bulan. Tapi de to gaga domba ko di, bembe mi. Iyako saping 2 taung lebbi. Berarti memasuki tahun ketiga. Tapi makkeda de apa nirisseng umuru'na, Ustaz? Na dega tanggal lahirna? Ah, itu. Makkedai tau panrita pappikkie kontemporer na makkokkoe. Tennia je umuru'na mancaji dasar. Tennia umuru'na, rajanna mi. Engkana ro, engkana pendapat madimonri. Jadi, engka tu makkeda tanru'na yukkuru, yako malampe i tanru'na, artinya yang panjang tanduknya itu macoani. Tapi engka sapi maponco mi tanru'na. Tapi maraja, sehingga ulama mengatakan yang kontemporer bukan berpatokan ke umur, itai loppona. Yang paling besar itu yang paling bagus. Nah, itu. Tabbagi ni pendapatku. Kan iyaro biasa, iyako makkedani umuru, tapi ada yang terikat. Mesti kalau bembe, 2 tahun pa. Artinya 2 tahun. 1 tahun, 1 bulan itu sudah 2 tahun. Artinya memasuki tahun kedua. Makanya makkedai itu umuru'na Nabitta, 63 taung. Padahal sitonganna 62 tahun, 2 bulan, 22 hari. Tapi magi nakkeda 63, nasaba sudah memasuki tahun ke-63. Pada niona. Makkeda iyaro sapingnge 3 tauppa, artinya 2 tahun 1 minggu itu sudah 3 tahun. Karena memasuki tahun ketiga. Makkiro. Jadi yang penting lebbi 2 taung, makkeda marejjing apa risseng ko bembe, Ustaz? Engka makkeda paressai tanru'na, yako malletta i tanru'na berarti 2 taung ni. Isinna, yako maccaca i siwali, mappalu siwali berarti 2 tahun. atau kanukunna. Iyako mappaluni cappa'na, de'na namacinno macaca, berarti sudah 2 tahun. Ah, itu. Engka to sapi makkeda iya na de'na isinna ri monri, to gatu ko to mita sapi na tu riparessa maneng isinna. Saksi atu patok, makkeda to panrita, ita bawanni marajae na malampe-lampe tanru'na, nasukku, iyanaro muala. Ka magampamui runtu'na to. Engkami sara'na. Nomoro siddi, tania tanru'e pokok makkeda malampe tanru'na, macoa, tapi madoko, masalah iyatu. Tidak boleh. Mega to tu tau marajaewa, nasa de' to je na madoko, Ustaz, madoko-doko mi. Makkeda to panrita, aganna itanrei sapi madokoe. Engka standarna. Iyako iyaro tujunna tulangnge berubah warnana bulunna. Jadi iyatu bulu sapingnge misalnya bolongngi, iya narekko tujunna tulang rusuknya massedda, nappa berubah warnana bulu-bulu koro mannennungeng ko bukue, berarti anu madoko iyatu. Engka to makkeda magampang. Iyako limai tau tettong na tellu makkeda madoko, dua makkeda de, aja na madoko iyatu. Nappa itiroi risseng memenni. Nah, itu. Satu, kurus itu ndak boleh. Yang kedua, cacat. Iya cacat e patang rupa. Engka to makkeda pitu. Keppang, itu ndak boleh. Yang kedua, pokki, ekornya patah. Yang ketiga, buta. Itu ndak boleh. Yang keempat, tanduknya polo tanrukna. Yang kelima, mancaji perdebatan. Iya pura iteddo. Dilubangi hidungnya. Engka makkeda tidak boleh, engka makkeda boleh. Nasaba dilubangi hidungnya itu adalah menjinakkan. Jadi bukan untuk cacat, tapi makkedai sebbo gainge'na wettunna jaji. Kada de, kada cacat tu pale. Nah, kan begitu. Ya, itu. Engka napalaba bahkan bagus. Nasa Nabitta yang sudah dikebiri, sapi pura ilasa, boleh. Boleh. Bahkan Rasulullah mengatakan dagingnya empuk. Marommo dagingna tu sapi pura ilasa. Dibolehkan itu. Kemudian, engka cedde masalah koe. Dua aga-aga, nomoro siddi pura ica. Masalah tia tu. Dengan iyaro na itaddoero, itu juga bermasalah. Iyako iya salama engka de na pura taddo iyaro tasappa. Nasaba iyaro sebbo, ko pura ica kan maka de na caca, tanrami, tanda to. Ah, sehingga dibolehkan. Jadi ini yang menjadi dasar ulama sehingga berbeda pendapat. Tapi kalau saya ambil yang paling aman, tasappai jolo iyaro sukku e, kecuali acappureng sapingi nappaki lette. Nah, makkiro. Manessani to. Kemudian jumlah Imam Malik, wah, iya, Imam Malik jolo, iya jo marejjinge. Imam Malik siddi saping, siddi tau. Siddi bembe, siddi tau. Siddi unta, siddi tau. Siddi domba, siddi tau. De na essa karobae narekko ciddi sapi pitu bembe. Pendapatna Imam Malik. Aga sana ciddi sapi pitu tau, de nessa. Ana, ciddi sapi pitu tau, de nessa menurut Imam Malik. Jadi, iyako ciddi sapi, ciddi tomi tau natuju. De nawedding pitu ki tama. Ko Imam Malik. Imam Tasyafi, Imam Abu Hanifah, Ahmad bin Hambal itu mengatakan bahwa satu ekor sapi bisa masuk tujuh nama. Wedding tama pitu aseng. Tapi engka sitau pasigarui, Pak. Makie. Asenna tama. Misalna Muhammad Yusuf. Napaccioti bainena. Napaccioti anakna. Tapi de nateppu asenna. Makkadami, "Kurban ini untukku, istri dan anak-anakku." Jaji dena teppi asenna, alena mittama, makkedai to panrita pappikkie. Iyako mupatamai asemmu, berarti kau mendapatkan, sudah melaksanakan kurban sunnah kifayah, sunnah ain, sunnah aini. Untuk istri dan anak-anakmu ketika kau ikutkan, maka dia mendapatkan sunnah kifayah namanya. Tapahang ya? Magai, kenri mala dasar. Nabitta ko makkarobai, tak dua bembe nagere. Yang pertama dia mengatakan, "Kambing ini saya kurbankan untuk diriku, istri, dan anak-anakku." Satu. Yang kedua, dia mengatakan, "Kambing ini saya kurbankan untuk seluruh umatku yang tidak mampu berkurban." Iyana mancaji dasar e, diri untukku, istri dan anak-anakku. Naciddimi bembe. Siaga tau tama iyaro? Nabitta. Tambah siaga bainena? Tambah siaga anakna? Iyanatu nangka pendapat makkada, wedding ciddi bembe 10 tau, tapi dena 10 aseng. 10 tau maccio, nasaba ciddimi aseng. Barakna maggere bembe ka ciddi bembe welli. Uniakangi makkada karoba untukku, istri dan anak-anakku. Tapi saya dapatkan pahala kurban sunnah ain dan istri anak hanya dapat pahala sunnah kifayah namanya. Nah, tapahang ya? Iya ko mampui beneta, anakta paccio maneng. Tapatamai aseng. Tasuroi makkamaja. Kenapa? Kurban ini penting, Pak. Marejji toje to, Pak, tau mampu e mi suro, ya ko de to na mampu, de to. Makkada kegana yaseng mampu makkaroba, iya genna e dina napake makkaroba. Nasa deje na genna diku, Ustaz, tapi engka dina ko bangnge. De napassui. Ini penting. Jadi usahakan tagang. Iya. Kega waktu penyembelihan paling bagus? Penyembelihan kurban yang paling bagus, khatib selesai di Adha. Walaupun boleh disembelih khatib duduk turun ketika sudah masuk waktu duha. Yang sahih, afdalnya ibadah kurban adalah sempurnanya setelah selesai khutbah Idul Adha. Makanya kenapa maggere, tapi aleppe purapi maleppe, nappa jadi bagus, paling aman. Tapi engka penting tau sampaikangi. Engka biasa uruntu makkaroba, ciddi sapi nelli, siddi sikola. Kurban patungan naseng alena. Makkada SMA 1, misalna. Sigeri, kor sapi. Itu tidak sah untuk kurban. Tanya adalah untuk tattengi nagere, de namariga nagere. Tapi sembelihannya bukan kurban, hanya sembelihan sedekah. Lolongengngi appalang, tania appalang karoba, tapi appalang passidekkami. Nah, tapahang ya? Engka tokko iriang lea-lea to. Pak Bupati massumbang saping, tapi nassarani bupatie. Sisenna maggere panitia masigi, asenna Pak Bupati napatama, kadaka makkunrula to iye. Aga nalo mupatama asenna natania selleng. Pasappani okko tu sellengnge mupatamai asenna. Begitu. Itu. Tapi yang paling bagus itu, Pak, kalau kita berkurban, bisa mengikutkan orang. Tapaccioi tauwe. Supaya kita bisa mendapatkan pahala kurban 10 kali lipat. Barakna tapaccioi tauwe ciddi kan, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Yako pigau ko ciddi deceng, napalleppi Puang Allah Ta'ala 10. Makanya sebenarnya itu kalau ada orang tidak mampu, kita ikutkan dia, aja na tapakkamajai. Makkada upaccioko makkaroba. Nasaba engka sapikku siddi, na tellu ma sibawa. Sappaki tau keluargata wedding tapatamai de nakkamaja. Kita dapatkan pahala kurban, ya ko lima tapatama, 5 kali 10 berarti kita terhitung 50 tahun berkurban. Iyana riaseng umuru maponco tapi mabbarakka. Ini yang ini mani, yo pemakkada meka messeng ya, messeng ni. Ah, itu. Kemudian pembagian daging kurban. Jolo, niga sunna, niga suro gerei karobae. Yang paling afdal adalah yang berkurban. Tania imangnge, tania. Aja takkada sunnah imam sembelih kurban. Ndak. Yang sunnah adalah yang berkurban. Tapi masalahna, maderrimi tau maggere. Ah, diserahkanlah kepada imam biasa sebagai penanggung jawab atau panitia. Padahal afdalna, idi gere sapi karobata. Afdalnya. Tinra bawani pisona imangnge. Karena memang ku mujolo upake maggere. Engka masalah. Biasa ko maggere karobai tauwe, engka istilah muba. Nasettawana paggere'e ulunna. De to nako ko di? Hah? Wah, masalah iya. Naharangengngi tau panrita upah dalam penyembelihan kurban. Jadi, de nawedding to makkada tawana paggere'e. Karena dia jadi upah. Tapi beko carana, Ustaz, nameloki malengngi, aja takkada tawana, akkada banni, alengngi passidakka paggere'e. Aja na ulunna talengngi, siladda siatu mewai ko ulunna, juku khasna. Iyanatu nangka tau panrita makkada, harangngi mala bagian paggere'e sebagai upah sembelihan dalam kurban. Jadi, de nawedding yale daging mamata kedudukannya sebagai paggere, tapi wedding lolongeng passidakka kalau dia sebagai penyembelih. Jadi, aja na upah, aja na gaji, aja takkada tawa gerena, akkada alengngi passidakka. Nasaba iya karobae tabbage tellu, tiga uban, sepertiga untuk sedekah dan sepertiga untuk hadiah kepada sahabat. Iyatu ampai tabbage tellu mitu ko karoba. De tu kan makkada fakir miskin anak yatim, ndak, dibagi tiga saja, sedekah, yang berkurban, dan hadiah. Iyaro hadiahe wedding tau sogi. Hadiah wedding non muslim, Nasrani, nasaba hadiah. Sepertiga untuk sedekah, itu yang boleh dikasih imam, pak jamaah, boleh dikasih. Tapi dibagi tiga, makanya, iya ko aserai kilo dagitta, ambil 3 kilo, kita bawa ke rumah, kita masak dan makan bersama keluarga, yang 3 kilo untuk sedekah, silahkan dibagikan dengan mentah, jangan dimasak, karena itu yang sunnah. Jaji aja tala manengngi taparewa itanasui makkeda purapi unasu nappa wabbageang, tidak. Kalau kurban, sunnahnya dibagikan mentah, bukan dibagikan dalam keadaan sudah dimasak. Tapi sepertiga mi wedding tala, kecuali kurban nasar, tinja, de nawedding tala. Tabbageang maneng. Kalau Syafi'i itu. Tapahanni gangka iyaro. Engka mopa. Weddiga ipabbenni dagingnge. Engka haddese'na Nabitta di awal berkurban dia larang. Tapi lama-kelamaan ketika banyak orang berkurban, Nabi sudah bolehkan. Artinya aga? Ulama melihat hadis itu dengan dua pendapat. Nomoro siddi, makkada iya kokku itu kampongnge, mega tau butuh daging, na cedde'mi tau makkaroba, maka tidak boleh bermalam daging, mesti diserahkan semua. Artinya, de nawedding pabbenni dagingnge, de nawedding ipijja. Tapi iya ko mega mui tau makkaroba, pendapat kedua, kalau banyak orang yang berkurban, boleh kita simpang sampai 1 tahun pun boleh. Yang penting bagian temu. Sepertiga tadi. Nah, tapaham ya? Kemudian, penting tu ya. Iyaro idi ko to makkaroba, kebanyakan, kebanyakan. Saya itu, Pak, kalau di pondok, tahun ini saya lihat sudah sembilan ekor sapi, ko pondok ero. Biasa yang saya diajarkan sama gurutta itu, makkeda passukkui siddi sapi na siddi tau. Oh, ini yang agak berat, Pak. Panitia yang kerepotan ini kalau ndak tahu. Jadi makkeda gurutta, passukkui siddi sapi mualengi tassiddi tau. Kega yaseng? Iya ko purai igere sapingnge, naleggai te balulanna, langsung talegga apanna sebelah kanan, langsung tasesse daginna, tabage pitu memenni daging paha sebelah kanannya, langsung dibagi tujuh. Langsung itala, ibage pitu. Iya ko leggasi paha sebelah kiri, bagi tujuh lagi dagingnya. Kaki depannya diambil dagingnya, bagi tujuh lagi. Hatinya dibagi tujuh, juku hasna ibage pitu, jamela'na ibage pitu maneng. Sehingga dalam setiap bagian itu sempurna utuh anggota tubuh sapi dia dapatkan dagingnya. Iyami marejji-rejji di, apa mega tu paggere karoba napasilappo bami daginna nappa natimbang. Naseng 700 siaga sana, 100 kilo. Misalnya makkomiro. Nabage pitu ni. Engka na mammassa mala daging pang, engka na mammassa mala juku has, engka to nalolong jamela. Yopo narekko ibage pitu memangngi daging panna sebelah kiri, laitala memang ni pitu, yala siro sebelah kanan ibage pitu si, berarti sempurna semua anggota tubuh sapi dimiliki oleh setiap satu bagian. Iyanaro sukkuro. Iyanatu nakkeda tau panritae, sapi sukku kammana karobang, na daging keppa nalolongeng. Nah. Saya kalau di pondok, Pak, pakai itu prinsip itu. Maka gampang. Balulanna sapingnge nattengngi Nabitta yala. Sunnahnya ditanam, ilemme'i. Yopu idi ibalu idi. Iya wita mabbalu engka palabai. Tapi yang penting tania tau makkarobai balui. Engka palabai. Misalnya Pak Jamae, pangapai istilahnya, palalle'e, akkada tawaku ya balulanna. Nai alena me balui, tapi sunnahnya sitongenna tu balulangnge ditanam. Itu kurban. Tapi ko nabalui tauwe, makkada pekkoni ko nabalui. Engka tau panrita palabai, makkada daripada lai lemma bawang masolang. Iya ku ibalui bermanfaati, lebih baik asas manfaatnya, balu bawanni. Tapi yang penting tania tau makkarobai balui, tau majjamaimi. Aja makkedai kada tamaki makkaroba kada lenga balulanna iya meka balui, de nawedding. Gitu. Iya ko tau mi balui pesanni ria. Makkiro. Engka palabai, tapi iya ko tau matika, de nabalui. Nalebbireng lemme'i. Pada mitu ko to mahakeka, balulanna bembe'e sibawa bukunna iyatu ipake mahakeka, ipasibukkurengngi nappa itanam, supaya anak kita tidak patah tulangnya dan tidak rusak kulitnya. Nah. Tapi maderri marejjini makkero. Megani carai. Kemudian, iya karobae pae, kangkamo hari tasyrik. Maddupa-dupa mowi tata siddie kampong, iyaro ko makkarobaki, istilahnya, gurutta, makkeda, iyatu daging karobae sitongenna, ko purani yabbageangeng mamata, untuk kita keluarga, kalau kita mau simpang, itaroi metta, gangka sitaung, de namarigaga. Tapi dengan syarat itu tadi, maega daging okko tu kampongnge. Iyami ko cedde'mi tau makkaroba, de nasiaga daging, aja lalo tataroi. Itu dilarang. Iyanatu nangka makkada de nawedding naliweng tellumpenni ko bolae. Apa engka tau makkutana makkada wedding ga mabbenni daging karobae? Laibici gurutta makkada tau sekke yadda je iyatu. Iyana, apa alena mi memmala manengngi. Ah, itu ndak boleh. Iya. Jadi upahangi. Kemudian, iya ko manessaki melo makkaroba, kalau sudah masuk bulan Zulhijjah, disunnahkan tidak menggunting, tidak memotong kuku. Jadi, iya natamana uleng Zulhijjah, 1 Zulhijjah, aja natakkellu. Ceppi, janggo, kanuku, ulua, aja. Disunnahkan, bukan diharamkan. Disunnahkan untuk tidak memotong rambut dan juga tidak memotong kuku. Magai alasanna Nabitta makkada, sesungguhnya anggota tubuhmu itu menginginkan melihat kurbannya. Melo isaksikangi karobana. Makkada, "Wae, makaleleang apa, Ustaz, ko janggo elloro patodo-todo?" Sunnah mo. Iya ko balinna sunnah kan makruh. To? Iya ko ijamai sunnah ditinggalkan berarti makruh. Nah, makkomiro, sibalikanna tu sunnah makruh. Mega apa tau makkokkoe sibalikanna sunnah bid'ah. Padahal makruh mi, tamaki masigi e, aje abio tak tapala yolo, makruh karena sunnahnya kaki kanan. Ya ko massuki pole masigi e na aje atau tajolo tapassu, makerroi, nasaba yang sunnah kaki kiri dulu. Iya ko meloki matinro, ajenneki sunnah. Tapi iya ko de tajenne, makerroi. Manreki lima abiota tapake, makerroi. Nasaba sunnahnya tangan kanan. Ya, jadi sibalikenna tu ko deni pigau sunnah, makerroi asenna. Makruh. Yasengnge makruh, rogiki, de to madosa. De to madosa, rogimi. Iyami ko harang, madosaki. Balinna waji e tu. Itu kena tama na wettu. Tette siaga na tama wettu, Pak? Ye? Jam 7.15. Moni mo gadi? Moni mo di? Oh iya. Saya lanjut. Jadi, iyaro sitongenna okki lalenna agama kan begitu, Pak. Iyami mega makkokko atau pakai istilah sunnah dengan bid'ah. Na iya ko bid'ah napake tauwe, cappa'na iya tu kan neraka. Iya na mega pappangewangi tehe. Na de to sisala sellengnge, Pak, ko iya hukum e ipake, iyami ko bid'ah ipake, pappangewangi matteru. Apa iya na tannia sunnah bid'ah. Iya ko bid'ah, cappa'na neraka. Kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar. Kan makkiro. Jadi iya ko makkedani tu bid'ah, napodangi kadesa neraka ko. Ita coba ni gare pake ye wajib, makruh, mubah, sunnah dengan haram. Iya banna tapake lima he, de nappangewa tu tauwe. Ita gare. Iyanatu ampai tau panrita riolo Imam Syafi'i, Imam Malik, de nengka nasiharangeng, de nengka nasisa, berbeda pendapat, tapi hanya karena tataran makkiro engka lebih utama. Iyopo makkokkoe berbeda pendapat, pada ko de na pada-pada selleng. Ciddi Korea Utara, ciddi Korea Selatan. Dena me maccori cara mana, iya na dena tania gurunna, dena melo. Banyak itu, nasaba nanggai makkada sunnah, ustaz sunnah dengan ustaz bid'ah. Iya ko makkedani bid'ah berarti ko to monro, ko tu to tamami ranaka, ko yang kalingi cara mana, to made bawana. Nasaba iya napake he. Coba kita kembali ke hukum. Na iya tona mega mubba makkokkoe, Pak. Mega. Iya tu iya, Pak, dena malampe daleleku. Dena malampe, engka tu yaseng pengalaman, engka to yaseng pakkita mata, engka to yaseng penilaian, okko matitu agamae masanre okko akkaleng, de nawedding sisale tu akkalengnge, tette. Demi nawedding akkalengnge agamae. Iya tiap marippa, de ko engka tau tanaika makkada, "Magi je Ustaz? Toli gurutta mo pataccori makkadaka, namagampang ji iya daleleku." Makkeda gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, he. Gurutta Kiai Haji Sanusi Baco, gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf, gurutta Malik Belawa, gurutta Khalifah Baja. Iya tau panriteka walli maneng. Walli. Apa iya tu walli nampak karamanya, de natassubbu. Engka karamanya. Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, walli. Aga jama-jamanna wettunna tu mammaulu, mammeraja, mabbarasanji, mabbaca doa salama, mabbaca doa wariala. Najama maneng. Naiya kene bid'ah iyaro jama-jamangnge, berarti iyaro gurutta ilaknat ko Puang Allah Ta'ala. Tapi magi nancaji walli? Berarti anu napuji Puang Allah Ta'ala siba nabitta iyaro, apa nakka mancaji walli na najama ero jama-jamangnge. Nengka tau makkokkoe naseng bid'ah iyaro, tama ranaka teko najamai. Mammaulu e, mabbarasanji. Magi je pe gurutta ro na mammaulu mabbarasanji, maje pe nancaji walli. Berarti iyaro najamai napuji Puang Allah Ta'ala siba nabitta, apa nakka mancaji walli, na deni akka mancaji walli teko de na makanja. Tapi tabali'ni gare. Tabali'ni gare. Sappa tosi gare gurunna iyaro toli mappasala ero, engkaga mancaji walli? Nappaka makkada idi mani timbangi kega meta acciori. Iyaga manessae mancaji walli, acciori salompena. Atau iya padena manessae. Makkeda natuli engka je pendapat napassu, makko memang, Pak. Engka tau makkokkoe iya metomi tu jamanna. Pada tu anunna As-Zaitun, manessani menre makkokkoe. Apa engka tu tau laicuci otakna. Polengi contoh, engka tau mabbalu manu, lo pasae, bawa manu, lo pasae. Nateppa engka tau makkutanai kada siaga ellinna iti'mu, nasa, "Ah, tennia iti, manu'mi." Sisenna pole sisiddi nasa, "Siaga ellinna iti'mu?" Nasa, "Tennia iti, manu'mi." Sisenna kasi tau pole nasa, "Siaga ellinna iti'mu?" Mammulani tu bingung naseng, "Iti tonga je kapang iye?" Patelluni tau makkada iti. Pole sisiddi nasa, "Siaga ellinna iti'mu?" Maccio toni nasa, "Siano ellinna iti'e?" Apa nasa iyaro sala, apa makkada maneng hata iti. Iya namega makkokkoe nacuci otakna tae. Pole ciddi nasa sala iya, pole sisiddi sala iya, pole siddi sala iya. Idi na makkada beje sala tongang ijero. Padahal anu tuju yakkatenni. Makkedasi, iya cocok e. Magampang, Pak. Engka, walengi contoh. Engka tau lao manontong paggolo 10-i sibawa. Engka ciddi lao malaporo ko polisie, makkeda teddengi sibawakku. Makkedai polisie, "Siaga ko siba?" Asa, "10 ka." Makkeda kero serae, makkeda teddengi. Makkeda polisie, "Tennai, tennia alena teddeng, iko teddeng. Apa cadiddimmu miatu e? Aserai tauwe." Bettuangenna aga? Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, gurutta Malik Belawa, gurutta Khalifah Baja, gurutta Saada Sengkang, gurutta Senur Makassar e. Magi nasapaka maneng iya tau banrite, jamai iya jama-jamangnge. Magi nengka pole kalompo ciddi tako pasalai, maneng kero meta accuri. Itu kere. Okko mati ya mala dasar, dena mega dalele. Ya, Pak, iya ko aya ibacangi mappangewa mopi. Iya tapake dasar. Iya tu iya, Pak, de ulette tu. Makkeda gurutta Kiai Muing, namo aju kau-kau mi muakkatenni, nak kongka muakkatenniangemmu. Nengka tu salompena tau panrita he accuri, makkeda tennia je tau panrita he accuri nabitta mi, manengka je manessa, naiya tau panrita we haddesa nabaca, 100 tau nattama ranaka, ciddi mi tau taidi tama ranaka. Itu kan makkiro. Ini yang anukan. Jadi itu kuncinya, Pak. Makanya saya wasiatkan kita, gurutta, Profesor Doktor Farid Wajedi kan sering membawakan materi. Iya, itu gurutta. Silsilah keulamaan itu kan tidak lepas. Sanad keulamaan. Manessa tu sanad ilmunna. Iya ro. Memang maddupa-dupa pendapat e, tapi kan manessa. Iyami tia upake. Iyako makkeda kega muaccuri, makkeda iyaro salama. De na manessa ti. Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle. Saya ketemu langsung dengan gurutta Kiai Haji Fathuddin Sukara. Alena pasurui wettunna mate. Saya dikasih tahu. Situdangengnga okko pesantrengnge napodangnga. Kada iya tu gurutta na walli tu. Iyako takkoloko Juppandang leppa laloko siaraiwi. Makkedaka aganna itanrei wakke nasa iya tu pasurui. Wettunna upalenna okki lalenna kalebbongnge, uwukka kaing kapangnge, de tu gaga ise'na. Apa mi laleng, deni gaga taunna. Kada iya tu gurutta langsung yala. Gurutta Haji Fathuddin, karena memang dia wasiatkan, makkeda ko pole mate-mate ku baja sangadie nengka Haji Fathuddin alena musuro passuruka. Dan betul dia yang masukkan ke dalam lahat. Biasa waktu tenang, napodanga, nakkeda walli tu na gurutta. Dena mungkin, de luar biasanya gurutta itu. Karamahnya itu nampak. Dan dia cerita, Pak, nasaba saya lihat langsung. De musiruntu gurutta. Sumur yang ada di Siwa itu, di Jamiatul Khairiyah, munrina masigi na pasae. Engka koro buju namiccui gurutta, macinno waena. Padahal iyanaro bung malucca na mapejje waena. Namiccuimi gurutta, siwenni berubah, okko manaro telo malo wae. Miccu putena mi to panrita. Saya ketemu muridnya gurutta di Kendari. Aga napodangnga. Iya ko bukkai kitta ero nalenga gurutta usurenna surangnge mappagguruangngi, iya ko bukkai kitta engka tu gurutta tu dayolo. Alena bacangnga, iya mana napaja malao lisu gurutta tamma tomani kitta. Ini muridnya yang ketemu langsung dengan beliau. Itu tau panrita, Pak, makkotu. Gurutta itu kan sesungguhnya wali-wali Allah itu kan tidak mati. Iya na nasubbu tauwe he. Ini penting. Makanya saya wasiatkan tapakanjaki akkatenniangetta. Na makanja tu idi, masa idi tau Pangkeppe macawe, Mangkoso macawe, Juppandang degaga tunrui tau panrita. Itu saja kunci kita. Ulama itu pewaris para nabi. Na manessa, iya ko tau panrita riolo, iya tau panrita bangsa nabi. Na kata dia tau panrita, hutaba ma, paccarama ma. Iya tu ampai kong kame pasa kiai kada jalalung paddakke kiai, de naddakke bawang iya tu kiai. Iya ko gurutta bangsana Profesor Doktor Farid Wajadi, itu memang ada gurutta. Kiai itu. Itu menyandang itu. Iya ko iya, Pak. Tennia kiai, engka makkeda aja lalo. Kenapa? Karena kapasitas ilmu itu ndak boleh. Itu ulama-ulama kita. Iya, idi bangsanata paccaramami. Ko makkedani ustaz namu iya tu matana toh. Ini penting. Makanya saya wasiatkan. Ini kita itu dalam agama mengikuti saja itu pendapat ulama kita yang diambil dari. Karena dia nanti berani tafsirkan hadis saya. Ndak berani. Kemudian engka to penting usampaikan cedde ko masalah na karobaewe. Makkeda iyaro engka tu tau makkaroba, Pak, napasisellei alena. Dia baku tukar dengan istrinya. Biasa makkeda iya taungnge, iya makkaroba. Tau pemeng, beneku. Ada yang menganggap itu nasar. Napatama tinja iyaro. Nah, itu jadi masuk nasar. Tetap dia wajib berkurban itu. Kemudian, engka to biasa masalah. Makkeda aga hukumna ko depa napura yakikai nakkaroba? Ada juga ini. Depa napura yakikai ti makkaroba. Maga memang ije nangka de tapa nayakikai aleta. Biasa kan, tidak ada kaitannya kurban dengan akikah. Tidak ada. Kurban tetap kurban, cuma engkami tau makkalasi, melo icicemmi maggere, na dua napatama. Iya mero mpai nakutanang. Maga ko makkaroba ka, hakikai toni aleku. Engka tau panrita makkeda boleh. Karena untuk sunnah boleh digandengkan. Oke. Boleh digandeng. Padahal de gaga kaitanna, iya ko akikah sebenarnya melepaskan gadaian. Apa iya tu teko jaji tergadai. Makanya ko ihakikaiwi melepaskan gadaian. Makkatenni tu teko jajiwi. Yakikai aleta supaya leppaki pole akkatenniangengnge. Iyanatu nakkeda iyapa nasukku nala pahalana, lolongeng syafaat pahala tauwe narekko pura yakikai. Iyako deni yakikai, de nalolongeng. Iyanatu nangka tau namo mate, biasa to yakikai, tapi istilahnya mattampung. Tania akikah senna ko mate, mattampung mani. Makanya ko engka tau mate na de napura akikai, tatampungi. Tapi iya ko manessai pura akikai, aja na tatampung. Cukup dikurbankan saja ko meki makkarobang. Iya, itu kuncinya. Jadi itu yang syarat-syarat yang, kemudian maggere. Iya di biasa imangnge mi maggere di. Oh iya, alhamdulillah. Iya ridi Pu Imang, elli memenni bangkung paggere. Elliki bangkung. Aja na iya tu bangkung, bangkung nabalu e tauwe koe pera, kikiri, aja. Engka tu ibalu, banyak itu. Itu napake ra e maggere unta. Engka 2,5 juta, engka to 7 juta. Iya. Iya ko Damaskus, 7 juta ko tanru e tu mammesseng. Iya ko Epdik, engka tu, mega tu merekna, Pak. Epdik, Boller K1110 itu Jerman semua itu. Tramontina itu Brasil. Cap Garpu, katotu. Tapi memang golok sembeli asenna, dega wanuanna. Padami pisoe, panjangnya itu 30 senti. 30 mingka to 40 senti, 30 sera. Tapi patattau tapake maggere, de patasai. Saya beli itu sudah 3 tahun yang lalu. Patattauni, nappai cicang nasa gurutta Doktor K. Muda Malitiba. Nasaba alena suro melliang ngapura itu Epdik, Epdik Jerman. Bangkung memang to jaji pole paberre zero karbon. Jadi, iyako ipake maggere, iyako yakkatenni kan plastik pangulunna. Iyako iparapa mui ko allonna sapingnge ni radda nappa igettang, langsung nadapi bukunna tu. Cicang mi gettang. Itu lebih tajam dari silet. 40 sapi tagere de patasai. Kecuali talleppoang yukko bukue nawedding mattarette cedde matanna. Tapi serre memang to tu ko ipake. Itu lebih tajam dari silet. Itu sampai 4 tahun dipakai namo de tasai. Karena tidak pengaruh dengan darah. Nasaba dia zero karbon. Bangkung paggere memang to, iya tu napake ara e maggere. Iya ko yasai di honing saja, tania batu ipake. Katu mallibu pappadami kikkiri e. Iya tasorong iya katellu menre tagettang ino akkatellu, nappa tassaulareng okko sulara lepisse, tapake 3 taung iya tu depa makunru. Itu tajamnya itu barang. Empai masoli ellinna. Bangkung paggere metto. Jadi Epdik, Tramontina, Boller K1110 itu Jerman semua itu. Kalau Tramontina itu Brasil. Engka ko bolae ro biasa welli upake ya, siattaunni upake, Pak. Maka nyamai pake maggere. Maringeng. Yo pui di bangkunna imatta maderri sigariggi isinna. Tallima mi sapi rewa simmasai. Iya. Iya, kuero padami piso, padami piso dapurangnge, tapi tajam sekali. Iya. Iya ko iya, aja na Pu Imam melliwi. Masigi e tasuro melli. Inventaris masjid, tapi imangnge parakaiwi. Apa iya ko saro gerena mi melo napake de nagenna. Patattaungi maggere de naleppa. Upasangi. Jadi masigi e na melli, masigi e. Manyameng mo tu, Pak. Engka tu okko Shopee. Tabukka banni ko Shopee, Epdik, Epdik Jerman. Jadi tabukka ko Shopee, Epdik Jerman. Nappa tasappa, tasappa engka tu mallempu, engka majjekko. Majjekko cedde, iya ke tu majjekko manyameng. Cuma engka to poji pake mallempu, pake mallempu de natappa solla. Tapi perlu ki hati-hati memang, nasaba tajam sekali. Tara ladde. Iya ko kertasa lai patatto nappa lai pako langsung pu itu. Saking tajamnya itu. Jadi itu Epdik namanya itu. Kalau paggere memang to, napake ara e maggere, pake ara e maggere unta sellu bami cemmi. Itu memang satu kali tarik kalau kita pintar pakai. Iya. Tajam sekali itu. Saya kira iya na upangolongengi, jadi tentang masalah karoba, usahakangi taggangkuliangengi. De to tu gaga, ke. De tu gaga pole siaga eganna wita ibadah napparentangnge Puang Allah Ta'ala. Iya ko meloki makkalessiang pahala, makuramo dapi ikarobae. Apa makkedai Nabitta, iya ko nagere itu paggere karobae binatang kurbannya, depa nalettu darana okko tanae, lettu ni appalanna. Sijakka belana darae mitti, yoloi lettu pahala yase naiya dara mitti lettu ko. Iyana nasuroki, ko meloki makkaroba, disunnahkan hadir melihat pada saat disembelih. Aja na melo pa mabbage daging te nappaki mubba. Tettongi okko yolona. Kongkani sapingnge melo igere, tettongi okko yolona. Iyako napalenna nika sunnana tu, yalai pisoe, nipalenna okko yawana allo. Mega to hukum ilalenna. Narimakkuannanaro kan beberapa ulama berdasarkan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan berbagai macam penjelasan ulama berkaitan tentang masalah karoba. Pertama, hukum pelaksanaan ibadah kurban dari semua ulama yang empat mazhab, engka ciddi tau panrita, yakni Imam Abu Hanifah, menganggap kurban itu adalah wajib. Jadi, untuk Imam Malik, Imam Syafi'i, dan Ahmad bin Hambal itu sepakat mengatakan sunnah muakkadah. Kecuali nasar, itu menjadi wajib. Tapi hukum dasarna karobae adalah sunnah muakkadah. Tapi Imam Abu Hanifah mengatakan wajib. Nasaba berdasarkan kepada ayat Al-Quran. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar, fasalli lirabbika wanhar, inna syani'aka huwal abtar. De nawedding isalahkan Abu Hanifah narekko nangga'i karobae waji, karena belum ada pembukuan hadis di masa Imam Abu Hanifah. Iyaro Abu Hanifah okkoi Irak jaji taung 80 Hijrah, berarti 70 taung matena Nabitta najaji okko Irak. Mabela pole Madinah. Na depa gaga kitta haddesa yoki wettunna jaji Abu Hanifah. Imam Malik manatu moki kitta haddesa yang disebut dengan Al-Muwatta Malik. Jadi Imam Malik itu tahun 90 Hijrah. Imonrinna iyaro Imam Syafi'i, imonrinna Ahmad bin Hambal. Tahun 196 Hijrah, nappai jaji Imam Bukhari. Tahun 202 nappa jaji Imam Muslim. Jadi, iya Imam Abu Hanifah sibawa Imam Bukhari Muslim lebbi 100 taung sisalana umuru'na. Macoai Abu Hanifah. Jadi, de nawedding isalahkan Abu Hanifah narekko nangga'i waji, nasaba depa gaga pembukuan hadis wettuero. De naruntui haddese'na. Sehingga pendapatna Imam Malik, Imam Syafi'i, Imam Ahmad bin Hambal sepakat mengatakan iyaro karobae sunnah muakkadah. Iyana riaseng jumhur ulama. Iyanaro yacciori tau panrita megaero. Nasaba memang Nabitta sunnahkan pelaksanaan kurban. Kecuali nanti masuk pada nasar, tinja. Itu sudah wajib. Pa iyatu karoba tinja'e mancaji waji. Iyatona tu ampai Imam Syafi'i dengan Ahmad bin Hambal tidak membolehkan dimakan daging kurban narekko nasar untuk tau makkarobae. Jadi, iyako mattinja'ki takkaroba, de nawedding tanre daginna, mesti tabbagiang maneng. Kega yaseng tinja? Nasar, Makkie. Iya ko engka tau makkeda, iya ko taralai memang balu bola. Iya ko taralai bolaku matu, meka makkaroba. Nasar itu atau niat? Nasar. Atau makkedai, iya ko utarima mui gajikku matu, meka makkaroba. Nasar itu atau niat? Iya ko taralai otoku, meka makkaroba. Niat atau nasar? Untuk bedakangi, iya ko niat itu berbentuk doa, harapan. Tapi iya ko nasar menukar ibadah dengan rezeki. Sisala itu. Iya ko makkedaki, iya ko tarala mui bolaku, maka meka makkaroba. Itu niat. Tapi iya ko makkedaki, iya ko nelli mui te bolaku 400 juta, makkarobaka, tinja iya tu. Jadi menukar. Jadi iya ko nelli te 399 juta, de nakkaroba, pakkurangi 1 juta. Kan begitu. Iyanatu ampai Nabitta nalarangi umma'na banyak bernasar. Natteangi Nabitta mega tinja tauwe. Jaji de tu napoji Nabitta tau magala'e mattinja. Nasaba magai makkada onronna tau sekke'e makkasiwiang. Iya ko lulusi anakku mappuasaka, iya ko de nalulusi de napuasa. Gitu, jadi seperti itu. Sehingga boleh dibolehkan ya. Jadi aja tasalah paham. Dibolehkan nasar, tapi dilarang banyak bernasar. Iya. Jadi, laipalaba yasengnge tinja, demi nawedding cede-cede mattinja, cede-cede mattinja. Apa engka tau makkotu? Iyana malasa-lasa tappa mattinja. Naseng ko madising moka de tau mate tellu mappuasaka tellu ngesso. Mitau ladde mana mate. Engka de begitu. Jadi, nah, kemudian iyaro nak nasar itu tidak boleh. Engka cedde masalah. Dalam masalah kurban ini, engka tau panrita makkeda kega karoba termasuk selain nasar tadi, engka ciddi karoba menjadi perdebatan. Kurban yang diniatkan pahalanya atau ditujukan untuk orang yang meninggal. Makkeda weddigga makkaroba tauwe atas nama orang yang sudah meninggal. Iya ko ibukkai kitta'na Imam Syafi'i, napalaba yakkarobang untuk atas nama orang yang meninggal, asenna tau matewe ipatama salama wettunna tuo pernah dia berwasiat untuk dikorbankan walaupun meninggal. Ini yang mutlak. Jadi kita ambil dulu dari situ dasar utamanya. Jadi makkeda Imam Syafi'i, pangulutta Imam Syafi'i, narekko engka tau wettunna tuo okko lino, biasa toli makkarobaro. Nappa biasai nawasiatkan, makkeda, "Iyako iya maninggal atau pole mate-mateku baja sangadie, natakko makkarobako nak nengkamo masagena akkarobangnga, maka mutlak kurbannya sampai." Itu karena wasiat. Tapi kalau tidak pernah berwasiat, tak bagi dua pendapat. Engka makkada, yang penting selama hidupnya tidak pernah tidak berkurban, maka itu sudah menjadi wasiat. Tapi iya ko mappettu-pettumui makkaroba, tidak usah, kalau sebaiknya namanya orang hidup yang dimasukkan, niatkan saja pahalanya untuk orang yang meninggal. Jadi engka dua laleng. Tania asenna tau mate ipatama, asenna tau tuwe, tapi dia niatkan untuk orang yang meninggal. Ya, istilahnya sedekah kurban. Makkada weddigga, ada yang membolehkan. Tapi engka tau makkada tidak, mappangewan itu. Makkada kega na yacciori idi mani bawang. Iya ko makkadaki meka macciori iyaro palabaengngi, silahkan. Nasaba engka kaidana, al-mukhti'u fi al-ijtihadi lahu ajrun. Iya ko seorang mujtahid mengambil ketetapan hukum, natakko salah, lolongengngi ciddi appalang. Iya kutujui lolongengngi dua. Tapi mujtahid pa, tau panrita pa. Iya ko tania tau panrita aja bawanna. Gitu. Makanya saya itu ceramah, Bapak Ibu sekalian, tidak pernah menggunakan pendapat pribadi. Selalu berpatokan kepada ulama-ulama mazhab yang diakui. Nasaba magai, saya tidak punya kapasitas berpendapat. Nasaba ilmu agama tidak cukup. Jadi, iyaro iya mappalette ma. Iya ko ki warkope pengantara kopi mi. Itu, saya itu pengantar pendapat ulama. Lebih aman iko makkiro, Pak. Magai, iya matu ko itanai ka ko sori monri makkada maneng ka iya mupake, saya cukup mengatakan, tanai Imam Syafi'i. Alena makkada. Selesai na iya. Itu. Iyo poko iya passu pendapat, iya na matu isessa. Makkada macigau to iya passu pendapat de nappu iya. Nah, itu jadi masalah. Nah, ini yang banyak sekarang. Menurut saya, menurut saya itu yang fatal, Pak. Agama ini punya, ada yang punya Allah dan Rasulnya dan diwariskan ke ulama. Kalau belum kapasitas ulama, jangan berani berfatwa. Imam Bukhari dan Imam Muslim. Imam Bukhari meriwayatkan kurang lebih 7.000 hadis. Imam Muslim meriwayatkan kurang lebih 9.000 hadis. Tapi dua orang ini tidak berani berfatwa, sehingga dia mengikuti mazhabnya Syafi'i. Ketika ditanya Abu Hanifah, berapa hadis yang dikuasai baru bisa berfatwa? Dia mengatakan minimal 500.000 hadis Nabi baru bisa berfatwa. Jadi, yakku ipassiddi haddese'na Imam Bukhari siba Imam Muslim, berarti 106.000 haddese'. Depa nawedding berfatwa ko sigaru haddese'e. Nasaba 500 pa sebbu haddese', nappa wedding berfatwa tauwe. Makanya ko engka tau makkeda, "Ikuti Bukhari Muslim, tidak usah ikuti Syafi'i," makkeda gurutta, tau sigilingeng na otakna iyatu. Apa Imam Bukhari siba Imam Muslim bermazhab Syafi'i. Nah, ini yang harus kita tahu. Jadi, aja takkeda kembali ke Bukhari Muslim, tidak usah bermazhab Syafi'i. Wah, itu je fatal itu. Nasaba de nissengi sejarah. Nah, kemudian, karoba. Iya ko bembe sitaung lebbi. Iya ko domba 6 bulan. Tapi de to gaga domba ko di, bembe mi. Iya ko saping 2 taung lebbi. Berarti memasuki tahun ketiga. Tapi makkeda de apa nirisseng umuru'na, Ustaz? Na dega tanggal lahirna? Itu. Makkedai tau panrita pappikkie kontemporer na makkokkoe. Tennia je umuru'na mancaji dasar. Tennia umuru'na, rajannami. Engkana pendapat madimonri. Jadi, engka tu makkeda tanru'na yukkuru, iya ko malampe i tanru'na, artinya yang panjang tanduknya itu maconi. Tapi engka sapi maponco mi tanru'na. Tapi maraja, sehingga ulama mengatakan yang kontemporer bukan berpatokan ke umur, itai loppona. Yang paling besar itu yang paling bagus. Nah, itu. Tabbagi ni pendapatku. Kan iyaro biasa, iya ko makkedani umuru, tapi ada yang terikat. Mesti kalau bembe, 2 tahun pa. Artinya 2 tahun. 1 tahun, 1 bulan itu sudah 2 tahun. Artinya memasuki tahun kedua. Makanya makkedai itu umuru'na Nabitta, 63 taung. Padahal sitonganna 62 tahun, 2 bulan, 22 hari. Tapi magi nakkeda 63, nasaba sudah memasuki tahun ke-63. Pada niona. Makkeda iyaro sapingnge 3 tauppa, artinya 2 tahun 1 minggu itu sudah 3 tahun. Karena memasuki tahun ketiga. Makkiro. Jadi yang penting lebih 2 taung. Makkeda marejjing apa risseng ko bembe, Ustaz? Engka makkeda paressai tanru'na. Yako malletta i tanru'na berarti 2 taung ni. Isinna, yako maccaca i siwali, mappalu siwali berarti 2 tahun. Atau kanukunna, yako mappalu ni cappa'na dena namacinno maccaca berarti sudah 2 tahun. Itu. Engka to sapi makkeda iya nak denna na isinna remonre to gatu ko to mita sapi na tu diparessa maneng isinna. Sa siatu patok. Makkeda to panrita, ita bawanni marajae, namalampe-lampe tanru'na, nasukku, iyanaro muala. Kamagampamui runtu'na to. Engkami sara'na. Nomoro siddi, tennia tanru'e poko makkeda malampe tanru'na, macoa, tapi madoko, masalah iyatu. Tidak boleh. Mega to tu tau marajaewa, nasa de to je na madoko, Ustaz, madoko-doko mi. Makkeda to panrita, aganna itanrei saping madokoe. Engka standarna. Iyako iyaro tujunna tulangnge berubah warnana bulunna. Jadi iyatu bulu sapingnge misalnya bolongngi, iya narekko tujunna tulang rusuknya massedda, nappa berubah warnana bulu-bulu koro mannennungeng ko bukue, berarti anu madoko iyatu. Engka tau makkeda magampang. Iyako limai tau tettong na tellu makkeda madoko, dua makkeda de, ajana madoko iyatu. Nappa itiro risseng memenni. Nah, itu. Satu, kurus itu ndak boleh. Yang kedua, cacat. Iya cacat e patang rupa. Engka tau makkeda pitu. Keppang, itu ndak boleh. Yang kedua, pokki, ekornya patah. Yang ketiga, buta. Itu ndak boleh. Yang keempat, tanduknya polo tanrukna. Yang kelima, mancaji perdebatan. Iya pura iteddo. Dilubangi hidungnya. Engka makkeda tidak boleh, engka makkeda boleh. Nasaba dilubangi hidungnya itu dalam menjinakkan. Jadi bukan untuk cacat, tapi makkedai sebbo gainge'na wettunna jaji. Kada de, kada cacat tu pale. Engka begitu. Ya, itu. Engka napalaba bahkan bagus. Nasa Nabitta, yang sudah dikebiri, sapi pura ilasa, boleh. Boleh. Bahkan Rasulullah mengatakan dagingnya empuk. Marommo dagingna tu sapi pura ilasa. Dibolehkan itu. Kemudian, engka cedde masalah koe. Dua aga-aga, nomoro siddi pura ica. Masalah tia tu. Dengan iyaro na iteddo ero, itu juga bermasalah. Iya ko iya, salama engka de na pura teddo iyaro tasappa. Nasaba iyaro sebbo, ko pura ica kan makkeda de na caca, tanrami, tanda to. Ah, sehingga dibolehkan. Jadi ini yang menjadi dasar ulama sehingga berbeda pendapat. Tapi kalau saya ambil yang paling aman, tasappai jolo iyaro sukku e, kecuali acappureng sapingi nappaki lette. Nah, makkiro. Manessani to. Kemudian jumlah Imam Malik, wah, iya, Imam Malik jolo, iya jo marejjinge. Imam Malik siddi saping, siddi tau. Siddi bembe, siddi tau. Siddi unta, siddi tau. Siddi domba, siddi tau. De na essa karobae narekko ciddi sapi pitu bembe. Pendapatna Imam Malik. Aga sana ciddi sapi pitu tau, de nessa. Ana, ciddi sapi pitu tau, de nessa menurut Imam Malik. Jadi, iya ko ciddi sapi, ciddi tomi tau natuju. De nawedding pitu ki tama. Ko Imam Malik. Imam Tasyafi, Imam Abu Hanifah, Ahmad bin Hambal itu mengatakan bahwa satu ekor sapi bisa masuk tujuh nama. Wedding tama pitu aseng. Tapi engka sitau pasigarui, Pak. Makie. Asenna tama. Misalna Muhammad Yusuf. Napaccioti bainena. Napaccioti anakna. Tapi de nateppu asenna. Makkadami, "Kurban ini untukku, istri dan anak-anakku." Jaji dena teppi asenna, alena mittama, makkedai to panrita pappikkie, "Iyako mupatamai asemmu, berarti kau mendapatkan, sudah melaksanakan kurban sunnah kifayah, sunnah ain, sunnah aini. Untuk istri dan anak-anakmu ketika kau ikutkan, maka dia mendapatkan sunnah kifayah namanya. Tapahang ya? Magai, kenri mala dasar. Nabitta ko makkarobai, tak dua bembe nagere. Yang pertama dia mengatakan, "Kambing ini saya kurbankan untuk diriku, istri, dan anak-anakku." Satu. Yang kedua, dia mengatakan, "Kambing ini saya kurbankan untuk seluruh umatku yang tidak mampu berkurban." Iyana mancaji dasar e, diri untukku, istri dan anak-anakku. Naciddimi bembe. Siaga tau tama iyaro? Nabitta. Tambah siaga bainena? Tambah siaga anakna? Iyanatu nengka pendapat makkada, wedding ciddi bembe 10 tau, tapi dena 10 aseng. 10 tau maccio, nasaba ciddimi aseng. Barakna maggere bembe ka ciddi bembe welli. Uniakangi makkada karoba untukku, istri dan anak-anakku. Tapi saya dapatkan pahala kurban sunnah ain dan istri anak hanya dapat pahala sunnah kifayah namanya. Nah, tapahang ya? Iya ko mampui beneta, anakta paccio maneng. Tapatamai aseng. Tasuroi makkamaja. Kenapa? Kurban ini penting, Pak. Marejji toje to, Pak, tau mampu e mi suro, ya ko de to na mampu, de to. Makkada kega na yaseng mampu makkaroba, iya genna e dina napake makkaroba. Nasa deje na genna diku, Ustaz, tapi engka dina ko bangnge. De napassui. Ini penting. Jadi usahakan taggangkulleangengi berkurban. Iya. Kega waktu penyembelihan paling bagus? Penyembelihan kurban yang paling bagus setelah khatib selesai di khutbah Idul Adha. Walaupun boleh disembelih sebelum khatib duduk turun dari mimbar ketika sudah masuk waktu duha. Tapi Rasulullah mengatakan dalam hadis yang sahih, afdalnya ibadah kurban adalah sempurnanya setelah selesai khutbah Idul Adha. Makanya polepi tu makkaroba tainappa maggere. Aga sana polepi makkatobba alleppere purapi malleppe nappaki maggere. Itu yang paling bagus, paling aman. Tapi engka penting tau sampaikangi. Engka biasa uruntu makkaroba, ciddi sapi nelli, siddi sikola. Kurban patungan naseng alena. Makkada SMA 1, misalna, SMA 1 Sigeri, satu ekor sapi. Itu tidak sah untuk kurban, tapi sembelihannya adalah untuk sedekah. Jadi iyaro aja natattengi nagere, de namariga nagere, tapi sembelihannya bukan kurban, hanya sembelihan sedekah. Lolongengngi appalang, tania appalang karoba, tapi appalang passidekkami. Nah, tapahang ya? Engka tokko iriang lea-lea to. Pak Bupati massumbang saping, tapi nassarani bupatie. Sisenna maggere panitia masigi, asenna Pak Bupati napatama, kadaka makkunru ladde to iye. Aga nalo mupatama asenna na tania selleng. Pasappani okko tu sellengnge mupatamai asenna. Begitu. Itu. Tapi yang paling bagus itu, Pak, kalau kita berkurban, bisa mengikutkan orang, tapaccioi tauwe, supaya kita bisa mendapatkan pahala kurban 10 kali lipat. Barakna tapaccioi tauwe ciddi kan, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Yako pigau ko ciddi deceng, napalleppi Puang Allah Ta'ala 10. Makanya sebenarnya itu kalau ada orang tidak mampu, kita ikutkan dia, aja natapakkamaja'i, makkada upaccioko makkaroba. Nasaba engka sapikku siddi, na tellu ma sibawa. Sappaki tau keluargata wedding tapatamai de nakkamaja. Kita dapatkan pahala kurban, ya ko lima tapatama, 5 kali 10 berarti kita terhitung 50 tahun berkurban. Iyana riaseng umuru maponco tapi mabbarakka. Ini yang ini mani, yo pemakkeda meka messang ya, messang ni. Ah, itu. Kemudian pembagian daging kurban. Jolo, niga sunna, niga suro gerei karobae. Yang paling afdal adalah yang berkurban. Tania imangnge, tania. Aja takkada sunna imam sembeli kurban. Ndak. Yang sunnah adalah yang berkurban. Tapi masalahna, maderrimi tau maggere. Ah, diserahkanlah kepada imam biasa sebagai penanggung jawab atau panitia. Padahal afdalna, idi gere sapi karobata. Afdalnya. Tinra bawani pisona imangnge. Karena memang ku mujolo upake maggere. Engka masalah. Biasa ko maggere karobai tauwe, engka istilah muba. Nasettawana paggere'e ulunna. De'to nako ko di? Hah? Wah, masalah iya. Naharangengngi tau panrita maegae upa dalam penyembelihan kurban. Jadi, de' nawedding to makkeda tawana paggere'e. Karena dia jadi upah. Tapi beko carana, Ustaz, nameloki malengngi, aja takkeda tawana, akkeda banni, alengngi passidekka paggere'e. Aja na ulunna talengngi, siladda siatu mewai ko ulunna, juku khasna. Iyanatu nangka tau panrita makkeda, harangngi mala bagian paggere'e sebagai upah sembelihan dalam kurban. Jadi, de' nawedding yale daging mamata kedudukannya sebagai paggere, tapi wedding lolongeng passidekka kalau dia sebagai penyembelih. Jadi, aja na upah, aja na gaji, aja takkeda tawa gerena, akkadaki alengngi passidekka. Nasaba iya karobae tabbage tellu, sepertiga untuk yang berkurban, sepertiga untuk sedekah, dan sepertiga untuk hadiah kepada sahabat. Iyatu ampai tabbage tellu mitu ko karoba. De' tu kan makkeda fakir miskin anak yatim, ndak, dibagi tiga saja, sedekah, yang berkurban, dan hadiah. Iyaro hadiahe wedding tau sogi. Hadiah wedding non muslim, Nasrani, nasaba hadiah. Sepertiga untuk sedekah, itu yang boleh dikasih imam, pak jamaah, boleh dikasih. Tapi dibagi tiga, makanya, iya ko aserai kilo dagitta, ambil 3 kilo, kita bawa ke rumah, kita masak dan makan bersama keluarga, yang 3 kilo untuk sedekah, silahkan dibagikan dengan mentah, jangan dimasak, karena itu yang sunnah. Jaji aja tala manengngi taparewa itanasui makkeda purapi unasu nappa wabbageang, tidak. Kalau kurban, sunnahnya dibagikan mentah, bukan dibagikan dalam keadaan sudah dimasak. Tapi sepertiga mi wedding tala, kecuali kurban nasar, tinja, de' nawedding tala. Tabbageang maneng. Kalau Syafi'i itu. Tapahanni gangka iyaro. Engka mopa. Weddiga ipabbenni dagingnge. Engka haddese'na Nabitta di awal berkurban dia larang. Tapi lama-kelamaan ketika banyak orang berkurban, Nabi sudah bolehkan. Artinya aga? Ulama melihat hadis itu dengan dua pendapat. Nomoro siddi, makkeda iya kokku itu kampongnge, mega tau butuh daging, na cedde'mi tau makkaroba, maka tidak boleh bermalam daging, mesti diserahkan semua. Artinya, de' nawedding pabbenni dagingnge, de' nawedding ipijja. Tapi iya ko mega mui tau makkaroba, pendapat kedua, kalau banyak orang yang berkurban, boleh kita simpang sampai 1 tahun pun boleh. Yang penting bagian temu. Sepertiga tadi. Nah, tapaham ya? Kemudian, penting tu ya. Iyaro idi ko to makkaroba, kebanyakan, kebanyakan. Saya itu, Pak, kalau di pondok, tahun ini saya lihat sudah sembilan ekor sapi, ko pondok ero. Biasa yang saya diajarkan sama gurutta itu, makkeda passukkui siddi sapinna siddi tau. Oh, ini yang agak berat, Pak. Panitia yang kerepotan ini kalau ndak tahu. Jadi makkeda gurutta, passukkui siddi sapi mualengngi tassiddi tau. Kega yaseng? Iyako purai igere sapingnge, naleggai te balulanna, langsung talegga apanna sebelah kanang, langsung tasesse daginna, tabage pitu memenni daging paha sebelah kanannya, langsung dibagi tujuh. Langsung itala, ibage pitu. Iyako leggasi paha sebelah kiri, bagi tujuh lagi dagingnya. Kaki depannya diambil dagingnya, bagi tujuh lagi. Hatinya dibagi tujuh, juku hasna ibage pitu, jamela'na ibage pitu maneng. Sehingga dalam setiap bagian itu sempurna utuh anggota tubuh sapi dia dapatkan dagingnya. Iyami marejji-rejji di, apa mega tu paggere karoba napasilappo bami daginna nappa natimbang. Naseng 700 siaga senna, 100 kilo. Misalnya makkomiro. Nabage pitu ni. Engka na mammessang mala daging pang, engka na mammessang mala juku has, engka to nalolong jamela. Yopo narekko ibage pitu memangngi daging panna sebelah kiri, laitala memanni pitu, yala siro sebelah kanan ibage pitu si, berarti sempurna semua anggota tubuh sapi dimiliki oleh setiap satu bagian. Iyanaro sukkuro. Iyanatu nakkeda tau panritae, sapi sukku kammana karobang, na daging keppa nalolongeng. Nah. Saya kalau di pondok, Pak, pakai itu prinsip itu. Maka gampang. Balulanna sapingnge nattengngi Nabitta yala. Sunnahnya ditanam, ilemme'i. Yopu idi ibalu idi. Iya wita mabbalu engka palabai. Tapi yang penting tania tau makkarobai balui. Engka palabai. Misalnya Pak Jamae, pangapai istilahnya, palalle'e, akkada tawaku ya balulanna. Nai alena mebbalui, tapi sunnahnya sitongenna tu balulangnge ditanam. Itu kurban. Tapi ko nabalui tauwe, makkeda pekkoni ko nabalui. Engka tau panrita palabai, makkeda daripada lai lemma bawang masolang. Iya ku ibalui bermanfaati, lebih baik asas manfaatnya, balu bawanni. Tapi yang penting tania tau makkarobai balui, tau majjamaimi. Aja makkedai kada tamaki makkaroba kada lenga balulanna iya meka balui, de nawedding. Gitu. Iya ko tau mi balui pesanni ria. Makkiro. Engka palabai, tapi iya ko tau matika, de nabalui. Nalebbireng lemme'i. Pada mitu ko to mahakeka, balulanna bembe'e sibawa bukunna iyatu ipake mahakeka, ipasibukkurengngi nappa itanam, supaya anak kita tidak patah tulangnya dan tidak rusak kulitnya. Nah. Tapi maderri marejjini makkero. Megani carai. Kemudian, iya karobae, Pak, kangkamo hari tasyrik. Maddupa-dupa mowi tata siddie kampong, iyaro ko makkarobaki, istilahnya, gurutta, makkeda, iyatu daging karobae sitongenna, ko purani yabbageangeng mamata, untuk kita keluarga, kalau kita mau simpang, itaroi metta gangka sitaung, de namarigaga. Tapi dengan syarat itu tadi, maega daging okko tu kampongnge. Iyami ko cedde'mi tau makkaroba, de nasiaga daging, aja lalo tataroi. Itu dilarang. Iyanatu nangka makkeda de nawedding naliweng tellumpenni okko bolae. Apa engka tau makkutana makkeda, "Wedding ga mabbenni daging karobae?" Laibici gurutta makkeda, "Tau sekke yadda je iyatu." Iyana, apa alena mi memmala manengngi. Ah, itu ndak boleh. Iya. Jadi upahangi. Kemudian, iya ko manessaki melo makkaroba, kalau sudah masuk bulan Zulhijjah, disunnahkan tidak menggunting rambut dan juga tidak memotong kuku. Jadi, iya natamana uleng Zulhijjah, 1 Zulhijjah, aja natakkellu. Ceppi, janggo, kanuku, ulue, aja. Disunnahkan, bukan diharamkan. Disunnahkan untuk tidak memotong rambut dan juga tidak memotong kuku. Magai alasanna Nabitta makkada, sesungguhnya anggota tubuhmu itu menginginkan melihat kurbannya. Melo issaksikangngi karobana. Makkada, "Wae, makaleleang apa, Ustaz, ko janggo elloro patoddo-toddo?" Sunnah mo. Iya ko balinna sunnah kan makruh. To? Iya ko ijamai sunnah, ditinggalkan berarti makruh. Nah, makkomiro, sibalikanna tu sunnah makruh. Mega apa tau makkokkoe sibalikanna sunnah bid'ah. Padahal makruh mi, tamaki masigi e, aje abio tak tapala yolo, makruh karena sunnahnya kaki kanan. Iya ko massuki pole masigi e na aje atau tajolo tapassu, makerroi, nasaba yang sunnah kaki kiri dulu. Iya ko meloki matinro, ajenneki sunnah. Tapi iya ko de tajenne, makerroi. Manreki lima abiota tapake, makerroi. Nasaba sunnahnya tangan kanan. Ya, jadi sibalikenna tu ko deni pigau sunnae, makerroi asenna. Makruh. Yasengnge makruh, rogiki, de to madosa. De to madosa, rogimi. Iyami ko harang, madosaki. Balinna waji e tu. Itu ko natama na wettu. Tette siaga natama wettu, Pak? Ye? Jam? Jam 7.15. Moni mo gadi? Moni mo di? Oh iya. Saya lanjut. Jadi, iyaro sitongenna okki lalenna agama kan begitu, Pak. Iyami mega makkokko atau pake istilah sunnah dengan bid'ah. Na iya ko bid'ah napake tauwe, cappa'na iya tu kan neraka. Iya na mega pappangewangi tehe. Na de to sisala sellengnge, Pak, ko iya hukum e ipake, iyami ko bid'ah ipake, pappangewangi matteru. Apa iya na tannia sunnah bid'ah. Iya ko bid'ah, cappa'na neraka. Kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar. Kan makkiro. Jadi iya ko makkedani tu bid'ah, napodangi kalesa neraka ko. Ita coba ni gare pake ye wajib, makruh, mubah, sunnah dengan haram. Iya banna tapake lima he, de nappangewattu tauwe. Ita gare, iyanatu ampai tau panrita riolo Imam Syafi'i, Imam Malik, de nengka nasiharangeng, de nengka nasisa, berbeda pendapat, tapi hanya karena tataran makkiro engka lebih utama. Iyopo makkokkoe na berbeda pendapat, pada ko de na pada-pada selleng. Ciddi Korea Utara, ciddi Korea Selatan. Dena me maccori cara mana, iya na dena tania gurunna, dena melo. Banyak itu, nasaba nanggai makkada sunnah, ustaz sunnah dengan ustaz bid'ah. Iya ko makkadani bid'ah berarti ko to monro, ko tu to tamami ranaka, ko yang kalingi cara mana, to made bawana. Nasaba iya napake he. Coba kita kembali ke hukum. Na iya tona mega mubba makkokkoe, Pak. Mega. Iya tu iya, Pak, dena malampe daleleku. Dena malampe, engka tu yaseng pengalaman, engka to yaseng pakkita mata, engka to yaseng penilaian. Okko matitu agamae masanre okko akkaleng, dena wedding sisale tu akkalengnge. Tette. Demi nawedding yakkalengi agamae. Iya tiapa marippa, de ko engka tau tanaika makkada, "Magi je, Ustaz? Toli gurutta mo pataccori makkadaka." Namagampang ji iya daleleku. Makkada gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle he. Gurutta Kiai Haji Sanusi Baco, gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf, gurutta Malik Belawa, gurutta Khalifah Baja. Iya tau panriteka walli maneng. Walli. Apa iya tu walli nampak karamanya, de natassubbu. Engka karamanya. Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, walli. Aga jama-jamanna wettunna tu mammaulu, mammeraja, mabbarasanji, mabbaca doa salama, mabbaca doa wariala. Najama maneng. Naiya kene bid'ai iyaro jama-jamangnge, berarti iyaro gurutta ilaknat to ko Puang Allah Ta'ala. Tapi magi nancaji walli? Berarti anu napuji Puang Allah Ta'ala siba nabitta iyaro, apa nakka mancaji walli na najama ero jama-jamangnge. Nengka tau makkokkoe naseng bid'ah iyaro, tama ranaka teko najamai. Mammaulu'e, mabbarasanji. Magi je pe gurutta ro na mammaulu mabbarasanji, magi je pe nancaji walli. Berarti iyaro najamai napuji Puang Allah Ta'ala siba nabitta, apa nakka mancaji walli, na deni akka mancaji walli teko de na makanja. Tapi tabali'ni gare. Tabali'ni gare. Sappa tosi gare gurunna iyaro toli mappasalaero, engkaga mancaji walli? Nappaka makkada idi mani timbangi kega meta acciori. Iyaga manessae mancaji walli, acciori salompena. Atau iya padena manessae. Makkeda natuli engka je pendapat napassu, makko memang, Pak. Engka tau makkokkoe iya metomi tu jamanna. Pada tu anunna As-Zaitun, manessani menre makkokkoe. Apa engka tu tau laicuci otakna. Polengi contoh, engka tau mabbalu manu, lo pasae, bawa manu, lo pasae. Nateppa engka tau makkutanai kada siaga ellinna iti'mu, nasa, "Ah, tennia iti, manu'mi." Sisenna pole sisiddi nasa, "Siaga ellinna iti'mu?" Nasa, "Tennia iti, manu'mi." Sisenna engka sitau pole nasa, "Siaga ellinna iti'mu?" Mammulani tu bingung naseng, "Iti tonga je kapa iye?" Patelluni tau makkeda iti. Pole sisiddi nasa, "Siaga ellinna iti'mu?" Maccio toni nasa, "Siano ellinna iti'e?" Apa nasa iyaro sala, apa makkeda maneng ta iti. Iya na mega makkokkoe nacuci otakna tae. Pole ciddi nasa sala iya, pole sisiddi sala iya, pole siddi sala iya. Idi na makkeda beje sala tongang ijero. Padahal anu tuju yakkatenni. Makkedasi iya cocok. Magampang, Pak. Engka, walengi contoh. Engka tau lao manontong paggolo 10 sibawa. Engka ciddi lao mallaporo ko polisie, makkeda teddengi sibawakku. Makkedai polisie, "Siaga ko siba?" Asa, "10 ka." Makkeda kero serae, makkeda teddengi. Makkedai polisie, "Tennai, tennia alena teddeng, iko teddeng. Apa cadiddimmu miatu e? Aserai tauwe." Bettuangenna aga? Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, gurutta Malik Belawa, gurutta Khalifah Baja, gurutta Saada Sengkang, gurutta Kiai Haji, gurutta Senur, Makassar. Magi nasapaka maneng iya tau banrite, jamai iya jama-jamangnge. Magi nengka pole kalompok ciddi takko pasalai, maneng kero metaccuri. Itu kere. Okko mati ya mala dasar, dena mega dalele. Apa iya ko aya ibacangi mappangewa mopi. Iya tapake dasar. Iya tu apa de ulette tu. Makkeda gurutta Kiai Muing, namo aju kau-kau mi muakkatenni, nak kongka muakkatenniangemmu. Nengka tu salompena tau panrita he, acciori, makkeda tennia je tau panrita he, acciori nabitta mi, manengka je manessa, naiya tau panrita he, haddesa nabaca, 100 tau nattama ranaka, ciddi mi tau taidi tama ranaka. Itu kan makkiro. Ini yang anukan. Jadi itu kuncinya, Pak. Makanya saya wasiatkan kita, gurutta, Profesor Doktor Farid Wajedi kan sering membawakan materi. Iya, itu gurutta. Silsilah keulamaan itu kan tidak lepas. Sanad keulamaan. Manessa tu sanad ilmunna. Iya ro. Memang maddupa-dupa pendapat, tapi kan manessa. Iya mi tia upake, Pak. Dena malampe bacaku. Iya ko makkeda kega muaccuri, makkeda iyaro salama. Dena na manessa ti. Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle. Saya ketemu langsung dengan gurutta Kiai Haji Fathuddin Sukara. Alena pasurui wettunna mate. Saya dikasih tahu. Situdangenga okko pesantrengnge napodangnga. Kada iya tu gurutta na walli tu. Iya ko takkoloko Juppandang leppa lalo ko siaraiwi. Makkedaka aganna itanrei Pak Kiai, nasa iya tu pasurui. Wettunna upalenna uki lalenna kalebbongnge, uwukka kaing kapangnge, de tu gaga ise'na. Apa mi laleng, deni gaga taunna. Kada iya tu gurutta langsung yala. Gurutta Kaji Patudding, karena memang dia wasiatkan, makkada ko pole mate-mate ku baja sangadie nang Kaji Patudding alena musoro passuruka. Dan betul dia yang masukkan ke dalam lahat. Biasa waktu tenang, napodanga, nakada walli tu na gurutta. Dena mungkin, de luar biasanya gurutta itu. Karamahnya itu nampak. Dan dia cerita, Pak, nasaba saya lihat langsung. De musiruntu gurutta. Sumur yang ada di Siwa itu, di Jamiatul Khairiyah, munrina masigi na pasae. Engka koro buju namicui gurutta, macinno waena. Padahal iyana robung malucca na mapejje waena. Namiccuimi gurutta, siwenni berubah, okko mana ro telo malo wae. Miccu putena mi to panrita. Saya ketemu muridnya gurutta di Kendari. Aga napodanga. Iya ko bukkai kitta ero nalenga gurutta usurenna surangnge mappagguruangngi, iya ko bukkai kitta engka tu gurutta tu dayolo. Alena bacanga, iya mana napaja malao lisu gurutta tamma tomani kitta. Ini muridnya yang ketemu langsung dengan beliau. Itu tau panrita, Pak, makkotu. Gurutta itu kan sesungguhnya wali Allah itu kan tidak mati. Iya na nasubbu tauwe he. Ini penting. Makanya saya wasiatkan tapakanjaki akkatenniangetta. Na makanja tu idi, masa idi tau Pangkeppe macawe, Mangkoso macawe, Juppandang degaga tunrui tau panrita. Itu saja kunci kita. Ulama itu pewaris para nabi. Na manessa, iya ko tau panrita riolo, iya tau panrita bangsa nabi, na kata dia tau panrita, hutaba ma, paccarama ma. Iya tu ampai kong kame pasa kiai kada jalalong paddakke kiai, de naddakke bawang iya tu kiai. Iya ko gurutta bangsana Profesor Doktor Farid Wajadi, itu memang ada gurutta. Kiai itu. Itu menyandang itu. Iya ko iya, Pak. Tennia kiai, engka makkeda aja lalo. Kenapa? Karena kapasitas ilmu itu ndak boleh. Itu ulama-ulama kita. Iya, idi bangsanata paccaramami. Ko makkedani ustaz namu iya tu matana toh. Ini penting. Makanya saya wasiatkan. Ini kita itu dalam agama mengikuti saja itu pendapat ulama kita yang diambil dari. Karena dia nanti berani tafsirkan hadis saya. Ndak berani. Kemudian engka to penting usampaikan cedde ko masalah na karobaewe. Makkeda iyaro engka tu tau makkaroba, Pak, napasisellei alena. Dia baku tukar dengan istrinya. Biasa makkeda iya taungnge, iya makkaroba. Tau pemeng, beneku. Ada yang menganggap itu nasar. Napatama tinja iyaro. Nah, itu jadi masuk nasar. Tetap dia wajib berkurban itu. Kemudian, engka to biasa masalah. Makkeda aga hukumna ko depa napura yakikai nakkaroba? Ada juga ini. Depa napura yakikai ti makkaroba. Maga memang ije nangka de tapa nayakikai aleta. Biasa kan, tidak ada kaitannya kurban dengan akikah. Tidak ada. Kurban tetap kurban, akikah tetap akikah. Cuma engkami tau makalasi, melo icicemmi maggere, na dua napatama. Iya mero mpai nakkutanang. Maga ko makkaroba ka, oh, hakikai toni aleku. Engka tau panrita makkeda boleh. Karena untuk sunnah boleh digandengkan. Oke. Boleh digandeng. Padahal degaga kaitanna, iya ko akikah sebenarnya melepaskan gadaian. Apa iya tu teko jaji tergadai. Makanya ko ihakikaiwi melepaskan gadaian. Makkatenni tu teko jajiwi. Yakikai aleta supaya leppaki pole akkatenniangengnge. Iyanatu nakkeda iyapa nasukku nala pahalana, lolongeng syafaat pahala tauwe narekko pura yakikai. Iyako deni yakikai, de nalolongeng. Iyanatu nangka tau namo mate, biasa to yakikai, tapi istilahnya mattampung. Tania akikah senna ko mate, mattampung mani. Makanya ko engka tau mate na de napura yakikai, tatampungi. Tapi iyako manessai pura yakikai, aja na tatampungi. Cukup dikurbankan saja ko meki makkarobang. Iya, itu kuncinya. Jadi, itu yang syarat-syarat yang, kemudian maggere. Iya di biasa imangnge mi maggere di. Oh iya, alhamdulillah. Iya ridi Pu Imang, alli memenni bangkung paggere. Alliki bangkung. Aja na iya tu bangkung, bangkung nabalu e tauwe koe pera, kikiri, aja. Engka tu ibalu, banyak itu. Itu napake ara e maggere unta. Engka 2,5 juta, engka to 7 juta. Iya. Iya ko Damaskus, 7 juta ko tanru e tu mammesseng. Iya ko FDIK, engka tu, mega tu merekna, Pak. FDIK, Boller K1110 itu Jerman semua itu. Tramontina itu Brasil. Cap Garpu, kato tu. Tapi memang golok sembeli asenna, dega wanuanna. Padami pisoe, panjangnya itu 30 senti. 30 mingka to 40 senti, 30 sera. Tapi patattau tapake maggere, de patasai. Saya beli itu sudah 3 tahun yang lalu. Patattaunni. Nappai cicang nasa gurutta Doktor K. Muda Malitiba. Nasaba alena suro melliang ngapura itu FDIK. FDIK Jerman. Bangkung memang to jaji pole paberre zero karbon. Jadi, iyako ipake maggere, iyako yakkatenni kan plastik pangulunna. Iyako iparappa mui ko alonna sapingnge ni radda nappa igetteng, langsung nadapi bukunna tu. Cicang mi getteng. Itu lebih tajam dari silet. 40 sapi tagere de patasai. Kecuali talleppoang yukko bukue nawedding mattarette cedde matanna. Tapi serre memang to tu ko ipake. Itu lebih tajam dari silet. Itu sampai 4 tahun dipakai, namo de tasai. Karena tidak pengaruh dengan darah. Nasaba dia zero karbon. Bangkung paggere memang to, iya tu napake ara e maggere. Iya ko yasai di honing saja, tania batu ipake. Katu mallibu pappadami kikkiri e. Iya tasorong iya katellu menre tagettang ino akatellu, nappa tassaulareng okko sulara lepisse, tapake 3 taung iya tu depa makunru. Itu tajamnya itu barang. Empai masoli ellinna. Bangkung paggere metto. Jadi FDIK, Tramontina, Boller K1110 itu Jerman semua itu. Kalau Tramontina itu Brasil. Engka ko bolae ro biasa welli upake ya, siattaunni upake, Pak. Maka nyamai pake maggere. Maringeng. Yo pui di bangkunna imatta maderri sigariggi isinna. Tallima mi sapi rewa simmasai. Iya. Iya, ko ero padami piso, padami piso dapurangnge, tapi tajam sekali. Iya. Iya ko iya, aja na Pu Imam melliwi. Masigi e tasuro melli. Inventaris masjid, tapi imangnge parakaiwi. Apa iya ko saro gerena mi melo napake de nagenna. Patattaungi maggere de naleppa. Ya, upasangi. Jadi masigi e namelli, masigi e. Manyameng mo tu, Pak. Engka tu okko Shopee. Tabukka banni ko Shopee FDIK, FDIK Jerman. Jadi tabukka ko Shopee FDIK Jerman. Nappa tasappa engka tu mallempu, engka majjekko. Majjekko cedde, iya ke tu majjekko e manyameng. Cuma engka to poji pake mallempu e, pake mallempu e de natappa solla. Tapi perlu ki hati-hati memang, nasaba tajam sekali. Tara ladde. Iya ko kertasa lai patatto nappa lai pako langsung pu itu. Saking tajamnya itu. Jadi itu FDIK namanya itu. Kalau paggere memang to napake ara e maggere. Pake ara e maggere unta sellu bami ku yawana napake cicammi. Itu memang satu kali tarik kalau kita pintar pakai. Iya. Tajam sekali itu. Saya kira iya na upangolongengi, jadi tentang masalah karoba, usahakangngi taggangkuliangengngi. De to tu gaga, ke. De tu gaga pole siaga eganna wita ibadah napparentangnge Puang Allah Ta'ala. Iya ko meloki makkalessiang pahala, makurang mo dapi ikarobai. Apa makkedai Nabitta, iya ko nagere itu paggere karobae binatang kurbannya, depa nalettu darana okko tanae, lettu ni appalanna. Sijakka belana dara mitti, yolo lettu pahala lai yase, naiya dara mitti lettu ko tana. Iyanatu ampai tau panritae nasuroki, ko meloki makkaroba disunnahkan hadir melihat pada saat disembelih. Aja na melo pa mabbage daging tae nappaki muba. Tettongi okko yolona. Ko engkani sapingnge melo igere, tettongi okko yolona. Iyako napalenna nika sunnana tu, yalai pisoe, nipalenna okko yawana allo. Mega to hukum ilalenna. Narimakkuannanaro, saya akan menyampaikan beberapa penjelasan ulama berdasarkan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan berbagai macam penjelasan ulama berkaitan tentang masalah karoba. Pertama, hukum pelaksanaan ibadah kurban dari semua ulama yang empat mazhab, engka ciddi tau panrita, yakni Imam Abu Hanifah, menganggap kurban itu adalah wajib. Jadi, untuk Imam Malik, Imam Syafi'i, dan Ahmad bin Hambal itu sepakat mengatakan sunnah muakkadah. Kecuali nasar, itu menjadi wajib. Tapi hukum dasarna karobae adalah sunnah muakkadah. Tapi Imam Abu Hanifah mengatakan wajib. Nasaba berdasarkan kepada ayat Al-Quran. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar, fasalli lirabbika wanhar, inna syani'aka huwal abtar. De nawedding isalahkan Abu Hanifah narekko nangga'i karobae waji, karena belum ada pembukuan hadis di masa Imam Abu Hanifah. Iyaro Abu Hanifah okkoi Irak jaji taung 80 Hijrah, berarti 70 taung matena Nabitta najaji okko Irak. Mabela pole Madinah. Na depa gaga kitta haddesa yoki wettunna jaji Abu Hanifah. Imam Malik manatu moki kitta haddesa yang disebut dengan Al-Muwatta Malik. Jadi Imam Malik itu tahun 90 Hijrah. Imonrinna iyaro Imam Syafi'i, imonrinna Ahmad bin Hambal. Tahun 196 Hijrah nappai jaji Imam Bukhari. Tahun 202 nappa jaji Imam Muslim. Jadi iya Imam Abu Hanifah sibawa Imam Bukhari Muslim lebbi 100 taung sisalana umuru'na. Macoai Abu Hanifah. Jadi de nawedding isalahkan Abu Hanifah narekko nangga'i waji, nasaba depa gaga pembukuan hadis wettuero. De naruntui haddesa'na. Sehingga pendapatna Imam Malik, Imam Syafi'i, Imam Ahmad bin Hambal sepakat mengatakan iyaro karobae sunnah muakkadah. Iyana riaseng jumhur ulama. Iyanaro yacciori tau panrita megaero. Nasaba memang Nabitta sunnahkan pelaksanaan kurban. Kecuali nanti masuk pada nasar, tinja. Itu sudah wajib. Pa iyatu karoba tinja'e mancaji waji. Iyatona tu ampai Imam Syafi'i dengan Ahmad bin Hambal tidak membolehkan dimakan daging kurban narekko nasar untuk tau makkarobae. Jadi, iyako mattinja'ki takkaroba, de nawedding tanre daginna, mesti tabbagiang maneng. Kega yaseng tinja, nasar, makie. Iyako engka tau makkada, iyako taralai memang balu bola. Iyako taralai bolaku matu, meka makkaroba. Nasar itu atau niat? Nasar. Atau makkedai, "Iya ko utarima mui gajikku matu, meka makkaroba." Nasar itu atau niat? Iya ko taralai otoku, meka makkaroba. Niat atau nasar? Untuk bedakangi, iya ko niat itu berbentuk doa, harapan. Tapi iya ko nasar menukar ibadah dengan rezeki. Sisala itu. Iya ko makkedaki, iya ko taralamui bolaku, maka meka makkaroba. Itu niat. Tapi iya ko makkedaki, iya ko nellimui te bolaku 400 juta, makkarobaka, tinja iya tu. Jadi menukar. Jadi iya ko nelli te 399 juta, de nakkaroba, pakkurangi 1 juta. Kan begitu. Iyanatu ampai Nabitta nalarangi umma'na banyak bernasar. Natteangi Nabitta mega tinja tauwe. Jaji de tu napoji Nabitta tau magala'e mattinja. Nasaba magai makkada onronna tau sekke'e makkasiwiang. Iya ko lulusi anakku mappuasaka, iya ko de nalulusi de nappuasa. Gitu, jadi seperti itu. Sehingga boleh dibolehkan ya. Jadi aja tasalah paham. Dibolehkan nasar, tapi dilarang banyak bernasar. Iya. Jadi laipalaba yasengnge tinja, demi nawedding cede-cede matinja, cede-cede matinja. Apa tau makkotu? Iyana malasa-lasa tappa matinja. Naseng ko madising moka de tau mate tellu mappuasaka tellungesso. Mitau ladde mana mate. Kata begitu. Jadi, nah, kemudian iyaro nak nasar itu tidak boleh. Engka cedde masalah. Dalam masalah kurban ini, engka tau panrita makkeda kega karoba termasuk selain nasar tadi, engka ciddi karoba menjadi perdebatan. Kurban yang diniatkan pahalanya atau ditujukan untuk orang yang meninggal. Makkeda weddigga makkaroba tauwe atas nama orang yang sudah meninggal. Iya ko ibukkai kitta'na Imam Syafi'i, napalaba yakkarobang untuk atas nama orang yang meninggal, asenna tau matewe ipatama salama wettunna tuo pernah dia berwasiat untuk dikorbankan walaupun meninggal. Ini yang mutlak. Jadi kita ambil dulu dari situ dasar utamanya. Jadi makkeda Imam Syafi'i, pangulutta Imam Syafi'i, narekko engka tau wettunna tuo okko lino, biasa toli makkarobaro. Nappa biasai nawasiatkan, makkeda, "Iya ko iya maninggal atau pole mate-mateku baja sangadie, natakko makkarobako nak nengkamo masagena akkarobangnga, maka mutlak kurbannya sampai." Itu karena wasiat. Tapi kalau tidak pernah berwasiat, tak bagi dua pendapat. Engka makkada, yang penting selama hidupnya tidak pernah tidak berkurban, maka itu sudah menjadi wasiat. Tapi iya ko mappettu-pettumui makkaroba, tidak usah. Kalau sebaiknya namanya orang hidup yang dimasukkan, niatkan saja pahalanya untuk orang yang meninggal. Jadi engka dua laleng. Tania asenna tau mate ipatama, asenna tau tuwe, tapi dia niatkan untuk orang yang meninggal. Ya, istilahnya sedekah kurban. Makkada weddigga, ada yang membolehkan. Tapi engka tau makkada tidak, mappangewan itu. Makkada kega na yacciori idi mani bawang. Iya ko makkadaki meka macciori iyaro palabaengngi, silahkan. Nasaba engka kaidana, al-mukhti'u fi al-ijtihadi lahu ajrun. Iya ko seorang mujtahid mengambil ketetapan hukum, natakko salah, lolongengngi ciddi appalang. Iya ko tujui, lolongengngi dua. Tapi mujtahid pa, tau panrita pa. Iya ko tania tau panrita, aja bawanna. Gitu. Makanya saya itu ceramah, Bapak Ibu sekalian, tidak pernah menggunakan pendapat pribadi. Selalu berpatokan kepada ulama-ulama mazhab yang diakui. Nasaba magai, saya tidak punya kapasitas berpendapat. Nasaba ilmu agama tidak cukup. Jadi, iyaro iya mappalette ma. Iya ko ki warkope pengantara kopi mi. Itu, saya itu pengantar pendapat ulama. Lebih aman iko makkiro, Pak. Magai, iya matu ko itanai ka ko sorimonri makkada maneng ka iya mupake, saya cukup mengatakan, tanai Imam Syafi'i. Alena makkada. Selesai na iya. Itu. Iyo pokok iya passu pendapat, iya na matu isessa. Makkada macigau to iya passu pendapat de nappu iya. Itu jadi masalah. Nah, ini yang banyak sekarang. Menurut saya, menurut saya itu yang fatal, Pak. Agama ini punya, ada yang punya Allah dan Rasulnya dan diwariskan ke ulama. Kalau belum kapasitas ulama, jangan berani berfatwa. Imam Bukhari dan Imam Muslim. Imam Bukhari meriwayatkan kurang lebih 7.000 hadis. Imam Muslim meriwayatkan kurang lebih 9.000 hadis. Tapi dua orang ini tidak berani berfatwa, sehingga dia mengikuti mazhabnya Syafi'i. Ketika ditanya Abu Hanifah, berapa hadis yang dikuasai baru bisa berfatwa? Dia mengatakan minimal 500.000 hadis Nabi baru bisa berfatwa. Jadi, ya kui passi di haddese'na Imam Bukhari siba Imam Muslim, berarti 106.000 haddese. Depa nawedding berfatwa ko sigaru haddese'e. Nasaba 500 pa sebbu haddese, nappa wedding berfatwa tauwe. Makanya ko engka tau makkeda, "Ikuti Bukhari Muslim, tidak usah ikuti Syafi'i," makkeda gurutta, tau sigilingan na otakna itu. Apa Imam Bukhari siba Imam Muslim bermazhab Syafi'i. Nah, ini yang harus kita tahu. Jadi, aja takkeda kembali ke Bukhari Muslim, tidak usah bermazhab Syafi'i. Wah, itu je fatal itu. Nasaba de nissengi sejarah. Nah, kemudian, karoba. Iya ko bembe sitaung lebbi. Iya ko domba 6 bulan. Tapi de to gaga domba ko di, bembe mi. Iya ko saping 2 taung lebbi. Berarti memasuki tahun ketiga. Tapi makkeda de apa nirisseng umuru'na, Ustaz? Na dega tanggal lahirna? Itu. Makkedai tau panrita pappikkie kontemporer na makkokkoe. Tennia je umuru'na mancaji dasar. Tennia umuru'na, rajanna mi. Engkana ro, engkana pendapat madimonre. Jadi, engka tu makkeda tanru'na yukkuru, ya ko malampe i tanru'na, artinya yang panjang tanduknya itu maconi. Tapi engka sapi maponco mi tanru'na. Tapi maraja, sehingga ulama mengatakan yang kontemporer bukan berpatokan ke umur, itai loppona. Yang paling besar itu yang paling bagus. Nah, itu. Tak bagi ni pendapatku. Kan iyaro biasa, iya ko makkedani umuru, tapi ada yang terikat. Mesti kalau bembe 2 tahun pa. Artinya 2 tahun. 1 tahun, 1 bulan itu sudah 2 tahun. Artinya memasuki tahun kedua. Makanya makkedai itu umuru'na Nabitta 63 taung. Padahal sitonganna 62 tahun, 2 bulan, 22 hari. Tapi magi nakkeda 63, nasaba sudah memasuki tahun ke-63. Pada nionna. Makkeda iyaro sapingnge 3 tauppa, artinya 2 tahun 1 minggu itu sudah 3 tahun. Karena memasuki tahun ketiga. Makkiro. Jadi yang penting lebih 2 taung, makkeda marejjing apa rissa ko bembe, Ustaz, engka makkeda paressai tanru'na, yako malletta i tanru'na berarti 2 taung ni. Isinna, yako maccaca siwali, mappalu siwali berarti 2 tahun. Atau kanukunna, yako mappalu ni cappa'na dena na macinno maccaca berarti sudah 2 tahun. Itu. Engka to sapi makkeda iya nak denna na isinna remonre to gatu ko to mita sapi na tu diparessa maneng isinna. Mesa sia tu patok, makkeda to pandita, ita bawanni marajae na malampe-lampe tanru'na, na sukku, iyanaro muala. Kamagampamui runtu'na to. Engkami sara'na. Nomoro siddi, tennia tanru'e pokok makkeda malampe tanru'na, macoa, tapi madoko, masalah iyatu. Tidak boleh. Mega to tu tau marajae wa nasa de to je na madoko, Ustaz, madoko-doko mi. Makkeda to panrita, aganna itanrei sapi madokoe. Engka standarna. Iyako iyaro tujunna tulangnge berubah warnana bulunna. Jadi iyatu bulu sapingnge misalnya bolongngi, iya narekko tujunna tulang rusuknya massedda, nappa berubah warnana bulu-bulu ko ro mannennungeng ko bukue, berarti anu madoko iyatu. Engka to makkeda magampang. Iyako limai tau tettong na tellu makkeda madoko, dua makkeda de, aja na madoko iyatu. Nappa itiroi risseng memenni. Nah, itu. Satu, kurus itu ndak boleh. Yang kedua, cacat. Iya cacat e patang rupa. Engka to makkeda pitu. Keppang, itu ndak boleh. Yang kedua, pokki, ekornya patah. Yang ketiga, buta. Itu ndak boleh. Yang keempat, tanduknya, polo tandukna. Yang kelima, mancaji perdebatan. Iya purai iteddo. Dilubangi hidungnya. Engka makkeda tidak boleh, engka makkeda boleh. Nasaba dilubangi hidungnya itu dalam menjinakkan. Jadi bukan untuk cacat, tapi makkedai sebbo gainge'na wettunna jaji. Kada de, kada cacat tu pale. Ya kan begitu? Ya, itu. Engka napalaba bahkan bagus. Nasa Nabitta yang sudah dikebiri, sapi purai ilasa, boleh. Boleh. Bahkan Rasulullah mengatakan dagingnya empuk. Marommo dagingna tu sapi pura ilasa. Dibolehkan itu. Kemudian, engka cedde masalah koe. Dua aga-aga, nomoro siddi pura ica. Masalah tia tu. Dengan iyaro na itaddo ero, itu juga bermasalah. Iya ko iya salama engka de na pura taddo iyaro tasappa. Nasaba iyaro sebbo, ko pura ica kan makkeda de na caca, tanrami, tanda to. Ah, sehingga dibolehkan. Jadi ini yang menjadi dasar ulama sehingga berbeda pendapat. Tapi kalau saya ambil yang paling aman, tasappai jolo iyaro sukku e, kecuali acappureng sapingi nappaki lette. Nah, makkiro. Manessani to. Kemudian jumlah Imam Malik, wah, iya, Imam Malik jolo, iya jo marejjingnge. Imam Malik siddi sapi, siddi tau. Siddi bembe, siddi tau. Siddi unta, siddi tau. Siddi domba, siddi tau. De na essa karobae narekko ciddi sapi, pitu bembe. Pendapatna Imam Malik. Aga sana ciddi sapi pitu tau, de nessa. Ana, ciddi sapi pitu tau, de nessa menurut Imam Malik. Jadi, iya ko ciddi sapi, ciddi tomi tau natuju. De nawedding pitu ki tama. Ko Imam Malik. Imam Tasyafi, Imam Abu Hanifah, Ahmad bin Hambal itu mengatakan bahwa satu ekor sapi bisa masuk tujuh nama. Wedding tama pitu aseng. Tapi engka sitau pasigarui, Pak. Makie. Asenna tama. Misalna Muhammad Yusuf. Napaccioti bainena. Napaccioti anakna. Tapi de nateppui asenna. Makkadami, "Kurban ini untukku, istri dan anak-anakku." Jaji dena teppi asenna, alena mittama, makkedai to panrita pappikkie, "Iyako mupatamai asemmu, berarti kau mendapatkan, sudah melaksanakan kurban sunnah kifayah, sunnah ain, sunnah aini. Untuk istri dan anak-anakmu ketika kau ikutkan, maka dia mendapatkan sunnah kifayah namanya." Tapahang ya? Magai, kenri mala dasar. Nabitta ko makkarobai, tak dua bembe nagere. Yang pertama dia mengatakan, "Kambing ini saya kurbankan untuk diriku, istri, dan anak-anakku." Satu. Yang kedua, dia mengatakan, "Kambing ini saya kurbankan untuk seluruh umatku yang tidak mampu berkurban." Iyana mancaji dasar diri untukku, istri dan anak-anakku. Naciddimi bembe. Siaga tau tama iyaro? Nabitta. Tambah siaga bainena? Tambah siaga anakna? Iyanatu nangka pendapat makkada, wedding ciddi bembe 10 tau, tapi dena 10 aseng. 10 tau maccio, nasaba ciddimi aseng. Barakna maggere bembe ka ciddi bembe welli. Uniakangi makkada karoba untukku, istri dan anak-anakku. Tapi saya dapatkan pahala kurban sunnah ain dan istri anak hanya dapat pahala sunnah kifayah namanya. Nah, paham ya? Iya ko mampui beneta, anakta paccio maneng. Tapatamai aseng. Tasuroi makkamaja. Kenapa? Kurban ini penting, Pak. Marejji toje to, Pak, tau mampu mi suro, ya ko de to na mampu, de to. Makkada kega na yaseng mampu makkaroba, iya genna e dina napake makkaroba. Nasa deje na genna diku, Ustaz, tapi engka dina ko bangnge. De napassui. Ini penting. Jadi usahakan taggangkulleangengi berkurban. Kega waktu penyembelihan paling bagus? Penyembelihan kurban yang paling bagus setelah khatib selesai di khutbah Idul Adha. Walaupun boleh disembelih sebelum khatib duduk turun dari mimbar ketika sudah masuk waktu duha. Tapi Rasulullah mengatakan dalam hadis yang sahih, afdalnya ibadah kurban adalah sempurnanya setelah selesai khutbah Idul Adha. Makanya polepi tu makkaroba tainappa maggere. Aga sana polepi makkatobba alleppere purapi malleppe nappaki maggere. Itu yang paling bagus, paling aman. Tapi engka penting tau sampaikangi. Engka biasa uruntu makkaroba, ciddi sapi nelli, siddi sikola. Kurban patungan naseng alena. Makkada SMA 1, misalna, SMA 1 Sigeri, satu ekor sapi. Itu tidak sah untuk kurban, tapi sembelihannya adalah untuk sedekah. Jadi iyaro aja natattengi nagere, de namariga nagere. Tapi sembelihannya bukan kurban, hanya sembelihan sedekah. Lolongengngi appalang, tania appalang karoba, tapi appalang passidekkami. Nah, tapahang ya? Engka tokko iriang lea-lea to. Pak Bupati massumbang saping, tapi nassarani bupatie. Sisenna maggere panitia masigi, asenna Pak Bupati napatama, kadaka makkunru ladde to iye. Aga nalo mupatama asenna na tania selleng. Pasappani okko tu sellengnge mupatamai asenna. Begitu. Itu. Tapi yang paling bagus itu, Pak, kalau kita berkurban, bisa mengikutkan orang. Tapaccioi tauwe. Supaya kita bisa mendapatkan pahala kurban 10 kali lipat. Barakna tapaccioi tauwe ciddi kan, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Yako pigau ko ciddi deceng, napalleppi Puang Allah Ta'ala 10. Makanya sebenarnya itu kalau ada orang tidak mampu, kita ikutkan dia, aja na tapakkamajai, makkada upaccioko makkaroba. Nasaba engka sapikku siddi, na tellu ma sibawa. Sappaki tau keluargata wedding tapatamai de nakkamaja. Kita dapatkan pahala kurban, yako lima tapatama, 5 kali 10 berarti kita terhitung 50 tahun berkurban. Iyana riaseng umuru maponco tapi mabbarakka. Ini yang ini mani, yopo makkeda meka messang iya, messang ni. Ah, itu. Kemudian, pembagian daging kurban. Jolo, niga sunna, niga suro gerei karobae. Yang paling afdal adalah yang berkurban. Tania imangnge, tania. Aja takkada sunnah imam sembelih kurban. Ndak. Yang sunnah adalah yang berkurban. Tapi masalahna, maderrimi tau maggere. Diserahkanlah kepada imam biasa sebagai penanggung jawab atau panitia. Padahal afdalna, idi gere sapi karobata. Afdalnya, tinra bawani pisona imangnge. Karena memang ku mujolo upake maggere. Engka masalah. Biasa ko maggere karobai tauwe, engka istilah muba. Nasettawana paggere'e ulunna. De to nako ko di? Hah? Wah, masalah iya. Naharangengngi tau panrita maegae upah dalam penyembelihan kurban. Jadi, de nawedding to makkada tawana paggere'e. Karena dia jadi upah. Tapi beko carana, Ustaz, nameloki malengngi, aja takkada tawana, akkada banni, alengngi passidekka paggere'e. Aja na ulunna talengngi, siladda siatu mewai ko ulunna, juku khasna. Iyanatu nengka tau panrita makkada, harangngi mala bagian paggere'e sebagai upah sembelihan dalam kurban. Jadi, de nawedding yale daging mamata kedudukannya sebagai paggere, tapi wedding lolongeng passidekka kalau dia sebagai penyembelih. Jadi, aja na upah, aja na gaji, aja takkada tawa gerena, akkadaki alengngi passidekka. Nasaba iya karobae tabbage tellu, sepertiga untuk yang berkurban, sepertiga untuk sedekah, dan sepertiga untuk hadiah kepada sahabat. Iyatu ampai tabbage tellumi tu ko karoba. De tu kan makkada fakir miskin anak yatim, ndak, dibagi tiga saja, sedekah, yang berkurban, dan hadiah. Iyaro hadiahe wedding tau sogi. Hadiah wedding non muslim, Nasrani, nasaba hadiah. Sepertiga untuk sedekah, itu yang boleh dikasih imam, pak jamaah, boleh dikasih. Tapi dibagi tiga, makanya, iya ko aserai kilo dagitta, ambil 3 kilo, kita bawa ke rumah, kita masak dan makan bersama keluarga, yang 3 kilo untuk sedekah, silahkan dibagikan dengan mentah, jangan dimasak, karena itu yang sunnah. Jaji aja tala manengngi taparewa itanasui makkada purapi unasu nappa wabbageang, tidak. Kalau kurban, sunnahnya dibagikan mentah, bukan dibagikan dalam keadaan sudah dimasak. Tapi sepertiga mi wedding tala, kecuali kurban nasar, tinja, de nawedding tala. Tabbageang maneng. Kalau Syafi'i itu. Tapahanni gangka iyaro. Engka mopa. Wedding gai pabbenni dagingnge. Engka haddese'na Nabitta di awal berkurban dia larang. Tapi lama-kelamaan ketika banyak orang berkurban, Nabi sudah bolehkan. Artinya aga? Ulama melihat hadis itu dengan dua pendapat. Nomoro siddi, makkada iya kokku itu kampongnge, mega tau butuh daging, na cedde'mi tau makkaroba, maka tidak boleh bermalam daging, mesti diserahkan semua. Artinya, de nawedding pabbenni dagingnge, de nawedding ipijja. Tapi iya ko mega mui tau makkaroba, pendapat kedua, kalau banyak orang yang berkurban, boleh kita simpang sampai 1 tahun pun boleh. Yang penting bagian temu. Sepertiga tadi. Nah, tapaham ya? Kemudian, penting tu ya. Iyaro idi ko to makkaroba, kebanyakan. Saya itu, Pak, kalau di pondok, tahun ini saya lihat sudah sembilan ekor sapi, ko pondok ero. Biasa yang saya diajarkan sama gurutta itu, makkeda passukkui siddi sapi na siddi tau. Oh, ini yang agak berat, Pak. Panitia yang kerepotan ini kalau ndak tahu. Jadi makkeda gurutta, passukkui siddi sapi mualengngi tassiddie tau. Kega yaseng? Iyako purai igere sapingnge, naleggai te balulanna, langsung talegga apanna sebelah kanang, langsung tasesse daginna, tabage pitu memenni daging paha sebelah kanannya, langsung dibagi tujuh. Langsung itala, ibage pitu. Iyako leggasi paha sebelah kiri, bagi tujuh lagi dagingnya. Kaki depannya diambil dagingnya, bagi tujuh lagi. Hatinya dibagi tujuh, juku hasna ibage pitu, jamela'na ibage pitu maneng. Sehingga dalam setiap bagian itu sempurna utuh anggota tubuh sapi dia dapatkan dagingnya. Iyami marejji-rejji di, apa mega tu paggere karoba napasilappo bammi daginna nappa natimbang. Naseng 700 siaga sana, 100 kilo. Misalnya makkomiro. Nabage pitu ni. Engka na mammassa mala daging pang, engka na mammassa mala juku has, engka to nalolong jamela. Yopo narekko ibage pitu memangngi daging panna sebelah kiri, laitala memanni pitu, yala siro sebelah kanan ibage pitu si, berarti sempurna semua anggota tubuh sapi dimiliki oleh setiap satu bagian. Iyanaro sukkuro. Iyanatu nakkeda tau panritae, sapi sukku kammana karobang, na daging keppa nalolongeng. Nah. Saya kalau di pondok, Pak, pakai itu prinsip itu. Maka gampang. Balulanna sapingnge nattengngi Nabitta yala. Sunnahnya ditanam, ilemme'i. Yopu idi ibalu idi. Iya wita mabbalu engka palabai. Tapi yang penting tania tau makkarobai balui. Engka palabai. Misalnya Pak Jamae, pangapai istilahnya, palalle'e, akkada tawaku ya balulanna. Nai alena me balui, tapi sunnahnya sitongenna tu balulangnge ditanam. Itu kurban. Tapi ko nabalui tauwe makkeda pekkoni ko nabalui. Engka tau panrita palabai makkeda daripada lai lemma bawang masolang. Iya ku ibalui bermanfaat, lebih baik asas manfaatnya, balu bawanni. Tapi yang penting tania tau makkarobai balui, tau majjamaimi. Aja makkedai kada tamaki makkaroba kada lenga balulanna ya meka balui, de nawedding. Gitu. Iya ko tau mi balui pasanni ria. Makkiro. Engka palabai, tapi iya ko tau matika, de nabalu. Nalebbireng lemme'i. Pada mitu ko to mahakeka, balulanna bembe'e sibawa bukunna iyatu ipake mahakeka, ipasibukkurengngi nappa itanam, supaya anak kita tidak patah tulangnya dan tidak rusak kulitnya. Nah. Tapi maderri marejjini makkero. Megani carai. Kemudian, iya karobae pae, kangkamo hari tasyrik. Maddupa-dupa mowi tatasiddi kampong. Iyaro ko makkarobaki, istilahnya, gurutta makkeda, iyatu daging karobae sitongenna, ko purani yabbageangeng mamata, untuk kita keluarga, kalau kita mau simpang, itaroi metta gangka sitaung, de namarigaga. Tapi dengan syarat itu tadi, maega daging okko tu kampongnge. Iyami ko cedde'mi tau makkaroba, de nasiaga daging, aja lalo tataroi. Itu dilarang. Iyanatu nangka makkeda de nawedding naliweng tellumpenni okko bolae. Apa engka tau makkutana makkeda, "Wedding ga mabbenni daging karobae?" Laibici gurutta makkeda, "Tau sekke yadda je iyatu." Iyana, apa alena mi memmala manengngi. Ah, itu ndak boleh. Iya. Jadi upahangi. Kemudian, iya ko manessaki melo makkaroba, kalau sudah masuk bulan Zulhijjah, disunnahkan tidak menggunting rambut dan juga tidak memotong kuku. Jadi, iya natamana uleng Zulhijjah, 1 Zulhijjah, aja natakkellu. Ceppi, janggo, kanuku, ulue, aja. Disunnahkan, bukan diharamkan. Disunnahkan untuk tidak memotong rambut dan juga tidak memotong kuku. Magai alasanna Nabitta makkada, sesungguhnya anggota tubuhmu itu menginginkan melihat kurbannya. Melo issaksikangngi karobana. Makkada, "Wae, makaleleang apa, Ustaz, ko janggo elloro patoddo-toddo?" Sunnah mo. Iya ko balinna sunnah kan makruh. To? Iya ko ijamai sunnah, ditinggalkan berarti makruh. Nah, makkomiro, sibalikanna tu sunnah makruh. Mega apa tau makkokkoe sibalikanna sunnah bid'ah. Padahal makruh mi, tamaki masigi e, aje abiota tappa lai yolo, makruh karena sunnahnya kaki kanan. Iya ko massuki pole masigi e na aje atauta jolo tapassu, makerroi, nasaba yang sunnah kaki kiri dulu. Iya ko meloki matinro, ajenneki sunnah. Tapi iya ko de tajenne, makerroi. Manreki lima abiota tapake, makerroi. Nasaba sunnahnya tangan kanan. Ya, jadi sibalikenna tu ko deni pigau sunnah, makerroi asenna. Makruh. Yasengnge makruh, rogiki, de to madosa. De to madosa. Rogimi. Iyami ko harang, madosaki. Balinna waji e tu. Itu kena tama na wettu. Tette siaga na tama wettu, Pak? Ye? Jam 7.15. Moni mo gadi? Moni mo di? Oh iya. Saya lanjut. Jadi, iyaro sitongenna okki lalenna agama kan begitu, Pak. Iyami mega makkokkoe tau pake istilah sunnah dengan bid'ah. Na iya ko bid'ah napake tauwe, cappa'na iya tu kan neraka. Iya na mega pappangewangi tehe. Na de to sisala sellengnge, Pak, ko iya hukum e ipake, iyami ko bid'ah ipake, pappangewangi matteru. Apa iya na tannia sunnah bid'ah. Iya ko bid'ah, cappa'na neraka. Kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar. Kan makkiro. Jadi iya ko makkedani tu bid'ah, napodangi kada isa neraka ko. Ita coba ni gare pake ye wajib, makruh, mubah, sunnah dengan haram. Iya banna tapake lima he, de nappangewa tu tauwe. Ita gare. Iyana tu ampai tau panrita riolo Imam Syafi'i, Imam Malik, de nengka nasiharangeng, de nengka berbeda pendapat, tapi hanya karena tataran makkiro engka lebih utama. Iyopo makkokkoe na berbeda pendapat, pada ko de na pada-pada selleng. Ciddi Korea Utara, ciddi Korea Selatan. Dena me maccori cara mana, iya na dena tania gurunna, dena melo. Banyak itu, nasaba nanggai makkada sunnah, ustaz sunnah dengan ustaz bid'ah. Iya ko makkadani bid'ah berarti ko to monro, ko tu to tamami ranaka, ko yang kalingi cara mana, to made bawana. Nasaba iya napake he. Coba kita kembali ke hukum. Na iya tona mega mubba makkokkoe, Pak. Mega. Iya tu iya, Pak, dena malampe daleleku. Dena malampe, engka tu yaseng pengalaman, engka to yaseng pakkita mata, engka to yaseng penilaian. Okko matitu agamae massanre okko akkaleng, dena wedding sisale tu akkalengnge. Tette. Demi nawedding yakkalengi agamae. Iya ti apa marippa, de ko engka tau tanaika makkada, "Magi je, Ustaz? Toli gurutta mo pataccori makkadaka." Namagampang ji iya daleleku. Makkada gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle he. Gurutta Kiai Haji Sanusi Baco, gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf, gurutta Malik Belawa, gurutta Khalifah Baja. Iya tau panriteka walli maneng. Walli. Apa iya tu walli nampak karamanya, dena tassubu. Engka karamanya. Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, walli. Aga jama-jamanna wettunna tu mammaulu. mammeraja, mabbarasanji, mabbaca doa salama, mabbaca doa wariala. Najama maneng. Naiya kene bid'ah iyaro jama-jamangnge, berarti iyaro gurutta ilaknat ko Puang Allah Ta'ala. Tapi magi nancaji walli? Berarti anu napuji Puang Allah Ta'ala siba nabitta iyaro, apa nakka mancaji walli na najama ero jama-jamangnge. Nengka tau makkokkoe naseng bid'ah iyaro, tama ranaka teko najamai. Mammaulu'e, mabbarasanji. Magi je pe gurutta ro na mammaulu mabbarasanji, maje pe nancaji walli. Berarti iyaro najamai napuji Puang Allah Ta'ala siba nabitta. Apa nakka mancaji walli, na deni akka mancaji walli teko de na makanja. Tapi tabali'ni gare. Tabali'ni gare. Sappa tosi gare gurunna iyaro toli mappasala ero. Engkaga mancaji walli? Nappaka makkada idi mani timbangi kega meta acciori. Iyaga manessae mancaji walli, acciori salompena. Atau iya padena manessa, makkeda natuli engka je pendapat napassu, makko memang, Pak. Engka tau makkokkoe iya metomi tu jamanna. Pada tu anunna As-Zaitun, manessani menre makkokkoe. Apa engka tu tau laicuci otakna. Polengi contoh, engka tau mabbalu manu, lo pasae, bawa manu, lo pasae. Nateppa engka tau makkutanai kada siaga ellinna iti'mu, nasa, "Ah, tennia iti, manu'mi." Sisenna pole sisiddi nasa, "Siaga ellinna iti'mu?" Nasa, "Tennia iti, manu'mi." Sisenna kasi tau pole nasa, "Siaga ellinna iti'mu?" Mammulani tu bingung naseng, "Iti tonga je kapa iye?" Patelluni tau makkada iti. Pole sisiddi nasa, "Siaga ellinna iti'mu?" Maccio toni nasa, "Siano ellinna iti'e." Apa nasa iyaro sala, apa makkada maneng hata iti. Iya na mega makkokkoe nacuci otakna tae. Pole ciddi nasa sala iya, pole sisiddi sala iya, pole siddi sala iya. Idi na makkada beje sala tongang ijero. Padahal anu tuju yakkatenni. Makkedasi, iya cocok e. Magampang, Pak. Engka, walengi contoh. Engka tau lao manontong paggolo 10 sibawa. Engka ciddi lao mallaporo ko polisie, makkeda teddengi sibawakku. Makkedai polisie, "Siaga ko siba?" Asa, "10 ka." Makkeda kero serae, makkeda teddengi. Makkeda polisie, "Tennai, tennia alena teddeng, iko teddeng. Apa cadiddimmu miatu e? Aserai tauwe." Bettuangenna aga? Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, gurutta Malik Belawa, gurutta Khalifah Baja, gurutta Saada Sengkang, gurutta Kiai Haji, gurutta Senur Makassar. Magi nasapaka maneng iya tau banrite jamai iya jama-jamangnge. Magi nengka pole kalompo ciddi tako pasalai, maneng kero meta accuri. Itu kere. Okko mati ya mala dasar, dena mega dalele. Ya, Pak, iya ko aya ibacangi mappangewa mopi. Iya tapake dasar. Iya tu ya, Pak, de ulette tu. Makkeda gurutta Kiai Muing, namo aju kau-kau mi muakkatenni, nakko engka muakkatenniangemmu. Nengka tu salompena tau panrita he acciori, makkeda tennia je tau panrita he acciori nabitta mi, manengka je manessa, naiya tau panrita he haddesa nabaca, 100 tau nattama ranaka, ciddi mi tau taidi tama ranaka. Itu kan makkiro. Ini yang anukan. Jadi itu kuncinya, Pak. Makanya saya wasiatkan kita, gurutta, Profesor Doktor Farid Wajedi kan sering membawakan materi. Iya, itu gurutta. Silsilah keulamaan itu kan tidak lepas. Sanad keulamaan. Manessa tu sanad ilmunna. Iya ro. Memang maddupa-dupa pendapat e, tapi kan manessa. Iya mi tia upake, Pak. Dena malampe bacaku. Ya ko makkeda kega muaccuri, makkeda iyaro salama. Dena na manessa ti. Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle. Saya ketemu langsung dengan gurutta Kiai Haji Fathuddin Sukara. Alena pasurui wettunna mate. Saya dikasih tahu. Situdangenga okko pesantrengnge napodangnga. Kada iya tu gurutta na walli tu. Iya ko takkoloko Juppandang leppa lalo ko siaraiwi. Makkedaka aganna itanrei wakke nasa iya tu pasurui. Wettunna upalenna okko ilalenna kalebbongnge, uwukka kaing kapangnge, de tu gaga ise'na. Apa mi laleng, deni gaga taunna. Kada iya tu gurutta langsung yala. Gurutta Kaji Patudding, karena memang dia wasiatkan, makkada ko pole mate-mate ku baja sangadie nengka Kaji Patudding alena musuro passuruka. Dan betul dia yang masukkan ke dalam lahat. Biasa waktu tenang, napodanga, nakkada walli tu na gurutta. De na mungkin, de luar biasanya gurutta itu. Karamahnya itu nampak. Dan dia cerita, Pak, nasaba saya lihat langsung. De musiruntu gurutta. Sumur yang ada di Siwa itu, di Jamiatul Khairiyah, monrina masigi na pasae. Engka koro buju namiccui gurutta, macinno waena. Padahal iyanaro bung malucca na mapejje waena. Namiccuimi gurutta, siwenni berubah, okko maneng ro telo malo wae. Miccu putena mi to panrita. Saya ketemu muridnya gurutta di Kendari. Aga napodangnga. Iya ko bukkai kitta ero nalenga gurutta usurena surangnge mappagguruangngi, iya ko bukkai kitta engka tu gurutta tu dayolo. Alena bacangnga, iya mana napaja malao lisu gurutta tamma to mani kitta. Ini muridnya yang ketemu langsung dengan beliau. Itu tau panrita, Pak, makkotu. Gurutta itu kan sesungguhnya wali Allah itu kan tidak mati. Iya na nasubbu tauwe he. Ini penting. Makanya saya wasiatkan tapakanjaki akkatenniangetta. Na makanja tu idi, masa idi tau Pangkeppe macawe, Mangkoso macawe, Juppandang degaga tonroi tau panrita. Itu saja kunci kita. Ulama itu pewaris para nabi. Na manessa, iya ko tau panrita riolo, iya tau panrita bangsa naku, na kata dia tau panrita, hutaba ma, paccarama ma. Iya tu ampai kong kame pasang kiai kada jalalo mpaddake kiai, de nadake bawang iya tu kiai. Iya ko gurutta bangsana Profesor Doktor Farid Wajadi, itu memang ada gurutta. Kiai itu. Itu menyandang itu. Iya ko iya, Pak. Tennia kiai, engka makkeda aja lalo. Kenapa? Karena kapasitas ilmu itu ndak boleh. Itu ulama-ulama kita. Iya, idi bangsanata paccarama mi. Ko makkedani ustaz namu iya tu matana toh. Ini penting. Makanya saya wasiatkan. Ini kita itu dalam agama mengikuti saja itu pendapat ulama kita yang dia ambil dari. Karena dia nanti berani tafsirkan hadis saya. Ndak berani. Kemudian engka to penting usampaikan cedde ko masalah na karobaewe. Makkeda iyaro engka tu tau makkaroba, Pak, napasisellei alena. Dia baku tukar dengan istrinya. Biasa makkeda iya taungnge, iya makkaroba. Tau pemeng, beneku. Ada yang menganggap itu nasar. Napatama tinja iyaro. Nah, itu jadi masuk nasar. Tetap dia wajib berkurban itu. Kemudian, engka to biasa masalah. Makkeda aga hukumna ko depa napura yakikai nakkaroba? Ada juga ini. Depa napura yakikai ti makkaroba. Maga memang ije nangka de tapa nayakikai aleta. Biasa kan? Tidak ada kaitannya kurban dengan akikah. Tidak ada. Kurban tetap kurban, akikah tetap akikah. Cuma engka mi tau makalasi, melo iciceng mi maggere, na dua napatama. Iya mi rompai nakutanang. Maga ko makkaroba ka, oh, hakikai toni aleku. Engka tau panrita makkeda boleh. Karena untuk sunnah boleh digandengkan. Oke. Boleh digandeng. Padahal degaga kaitanna, iya ko akikah sebenarnya melepaskan gadaian. Apa iya tu teko jaji tergadai. Makanya ko ihakikaiwi melepaskan gadaian. Makkatenni tu teko jajiwi. Yakikai aleta supaya leppaki pole akkatenniangengnge. Iyanatu nakkeda iyapa nasukku nala pahalana, lolongeng syafaat pahala tauwe narekko pura yakikai. Iyako deni yakikai, de nalolongeng. Iyanatu nangka tau namo mate, biasa to yakikai, tapi istilahnya mattampung. Tannia akikah senna ko mate, mattampung mani. Makanya ko engka tau mate na de napura yakikai, tatampungi. Tapi iyako manessai pura yakikai, aja na tatampungi. Cukup dikurbankan saja ko meki makkarobang. Iya, itu kuncinya. Jadi, itu yang syarat-syarat yang, kemudian maggere. Jadi biasa imangnge mi maggere di. Oh iya, alhamdulillah. Iya ridi Pu Imang, alli memenni bangkung paggere. Alliki bangkung. Aja na iya tu bangkung, bangkung nabalu e tauwe koe pera. kikkiri aja. Engka tu ibalu, banyak itu. Itu napake Ara'e maggere unta. Engka 2,5 juta, engka to 7 juta. Iye. Iya ko Damaskus, 7 juta ko tanru e tu mammesseng. Iya ko Epdik, engka tu, mega tu merekna, Pak. Epdik, Boller K1110 itu Jerman semua itu. Tramontina itu Brasil. Cap garpu, kato tu. Tapi memang golok sembeli asenna, dega wanuanna. Padami pisoe, panjangnya itu 30 senti. 30 mingka to 40 senti, 30 sera. Tapi patattau tapake maggere, de patasai. Saya beli itu sudah 3 tahun yang lalu. Patattaunni. Nappai ciceng nasa gurutta Doktor K. Muda Malitiba. Nasaba alena suro melliang pura itu Epdik. Epdik Jerman. Bangkung memang to jaji pole paberre zero karbon. Jadi, iya ko ipake maggere, iya ko yakkatenni ka plastik pangulunna. Iya ko iparapa'mu iya ko allonna sapingnge ni radda nappa igetteng, langsung nadapi bukunna tu. Ciceng mi getteng. Itu lebih tajam dari silet. 40 sapi tagere de patasai. Kecuali talleppoang yukko bukue nawedding mattarette cedde matanna. Tapi serre memang to tu ko ipake. Itu lebih tajam dari silet. Itu sampai 4 tahun dipakai namo de tasai. Karena tidak pengaruh dengan darah. Nasaba dia zero karbon. Bangku paggere memang to, iya tu napake Ara'e maggere. Iya ko yasai di honing saja, tania batu ipake. Katu mallibu pappadami kikkiri'e. Iya tasorong iya katellu menre tagettang no akatellu, nappa tassaulareng okko sulara lepisse, tapake 3 taung iya tu depa makunru. Itu tajamnya itu barang. Empai masoli ellinna. Bangku paggere metto. Jadi Epdik, Tramontina, Boller K1110 itu Jerman semua itu. Kalau Tramontina itu Brasil. Engka ko bolae ro biasa welli upake ya, siattaunni upake, Pak. Maka nyamai pake maggere. Maringeng. Yo pui di bangkunna imatta maderri sigari gisinna. Tallima mi sapi rewa simmasai. Iya. Iya, ku ero padami piso, padami piso dapurangnge, tapi tajam sekali. Iya. Iya ko iya, aja na Pu Imam melliwi. Masigi e tasuro melli. Inventaris masjid, tapi imangnge parakaiwi. Apa iya ko saro gerena mi melo napake de nagenna. Patattaungi maggere de naleppa. Upasangi. Jadi masigi e namelli, masigi e. Manyameng mo tu, Pak. Engka tu okko Shopee. Tabukka bani okko Shopee, Epdik, Epdik Jerman. Jadi tabukka okko Shopee, Epdik Jerman. Nappa tasappa engka tu mallempu, engka majjekko. Majjekko cedde, iya ke tu majjekko manyameng. Cuma engka to poji pake mallempu e, pake mallempu e de natappa solla. Tapi perlu ki hati-hati memang, nasaba tajam sekali. Taro ladde. Iya ko kertasa lai patatto nappa lai pako langsung pu itu. Saking tajamnya itu. Jadi itu Epdik namanya itu. Kalau paggere memang to napake Ara'e maggere. Pake Ara'e maggere unta sellu bami ku yawana napake cicemmi. Itu memang satu kali tarik kalau kita pintar pakai. Iya. Tajam sekali itu. Saya kira iya na upangolongengi, jadi tentang masalah karoba, usahakangngi taggangkuliangengngi. De to tu gaga, ke. De tu gaga pole siaga eganna wita ibadah napparentangnge Puang Allah Ta'ala. Iya ko meloki makkalessiang pahala, makurang mo dapi ikarobae. Apa makkedai Nabitta, iya ko nagere itu paggere karobae binatang kurbannya, depa nalettu darana okko tanae, lettu ni appalanna. Sijakka belana dara mitti, yoloi lettu pahala lai yase, naiya dara mitti lettu ko tanae. Iyanatu ampai tau panritae nasuroki, ko meloki makkaroba disunnahkan hadir melihat pada saat disembelih. Aja na melo pa mabbage daging te nappaki muba. Tettongi okko yolona. Ko engkani sapingnge melo igere, tettongi okko yolona. Iyako napalenna nika sunnana tu, yalai pisoe, nipalenna okko yawana allo. Mega to hukum ilalenna. Narimakkuannanaro, saya akan menyampaikan beberapa penjelasan ulama berdasarkan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan berbagai macam penjelasan ulama berkaitan tentang masalah karoba. Pertama, hukum pelaksanaan ibadah kurban dari semua ulama yang empat mazhab, engka ciddi tau panrita, yakni Imam Abu Hanifah, menganggap kurban itu adalah wajib. Jadi, untuk Imam Malik, Imam Syafi'i, dan Ahmad bin Hambal itu sepakat mengatakan sunnah muakkadah. Kecuali nasar, itu menjadi wajib. Tapi hukum dasarna karobae adalah sunnah muakkadah. Tapi Imam Abu Hanifah mengatakan wajib. Nasaba berdasarkan kepada ayat Al-Quran. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar, fasalli lirabbika wanhar, inna syani'aka huwal abtar. De nawedding isalahkan Abu Hanifah narekko nangga'i karobae waji, karena belum ada pembukuan hadis di masa Imam Abu Hanifah. Iyaro Abu Hanifah okkoi Irak jaji taung 80 Hijrah, berarti 70 taung matena Nabitta najaji okko Irak. Mabela pole Madinah. Na depa gaga kitta haddesa yoki wettunna jaji Abu Hanifah. Imam Malik manatu moki kitta haddesa yang disebut dengan Al-Muwatta Malik. Jadi Imam Malik itu tahun 90 Hijrah. Imonrinna iyaro Imam Syafi'i, imonrinna Ahmad bin Hambal. Tahun 196 Hijrah nappai jaji Imam Bukhari. Tahun 202 nappa jaji Imam Muslim. Jadi iya Imam Abu Hanifah sibawa Imam Bukhari Muslim lebbi 100 taung sisalana umuru'na. Macoai Abu Hanifah. Jadi de nawedding isalahkan Abu Hanifah narekko nangga'i waji, nasaba depa gaga pembukuan hadis wettuero. De naruntui haddesa'na. Sehingga pendapatna Imam Malik, Imam Syafi'i, Imam Ahmad bin Hambal sepakat mengatakan iyaro karobae sunnah muakkadah. Iyana riaseng jumhur ulama. Iyanaro yacciori tau panrita megaero. Nasaba memang Nabitta sunnahkan pelaksanaan kurban. Kecuali nanti masuk pada nasar, tinja. Itu sudah wajib. Pa iyatu karoba tinja'e mancaji waji. Iyatona tu ampai Imam Syafi'i dengan Ahmad bin Hambal tidak membolehkan dimakan daging kurban narekko nasar untuk tau makkarobae. Jadi, iyako mattinja'ki takkaroba, de nawedding tanre daginna, mesti tabbagiang maneng. Kega yaseng tinja, nasar, makkie. Iyako engka tau makkada, iyako taralai memang balu bola. Iyako taralai bolaku matu, meka makkaroba. Nasar itu atau niat? Nasar. Atau makkedai, iyako utarima mui gajikku matu, meka makkaroba. Nasar itu atau niat? Iyako taralai otoku, meka makkaroba. Niat atau nasar? Untuk bedakangi, iyako niat itu berbentuk doa. Harapan. Tapi iya ko nasar menukar ibadah dengan rezeki. Sisala itu. Iya ko makkedaki, iya ko taralamui bolaku maka meka makkaroba. Itu niat. Tapi iya ko makkedaki, iya ko nellimui te bolaku 400 juta, makkarobaka, tinja iya tu. Jadi menukar. Jadi iya ko nelli te 399 juta, de nakkaroba, pakkurangi 1 juta. Kan begitu. Iyanatu ampai Nabitta nalarangngi umma'na banyak bernasar. Natteangngi Nabitta mega tinja tauwe. Jaji de tu napoji Nabitta tau magala'e mattinja. Nasaba magai makkada onronna tau sekke'e makkasiwiang. Iya ko lulusi anakku mappuasaka, iya ko de nalulusi de nappuasa. Gitu, jadi seperti itu. Sehingga boleh dibolehkan ya. Jadi aja tasalah paham. Dibolehkan nasar, tapi dilarang banyak bernasar. Iya. Jadi laipalaba yasengnge tinja, demi nawedding cede-cede matinja, cede-cede matinja. Apa tau makkotu? Iyana malasa-lasa tappa matinja. Naseng ko madising moka de tau mate tellu mappuasaka tellungesso. Mitau ladde mana mate. Kata begitu. Jadi, nah, kemudian iyaro nak nasar itu tidak boleh. Engka cedde masalah. Dalam masalah kurban ini, engka tau panrita makkeda kega karoba termasuk selain nasar tadi, engka ciddi karoba menjadi perdebatan. Kurban yang diniatkan pahalanya atau ditujukan untuk orang yang meninggal. Makkeda weddigga makkaroba tauwe atas nama orang yang sudah meninggal. Iya ko ibukkai kitta'na Imam Syafi'i, napalaba yakkarobang untuk atas nama orang yang meninggal, asenna tau matewe ipatama salama wettunna tuo pernah dia berwasiat untuk dikorbankan walaupun meninggal. Ini yang mutlak. Jadi kita ambil dulu dari situ dasar utamanya. Jadi makkeda Imam Syafi'i, pangulutta Imam Syafi'i, narekko engka tau wettunna tuo okko lino, biasa toli makkarobaro. Nappa biasai nawasiatkan, makkeda, "Iya ko iya maninggal atau pole mate-mateku baja sangadie, natakko makkarobako nak nengkamo masagena akkarobangnga, maka mutlak kurbannya sampai." Itu karena wasiat. Tapi kalau tidak pernah berwasiat, tak bagi dua pendapat. Engka makkada, yang penting selama hidupnya tidak pernah tidak berkurban, maka itu sudah menjadi wasiat. Tapi iya ko mappettu-pettumui makkaroba, tidak usah, kalau sebaiknya namanya orang hidup yang dimasukkan, niatkan saja pahalanya untuk orang yang meninggal. Jadi engka dua laleng. Tania asenna tau mate ipatama, asenna tau tuwe, tapi dia niatkan untuk orang yang meninggal. Ya, istilahnya sedekah kurban. Makkada weddigga, ada yang membolehkan. Tapi engka tau makkada tidak, mappangewan itu. Makkada kega na yacciori idi mani bawang. Iya ko makkadaki meka macciori iyaro palabaengngi, silahkan. Nasaba engka kaidana, al-mukhti'u fi al-ijtihadi lahu ajrun. Iya ko seorang mujtahid mengambil ketetapan hukum, natakko salah, lolongengngi ciddi appalang. Iya ko tujui, lolongengngi dua. Nah, tapi mujtahid pa, tau panrita pa. Iya ko tania tau panrita, aja bawanna. Gitu. Makanya saya itu ceramah, Bapak Ibu sekalian, tidak pernah menggunakan pendapat pribadi. Selalu berpatokan kepada ulama-ulama mazhab yang diakui. Nasaba magai, saya tidak punya kapasitas berpendapat. Nasaba ilmu agama tidak cukup. Jadi, iya ria mappalette ma. Iya ko ki warkope pengantara kopi mi. Itu, saya itu pengantar pendapat ulama. Lebih aman iko makkiro, Pak. Magai, iya matu ko itanaika ko sorimonri makkada manengka iya mupake, saya cukup mengatakan, tanai Imanta Syafi'i. Alena makkada. Selesaina iya. Itu. Iyo pokok iya passu pendapat, iya namatu isessa. Makkada macigau to iya passu pendapat de nappu iya. Itu jadi masalah. Nah, ini yang banyak sekarang. Menurut saya, menurut saya itu yang fatal, Pak. Agama ini punya, ada yang punya Allah dan Rasulnya dan diwariskan ke ulama. Kalau belum kapasitas ulama, jangan berani berfatwa. Imam Bukhari dan Imam Muslim. Imam Bukhari meriwayatkan kurang lebih 7.000 hadis. Imam Muslim meriwayatkan kurang lebih 9.000 hadis. Tapi dua orang ini tidak berani berfatwa, sehingga dia mengikuti mazhabnya Syafi'i. Ketika ditanya Abu Hanifah, berapa hadis yang dikuasai baru bisa berfatwa? Dia mengatakan minimal 500.000 hadis Nabi baru bisa berfatwa. Jadi, ya kui passiddi haddese'na Imam Bukhari siba Imam Muslim, berarti 106.000 haddese'. Depa nawedding berfatwa ko sigaru haddese'e. Nasaba 500 pa sebbu haddese', nappa wedding berfatwa tauwe. Makanya ko engka tau makkeda, "Ikuti Bukhari Muslim, tidak usah ikuti Syafi'i," makkeda gurutta, tau sigilingan na otakna itu. Apa Imam Bukhari siba Imam Muslim bermazhab Syafi'i. Nah, ini yang harus kita tahu. Jadi, aja takkeda kembali ke Bukhari Muslim, tidak usah bermazhab Syafi'i. Wah, itu je fatal itu. Nasaba de nissengi sejarah. Nah, kemudian, karoba. Iya ko bembe sitaung lebbi. Iya ko domba 6 bulan. Tapi de to gaga domba ko di, bembe mi. Iya ko saping 2 taung lebbi. Berarti memasuki tahun ketiga. Tapi makkeda de apa nirisseng umuru'na, Ustaz? Na dega tanggal lahirna? Itu. Makkedai tau panrita pappikkie kontemporer na makkokkoe. Tennia je umuru'na mancaji dasar. Tennia umuru'na, rajannami. Engkana ro, engkana pendapat madimonre. Jadi, engka tu makkeda tanru'na yukkuru, ya ko malampe i tanru'na, artinya yang panjang tanduknya itu maconi. Tapi engka sapi maponco mi tanru'na. Tapi maraja, sehingga ulama mengatakan yang kontemporer bukan berpatokan ke umur, itai loppona. Yang paling besar itu yang paling bagus. Nah, itu. Tak bagi ni pendapatku. Kan iyaro biasa, iya ko makkedani umuru, tapi ada yang terikat. Mesti kalau bembe 2 tahun pa. Artinya 2 tahun, 1 tahun, 1 bulan itu sudah 2 tahun. Artinya memasuki tahun kedua. Makanya makkedai itu umuru'na Nabitta 63 taung. Padahal sitonganna 62 tahun, 2 bulan, 22 hari. Tapi magi nakkeda 63, nasaba sudah memasuki tahun ke-63. Pada niona. Makkeda iyaro sapingnge 3 tauppa, artinya 2 tahun 1 minggu itu sudah 3 tahun. Karena memasuki tahun ketiga. Makkiro. Jadi yang penting lebbi 2 taung, makkeda marejjing apa rissa ko bembe, Ustaz, engka makkeda paressai tanru'na, yako malletta i tanru'na berarti 2 taung ni. Isinna, yako maccaca i siwali, mappalu siwali berarti 2 tahun. Atau kanukunna, yako mappalu ni cappa'na dena na macinno maccaca berarti sudah 2 tahun. Itu. Engka to sapi makkeda iya na denna na isinna remonre to gatu ko to mita sapi na tu diparessa maneng isinna. Sa siatu patok, makkeda to panrita, ita bawanni marajae na malampe-lampe tanru'na, na sukku, iyanaro muala. Kamagampang mui runtu'na to. Engkami sara'na. Nomoro siddi, tennia tanru'e pokok makkeda malampe tanru'na, macoa, tapi madoko, masalah iyatu. Tidak boleh. Mega to tu tau marajaewa, nasa de to je na madoko, Ustaz, madoko-doko mi. Makkeda to panrita, aganna itanrei saping madokoe. Engka standarna. Iyako iyaro tujunna tulangnge berubah warnana bulunna. Jadi iyatu bulu sapingnge misalnya bolongngi, iya narekko tujunna tulang rusuknya massedda, nappa berubah warnana bulu-bulu koro mannennungeng ko bukue, berarti anu madoko iyatu. Engka tau makkeda magampang. Iya ko limai tau tetto na tellu makkeda madoko, dua makkeda de, aja na madoko iyatu. Nappa itiro risseng memenni. Nah, itu. Satu, kurus itu ndak boleh. Yang kedua, cacat. Iya cacat e patang rupa. Engka tau makkeda pitu. Keppang, itu ndak boleh. Yang kedua, pokki, ekornya patah. Yang ketiga, buta. Itu ndak boleh. Yang keempat, tanduknya, polo tandukna. Yang kelima, mancaji perdebatan. Iya purai iteddo. Dilubangi hidungnya. Engka makkeda tidak boleh, engka makkeda boleh. Nasaba dilubangi hidungnya itu dalam menjinakkan. Jadi bukan untuk cacat, tapi makkedai sebbo gainge'na wettunna jaji. Kada de, kada cacat tu pale. Ya kan begitu? Ya, itu. Engka napalaba bahkan bagus. Nasa Nabitta yang sudah dikebiri, sapi pura ilasa, boleh. Boleh. Bahkan Rasulullah mengatakan dagingnya empuk. Marommo dagingna tu sapi pura ilasa. Dibolehkan itu. Kemudian, engka cedde masalah koe. Dua aga-aga, nomoro siddi pura ica. Masalah tia tu. Dengan iyaro na itaddo ero, itu juga bermasalah. Iya ko iya salama engka dena pura taddo iyaro tasappa. Nasaba iyaro sebbo, ko pura ica kan makkeda dena caca, tanrami, tanda to. Ah, sehingga dibolehkan. Jadi ini yang menjadi dasar ulama sehingga berbeda pendapat. Tapi kalau saya ambil yang paling aman, tasappai jolo iyaro sukku e, kecuali acappureng sapingi nappaki lette. Nah, makkiro. Manessani to. Kemudian jumlah Imam Malik, wah, iya, Imam Malik jolo, iya jo marejjingnge. Imam Malik siddi sapi, siddi tau. Siddi bembe, siddi tau. Siddi unta, siddi tau. Siddi domba, siddi tau. Dena essa karobae narekko ciddi sapi, pitu bembe. Pendapatna Imam Malik. Aga sana ciddi sapi pitu tau, de nessa. Ana, ciddi sapi pitu tau, de nessa menurut Imam Malik. Jadi, iya ko ciddi sapi, ciddi tomi tau natuju. De nawedding pitu ki tama. Ko Imam Malik. Imam Tasyafi, Imam Abu Hanifah, Ahmad bin Hambal itu mengatakan bahwa satu ekor sapi bisa masuk tujuh nama. Wedding tama pitu aseng. Tapi engka sitau pasigarui, Pak. Makie. Asenna tama. Misalna Muhammad Yusuf. Napaccioti bainena. Napaccioti anakna. Tapi de nateppui asenna. Makkadami. Kurban ini untukku, istri dan anak-anakku. Jaji dena teppi asenna, alena mittama, makkedai to panrita pappikkie, iyako mupatamai asemmu, berarti kau mendapatkan, sudah melaksanakan kurban sunnah kifayah, sunnah ain, sunnah aini. Untuk istri dan anak-anakmu ketika kau ikutkan, maka dia mendapatkan sunnah kifayah namanya. Tapahang ya? Magai, kenri mala dasar. Nabitta ko makkarobai, tak dua bembe nagere. Yang pertama dia mengatakan, "Kambing ini saya kurbankan untuk diriku, istri, dan anak-anakku." Satu. Yang kedua, dia mengatakan, "Kambing ini saya kurbankan untuk seluruh umatku yang tidak mampu berkurban." Iyana mancaji dasar e, diri untukku, istri dan anak-anakku. Naciddimi bembe. Siaga tau tama iyaro? Nabitta. Tambah siaga bainena? Tambah siaga anakna? Iyanatu nengka pendapat makkada, wedding ciddi bembe 10 tau, tapi dena 10 aseng, 10 tau maccio, nasaba ciddimi aseng. Barakna maggere bembe ka ciddi bembe welli, uniakangi makkada karoba untukku, istri dan anak-anakku. Tapi saya dapatkan pahala kurban sunnah ain dan istri anak hanya dapat pahala sunnah kifayah namanya. Nah, paham ya? Iya ko mampui beneta, anakta paccio maneng. Tapatamai aseng. Tasuroi makkamaja. Kenapa? Kurban ini penting, Pak. Marejji toje to, Pak, tau mampu e mi suro, ya ko de to na mampu, de to. Makkada kega na yaseng mampu makkaroba, iya genna e dina napake makkaroba. Nasa deje na genna diku, Ustaz, tapi engka dina ko bangnge. De napassui. Ini penting. Jadi usahakan taggangkulleangengi berkurban. Kega waktu penyembelihan paling bagus? Penyembelihan kurban yang paling bagus setelah khatib selesai di khutbah Idul Adha. Walaupun boleh disembelih sebelum khatib duduk turun dari mimbar ketika sudah masuk waktu duha. Tapi Rasulullah mengatakan dalam hadis yang sahih, afdalnya ibadah kurban adalah sempurnanya setelah selesai khutbah Idul Adha. Makanya polepi tu makkaroba tainappa maggere. Aga sana polepi makkatobba alleppere purapi malleppe nappaki maggere. Itu yang paling bagus, paling aman. Tapi engka penting tau sampaikangi. Engka biasa uruntu makkaroba, ciddi sapi nelli, siddi sikola. Kurban patungan naseng alena. Makkada SMA 1, misalna, SMA 1 Sigeri, satu ekor sapi. Itu tidak sah untuk kurban, tapi sembelihannya adalah untuk sedekah. Jadi iyaro aja natattengi nagere, de namariga nagere. Tapi sembelihannya bukan kurban, hanya sembelihan sedekah. Lolongengngi appalang, tania appalang karoba, tapi appalang passidekkami. Nah, tapahang ya? Engka tokko iriang lea-lea to. Pak Bupati massumbang saping, tapi nassarani bupatie. Sisenna maggere panitia masigi, asenna Pak Bupati napatama, kadaka makkunru ladde to iye. Aga nalo mupatama asenna natania selleng. Pasappani okko tu sellengnge mupatamai asenna. Begitu. Itu. Tapi yang paling bagus itu, Pak, kalau kita berkurban, bisa mengikutkan orang, tapaccioi tauwe, supaya kita bisa mendapatkan pahala kurban 10 kali lipat. Barakna tapaccioi tauwe ciddi kan, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Yako pigau ko ciddi deceng, napalleppi Puang Allah Ta'ala 10. Makanya sebenarnya itu kalau ada orang tidak mampu, kita ikutkan dia, aja natapakkamaja'i. Makkada upaccioko makkaroba. Nasaba engka sapikku siddi, na tellu ma sibawa. Sappaki tau keluargata wedding tapatamai de nakkamaja. Kita dapatkan pahala kurban, yako lima tapatama, 5 kali 10 berarti kita terhitung 50 tahun berkurban. Iyana riaseng umuru maponco tapi mabbarakka. Ini yang ini mani, yopo makkeda meka messang iya, messang ni. Ah, itu. Kemudian, pembagian daging kurban. Jolo, niga sunna, niga suro gerei karobae. Yang paling afdal adalah yang berkurban. Tania imangnge, tania. Aja takkada sunnah imam sembelih kurban. Ndak. Yang sunnah adalah yang berkurban. Tapi masalahna, maderrimi tau maggere. Ah, diserahkanlah kepada imam biasa sebagai penanggung jawab atau panitia. Padahal afdalna, idi gere sapi karobata. Afdalnya, tinra bawani pisona imangnge. Karena memang ku mujolo upake maggere. Engka masalah. Biasa ko maggere karobai tauwe, engka istilah muba. Nasettawana paggere'e ulunna. De'to nako kodi? Hah? Wah, masalah iya. Naharangengngi tau panrita maegae upah dalam penyembelihan kurban. Jadi, de' nawedding to makkeda tawana paggere'e. Karena dia jadi upah. Tapi beko carana, Ustaz, nameloki malengngi, aja takkeda tawana, akkeda banni, alengngi passidekka paggere'e. Aja na ulunna talengngi, siladda siatu mewai ko ulunna, juku khasna. Iyanatu nengka tau panrita makkeda, harangngi mala bagian paggere'e sebagai upah sembelihan dalam kurban. Jadi, de' nawedding yale daging mamata kedudukannya sebagai paggere, tapi wedding lolongeng passidekka kalau dia sebagai penyembelih. Jadi, aja na upah, aja na gaji, aja takkeda tawa gerena, akkadaki alengngi passidekka. Nasaba iya karobae tabbage tellu, sepertiga untuk yang berkurban, sepertiga untuk sedekah, dan sepertiga untuk hadiah kepada sahabat. Iyatu ampai tabbage tellu mitu ko karoba. De' tu kan makkeda fakir miskin anak yatim, ndak, dibagi tiga saja, sedekah, yang berkurban, dan hadiah. Iyaro hadiahe wedding tau sogi. Hadiah wedding non muslim, Nasrani, nasaba hadiah. Sepertiga untuk sedekah, itu yang boleh dikasih imam, pak jamaah, boleh dikasih. Tapi dibagi tiga, makanya, iya ko aserai kilo dagitta, ambil 3 kilo, kita bawa ke rumah, kita masak dan makan bersama keluarga, yang 3 kilo untuk sedekah, silahkan dibagikan dengan mentah, jangan dimasak, karena itu yang sunnah. Jaji aja tala manengngi taparewe'i tanasui makkeda purapi unasu nappa wabbageang, tidak. Kalau kurban, sunnahnya dibagikan mentah, bukan dibagikan dalam keadaan sudah dimasak. Tapi sepertiga mi wedding tala, kecuali kurban nasar, tinja, de' nawedding tala. Tabbageang maneng. Kalau Syafi'i itu. Tapahanni gangka iyaro. Engka mopa. Wedding ga ipabbenni dagingnge? Engka haddese'na Nabitta di awal berkurban dia larang. Tapi lama-kelamaan ketika banyak orang berkurban, Nabi sudah bolehkan. Artinya aga? Ulama melihat hadis itu dengan dua pendapat. Nomoro siddi, makkeda iya kokku itu kampongnge, mega tau butuh daging, na cedde'mi tau makkaroba, maka tidak boleh bermalam daging, mesti diserahkan semua. Artinya, de' nawedding pabbenni dagingnge, de' nawedding ipijja. Tapi iya ko mega mui tau makkaroba, pendapat kedua, kalau banyak orang yang berkurban, boleh kita simpang sampai 1 tahun pun boleh. Yang penting bagiatta mo. Sepertiga tadi. Nah, tapahan ya. Kemudian, penting tu ya. Iyaro idi ko to makkaroba, kebanyakan. Saya itu, Pak, kalau di pondok, tahun ini saya lihat sudah sembilan ekor sapi, ko pondok ero. Biasa yang saya diajarkan sama gurutta itu, makkeda passukkui siddi sapi na siddi tau. Oh, ini yang agak berat, Pak. Panitia yang kerepotan ini kalau ndak tahu. Jadi makkeda gurutta, passukkui siddi sapi mualengngi tassiddi tau. Kega yaseng? Iya ko purai igere sapingnge, naleggai te balulanna, langsung talegga apanna sebelah kanang, langsung tasesse daginna, tabage pitu memenni daging paha sebelah kanannya, langsung dibagi tujuh. Langsung itala, ibagi pitu. Iya ko lega si paha sebelah kiri, bagi tujuh lagi dagingnya. Kaki depannya diambil dagingnya, bagi tujuh lagi. Hatinya dibagi tujuh, juku hasna ibagi pitu, jamela'na ibagi pitu maneng. Sehingga dalam setiap bagian itu sempurna utuh anggota tubuh sapi dia dapatkan dagingnya. Iyami marejji-rejji di, apa mega tu paggere karoba napasilappo bami daginna nappa natimbang. Naseng 700 siaga senna, 100 kilo. Misalnya makkomiro. Nabage pitu ni, engka na mammassa mala daging pang, engka na mammassa mala juku has, engka to nalolong jamela. Yopo narekko ibage pitu memangngi daging panna, sebelah kiri, laitala memang ni pitu, yala siro sebelah kanan ibage pitu si, berarti sempurna semua anggota tubuh sapi dimiliki oleh setiap satu bagian. Iyanaro sukkuro. Iyanatu nakkeda tau panritae, sapi sukku kammana karobang, na daging keppa nalolongeng. Nah. Saya kalau di pondok, Pak, pakai itu prinsip itu. Maka gampang. Balulanna sapingnge nattengngi Nabitta yala. Sunnahnya ditanam, ilemme'i. Yopu idi ibalu idi. Iya wita mabbalu engka palabai. Tapi yang penting tania tau makkarobai balui. Engka palabai. Misalnya Pak Jamae, pangapai istilahnya, palalle'e, akkada tawaku ya balulanna. Nai alena mebbalui, tapi sunnahnya sitongenna tu balulangnge ditanam. Itu kurban. Tapi ko nabalui tauwe makkeda pekkoni ko nabalui. Engka tau panrita palabai makkeda daripada lai lemma bawang masolang. Iya ku ibalui bermanfaat, lebih baik asas manfaatnya, balu bawanni. Tapi yang penting tania tau makkarobai balui, tau majjamaimi. Aja makkedai kada tamaki makkaroba kada lenga balulanna ya meka balui, de nawedding. Gitu. Iya ko tau mi balui pasanni ria. Makiro. Engka palabai, tapi iya ko tau matika, de nabalui. Nalebbireng lemme'i. Pada mitu ko to mahakeka, balulanna bembe'e sibawa bukunna iyatu ipake mahakeka, ipasibukkurengngi nappa itanam, supaya anak kita tidak patah tulangnya dan tidak rusak kulitnya. Tapi maderri marejjini makkero. Megani carai. Kemudian, iya karobae pae, kangkamo hari tasyrik. Maddupa-dupa mowi tata siddie kampong. Iyaro ko makkarobaki, istilahnya, gurutta makkeda, iyatu daging karobae sitongenna, ko purani yabbageangeng mamata, untuk kita keluarga, kalau kita mau simpang, itaroi metta gangka sitaung, de namarigaga. Tapi dengan syarat itu tadi, maega daging okko tu kampongnge. Iyami ko cedde'mi tau makkaroba, de nasiaga daging, aja lalo tataroi. Itu dilarang. Iyanatu nangka makkeda de nawedding naliweng tellumpenni okko bolae. Apa engka tau makkutana makkeda, "Wedding ga mabbenni daging karobae?" Laibici gurutta makkeda, "Tau sekke yadda je iyatu." Iyana, apa alena mi memmala manengngi. Ah, itu ndak boleh. Iya. Jadi upahangi. Kemudian, iya ko manessaki melo makkaroba, kalau sudah masuk bulan Zulhijjah, disunnahkan tidak menggunting rambut dan juga tidak memotong kuku. Jadi, iya natamana uleng Zulhijjah, 1 Zulhijjah, aja natakkellu. Ceppi, janggo, kanuku, ulue, aja. Disunnahkan, bukan diharamkan. Disunnahkan untuk tidak memotong rambut dan juga tidak memotong kuku. Magai alasanna Nabitta makkeda, "Sesungguhnya anggota tubuhmu itu menginginkan melihat kurbannya." Melo issaksikangngi karobana. Makkeda, "Wae, makaleleang apa Ustaz ko janggo elloro patoddo-toddo?" Sunnah mo. Iya ko balinna sunnah kan makruh. To? Iya ko ijamai sunnah, ditinggalkan berarti makruh. Nah, makkomiro, sibalikanna tu sunnah makruh. Mega apa tau makkokkoe sibalikanna sunnah bid'ah. Padahal makruh mi, tamaki masigi e, aje abio ta tapalai yolo, makruh karena sunnahnya kaki kanan. Iya ko massuki pole masigi e na aje atau tajolo tapassu, makerroi, nasaba yang sunnah kaki kiri dulu. Iya ko meloki matinro, ajenneki sunnah. Tapi iya ko de tajenne, makerroi. Manreki lima abiota tapake, makerroi. Nasaba sunnahnya tangan kanan. Ya, jadi sibalikenna tu ko deni pigau sunnah, makerroi asenna. Makruh. Yasengnge makruh, rogiki, de to madosa. De to madosa. Rogimi. Iyami ko harang, madosaki. Balinna waji e tu. Itu kena tama na wettu. Tette siaga na tama wettu, Pak? Ye? Jam? Jam 7.15. Moni mo gadi? Moni mo di? Oh iya. Saya lanjut. Jadi, iyaro sitongenna okki lalenna agama kan begitu, Pak. Iyami mega makkokkoe tau pake istilah sunnah dengan bid'ah. Na iya ko bid'ah napake tauwe, cappa'na iya tu kan neraka. Iya na mega pappangewangi tehe. Na de to sisala sellengnge, Pak, ko iya hukum e ipake, iyami ko bid'ah ipake, pappangewangi matteru. Apa iya na tannia sunnah bid'ah. Iya ko bid'ah, cappa'na neraka. Kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar. Kan makkiro. Jadi iya ko makkedani tu bid'ah, napodangi kada isa neraka ko. Ita coba ni gare pake ye wajib, makruh, mubah, sunnah dengan haram. Iya banna tapake lima he, de nappangewa tu tauwe. Ita gare. Iyanatu ampai tau panrita riolo Imam Syafi'i, Imam Malik, de nengka nasiharangeng, de nengka berbeda pendapat, tapi hanya karena tataran makkiro engka lebih utama. Iyopo makkokkoe na berbeda pendapat, pada ko de na pada-pada selleng. Ciddi Korea Utara, ciddi Korea Selatan. Dena me maccori cara mana, iya na dena tania gurunna, dena melo. Banyak itu, nasaba nanggai makkada sunnah, ustaz sunnah dengan ustaz bid'ah. Iya ko makkadani bid'ah berarti ko to monro, ko tu to tamami ranaka, ko yang kalingi cara mana, to made bawana. Nasaba iya napake he. Coba kita kembali ke hukum. Na iya tona mega mubba makkokkoe, Pak. Mega. Iya tu iya, Pak, dena malampe daleleku. Dena malampe, engka tu yaseng pengalaman, engka to yaseng pakkita mata, engka to yaseng penilaian. Okko matitu agamae massanre okko akkaleng, dena wedding sisale tu akkalengnge. Tette. Demi nawedding yakkalengi agamae. Iya tiap, Pak, marippa, de ko engka tau tanaika makkada, "Magi je, Ustaz? Toli gurutta mo pataccori makkadaka." Namagampang ji iya daleleku. Makkada gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle he. Gurutta Kiai Haji Sanusi Baco, gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf, gurutta Malik Belawa, gurutta Khalifah Baja. Iya tau panriteka walli maneng. Walli. Apa iya tu walli nampak karamanya, dena tassubbu. Engka karamanya. Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, walli. Aga jama-jamanna wettunna tu mammaulu, mammeraja, mabbarasanji, mabbaca doa salama, mabbaca doa wariala. Najama maneng. Naiya kene bid'ah iyaro jama-jamangnge, berarti iyaro gurutta ilaknat to ko Puang Allah Ta'ala. Tapi magi nancaji walli? Berarti anu napuji Puang Allah Ta'ala siba Nabitta iyaro, apa nakka mancaji walli na najama ero jama-jamangnge. Nengka tau makkokkoe naseng bid'ah iyaro, tama ranaka teko najamai. Mammaulu e, mabbarasanji. Magi je pe gurutta ro na mammaulu mabbarasanji, maje pe nancaji walli. Berarti iyaro najamai napoji Puang Allah Ta'ala siba Nabitta. Apa nakka mancaji walli, na deni akka mancaji walli teko de na makanja. Tapi tabali'ni gare. Tabali'ni gare. Sappa tosi gare gurunna iyaro toli mappasala ero. Engkaga mancaji walli? Nappaka makkada idi mani timbangi kega meta acciori. Iyaga manessae mancaji walli, acciori salompena. Atau iya padena manessae. Makkeda natuli engka je pendapat napassu, makko memang, Pak. Engka tau makkokkoe iya metomi tu jamanna. Pada tu anunna As-Zaitun, manessani menre makkokkoe. Apa engka tu tau laicuci otakna. Polengi contoh, engka tau mabbalu manu, lo pasae, bawa manu, lo pasae. Nateppa engka tau makkutanai kada siaga ellinna iti'mu, nasa, "Ah, tennia iti, manu'mi." Sisenna pole sisiddi nasa, "Siaga ellinna iti'mu?" Nasa, "Tennia iti, manu'mi." Sisenna kasi tau pole nasa, "Siaga ellinna iti'mu?" Mammulani tu bingung naseng, "Iti tonga je kapang iye?" Patelluni tau makkada iti. Pole sisiddi nasa, "Siaga ellinna iti'mu?" Maccio toni nasa, "Siano ellinna iti'e?" Apa nasa iyaro sala, apa makkada maneng hata iti. Iya na mega makkokkoe nacuci otakna te. Pole ciddi nasa sala iya, pole sisiddi sala iya, pole siddi sala iya. Idi na makkada beje sala tongang ijero. Padahal anu tuju yakkatenni. Makkedasi, iya cocok e. Magampang, Pak. Engka, walengi contoh. Engka tau lao manontong paggolo 10 sibawa. Engka ciddi lao malaporo ko polisie, makkeda teddengi sibawakku. Makkedai polisie, "Siaga ko siba?" Asa, "10 ka." Makkeda kero serae, makkeda teddengi. Makkeda polisie, "Tennai, tennia alena teddeng, iko teddeng. Apa cadiddimmu miatu e? Aserai tauwe." Bettuangenna aga? Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, gurutta Malik Belawa, gurutta Khalifah Baja, gurutta Saada Sengkang, gurutta Senur Makassar e. Magi nasapaka maneng iya tau banrite, jamai iya jama-jamangnge. Magi nengka pole kalompok ciddi tako pasalai, maneng kero metaccuri. Itu kere. Okko mati ya mala dasar, dena mega dalele. Ya, Pak, iya ko aya ibacangi mappangewa mopi. Iya tapake dasar. Iya tu ya, Pak, de ulette tu. Makkeda gurutta Kiai Muing, namo aju kau-kau mi muakkatenni, nakko engka muakkatenniangemmu. Nengka tu salompena tau panrita he, acciori, makkeda tennia je tau panrita he, acciori nabitta mi, manengka je manessa, naiya tau panrita he, haddesa nabaca, 100 tau nattama ranaka, ciddi mi tau taidi tama ranaka. Itu kan makkiro. Ini yang anukan. Jadi itu kuncinya, Pak. Makanya saya wasiatkan kita, gurutta, Profesor Doktor Farid Wajedi kan sering membawakan materi. Iya, itu gurutta. Silsilah keulamaan itu kan tidak lepas. Sanad keulamaan. Manessa tu sanad ilmunna. Iya ro. Memang maddupa-dupa pendapat e, tapi kan manessa. Iya mi tia upake, Pak. Dena malampe bacaku. Iya ko makkeda kega muaccuri, makkeda iyaro salama e. Dena na manessa ti. Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle. Saya ketemu langsung dengan gurutta Kiai Haji Fathuddin Sukara. Alena pasurui wettunna mate. Saya dikasih tahu. Situdangenga okko pesantrengnge napodanga. Kada iya tu gurutta na walli tu. Iya ko takkoloko Juppandang leppa lalo ko siaraiwi. Makkedaka aganna itanrei wakke nasa iya tu pasurui. Wettunna upalenna okko ilalenna kalebbongnge, uwukka kaing kapangnge, de tu gaga ise'na. Apa mi laleng, deni gaga taunna. Kada iya tu gurutta langsung yala. Gurutta Kiai Haji Fathuddin, karena memang dia wasiatkan, makkeda ko pole mate-mate ku baja sangadie nengka Haji Fathuddin alena musuro passuruka. Dan betul dia yang masukkan ke dalam lahat. Biasa waktu tenang, napodanga, nakkeda walli tu na gurutta. Dena mungkin, de luar biasanya gurutta itu. Karamahnya itu nampak. Dan dia cerita, Pak, nasaba saya lihat langsung. De musiruntu gurutta, sumur yang ada di Siwa itu, di Jamiatul Khairiyah, monrinna masigi na pasae. Engka koro buju namiccui gurutta, macinno waena. Padahal iyanaro bung malucca na mapejje waena. Namiccuimi gurutta, siwenni berubah, okko manaro telo mala wae. Miccu putena mi to panrita. Saya ketemu muridnya gurutta di Kendari. Aga napodangnga? Iya ko bukkai kitta ero nalenga gurutta usurena surangnge mappagguruangngi, iya ko bukkai kitta engka tu gurutta tu dayolo. Alena bacangnga, iya mana napaja malao lisu gurutta tamma to mani kitta. Ini muridnya yang ketemu langsung dengan beliau. Itu tau panrita, Pak, makkotu. Gurutta itu kan sesungguhnya wali Allah itu kan tidak mati. Iya na nasubbu tauwe he. Ini penting. Makanya saya wasiatkan tapakanjaki akkatenniangetta. Na makanja tu idi, masa idi tau Pangkeppe macawe, Mangkoso macawe, Juppandang degaga tonroi tau panrita. Itu saja kunci kita. Ulama itu pewaris para nabi. Na manessa, iya ko tau panrita riolo, iya tau panrita bangsa naku, na kata dia tau panrita, hutaba ma, paccarama ma. Iya tu ampai kong kame pasang kiai kada jalalong paddakke kiai, de naddakke bawang iya tu kiai. Iya ko gurutta bangsana Profesor Doktor Farid Wajadi, itu memang ada gurutta. Kiai itu. Itu menyandang itu. Iya ko iya, Pak. Tennia kiai, engka makkeda aja lalo. Kenapa? Karena kapasitas ilmu itu ndak boleh. Itu ulama-ulama kita. Iya, idi bangsanata paccarama mi. Ko makkedani ustaz namu iya tu matana toh. Ini penting. Makanya saya wasiatkan. Ini kita itu dalam agama mengikuti saja itu pendapat ulama kita yang diambil dari. Karena dia nanti berani tafsirkan hadis saya. Ndak berani. Kemudian engka to penting usampaikan cedde ko masalahna akkarobaewe. Makkeda iyaro engka tu tau makkaroba, Pak, napasisellei alena. Dia baku tukar dengan istrinya. Biasa makkeda iya taungnge, iya makkaroba. Tau pemeng, beneku. Ada yang menganggap itu nasar. Napatama tinja iyaro. Nah, itu jadi masuk nasar. Tetap dia wajib berkurban itu. Kemudian, engka to biasa masalah. Makkeda aga hukumna ko depa napura yakikai nakkaroba? Ada juga ini. Depa napura yakikai ti makkaroba. Maga memang ije nangka de tapa nayakikai aleta. Biasa kan, tidak ada kaitannya kurban dengan akikah. Tidak ada. Kurban tetap kurban, akikah tetap akikah. Cuma engka mi tau makalasi, melo iciceng mi maggere, na dua na pertama. Iya mi rompai nakutanang. Naseng, maga ko makkaroba ka, oh, hakikai toni aleku. Engka tau panrita makkeda boleh. Karena untuk sunnah boleh digandengkan. Oke. Boleh digandeng. Padahal degaga kaitanna, iya ko akikah sebenarnya melepaskan gadaian. Apa iya tu teko jaji tergadai. Makanya ko ihakikaiwi melepaskan gadaian. Makkatenni tu teko jajiwi. Yakikai aleta supaya leppaki pole akkatenniangengnge. Iyanatu nakkeda iyapa nasukku nala pahalana, lolongeng syafaat pahala tauwe narekko pura yakikai. Iyako deni yakikai, de nalolongeng. Iyanatu nangka tau namo mate, biasa to yakikai, tapi istilahnya mattampung. Tannia akikah senna ko mate, mattampung mani. Makanya ko engka tau mate na de napura yakikai, tatampungi. Tapi iyako manessai pura yakikai, aja na tatampung. Cukup dikurbankan saja ko meki makkarobang. Iya, itu kuncinya. Jadi, itu yang syarat-syarat yang, kemudian maggere. Jadi biasa imangnge mi maggere di. Oh iya, alhamdulillah. Iya ridi Pu Imang, alli memenni bangkung paggere. Alliki bangkung. Aja na iya tu bangkung, bangkung nabalu e tauwe koe pera, kikiri, aja. Engka tu ibalu, banyak itu. Itu napake ra e maggere unta. Engka 2,5 juta, engka to 7 juta. Iye. Iya ko Damaskus, 7 juta ko tanru e tu mammesseng. Iya ko Epdik, engka tu, mega tu merekna, Pak. Epdik, Boller K1110 itu Jerman semua itu. Tramontina itu Brasil. Cap garpu, katotu. Tapi memang golok sembeli asenna, dega wanuanna. Padami pisoe, panjangnya itu 30 senti. 30 mingka to 40 senti, 30 sera. Tapi patattau tapake maggere, de patasai. Saya beli itu sudah 3 tahun yang lalu. Patattauni, nappai cicang nasa gurutta Doktor K Muda Malitiba. Nasaba alena suro melliang pura itu FDIK, FDIK Jerman. Bangkung memang to jaji pole paberre zero karbon. Jadi, iya ku ipake maggere, iya ku yakkatenni kan plastik pangulunna. Iya ku iparapa'mu iya ku allonna sapingi ni radda nappa igettang, langsung nadapi bukunna tu. Cicang mi gettang. Itu lebih tajam dari silet. 40 sapi tagere de patasai. Kecuali talleppoang yukko bukue nawedding mattarette cedde matanna, tapi serre memang to tu ku ipake. Itu lebih tajam dari silet. Itu sampai 4 tahun dipakai namo de tasai. Karena tidak pengaruh dengan darah. Nasaba dia zero karbon. Bangku paggere memang to, iya tu napake ara e maggere. Iya ko yasai di honing saja, tania batu ipake. Katu mallibu pappada mi kikkiri e. Iya tasorong iya katellu menre tagattangi no akatellu, nappa tassaularang okko sulara lepisse, tapake 3 taung iya tu depa makunru. Itu tajamnya itu barang. Empai masoli ellinna. Bangku paggere metto. Jadi FDIK, Tramontina, Boller K1110 itu Jerman semua itu. Kalau Tramontina itu Brasil. Engka ko bolae ro biasa welli upake ya, siattaunni upake, Pak. Maka nyamai pake maggere. Maringeng. Yo pui di bangkunna imatta madari sigari gisinna. Tallima mi sapi rewa simmasai. Iya. Iya, kuero pada mi piso, pada mi piso dapurangnge, tapi tajam sekali. Iya. Iya ko iya, aja na Pu Imam melliwi. Masigi e tasuro melli. Inventaris masjid, tapi imangnge parakaiwi. Apa iya ko saro gerena mi melo napake de nagenna. Patattaungi maggere de naleppa. Upasangi. Jadi masigi e namelli, masigi e. Manyameng mo tu, Pak. Engka tu okko Shopee. Tabukka bani okko Shopee FDIK, FDIK Jerman. Jadi tabukka okko Shopee FDIK Jerman. Nappa tasappa engka tu mallempu, engka majjekko. Majjekko cedde, iya ke tu majjekko e manyameng. Cuma engka to poji pake mallempu e, pake mallempu e de natappa solla. Tapi perlu ki hati-hati memang, nasaba tajam sekali. Taro ladde. Iya ko kertasa lai patatto nappa lai pako langsung pu itu. Saking tajamnya itu. Jadi itu FDIK namanya itu. Kalau paggere memang to napake ara e maggere. Pake ara e maggere unta sellu bami ku yawana napake cicammi. Itu memang satu kali tarik kalau kita pintar pakai. Iya. Tajam sekali itu. Saya kira iya na upangolongengi, jadi tentang masalah karoba, usahakangngi taggangkuliangengngi. De to tu gaga, ke. De tu gaga pole siaga eganna wita ibadah napparentangnge Puang Allah Ta'ala. Iya ko meloki makkalessiang pahala, makurang mo dapi ikarobae. Apa makkedai Nabitta, iya ko nagere itu paggere karobae binatang kurbannya, depa nalettu darana okko tanae, lettu ni appalanna. Sijakka belana dara mitti, yoloi lettu pahala lai yase, naiya dara mitti lettu ko tanae. Iyanatu ampai tau panritae nasuroki, ko meloki makkaroba disunnahkan hadir melihat pada saat disembelih. Aja na melo pa mabbage daging te nappaki muba. Tettongi okko yolona. Ko engkani sapingnge melo igere, tettongi okko yolona. Iyako napalenna nika sunnana tu, yalai pisoe, nipalenna okko yawana allo. Mega to hukum ilalenna. Narimakkuannanaro, saya akan menyampaikan beberapa penjelasan ulama berdasarkan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan berbagai macam penjelasan ulama berkaitan tentang masalah karoba. Pertama, hukum pelaksanaan ibadah kurban dari semua ulama yang empat mazhab, engka ciddi tau panrita, yakni Imam Abu Hanifah, menganggap kurban itu adalah wajib. Jadi, untuk Imam Malik, Imam Syafi'i, dan Ahmad bin Hambal itu sepakat mengatakan sunnah muakkadah. Kecuali nasar, itu menjadi wajib. Tapi hukum dasarna karobae adalah sunnah muakkadah. Tapi Imam Abu Hanifah mengatakan wajib. Nasaba berdasarkan kepada ayat Al-Quran. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar, fasalli li rabbika wanhar, inna syani'aka huwal abtar. De nawedding isalahkan Abu Hanifah narekko nangga'i karobae waji, karena belum ada pembukuan hadis di masa Imam Abu Hanifah. Iyaro Abu Hanifah okkoi Irak jaji taung 80 Hijrah, berarti 70 taung matena Nabitta najaji okko Irak. Mabela pole Madinah. Na depa gaga kitta haddesa yoki wettunna jaji Abu Hanifah. Imam Malik manatu moki kitta haddesa yang disebut dengan Al-Muwatta Malik. Jadi Imam Malik itu tahun 90 Hijrah. Imonrinna iyaro Imam Syafi'i, imonrinna Ahmad bin Hambal. Tahun 196 Hijrah nappai jaji Imam Bukhari. Tahun 202 nappa jaji Imam Muslim. Jadi iya Imam Abu Hanifah sibawa Imam Bukhari Muslim lebbi 100 taung sisalana umuru'na. Macoai Abu Hanifah. Jadi de nawedding isalahkan Abu Hanifah narekko nangga'i waji, nasaba depa gaga pembukuan hadis wettuero. De naruntui haddesa'na. Sehingga pendapatna Imam Malik, Imam Syafi'i, Imam Ahmad bin Hambal sepakat mengatakan iyaro karobae sunnah muakkadah. Iyana riaseng jumhur ulama. Iyanaro yacciori tau panrita megaero. Nasaba memang Nabitta sunnahkan pelaksanaan kurban. Kecuali nanti masuk pada nasar, tinja. Itu sudah wajib. Pa iyatu karoba tinja'e mancaji waji. Iyatona tu ampai Imam Syafi'i dengan Ahmad bin Hambal tidak membolehkan dimakan daging kurban narekko nasar untuk tau makkarobae. Jadi, iyako mattinja'ki takkaroba, de nawedding tanre daginna, mesti tabbagiang maneng. Kega yaseng tinja, nasar, makkie. Iyako engka tau makkada, iyako taralai memang balu bola. Iyako taralai bolaku matu, meka makkaroba. Nasar itu atau niat? Nasar. Atau makkedai, iyako utarima mui gajikku matu, meka makkaroba. Nasar itu atau niat? Iyako taralai otoku, meka makkaroba. Niat atau nasar? Untuk bedakangi, iyako niat itu berbentuk doa, harapan. Tapi iyako nasar menukar ibadah dengan rezeki. Sisala itu. Iyako makkedaki, iyako taralamui bolaku, maka meka makkaroba. Itu niat. Tapi iyako makkedaki, iyako nellimui te bolaku 400 juta, makkarobaka, tinja iyatu. Jadi menukar. Itu. Jadi iya ko nelli te 399 juta, de nakkaroba, pakkurangi 1 juta. Itu kan begitu. Iyanatu ampai Nabitta nalarangi umma'na banyak bernasar. Natteangi Nabitta mega tinja tauwe. Jaji de tu napoji Nabitta tau magala'e mattinja. Nasaba magai makkada onronna tau sekke'e makkasiwiang. Iya ko lulusi anakku mappuasa ka, iya ko de nalulusi de nappuasa. Gitu, jadi seperti itu. Sehingga boleh dibolehkan ya. Jadi aja tasalah paham. Dibolehkan nasar, tapi dilarang banyak bernasar. Iya. Jadi, laipalaba yasengnge tinja, demi nawedding cede-cede matinja, cede-cede matinja. Apa tau makkotu? Iyana malasa-lasa tappa matinja. Naseng ko madising moka de tau mate, tellu mappuasa ka tellu ngesso. Mitau ladde mana mate. Kata begitu. Jadi, nah, kemudian, iyaro nak nasar itu tidak boleh. Engka cedde masalah. Dalam masalah kurban ini, engka tau panrita makkada kega karoba termasuk selain nasar tadi, engka ciddi karoba menjadi perdebatan. Kurban yang diniatkan pahalanya atau ditujukan untuk orang yang meninggal. Makkada weddigga makkaroba tauwe atas nama orang yang sudah meninggal. Iya ko ibukkai kitta'na Imam Syafi'i, napalaba yakkarobang untuk atas nama orang yang meninggal, asenna tau matewe ipatama salama wettunna tuo pernah dia berwasiat untuk dikorbankan walaupun meninggal. Ini yang mutlak. Jadi kita ambil dulu dari situ dasar utamanya. Jadi makkeda Imam Syafi'i, pangulutta Imam Syafi'i, narekko engka tau wettunna tuo okko lino, biasa toli makkarobaro. Nappa biasai nawasiatkan, makkeda iya ko iya maninggal atau pole mate-mateku baja sangadie, natakko makkarobako nak nengkamo masagena akkarobangnga, maka mutlak kurbannya sampai. Itu karena wasiat. Tapi kalau tidak pernah berwasiat, tak bagi dua pendapat. Engka makkada, yang penting selama hidupnya tidak pernah tidak berkurban, maka itu sudah menjadi wasiat. Tapi iya ko mappettu-pettumui makkaroba, tidak usah, kalau sebaiknya namanya orang hidup yang dimasukkan, niatkan saja pahalanya untuk orang yang meninggal. Jadi engka dua laleng. Tania asenna tau mate ipatama, asenna tau tuwe, tapi dia niatkan untuk orang yang meninggal. Ya, istilahnya sedekah kurban. Makkada weddigga, ada yang membolehkan. Tapi engka tau makkada tidak, mappangewanni itu. Makkada kega na yacciori idi mani bawang. Iya ko makkadaki meka macciori iyaro palabaengngi, silahkan. Nasaba engka kaidana, al-mukhti'u fi al-ijtihadi lahu ajrun. Iya ko seorang mujtahid mengambil ketetapan hukum, natakko salah, lolongengngi ciddi appalang. Iya ko tujui, lolongengngi dua. Tapi mujtahid pa, tau panrita pa. Iya ko tania tau panrita, aja bawanna. Gitu. Makanya saya itu ceramah, Bapak Ibu sekalian, tidak pernah menggunakan pendapat pribadi. Selalu berpatokan kepada ulama-ulama mazhab yang diakui. Nasaba magai, saya tidak punya kapasitas berpendapat. Nasaba ilmu agama tidak cukup. Jadi, iya ria mappalette ma. Iya ko ki warkope pengantara kopi mi. Itu, saya itu pengantar pendapat ulama. Lebih aman iko makkiro, Pak. Magai, iya matu ko itanai ka ko sori monri makkada maneng ka iya mupake, saya cukup mengatakan, tanai Imam Syafi'i. Alena makkada. Selesai nak iya. Itu. Iyo pokok iya passu pendapat, iya na matu isessa. Makkada macigau to iya passu pendapat de nappu iya. Itu jadi masalah. Nah, ini yang banyak sekarang. Menurut saya, menurut saya itu yang fatal, Pak. Agama ini punya ada yang punya, Allah dan Rasulnya, dan diwariskan ke ulama. Kalau belum kapasitas ulama, jangan berani berfatwa. Imam Bukhari dan Imam Muslim. Imam Bukhari meriwayatkan kurang lebih 7.000 hadis. Imam Muslim meriwayatkan kurang lebih 9.000 hadis. Tapi dua orang ini tidak berani berfatwa, sehingga dia mengikuti mazhabnya Syafi'i. Hanifah, berapa hadis yang dikuasai baru bisa berfatwa? Dia mengatakan minimal 500.000 hadis Nabi baru bisa berfatwa. Jadi, yakko ipassiddi haddese'na Imam Bukhari siba Imam Muslim, berarti 176.000 haddese'. De'pa nawedding berfatwa ko sigaru haddese'e. Nasaba 500 pa sebbu haddese', nappa wedding berfatwa tauwe. Makanya ko engka tau makkeda, "Ikuti Bukhari Muslim, tidak usah ikuti Syafi'i," makkedai gurutta, tau sigilingan na otakna iyatu. Apa Imam Bukhari siba Imam Muslim bermazhab Syafi'i. Nah, ini yang harus kita tahu. Jadi, aja takkeda kembali ke Bukhari Muslim, tidak usah bermazhab Syafi'i. Wah, itu je fatal itu. Nasaba de' nissengi sejarah. Nah, kemudian, karoba. Iyako bembe sitaung lebbi. Iyako domba 6 bulan. Tapi de' to gaga domba ko di, bembe mi. Iyako saping 2 taung lebbi. Berarti memasuki tahun ketiga. Tapi makkeda de' apa nirisseng umuru'na, Ustaz? Na de'ga tanggal lahirna? Itu. Makkedai tau panrita pappikkie kontemporer na makkokkoe. Tennia je umuru'na mancaji dasar. Tennia umuru'na, rajannami. Engkanaro, engkana pendapat madimonri. Jadi, engka tu makkeda tanru'na yukkuru. Yako malampe i tanru'na, artinya yang panjang tanduknya itu macoani. Tapi engka sapi maponco mi tanru'na. Tapi maraja, sehingga ulama mengatakan yang kontemporer bukan berpatokan ke umur, itai loppona. Yang paling besar itu yang paling bagus. Nah, itu. Tabbagi ni pendapatku. Kan iyaro biasa, iyako makkedani umuru, tapi ada yang terikat. Mesti kalau bembe, 2 tahun pa. Artinya 2 tahun. 1 tahun, 1 bulan itu sudah 2 tahun. Artinya memasuki tahun kedua. Makanya makkedai itu umuru'na Nabitta, 63 taung. Padahal sitonganna 62 tahun, 2 bulan, 22 hari. Tapi magi nakkeda 63, nasaba sudah memasuki tahun ke-63. Pada ni onna. Makkeda iyaro sapingnge 3 tauppa, artinya 2 tahun 1 minggu itu sudah 3 tahun. Karena memasuki tahun ketiga. Makkiro. Jadi yang penting lebbi 2 taung, makkeda marejjing apa risseng ko bembe, Ustaz? Engka makkeda paressai tanru'na, yako malletta i tanru'na berarti 2 taung ni. Isinna, yako maccaca i siwali, mappalu siwali berarti 2 tahun. Atau kanukunna, yako mappalu ni cappa'na dena na macinno maccaca berarti sudah 2 tahun. Itu. Engka to sapi makkeda iya nak denna na isinna remonre to gatu ko to mita sapi na tu diparessa maneng isinna. Sa siatu patok. Makkeda to panrita, ita bawanni marajae na malampe-lampe tanru'na, nasukku, iyanaro muala. Kamagampamui runtu'na to. Engkami sara'na. Nomoro siddi, tennia tanru'e pokok makkeda malampe tanru'na, macoa, tapi madoko, masalah iyatu. Tidak boleh. Mega to tu tau marajaewa, nasa de to je na madoko, Ustaz, madoko-doko mi. Makkeda to panrita, aganna itanrei sapi madokoe. Engka standarna. Iyako iyaro tujunna tulangnge berubah warnana bulunna. Jadi iyatu bulu sapingnge misalnya bolongngi, iya narekko tujunna tulang rusuknya massedda, nappa berubah warnana bulu-bulu koro mannennungeng ko bukue, berarti anu madoko iyatu. Engka to makkeda magampang. Iyako limai tau tettong na tellu makkeda madoko, dua makkeda de, aja na madoko iyatu. Nappa itiro risseng memenni. Nah, itu. Satu, kurus itu ndak boleh. Yang kedua, cacat. Iya cacat e patang rupa. Engka to makkeda pitu. Keppang, itu ndak boleh. Yang kedua, pokki, ekornya patah. Yang ketiga, buta. Itu ndak boleh. Yang keempat, tanduknya, polo tandukna. Yang kelima, mancaji perdebatan. Iya pura iteddo. Dilubangi hidungnya. Engka makkeda tidak boleh, engka makkeda boleh. Nasaba dilubangi hidungnya itu adalah menjinakkan. Jadi bukan untuk cacat, tapi makkedai sebbo gainge'na wettunna jaji. Kada de, kada cacat tu pale. Ya kan begitu? Ya, itu. Engka napalaba bahkan bagus. Nasa Nabitta yang sudah dikebiri, sapi pura ilasa, boleh. Boleh. Bahkan Rasulullah mengatakan dagingnya empuk. Marommo dagingna tu sapi pura ilasa. Dibolehkan itu. Kemudian, engka cedde masalah koe. Dua aga-aga, nomoro siddi pura ica. Masalah tia tu. Dengan iyaro na itaddo ero, itu juga bermasalah. Iya ko iya, salama engka dena pura taddo iyaro tasappa. Nasaba iyaro sebbo, ko pura ica kan makkeda dena caca, tanrami, tanda to. Ah, sehingga dibolehkan. Jadi ini yang menjadi dasar ulama sehingga berbeda pendapat. Tapi kalau saya ambil yang paling aman, tasappai jolo iyaro sukku e, kecuali acappureng sapingi nappaki lette. Nah, makkiro. Manessani to. Kemudian jumlah Imam Malik, wah, iya, Imam Malik jolo, iya jo marejjingnge. Imam Malik siddi saping, siddi tau. Siddi bembe, siddi tau. Siddi unta, siddi tau. Siddi domba, siddi tau. Dena essa karobae narekko ciddi sapi, pitu bembe. Pendapatna Imam Malik. Aga sana ciddi sapi pitu tau, de nessa. Ana, ciddi sapi pitu tau, de nessa menurut Imam Malik. Jadi, iya ko ciddi sapi, ciddi tomi tau natuju. De nawedding pitu ki tama. Ko Imam Malik. Imam Tasyafi, Imam Abu Hanifah, Ahmad bin Hambal itu mengatakan bahwa satu ekor sapi bisa masuk tujuh nama. Wedding tama pitu aseng. Tapi engka sitau pasigarui, Pak. Makie. Asenna tama. Misalna Muhammad Yusuf. Napaccioti bainena. Napaccioti anakna. Tapi de nateppui asenna. Makkadami. Kurban ini untukku, istri dan anak-anakku. Jaji dena teppi asenna, alena mittama, makkedai to panrita pappikkie, iyako mupatamai asemmu, berarti kau mendapatkan, sudah melaksanakan kurban sunnah kifayah, sunnah ain, sunnah aini. Untuk istri dan anak-anakmu ketika kau ikutkan, maka dia mendapatkan sunnah kifayah namanya. Tapahang ya? Magai, kenri mala dasar. Nabitta ko makkarobai, tak dua bembe nagere. Yang pertama dia mengatakan, "Kambing ini saya kurbankan untuk diriku, istri, dan anak-anakku." Satu. Yang kedua, dia mengatakan, "Kambing ini saya kurbankan untuk seluruh umatku yang tidak mampu berkurban." Iyana mancaji dasar diri untukku, istri dan anak-anakku. Naciddimi bembe. Siaga tau tama iyaro? Nabitta. Tambah siaga bainena? Tambah siaga anakna? Iyanatu nangka pendapat makkada, wedding ciddi bembe 10 tau, tapi dena 10 aseng. 10 tau maccio, nasaba ciddimi aseng. Barakna maggere bembe ka ciddi bembe welli. Uniakangi makkada karoba untukku, istri dan anak-anakku. Tapi saya dapatkan pahala kurban sunnah ain dan istri anak hanya dapat pahala sunnah kifayah namanya. Nah, tapahang ya? Iya ko mampui beneta, anakta paccio maneng. Tapatamai aseng. Tasuroi makkamaja. Kenapa? Kurban ini penting, Pak. Marejji toje to, Pak, tau mampu e mi suro, ya ko de to na mampu, de to. Makkeda kegana yaseng mampu makkaroba, iya genna e dina napake makkaroba. Naseng deje nagenna diku, Ustaz, tapi engka dina ko bangnge. De napassui. Ini penting. Jadi usahakan taggangkulleangengi berkurban. Kega waktu penyembelihan paling bagus? Penyembelihan kurban yang paling bagus setelah khatib selesai di khutbah Idul Adha. Walaupun boleh disembelih sebelum khatib duduk turun dari mimbar ketika sudah masuk waktu duha. Tapi Rasulullah mengatakan dalam hadis yang sahih, afdalnya ibadah kurban adalah sempurnanya setelah selesai khutbah Idul Adha. Makanya pole pitu makkaroba tainappa maggere. Aga sana pole pi makkatobba alleppe purapi malleppe nappaki maggere. Itu yang paling bagus, paling aman. Tapi engka penting tau sampaikangi. Engka biasa uruntu makkaroba, ciddi sapi nelli, siddi sikola. Kurban patungan naseng alena. Makkeda SMA 1, misalna, SMA 1 Sigeri, satu ekor sapi. Itu tidak sah untuk kurban, tapi sembelihannya adalah untuk sedekah. Jadi iyaro aja natattengi nagere, de namariga nagere, tapi sembelihannya bukan kurban, hanya sembelihan sedekah. Lolongengngi appalang, tania appalang karoba, tapi appalang passidekkami. Nah, tapahang ya? Engka tokko iriang lea-lea to. Pak Bupati massumbang saping, tapi nassarani bupatie. Sisenna maggere panitia masigi, asenna Pak Bupati napatama, kadaka makkunru ladde to iye. Aga nalo mupatama asenna na tania selleng. Pasappani okko tu sellengnge mupatamai asenna. Begitu. Itu. Tapi yang paling bagus itu, Pak, kalau kita berkurban, bisa mengikutkan orang, tapaccioi tauwe, supaya kita bisa mendapatkan pahala kurban 10 kali lipat. Barakna tapaccioi tauwe ciddi kan, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Yako pigau ko ciddi deceng, napalleppi Puang Allah Ta'ala 10. Makanya sebenarnya itu kalau ada orang tidak mampu, kita ikutkan dia, aja natapakkamaja'i, makkeda upaccioko makkaroba. Nasaba engka sapikku siddi, na tellu massibawa. Sappaki tau keluargata wedding tapatamai de nakkamaja. Kita dapatkan pahala kurban, yako lima tapatama, 5 kali 10 berarti kita terhitung 50 tahun berkurban. Iyana riaseng umuru maponco tapi mabbarakka. Ini yang ini mani, yopo makkeda meka messang iya, messang ni. Ah, itu. Kemudian, pembagian daging kurban. Jolo, niga sunna, niga suro gerei karobae. Yang paling afdal adalah yang berkurban. Tania imangnge, tania. Aja takkada sunnah imam sembelih kurban. Ndak. Yang sunnah adalah yang berkurban. Tapi masalahna, maderrimi tau maggere. Ah, diserahkanlah kepada imam, biasa sebagai penanggung jawab atau panitia. Padahal afdalna, idi gerei sapi karobata. Afdalnya, tinra bawani pisona imangnge. Karena memang ku mujolo upake maggere. Engka masalah. Biasa ko maggere karobai tauwe, engka istilah muba. Nasettawana paggere'e ulunna. De to nako ko di? Hah? Wah, masalah iya. Naharangengngi tau panrita maegae upah dalam penyembelihan kurban. Jadi, de nawedding to makkeda tawana paggere'e. Karena dia jadi upah. Tapi beko carana, Ustaz, nameloki malengngi, aja takkeda tawana, akkeda banni, alengngi passidekka paggere'e. Aja na ulunna talengngi, siladda siatu mewai ko ulunna, juku khasna. Iyanatu nengka tau panrita makkeda, harangngi mala bagian paggere'e sebagai upah sembelihan dalam kurban. Jadi, de nawedding yale daging mamata kedudukannya sebagai paggere, tapi wedding lolongeng passidekka kalau dia sebagai penyembelih. Jadi, aja na upah, aja na gaji, aja takkeda tawa gerena, akkedaki alengngi passidekka. Nasaba iya karobae tabbage tellu, sepertiga untuk yang berkurban, sepertiga untuk sedekah, dan sepertiga untuk hadiah kepada sahabat. Iyatu ampai tabbage tellumi tu ko karoba. De tu kan makkeda fakir miskin anak yatim, ndak, dibagi tiga saja, sedekah, yang berkurban, dan hadiah. Iyaro hadiahe wedding tau sogi. Hadiah wedding non muslim, Nasrani, nasaba hadiah. Sepertiga untuk sedekah, itu yang boleh dikasih imam, pak jamaah, boleh dikasih. Tapi dibagi tiga, makanya, iya ko aserai kilo dagitta, ambil 3 kilo, kita bawa ke rumah, kita masak dan makan bersama keluarga, yang 3 kilo untuk sedekah, silahkan dibagikan dengan mentah, jangan dimasak, karena itu yang sunnah. Jaji aja tala manengngi taparewe'i tanasui makkeda purapi unasu nappa wabbageang, tidak. Kalau kurban, sunnahnya dibagikan mentah, bukan dibagikan dalam keadaan sudah dimasak. Tapi sepertiga mi wedding tala, kecuali kurban nasar, tinja, de nawedding tala. Tabbageang maneng. Kalau Syafi'i itu. Tapahanni gangka iyaro. Engka mopa. Weddiga ipabbenni dagingnge. Engka haddese'na Nabitta di awal berkurban dia larang. Tapi lama kelamaan ketika banyak orang berkurban, Nabi sudah bolehkan. Artinya aga? Ulama melihat hadis itu dengan dua pendapat. Nomoro siddi, makkeda iya kokku itu kampongnge, mega tau butuh daging, na cedde'mi tau makkaroba, maka tidak boleh bermalam daging, mesti diserahkan semua. Artinya, de nawedding pabbenni dagingnge, de nawedding ipijja. Tapi iya ko mega mui tau makkaroba, pendapat kedua, kalau banyak orang yang berkurban, boleh kita simpang sampai 1 tahun pun boleh. Yang penting bagian temu. Sepertiga tadi. Nah, tapahanni ya. Kemudian, penting tu ya. Iyaro idi ko to makkaroba, kebanyakan, kebanyakan. Saya itu, Pak, kalau di pondok, tahun ini saya lihat sudah sembilan ekor sapi, ko pondok ero. Biasa yang saya diajarkan sama gurutta itu, makkeda passukkui siddi sapinna siddi tau. Oh, ini yang agak berat, Pak. Panitia yang kerepotan ini kalau ndak tahu. Jadi makkeda gurutta, passukkui siddi sapi mualengngi tassiddi tau. Kega yaseng? Iya ko purai igere sapingnge, naleggai te balulanna, langsung talegga apanna sebelah kanang, langsung tasesse daginna, tabage pitu memenni daging paha sebelah kanannya, langsung dibagi tujuh. Langsung itala, ibage pitu. Iya ko leggasi paha sebelah kiri, bagi tujuh lagi dagingnya. Kaki depannya diambil dagingnya, bagi tujuh lagi. Hatinya dibagi tujuh, juku khasna ibage pitu, jamela'na ibage pitu maneng. Sehingga dalam setiap bagian itu sempurna utuh anggota tubuh sapi dia dapatkan dagingnya. Iyami marejji-rejji di, apa mega tu paggere karoba napasilappo bammi daginna nappa natimbang. Naseng 700 siaga senna, 100 kilo. Misalnya makkomiro. Nabage pitu ni, engka na mammessa mala daging pang, engka na mammessa mala juku khas, engka to nalolong aja mela. Yopo narekko ibage pitu memangngi daging panna, sebelah kiri, laitala memanni pitu, yala siro sebelah kanan ibage pitu si, berarti sempurna semua anggota tubuh sapi dimiliki oleh setiap satu bagian. Iyanaro sukkuro. Iyanatu nakkeda tau panritae, sapi sukku kammana karobang, na daging keppa nalolongeng. Nah. Saya kalau di pondok, Pak, pakai itu prinsip itu. Maka gampang. Balulanna sapingnge nattengngi Nabitta yala. Sunnahnya ditanam, ilemme'i. Yopi idi ibalu idi. Iya wita mabbalu engka palabai. Tapi yang penting tania tau makkarobai balui. Engka palabai. Misalnya Pak Jamae, pangapai istilahnya, palalle'e, akkada tawaku ya balulanna. Nai alena me balui, tapi sunnahnya sitongenna tu balulangnge ditanam. Kurban. Tapi ko nabalui tauwe, makkeda pekkoni ko nabalui. Engka tau panrita palabai, makkeda daripada lai lemma bawang masolang. Iya ku ibalui bermanfaat, lebih baik asas manfaatnya, balu bawanni. Tapi yang penting tania tau makkarobai balui, tau majjamaimi. Aja makkedai kada tamaki makkaroba kada lenga balulanna ya meka balui, de nawedding. Gitu. Iya ko tau mi balui pesanni ria. Makiro. Engka palabai, tapi iya ko tau matika, de nabalui. Nalebbireng lemme'i. Pada mitu ko to mahakeka, balulanna bembe'e sibawa bukunna iyatu ipake mahakeka, ipasibukkurengngi nappa itanam, supaya anak kita tidak patah tulangnya dan tidak rusak kulitnya. Nah. Tapi maderri marejjini makkero. Megani carai. Kemudian, iya karobae, Pak, kangkamo hari tasyrik. Maddupa-dupa mowi tata siddie kampong, iyaro ko makkarobaki, istilahnya, gurutta, makkeda, iyatu daging karobae sitongenna, ko purani yabbageangeng mamata, untuk kita keluarga, kalau kita mau simpang, itaroi metta, gangka sitaung, de namarigaga. Maega daging okko tu kampongnge. Iyami ko cedde'mi tau makkaroba, de nasiaga daging, aja lalo tataroi. Itu dilarang. Iyanatu nangka makkeda de nawedding naliweng tellumpenni okko bolae. Apa engka tau makkutana makkeda, "Wedding ga mabbenni daging karobae?" Laibici gurutta makkeda, "Tau sekke jadda je iyatu." Iyana, apa alena mi memmala manengngi. Ah, itu ndak boleh. Iya. Jadi upahangi. Kemudian, iya ko manessaki melo makkaroba, kalau sudah masuk bulan Zulhijjah, disunnahkan tidak menggunting rambut dan juga tidak memotong kuku. Jadi, iya natamana uleng Zulhijjah, 1 Zulhijjah, aja natakkellu. Ceppi, janggo, kanuku, ulue, aja. Disunnahkan, bukan diharamkan. Disunnahkan untuk tidak memotong rambut dan juga tidak memotong kuku. Magai alasanna Nabitta makkeda, "Sesungguhnya anggota tubuhmu itu menginginkan melihat kurbannya." Melo issaksikangngi karobana. Makkeda, "Wae, makaleleang apa, Ustaz, ko janggo elloro patoddo-toddo?" Sunnah mo. Iya ko balinna sunnah kan makruh. To? Iya ko ijamai sunnah, ditinggalkan berarti makruh. Nah, makkomiro, sibalikanna tu sunnah makruh. Mega apa tau makkokkoe sibalikanna sunnah bid'ah. Padahal makruh mi, tamaki masigi e, aje abiota tappalai yolo, makruh, karena sunnahnya kaki kanan. Yako massuki pole masigi e na aje atauta jolo tapassu, makerroi, nasaba yang sunnah kaki kiri dulu. Iyako meloki matinro, ajjenneki sunnah. Tapi iyako de tajjenne, makerroi. Manreki lima abiota tapake, makerroi. Nasaba sunnahnya tangan kanan. Ya, jadi sibalikenna tu ko deni pigau sunnae, makerroi asenna. Makruh. Yasengnge makruh, rogiki, de to madosa. De to madosa. Rogimi. Iyami ko harang, madosaki. Balinna waji e tu. Itu kena tama na wettu. Tette siaga na tama wettu, Pak? Ye? Jam? Jam 7.15. Moni mo gadi? Moni mo di? Oh iya. Saya lanjut. Jadi, iyaro sitongenna okki lalenna agama kan begitu, Pak. Iyami mega makkokko atau pake istilah sunnah dengan bid'ah. Na iya ko bid'ah napake tauwe, cappa'na iya tu kan neraka. Iya na mega pappangewangi tehe. Na de to sisala sellengnge, Pak, ko iya hukum e ipake, iyami ko bid'ah ipake, pappangewangi matteru. Apa iya na tannia sunnah bid'ah. Iya ko bid'ah, cappa'na neraka. Kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar. Kan makkiro. Jadi iya ko makkadani tu bid'ah, napodangi kalesa neraka ko. Ita coba ni gare pake ye wajib, makruh, mubah, sunnah dengan haram. Iya banna tapake lima he, de nappangewa tu tauwe. Ita gare, iyanatu ampai tau panrita riolo Imam Syafi'i, Imam Malik, de nengka nasiharangeng, de nengka berbeda pendapat, tapi hanya karena tataran makkiro engka lebih utama. Iyopo makkokkoe berbeda pendapat, pada ko de na pada-pada selleng. Ciddi Korea Utara, ciddi Korea Selatan. Dena me maccori cara mana, iyana dena tania gurunna, dena melo. Banyak itu, nasaba nanggai makkada sunnah, ustaz sunnah dengan ustaz bid'ah. Iya ko makkadani bid'ah berarti ko to monro, ko tu to tamami ranaka, ko yangkalingi cara mana, to made bawanna. Nasaba iya napake he. Coba kita kembali ke hukum. Na iya tona mega mubba makkokkoe, Pak. Mega. Iya tu iya, Pak, dena malampe daleleku. Dena malampe, engka tu yaseng pengalaman, engka to yaseng pakkita mata, engka to yaseng penilaian. Okko matitu agamae massanre okko akkaleng, dena wedding sisale tu akkalengnge. Tette. Demi nawedding yakkalengi agamae. Iya tiapa marippa, de ko engka tau tanaika makkada, "Magi je, Ustaz? Toli gurutta mo pataccori makkadaka." Namagampang ji iya daleleku. Makkada gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle he. Gurutta Kiai Haji Sanusi Baco, gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf, gurutta Malik Belawa, gurutta Khalifah Baja. Iya tau panriteka walli maneng. Walli. Apa iya tu walli nampak karamanya, dena tassubbu. Engka karamanya. Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, walli. Aga jama-jamanna wettunna tu mammaulu, mammeraja, mabbarasanji, mabbaca doa salama, mabbaca doa wariala. Najama maneng. Naiya kene bid'ah iyaro jama-jamangnge, berarti iyaro gurutta ilaknat ko Puang Allah Ta'ala. Tapi magi nancaji walli? Berarti anu napuji Puang Allah Ta'ala siba nabitta iyaro, apa nakka mancaji walli na najama ero jama-jamangnge. Nengka tau makkokkoe naseng bid'ah iyaro, tama ranaka teko najamai. Mammaulu'e, mabbarasanji. Magi je pe gurutta ro na mammaulu mabbarasanji, maje pe nancaji walli. Berarti iyaro najamai napuji Puang Allah Ta'ala siba nabitta. Apa nakka mancaji walli, na deni akka mancaji walli teko dena makanja. Tapi tabali'ni gare. Tabali'ni gare. Sappa tosi gare gurunna iyaro toli mappasala ero. Engka ga mancaji wali? Nappa ka makkada idi mani timbangi ke kami tacciori. Iya ga manessai mancaji wali, acciori salompena. Atau iya padena manessai. Makkada natulingka je pendapat napassu, makko memang, Pak. Engka tau makkokkoe iya metomi tu jamanna. Pada tu anunna As-Zaitun, manessani menre makkokkoe. Apa engka tu tau laicuci otakna. Polengi contoh, engka tau mabbalu manu, lo pasae, bawa manu, lo pasae. Nateppa engka tau makkutanai kada siaga ellinna itimu, nasa, "Ah, tennia iti, manu mi." Sisenna pole sisidi nasa, "Siaga ellinna itimu?" Nasa, "Tennia iti, manu mi." Sisenna kasi tau pole nasa, "Siaga ellinna itimu?" Mammulani tu bingung nasa, "Iti tonga je kapa iye?" Patelluni tau makkada iti. Pole sisidi nasa, "Siaga ellinna itimu?" Maccio toni nasa, "Siano ellinna iti e." Apa nasa iyaro salah, apa makkada mana hata iti. Iya na mega makkokkoe nacuci otakna te. Pole ciddi nasa salah iya, pole sisiddi salah iya, pole siddi salah iya. Idi na makkada beje salah tongang ijero. Padahal anu tuju yakkatenni. Makkadasi iya cocok e. Magampang, Pak. Engka, walengi contoh. Engka tau lao manontong paggolo 10 sibawa. Engka ciddi lao malaporo ko polisie, makkada teddengi sibawakku. Makkedai polisie, "Siaga ko siba?" Asa, "10 ka." Makkeda kero serae, makkeda teddengi. Makkeda polisie, "Tennai, tennia alena teddeng, iko teddeng. Apa cadiddimmu miatu e? Aserai tauwe." Bettuangenna aga? Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, gurutta Malik Belawa, gurutta Khalifah Baja, gurutta Saada Sengkang, gurutta Kiai Haji, gurutta Senur Makassar e. Magi nasapaka maneng iya tau banrite, jamai iya jama-jamangnge. Magi nengka pole kalompok ciddi tako pasalai, maneng kero metaccuri. Itu kere. Okko mati ya mala dasar, dena mega dalele. Ya, Pak, ya ko aya ibacangi mappangewa mopi. Iya tapake dasar. Iya tu ya, Pak, de ulette tu. Makkeda gurutta Kiai Muing, namo aju kau-kau mi muakkatenni, nak kongka muakkatenniangemmu. Nengka tu salompena tau panrita he, acciori, makkeda tennia je tau panrita me acciori nabitta mi, manengka je manessa, naiya tau panrita ewe haddesa nabaca, 100 tau nattama ranaka, ciddi mi tau taidi tama ranaka. Itu kan makkiro. Ini yang anukan. Jadi itu kuncinya, Pak. Makanya saya wasiatkan kita, gurutta, Profesor Doktor Farid Wajadi kan sering membawakan materi. Iya, itu gurutta. Silsilah keulamaan itu kan tidak lepas. Sanad keulamaan. Manessa tu sanad ilmunna. Iya ro. Memang maddupa-dupa pendapat e, tapi kan manessa. Iya miti upake, Pak. Dena malampe bacaku. Iya ko makkeda kega muaccuri, makkeda iyaro salama. Dena na manessa ti. Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle. Saya ketemu langsung dengan gurutta Kiai Haji Fathuddin Sukara. Alena pasurui wettunna mate. Saya dikasih tahu. Situdangenga okko pesantrengnge napodangnga. Kada iya tu gurutta na walli tu. Iya ko takkoloko Juppandang leppa lalo ko siaraiwi. Makkedaka aganna itanrei wakke nasa iya tu pasurui. Wettunna upalenna okki lalenna kalebbongnge, uwukka kaing kapangnge, de tu gaga ise'na. Apa mi laleng, deni gaga taunna. Kada iya tu gurutta langsung yala. Gurutta Kiai Haji Fathuddin, karena memang dia wasiatkan, makkeda ko pole mate-mate ku baja sangadie nengka Haji Fathuddin alena musoro passuruka. Dan betul dia yang masukkan ke dalam lahat. Biasa waktu tenang, napodanga, nakkeda walli tu na gurutta. Dena mungkin, de luar biasanya gurutta itu. Karamahnya itu nampak. Dan dia cerita, Pak, nasaba saya lihat langsung. De musiruntu gurutta. Sumur yang ada di Siwa itu, di Jamiatul Khairiyah, munrina masigi na pasae. Engka koro buju nammiccui gurutta, macinno waena. Padahal iyana robung malucca na mapejje waena. Nammiccuimi gurutta, siwenni berubah, okko mana ro telo mala wae. Miccu putena mi to panrita. Saya ketemu muridnya gurutta di Kendari. Aga napodangnga. Iya ko bukkai kitta ero nalenga gurutta usurenna surangnge mappagguruangngi, iya ko bukkai kitta engka tu gurutta tu dayolo. Alena bacang, iya mana napaja mallau lisu gurutta, tamma to mani kitta. Ini muridnya yang ketemu langsung dengan beliau. Itu tau panrita, Pak, makkotu. Gurutta itu kan sesungguhnya wali Allah itu kan tidak mati. Iya na nasubbu tauwe he. Ini penting. Makanya saya wasiatkan tapakanjaki akkatenniangetta. Na makanja tu idi, masa idi tau Pangkep e macawe, Mangkoso macawe, Juppandang degaga tunrui tau panrita. Itu saja kunci kita. Ulama itu pewaris para nabi. Na manessa, iya ko tau panrita riolo, iya tau panrita bangsa nabi, na kata dia tau panrita, hutaba ma, paccarama ma. Iya tu ampai kong kame pasang kiai, kada jalalong paddakke kiai, de naddakke bawang iya tu kiai. Iya ko gurutta bangsana Profesor Doktor Farid Wajadi, itu memang ada gurutta. Kiai itu. Itu menyandang itu. Iya ko iya, Pak. Tennia kiai, engka makkeda ki, aja lalo. Kenapa? Karena kapasitas ilmu itu ndak boleh. Itu ulama-ulama kita. Iya, idi bangsanata paccarama mi. Ko makkedani ustaz namu iya tu matana toh. Ini penting. Makanya saya wasiatkan. Ini kita itu dalam agama mengikuti saja itu pendapat ulama kita yang diambil dari. Karena dia nanti berani tafsirkan hadis saya. Ndak berani. Kemudian engka to penting usampaikan cedde ko masalah na karobaewe. Makkeda, iyaro engka tu tau makkaroba, Pak, napasisellei alena. Dia baku tukar dengan istrinya. Biasa makkeda iya taungnge, iya makkaroba. Tau pemeng, beneku. Ada yang menganggap itu nasar. Napatama tinja iyaro. Nah, itu jadi masuk nasar. Tetap dia wajib berkurban itu. Kemudian, engka to biasa masalah. Makkeda aga hukumna ko depa napura yakikai nakkaroba? Ada juga ini. Depa napura yakikai ti makkaroba. Maga memang ije nangka de tapa nayakikai aleta. Biasa kan, tidak ada kaitannya kurban dengan akikah. Tidak ada. Kurban tetap kurban, akikah tetap akikah. Cuma engkami tau makalasi, melo icicemmi maggere, na dua napatama. Iya mero mpai nakkutanang. Maga ko makkaroba ka, oh, hakikai toni aleku. Engka tau panrita makkeda boleh. Karena untuk sunnah boleh digandengkan. Oke. Boleh digandeng. Padahal degaga kaitanna, iya ko akikah sebenarnya melepaskan gadaian. Apa iya tu teko jaji tergadai. Makanya ko ihakikaiwi melepaskan gadaian. Makkatenni tu teko jajiwi. Yakikai aleta supaya leppaki pole akkatenniangengnge. Iyanatu nakkeda iyapa nasukku nala pahalana, lolongeng syafaat pahala tauwe narekko pura yakikai. Iyako deni yakikai, de nalolongeng. Iyanatu nangka tau namo mate, biasa to yakikai, tapi istilahnya mattampung. Tania akikah senna ko mate, mattampung mani. Makanya ko engka tau mate na de napura yakikai, tatampungi. Tapi iyako manessai pura yakikai, aja na tatampung. Cukup dikurbankan saja ko meki makkarobang. Iya, itu kuncinya. Jadi, itu yang syarat-syarat yang, kemudian maggere. Iya di biasa imangnge mi maggere di. Oh iya, alhamdulillah. Iya ridi Pu Imang, alli memenni bangkung paggere. Alliki bangkung. Aja na iya tu bangkung, bangkung nabalu e tauwe koe pera, kikiri, aja. Engka tu balu, banyak itu. Itu napake ra e maggere unta. Engka 2,5 juta, engka to 7 juta. Iya. Iya ko Damaskus, 7 juta ko tanru e tu mammesseng. Iya ko Epdik, engka tu, mega tu merekna, Pak. Epdik, Boller K1110 itu Jerman semua itu. Tramontina itu Brasil. Cap Garpu, kato tu. Tapi memang golok sembeli asenna, dega wanuanna. Padami pisoe, panjangnya itu 30 senti. 30 mingka to 40 senti, 30 sera. Tapi patattau tapake maggere, de patasai. Saya beli itu sudah 3 tahun yang lalu. Patataunni. Nappai cica nasa gurutta Doktor K. Muda Malitiba. Nasaba alena suro melliangengnga pura itu FDIK, FDIK Jerman. Bangku memang to jaji pole paberre zero karbon. Jadi, iyako ipake maggere, iyako yakkatenni kan plastik pangulunna. Iyako iparapa mui ko allonna sapingnge ni radda nappa igettang, langsung nadapi bukunna tu. Cicammi gettang. Itu lebih tajam dari silet. 40 sapi tagere de patasai. Kecuali talleppoang yukko bukue nawedding mattarette cedde matanna. Tapi serre memang to tu ko ipake. Itu lebih tajam dari silet. Itu sampai 4 tahun dipakai namo de tasai. Karena tidak pengaruh dengan darah. Nasaba dia zero karbon. Bangku paggere memang to, iya tu napake ara e maggere. Iya ko yasai di honing saja, tania batu ipake. Katu mallibu pappada mi kikkiri e. Iya tasorong iya katellu menre tagettang ino akatellu, nappa tassaulareng okko sulara lepisse, tapake 3 taung iya tu depa makunru. Itu tajamnya itu barang. Empai masoli ellinna. Bangku paggere metto. Jadi FDIK, Tramontina, Bohler K1110 itu Jerman semua itu. Kalau Tramontina itu Brasil. Engka ko bolae ro biasa welli upake ya, siattaunni upake, Pak. Maka nyamai pake maggere. Maringeng. Yo pui di bangkunna imatta maderri sigari gisinna. Tallima mi sapi rewa simmasai. Iya. Iya, kuero pada mi piso, pada mi piso dapurangnge, tapi tajam sekali. Iya. Iya ko iya, aja na Pu Imam melliwi. Masigi e tasuro melli. Inventaris masjid, tapi imangnge parakaiwi. Apa iya ko saro gerena mi melo napake de nagenna. Patattaungi maggere de naleppa. Upasangi. Jadi masigi e na melli, masigi e. Manyameng mo tu, Pak. Engka tu okko Shopee. Tabukka banni ko Shopee FDIK, FDIK Jerman. Jadi tabukka ko Shopee FDIK Jerman. Nappa tasappa, tasappa engka tu mallempu, engka majjekko. Majjekko cedde, iya ke tu majjekko manyameng. Cuma engka to poji pake mallempu e, pake mallempu e de natappa solla. Tapi perlu ki hati-hati memang, nasaba tajam sekali. Tara ladde. Iya ko kertasa lai patatto nappa lai pako langsung pu itu. Saking tajamnya itu. Jadi itu FDIK namanya itu. Kalau paggere memang to napake ara e maggere. Pake ara e maggere unta sellu bami ku yawana napake cicammi. Itu memang satu kali tarik kalau kita pintar pakai. Iya. Tajam sekali itu. Saya kira iya na upangolongengi, jadi tentang masalah karoba, usahakangngi taggangkuliangengngi. De to tu gaga, ke. De tu gaga pole siaga eganna wita ibadah napparentangnge Puang Allah Ta'ala. Iya ko meloki makkalessiang pahala, makuramo dapi ikarobai. Apa makkedai Nabitta, iya ko nagere itu paggere karobae binatang kurbannya, depa nalettu darana okko tanae, lettu ni appalanna. Sijakka belana dara mitti, yolo lettu pahala lai yase, naiya dara mitti lettu ko tanae. Iyanatu ampai tau panritae nasuroki, ko meloki makkaroba disunnahkan hadir melihat pada saat disembelih. Aja na melo pa mabbage daging te nappaki mubba. Tettongi okko yolona. Kongkani sapingnge melo igere, tettongi okko yolona. Iyako napalenna nika sunnana tu, yalai pisoe, nipalenna okko yawana allo. Mega to hukum ilalenna. Narimakkuannanaro, saya akan menyampaikan beberapa penjelasan ulama berdasarkan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan berbagai macam penjelasan ulama berkaitan tentang masalah karoba. Pertama, hukum pelaksanaan ibadah kurban dari semua ulama yang empat mazhab, engka ciddi tau panrita, yakni Imam Abu Hanifah menganggap kurban itu adalah wajib. Jadi untuk Imam Malik, Imam Syafi'i, dan Ahmad bin Hambal itu sepakat mengatakan sunnah muakkadah. Kecuali nasar, itu menjadi wajib. Tapi hukum dasarna karobae adalah sunnah muakkadah. Tapi Imam Abu Hanifah mengatakan wajib. Nasaba berdasarkan kepada ayat Al-Quran. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar, fasalli lirabbika wanhar, inna syani'aka huwal abtar. De nawedding isalahkan Abu Hanifah narekko nangga'i karobae wajib, karena belum ada pembukuan hadis di masa Imam Abu Hanifah. Iyaro Abu Hanifah okkoi Irak jaji taung 80 Hijrah, berarti 70 taung matena Nabitta najaji okko Irak. Mabela pole Madinah. Na depa gaga kitta haddesa yoki wettunna jaji Abu Hanifah. Imam Malik manatu moki kitta haddesa yang disebut dengan Al-Muwatta Malik. Jadi Imam Malik itu tahun 90 Hijrah. Imonrinna iyaro Imam Syafi'i, imonrinna Ahmad bin Hambal. Tahun 196 Hijrah nappai jaji Imam Bukhari. Tahun 202 nappa jaji Imam Muslim. Jadi iya Imam Abu Hanifah sibawa Imam Bukhari Muslim lebbi 100 taung sisalana umuru'na. Macoai Abu Hanifah. Jadi de nawedding isalahkan Abu Hanifah narekko nangga'i wajib, nasaba depa gaga pembukuan hadis wettuero. De naruntui haddesana. Sehingga pendapatna Imam Malik, Imam Syafi'i, Imam Ahmad bin Hambal sepakat mengatakan iyaro karobae sunnah muakkadah. Iyana riaseng jumhur ulama. Iyanaro yacciori tau panrita megaero. Nasaba memang Nabitta sunnahkan pelaksanaan kurban. Kecuali nanti masuk pada nasar, tinja. Itu sudah wajib. Pa iyatu karoba tinja'e mancaji wajib. Iyatona tu ampai Imam Syafi'i dengan Ahmad bin Hambal tidak membolehkan dimakan daging kurban narekko nasar untuk tau makkarobae. Jadi, yako mattinja'ki takkaroba, de nawedding tanre daginna, mesti tabbagiang maneng. Kega yaseng tinja, nasar, makie. Iyako engka tau makkada, iyako taralai memang balu bola. Iyako taralai bolaku matu, meka makkaroba. Nasar itu atau niat? Nasar. Atau makkedai, iyako utarima mui gajikku matu, meka makkaroba. Nasar itu atau niat? Iyako taralai otoku, meka makkaroba. Niat atau nasar? Untuk bedakangi, iyako niat itu berbentuk doa, harapan. Tapi iyako nasar menukar ibadah dengan rezeki. Sisala itu. Iyako makkadaki, iyako taralamui bolaku, maka meka makkaroba. Itu niat. Tapi iyako makkadaki, iyako nellimui te bolaku 400 juta, makkarobaka, tinja iyatu. Jadi menukar. Jadi iyako nelli te 399 juta, de nakkaroba, pakkurangi 1 juta. Kan begitu. Iyanatu ampai Nabitta nalarangngi umma'na banyak bernasar. Natteangngi Nabitta mega tinja tauwe. Jaji de tu napoji Nabitta tau magala'e mattinja. Nasaba magai makkada onronna tau sekke'e makkasiwiang. Iya ko lulusi anakku mappuasaka, iya ko de nalulusi de nappuasa. Gitu. Jadi seperti itu. Sehingga boleh dibolehkan ya. Jadi aja tasalah paham. Dibolehkan nasar, tapi dilarang banyak bernasar. Iya. Jadi, laipalaba yasengnge tinja, demi nawedding cede-cede matinja, cede-cede matinja. Apa engka tau makkotu? Iyana malasa-lasa tappa matinja. Naseng ko madising moka de tau mate tellu mappuasaka tellu ngesso. Mitau ladde mana mate. Engka tau begitu. Jadi, nah, kemudian iyaro nak nasar itu tidak boleh. Engka cedde masalah. Dalam masalah kurban ini, engka tau panrita, ada kega selain nasar tadi, ciddi karoba menjadi perdebatan. Kurban yang diniatkan pahalanya atau ditujukan untuk orang yang meninggal. Makkeda weddigga makkaroba tauwe atas nama orang yang sudah meninggal. Iya ko ibukkai kitta'na Imanta Syafi'i, napalaba yakkarobang untuk atas nama orang yang meninggal, asenna tau matewe ipatama salama wettunna tuo pernah dia berwasiat untuk dikorbankan walaupun meninggal. Ini yang mutlak. Jadi kita ambil dulu dari situ dasar utamanya. Jadi makkedai Imanta Syafi'i, pangulutta Imanta Syafi'i, narekko engka tau wettunna tuo okko lino, biasa toli makkarobaro. Nappa biasai nawasiatkan, makkeda, "Iyako iya maninggal atau pole mate-mateku baja sangadie, natakko makkarobako nak nengkamo masagena akkarobangnga, maka mutlak kurbannya sampai." Itu karena wasiat. Tapi kalau tidak pernah berwasiat, tak bagi dua pendapat. Engka makkada, yang penting selama hidupnya tidak pernah tidak berkurban, maka itu sudah menjadi wasiat. Tapi iya ko mappettu-pettumui makkaroba, tidak usah, kalau sebaiknya namanya orang hidup yang dimasukkan, niatkan saja pahalanya untuk orang yang meninggal. Jadi engka dua laleng. Tania asenna tau mate ipatama, asenna tau tuwe, tapi dia niatkan untuk orang yang meninggal. Ya, istilahnya sedekah kurban. Makkada weddigga, ada yang membolehkan. Tapi engka tau makkada tidak, mappangewan itu. Makkada kega na yacciori idi mani bawang. Iya ko makkadaki meka macciori iyaro palabaengngi, silahkan. Nasaba engka kaidana, al-mukhti'u fi al-ijtihadi lahu ajrun. Iya ko seorang mujtahid mengambil ketetapan hukum, natakko salah, lolongengngi ciddi appalang. Iya ko tujui, lolongengngi dua. Tapi mujtahid pa, tau panrita pa. Iya ko tania tau panrita, aja bawanna. Gitu. Makanya saya itu ceramah, Bapak Ibu sekalian, tidak pernah menggunakan pendapat pribadi. Selalu berpatokan kepada ulama-ulama mazhab yang diakui. Nasaba magai, saya tidak punya kapasitas berpendapat. Nasaba ilmu agama tidak cukup. Jadi, iya ria mappalette ma. Iya ko ki warkop e pengantara kopi mi. Itu, saya itu pengantar pendapat ulama. Lebih aman iko makkiro, Pak. Magai, iya matu ko itanai ka ko sori monri makkada maneng ka iya mupake, saya cukup mengatakan, tanai Imanta Syafi'i. Alena makkada. Selesai nak iya. Itu. Iyo poko iya passu pendapat, iya na matu isessa. Makkada macigau to iya passu pendapat de nappu iya. Nah, itu jadi masalah. Nah, ini yang banyak sekarang. Menurut saya, menurut saya itu yang fatal, Pak. Agama ini punya, ada yang punya Allah dan Rasulnya dan diwariskan ke ulama. Kalau belum kapasitas ulama, jangan berani berfatwa. Imam Bukhari dan Imam Muslim. Imam Bukhari meriwayatkan kurang lebih 7.000 hadis. Imam Muslim meriwayatkan kurang lebih 9.000 hadis. Tapi dua orang ini tidak berani berfatwa, sehingga dia mengikuti mazhabnya Syafi'i. Ketika ditanya Abu Hanifah, berapa hadis yang dikuasai baru bisa berfatwa? dia mengatakan minimal 500.000 hadis Nabi baru bisa berfatwa. Jadi, yakko ipassiddi haddese'na Imam Bukhari siba Imam Muslim, berarti 106.000 haddese'. De'pa nawedding berfatwa ko sigaru haddese'e. Nasaba 500 pa sebbu haddese', nappa wedding berfatwa tauwe. Makanya ko engka tau makkeda, "Ikuti Bukhari Muslim, tidak usah ikuti Syafi'i," makkeda gurutta, tau sigilingenna otakna iyatu. Apa Imam Bukhari siba Imam Muslim bermazhab Syafi'i. Nah, ini yang harus kita tahu. Jadi, aja takkeda kembali ke Bukhari Muslim, tidak usah bermazhab Syafi'i. Wah, itu je fatal itu. Nasaba de' nissengi sejarah. Nah, kemudian, karoba. Iyako bembe sitaung lebbi. Iyako domba 6 bulan. Tapi de' to gaga domba ko di, bembe mi. Iyako saping 2 taung lebbi. Berarti memasuki tahun ketiga. Tapi makkeda de' apa nirisseng umuru'na, Ustaz, na de'ga tanggal lahirna? Itu. Kedai tau panrita pappikkie kontemporer na makkokkoe. Tennia je umuru'na mancaji dasar. Tennia umuru'na, rajannami. Engkanaro, engkana pendapat madimonre. Jadi, engka tu makkeda tanru'na yukkuru, yako malampe i tanru'na, artinya yang panjang tanduknya itu maconi. Tapi engka sapi maponco mi tanru'na. Tapi maraja, sehingga ulama mengatakan yang kontemporer bukan berpatokan ke umur, itai loppona. Yang paling besar itu yang paling bagus. Nah, itu. Tak bagi ni pendapatku. Kan iyaro biasa, iyako makkedani umuru, tapi ada yang terikat. Mesti kalau bembe, 2 tahun pa. Artinya 2 tahun. 1 tahun, 1 bulan itu sudah 2 tahun. Artinya masuki tahun kedua. Makanya makkedai itu umuru'na Nabitta, 63 taung. Padahal sitonganna 62 tahun, 2 bulan, 22 hari. Tapi magi nakkeda 63, nasaba sudah memasuki tahun ke-63. Pada niona. Makkedai iyaro sapingnge 3 tauppa, artinya 2 tahun 1 minggu itu sudah 3 tahun. Karena memasuki tahun ketiga. Makkiro. Jadi yang penting lebbi 2 taung, makkeda marejjing apa risseng ko bembe, Ustaz? Engka makkeda paressai tanru'na, yako malletta i tanru'na berarti 2 taung ni. Isinna, yako maccaca i siwali, mappalu siwali berarti 2 tahun. Atau kanukunna, yako mappalu ni cappa'na dena na macinno maccaca berarti sudah 2 tahun. Itu. Engka to sapi makkeda iya nak denna na isinna remonre to gatu ko to mita sapi na tu diparessa maneng isinna. Sa siatu patok. Makkeda to panrita, ita bawanni marajae na malampe-lampe tanru'na, nasukku, iyanaro muala. Kamagampamui runtu'na to. Engkami sara'na. Nomoro siddi, tennia tanru'e pokok makkeda malampe tanru'na, macoa, tapi madoko, masalah iyatu. Tidak boleh. Mega to tu tau marajaewa, nasa de to je na madoko, Ustaz, madoko-doko mi. Makkeda to panrita, aganna itanrei sapi madokoe. Engka standarna. Iyako iyaro tujunna tulangnge berubah warnana bulunna. Jadi iyatu bulu sapingnge misalnya bolongngi, iya narekko tujunna tulang rusuknya massedda, nappa berubah warnana bulu-bulu koro mannennung ko bukue, berarti anu madoko iyatu. Engka to makkeda magampang. Iyako limai tau tetto na tellu makkeda madoko, dua makkeda de, aja na madoko iyatu. Nappa itiro risseng memenni. Nah, itu. Satu, kurus itu ndak boleh. Yang kedua, cacat. Iya cacat e patang rupa. Engka to makkeda pitu. Keppang, itu ndak boleh. Yang kedua, pokki, ekornya patah. Yang ketiga, buta. Itu ndak boleh. Yang keempat, tanduknya polo tanrukna. Yang kelima, mancaji perdebatan. Iya purai iteddo. Dilubangi hidungnya. Engka makkeda tidak boleh, engka makkeda boleh. Nasaba dilubangi hidungnya itu dalam menjinakkan. Jadi bukan untuk cacat, tapi makkedai sebbo gainge'na wettunna jaji. Kada de, kada cacat tu pale. Engka begitu. Ya, itu. Engka napalaba bahkan bagus. Nasa Nabitta yang sudah dikebiri, sapi pura ilasa, boleh. Boleh. Bahkan Rasulullah mengatakan dagingnya empuk. Marommo dagingna tu sapi pura ilasa. Dibolehkan itu. Kemudian, engka cedde masalah koe. Ipura. Masalah tia tu. Dengan iyaro na ita ero. Itu juga bermasalah. Iya ko iya salama engka de na pura taddo iyaro tasappa. Nasaba iyaro sebbo, ko pura icakka maka de na caca, tanrami, tanda to. Sehingga dibolehkan. Jadi ini yang menjadi dasar ulama berbeda pendapat. Tapi kalau saya ambil yang paling aman, tasappai jolo iyaro sukku e, kecuali acappureng sapingi nappaki lette. Nah, makkiro. Manessani to. Kemudian jumlah Imam Malik, wah, iya, Imam Malik jolo, iya jo marejjinge. Imam Malik siddi saping, siddi tau. Siddi bembe, siddi tau. Siddi unta, siddi tau. Siddi domba, siddi tau. De na essa karobae narekko ciddi sapi, pitu bembe. Pendapatna Imam Malik. Aga sana ciddi sapi pitu tau, de nessa. Ana, ciddi sapi pitu tau, de nessa menurut Imam Malik. Jadi, iya ko ciddi sapi, ciddi tomi tau natuju. De nawedding pitu ki tama. Ko Imam Malik. Imam Tasyafi, Imam Abu Hanifah, Ahmad bin Hambal itu mengatakan bahwa satu ekor sapi bisa masuk tujuh nama. Wedding tama pitu aseng. Tapi engka sitau pasigarui, Pak. Makie. Asenna tama. Misalna Muhammad Yusuf. Napaccioti bainena. Napaccioti anakna. Tapi de nateppui asenna. Makkadami, "Kurban ini untukku, istri dan anak-anakku." Jaji dena teppi asenna, alena mittama, makkedai to panrita pappikkie, "Iyako mupatamai asemmu, berarti kau mendapatkan, sudah melaksanakan kurban sunnah kifayah, sunnah ain, sunnah aini. Untuk istri dan anak-anakmu ketika kau ikutkan, maka dia mendapatkan sunnah kifayah namanya." Tapahang ya? Magai, kenri mala dasar. Nabitta ko makkarobai, tak dua bembe nagere. Yang pertama dia mengatakan, "Saya kurbankan untuk diriku, istri, dan anak-anakku." Satu. Yang kedua, kan kambing ini saya kurbankan untuk seluruh umatku yang tidak mampu berkurban. Diri untukku, istri dan anak-anakku. Na ciddi mi bembe. Nabitta, tambah siaga bainena, tambah siaga anakna. Iyanatu nangka pendapat, wedding ciddi bembe 10 tau, tapi dena 10 aseng. 10, nasaba ciddimi aseng. Bara'na maggere bembe, uniakangngi makkeda karoba untukku, istri dan anak. Tapi saya dapatkan pahala kurban sunnah ain dan anak hanya dapat pahala sunnah kifayah namanya. Nah, paham ya? Iya ko anakta paccio maneng. Tapatamai aseng. Tasuroi makkamaja. Kenapa? Kurban ini penting, Pak. Marejji to je tu apa tau mampu e mi suro, ya ko de' to na mampu de' to. Makkeda kega na yaseng mampu makkaroba, iya genna e dina napake makkaroba. Naseng de' je na genna diku Ustaz, tapi engka dina ko bangnge. De' napassui. Ini penting. Jadi usahakan taggangkulleangengngi berkurban. Iya. Kega waktu penyembelihan paling bagus? Penyembelihan kurban yang paling bagus setelah khatib selesai di khutbah Idul Adha. Walaupun boleh disembelih sebelum khatib duduk turun dari mimbar ketika sudah masuk waktu duha. Tapi Rasulullah mengatakan dalam hadis yang sahih, afdalnya ibadah kurban adalah sempurnanya setelah selesai khutbah Idul Adha. Makanya polepi tu makkaroba tainappa maggere. Aga sana polepi makkatobba alleppere purapi malleppe nappaki maggere. Itu yang paling bagus, paling aman. Tapi engka penting tau sampaikangi. Engka biasa uruntu makkaroba, ciddi sapi nelli, siddi sikola. Kurban patungan naseng alena. Makkeda SMA 1, misalna, SMA 1 Sigeri, satu ekor sapi. Itu tidak sah untuk kurban, tapi sembelihannya adalah untuk sedekah. Jadi iyaro aja natattengi nagere, de' namariga nagere, tapi sembelihannya bukan kurban, hanya sembelihan sedekah. Lolongengngi appalang, tania appalang karoba, tapi appalang passidekkami. Nah, tapahang ya? Engka tokko iriang lea-lea to. Pak Bupati massumbang saping, tapi nassarani bupatie. Sisenna maggere panitia masigi, asenna Pak Bupati napatama, kadaka makkunru ladde to iye. Aga nalo mupatama asenna na tania selleng. Pasappani okko tu sellengnge mupatama. Begitu. Itu. Tapi yang paling bagus itu, Pak, kalau kita berkurban, bisa mengikutkan orang. Tapaccioi tauwe. Supaya kita bisa mendapatkan pahala kurban 10 kali lipat. Barakna tapaccioi tauwe ciddi kan, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Ya ko pigau ko ciddi deceng, napalleppi Puang Allah Ta'ala 10. Makanya sebenarnya itu kalau ada orang tidak mampu, kita ikutkan dia, aja na tapakkamajai, makkeda upaccio ko makkaroba. Nasaba engka sapikku siddi, na tellu sappaki tau keluargata wedding tapatamai de nakkamaja. Kita dapatkan pahala kurban, ya ko lima tapatama, 5 kali 10 berarti kita terhitung 50 tahun berkurban. Iyana riaseng umuru maponco tapi mabbarakka. Ini yang ini mani, yo ka messang ya, messang ni. Ah, itu. Kemudian pembagian daging kurban. Jolo, niga sunna, niga suro gerei karobae. Yang paling afdal adalah yang berkurban. Tania imangnge, tania. Aja takkada sunna imam sembeli kurban. Ndak. Yang sunnah adalah yang berkurban. Tapi masalahna, maderrimi tau maggere. Ah, diserahkanlah kepada imam biasa sebagai penanggung jawab atau panitia. Padahal afdalna, idi gerei sapi karobata. Afdalnya. Tinra bawani pisona imangnge. Karena memang ku mujolo upake maggere. Engka masalah. Biasa ko maggere karobai tauwe, engka istilah muba. Nasettawana paggere'e ulunna. De to nako ko di? Hah? Wah, masalah iya. Naharangengngi tau panrita maegae upa dalam penyembelihan kurban. Jadi, de nawedding to makkada tawana paggere'e. Karena dia jadi upah. Tapi beko carana, Ustaz, nameloki malengi akkada bani kapaggere. Aja na ulunna talengi, siladda.